Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 2. maí og við erum með á dagskrá í dag fyrstu umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar frá árinu 2022, samanber fyrsta fundarlið fundargerðar borgarráðs frá 27. apríl 2023. Við erum einnig hér með annað mál sem við munum ræða í dag ásamt ársreikning og það er tillaga hækkun hlutafjár Ljósleiðarans ehf. Og það er líka samanber fyrsta lið fundargerðar borgarráðs frá 19. apríl en ákveðið var í forsætisnefnd að gera þetta að sérstöku máli. Semst ekki hafa þetta undir fundargerðir eins og hefðin segir til og væri venjulega. En þar á eftir og í sömu umræðu munum við einnig taka fyrir tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sölu Ljósleiðarans ehf. Umræða dagskrárlið 2 og 3 mun fara saman. Síðan mun afgreiðsla vera í lok umræðu. En við erum með í dag fyrsta mál dagskrárfundarins fyrri umræða ársreikning Reykjavíkurborgar 2022 og samkvæmt venju eru það oddvita borgarstjórnarflokka sem taka þátt í fyrri umræðu ársreikning. Árið 2022 liggur nú fyrir. Hann var lagður fram í borgarráði 13. apríl síðastliðinn, fullbúinn til endurskoðunar og var vísað í borgarráð 27. apríl síðastliðinn til fyrri umræðu í borgarstjórn sem nú fer fram en síðar umræða verður eins og hér hefur komið fram eftir viku. Ársreikningur borgarinnar ásamt fylgigögnum settur fram í 3 hlutum á rafrænu formi. Fyrsti hluti ársreikningur A-hluta og samantekið uppgjör samstæðunar A- og B-hluta. Annar hluti inniheldur sjóði A-hluta borgarsjóðs, þar að segja aðalsjóð og eignasjóð ásamt málaflokka yfirliti aðalsjóðs. Þriði hlutin inniheldur ársreikninga B-hluta fyrirtækja en það eru þau fyrirtæki sem að hálfu eða meira eru í eigu borgarinnar. Ársreiknum fylgja ítarleg skýrsla fjármála- og áhættustýringarsviðs með nánari skýringum á niðurstöðum, rekstrar, efnahags- og sjóðstreymis. Þá hafa eftirtalin gögn verið lögð fram, umsögn endurskoðunarnefndar reiknendunum og milli umræðna en afgreiðslan að viku. Að gerð og frágangi ársreiknings A-hluta og samstæða A- og B-hluta komu einkum starfsmenn fjármála- og áhættustýringarsviðs en einnig starfsmenn fagsviða borgarinnar og B-hluta fyrirtækja. Þá hafa endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar ytri endurskoðendur Grant Thornton og innri endurskoðandi fylgst náið með vinnslunni. Uppgjörið og uppgjörsvinnan ásamt skýrslu fjármála- og áhættustýringarsviðs hafa verið kynnt endurskoðunarnefnd borgarinnar og ástæða til þess að óska færa öllum þessum aðilum bestu þakkir fyrir vel unnið verk í þágu borgarinnar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég mun ekki í ræðu minni fara yfir allt það mikla talnaefni sem hér liggur fyrir, heldur læt mér nægja að fjalla það mikilvægasta. Þó þetta það mikið að hugsanlega þarf ég að grípa til þess að koma hér upp í aðra ræðu. En við byrjum á rekstrarniðurstöðu samantekins ársreiknings sem var jákvæð 6 milljarða. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði og afskriftir var jákvæð 38,7 milljarða sem 4 milljörðum lakari niðurstaða en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. Í samanburði við fjárhagsáætlun og þá skoðum við mynd sem jafnframt í skýrslu fjármála- og áhættustýringarsviðs var rekstrarniðurstaða samstæðu 3,1 milljörðum lakari en áætlanir gerði ráð fyrir. Frávikin má einkum rekja til þess að rekstrarkostnaðar og afskriftir voru hærri en áætlun gerði ráð fyrir. Breyting lífeyrisskuldbindinga var hærri og fjármagnsliðir voru hærri. Á móti voru matsbreytingar fjárfestingareigna hærri en áætlað var. Fjármagnsliður A- og B-hluta var neikvæður 27,6 milljarða og var 12,7 milljörðum yfir áætlun. En gert var ráð fyrir að fjármagnsliðir yrðu neikvæður 14,9 milljarða. Vaxtagjöld og verðbætur námu 29,3 milljörðum. Þar af námu verðbætur 19,2 milljörðum. Verðbólga ársins var nefnilega 9,94% en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir 3,3% vaxtaberandi skuldir eru skilgreindar sem langtímalán og leiguskuldir ásamt næsta árs afborgun þeirra að frádregnum öðrum langtímakröfum og næsta árs afborgunum þeirra, verðbréfaeign og bundnum bankainnistæðum ásamt handbæru fé.
Hreinar vaxtaberandi skuldir jukust 45 milljarða milli ára en hreinar skuldir jukust 51 milljarð. Ástæðan á þessum mun einkum aukning tekjuskattsskuldbindingar 4,1 milljarða og aukning lífeyrisskuldbindingar 2,6 milljarða en skuldbindingar eru teknar með í hreinum skuldum. Hækkun hreinna vaxtaberandi skulda milli ára má rekja til nýrra lána umfram afborganir hjá A-hluta og meiri verðbólgu. Handbært fé lækkaði á árinu 8,5 milljarða, fjárfestingar frádregnum greiddum gatnagerðargjöldum og seldum bingarétti námu 43,6 milljörðum, lántak á ný stofnframlög námu 31,8 milljörðum á árinu, nýja leiguskuldir 1,1 milljarði og afborganir lána og leiguskulda 23,2 milljörðum. Veltufé frá rekstri gefur vísbendingu hversu hátt hlutfall af rekstratekjum til ráðstöfunar fyrir afborganir skulda og skuldbindinga og til fjárfestinga. Því hærra sem þetta hlutfall því meira geta samstæðuna til vaxtar og viðhalds eigna. Miklar greiðsluskuldbindingar og fjárfestingaþörf á B-hluta kalla á hátt veltuhlutfall frá rekstri en hér má sjá að veltufé frá rekstri á síðasta ári var 12,4% í samstæðunni. Greiðslur geta A- og B-hluta til að standa undir afborgunum lána og framlagi vegna lífeyrisskuldbindinga lýst með því að bera þessa greiðsluskuldbindinga saman við veltufé frá rekstri og fjárfestingatekjur og myndin sýnir að veltufé frá rekstri og fjárfestingatekjur standa ekki undir því fjárfestingaátaki sem hefur verið til staðar undanfarin ár. Ekki nema hluta. Með 13. grein laga nr. 25/2020 og 2. grein laga nr. 22/2021 vék Alþingi til hliðar fjármálareglum sveitarfélaga í ákvæðis 64. greinar sveitarstjórnarlaga til loka árs 2025 til að liðka fyrir möguleikum sveitarfélaga til að grípa til viðspyrnu og sóknar í stað samdráttaraðgerða vegna áhrifa kórónuveirufaraldursins. Myndin sýnir jafnvægisviðmið án Orkuveitu Reykjavíkur fyrir undangengin ár í samræmi við þær reglur sem þá giltu. Síðasta súlan árið 2022 með Orkuveitunni inni í samræmi við núgildandi reglur. Vakin athygli á að árin 2018 og 2019 eru miðast við eldri útgáfa reglugerð 1212 þar sem Faxaflóahafnir og byggðasamlögin voru tekin inn í samantekin reikning A- og B-hluta að fullu. En á myndinni sést að Reykjavíkurborg uppfyllir jafnvægisviðmið sveitarstjórnarlaga öll árin. Samkvæmt 64. grein sveitarstjórnarlaga skulu skuldir og skuldbindingar samstæðu sem hlutfall, þarna voru tvær myndir á sömu mynd. Hægra megin skulu skuldir og skuldbindingar samstæðu sem hlutfall af reglubundnum tekjum vera innan við 150% og skal ráðherra setja reglugerð framkvæmdina. Ákvæði að undanskilja veitu og eða orkufyrirtæki við útreikning á skuldaviðmiði gilti til ársloka 2021. Fyrir liggja tillögur að það haldi hugsanlega áfram en ekki hefur verið tekin afstaða til þeirra, en sem fyrir vakin athygli á því að 2018 og 2019 miðað við eldri útgáfa reglugerð 1212, þar sem Faxaflóahafnir og byggðasamlögin voru tekin inn í samantekið reikning A- og B-hluta að fullu. Forseti ágætu borgarfulltrúar, rekstrarniðurstaða A-hluta árið 2022 var neikvæð 15,6 milljarða, sem var 12,8 milljörðum verri niðurstaða en áætlað var. Ef frá tekin halli af rekstri málefna fatlaðs fólks sem nam 9,3 milljörðum var niðurstaða neikvæð 6,3. Helstu frávik frá áætlun í öðrum rekstrakostnaði að finna á velferðarsviði, meðal annars í vistgreiðslum vegna barna með þroska- og geðraskanir, óræðum barnaverndar, á þjónustu við flóttafólk og hælisleitendur, umtalsvert yfir áætlun en tekjur koma frá ríkinu á móti þeim kostnaði að mestu leyti. Kostnaður vegna COVID hafði áhrif á kostnað bæði á velferðarsviði og skóla- og frístundasviði, þar sem einnig má finna mikil frávik í öðrum rekstrakostnaði. Þar hafa hækkanir á aðföngum vegna verðbólgu haft áhrif, fjölgun barna af erlendum uppruna sem þarfnast aukins stuðning og kostnað vegna rakaskemmda haft sitt að segja.
en há verðbólga skýrir að mestu frávik í fjármagnsliðum og neikvæð ávöxtun eigna lífeyrissjóðs LSRB aðalástæða aukinnar gjaldfærslu vegna lífeyrisskuldbindingar. Rekstur málaflokka aðalsjóðs án lífeyrisskuldbindingar var 5,3 milljörðum yfir fjárheimildum, en þar var skóla- og frístundasvið 881 milljón krónum yfir fjárheimildum og velferðarsvið án bundinna liða 1443 milljónum yfir fjárheimildum. Vísast fyrir skýringa meðal annars COVID-kostnað, frávik á sameiginlegum kostnaði án lífeyrisskuldbindinga við LSRB skýrist að stórum hluta af áætlaðri leiðréttingu og fjármögnun málaflokks fatlaðs fólks. Hún gekk ekki eftir, en á móti koma minna var ráðstafað af miðlægum liðum sem reiknað var með. Í síðustu dálki töfluna má sjá hversu hátt hlutfall af skatttekjum, þar að segja útsvari á fasteignaskatti, varðandi viðkomandi málaflokka og nettó útgjöld til þeirra námu 159 milljörðum 864 milljörðum, en skatttekjur A-hluta ásamt framlögum frá jöfnunarsjóði námu 129 milljörðum og 200 milljónum. Á meðal tekna A-hluta eru sveiflukenndi liðir, einkum tekjur af sölu byggingarréttar og hagnaður af sölu eigna. Í góðæri og á uppbyggingarskeiðum hækka þessar tekjur oft verulega, en draga saman á samdráttarskeiðum. Á myndinni hér að neðan eru þessar tekjur sýndar síðustu 5 ár, en þess verður þó að geta að af varfærnisástæðum voru stórir samningar sem hvað á sölu byggingarréttar færðir niður og koma inn sem tekjur leið og þau verkefni fara af stað. Þetta var gert í ársreikningum undanfarinna ára. Hreinar skuldir A-hluta námu 132 milljörðum króna eða 84,8% af tekjum. Hreinar vaxtabyrðisskuldir A-hluta námu 103 milljörðum króna eða 66,1% af tekjum. Árinu 2022 má rekja 34 milljarða króna aukningu í hreinum skuldum til 14,3 milljarða lántöku umfram afborganir, 9,1 milljarður vegna hækkunar verðbóta og affalla og 2,8 milljarða hækkunar á lífeyrisskuldbindingum umfram afborganir. Auk þess sem viðskiptaskuldir og aðrar skuldir hækkuðu 2,7 milljarða og veltufjármunir lækkuðu 4,3 milljarða. Lántökur A-hluta árinu 2022 námu 19,4 milljörðum, nýja leiguskuldir voru 814 milljónir, afborganir lána 7,7 milljarðar, verðbætur voru 9,1 milljarður, lífeyrisskuldbinding hækkaði 2,8 milljarða króna umfram afborganir og skuldbindingar vegna B-hluta fyrirtækja nema 95,1 milljarði og lækkuðu 1,9 milljarða milli ára. Handbært fé frá áramótum til ársloka lækkaði 5 milljarða, fjárfestingar af frádregnum greiddum gatnagerðargjöldum af byggingarrétti námu 19,5 milljörðum, lántaka ársins nam 19,4 milljörðum, þar af nam útgáfa grænna skuldabréfa 2 milljörðum, nýja leiguskuldir námu 814 milljónum og afborganir lána og leiguskulda námu 5,1 milljarði. Veltufé frá rekstri nam 0,3% á árinu 2022, stóð í stað milli ára og hækkaði heldur frá útkomuspá í haust. Greiðslugeta A-hluta vegna afborgana fjárfestinga og framlags vegna lífeyrisskuldbindinga hjá LSRB lýst með því að bera saman þessar greiðsluskuldbindingar við veltufé frá rekstri og fjárfestingatekjur og ljóst að veltufé frá rekstri þarf að styrkjast verulega á næstu árum í samræmi við áætlanir. Aðalsjóður tekur til hins almenna reksturs fagsviða borgarinnar. Rekstrarniðurstaða aðalsjóðs var neikvæður 18,8 milljarða en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir að niðurstaðan yrði neikvæð 13,5 sem 5,3 milljörðum lakari en áætlað var. Rekstrartekjur voru 155 milljarðar og 600 milljónir króna eða 2,9 milljörðum yfir áætlun. Skatttekjur voru 120 milljarðar og 800 milljónir eða 269 milljónir
yfir áætlun og tekjur frá jöfnunarsjóði voru 10,6 milljarðar eða 1,4 milljörðum yfir áætlun. Þjónustutekjur og aðrar tekjur voru 24,2 milljarðar eða 1,2 milljörðum yfir áætlun. Rekstrargjöld voru 184 milljarðar eða 9,4 milljarðar yfir fjárheimildum. Launakostnaður var 89,6 milljarðar eða 274 milljónir yfir fjárheimildum. Breyting lífeyrisskuldbindingar vegna LSRB nam 5,5 milljörðum í gjaldfærslu sem var 2,7 milljörðum yfir áætlun. Frávikið má aðallega rekja til þess að ávöxtun eigna sjóðsins var töluvert verri en gert hafði verið ráð fyrir. Annar rekstrarkostnaður var 88,9 milljarðar eða 6,3 milljarðar eða 7,7% yfir fjárheimildum. Hjá skóla- og frístundasviði var hráefniskostnaður í mötuneyti 543 milljónir yfir fjárheimildum. Rekstur og umhirða borgarlandsins 860 milljónir umfram fjárheimildir. Einkum rekstur gatna og opinna svæða sem skýrist mest af vetrarþjónustu sem var 657 milljónir umfram fjárheimildir. Tap á rekstri hverfastöðva var 223 milljónir sem var fært á rekstur gatna og opinna svæða og skýrist að mest af langtímaveikindum og COVID. Úrræði barnaverndar voru 688 milljónir króna umfram fjárheimildir sem rekja má til að fleiri börn hafa þurft á vistun að halda á grundvelli 84. grein barnaverndarlaga en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun. Nettó fjármunatekjur voru 9.639 milljónir eða 1,1 milljarður yfir áætlun. Þar voru vaxtatekjur og verðbætur 2 milljarðar yfir áætlun. Arður af eignarhlutum var 578 milljónum undir áætlun og tekjur og ábyrgðargjaldi voru 45 milljónir yfir áætlun. Eignasjóður á og annast rekstur á mannvirkjum á opnum svæðum borgarinnar og leigir fagsvegum þeirra. Rekstrarniðurstaða eignasjóðs var jákvæð 3,2 milljarða en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir að niðurstaðan yrði jákvæð 10,7 milljarða og var niðurstaðan því 7,4 milljörðum lakari en áætlað var. Rekstrartekjur voru 35,6 milljarðar eða 201 milljón yfir áætlun. Leigutekjur voru 29 milljarðar eða 32 milljónir yfir áætlun og skiptist þannig að ytri leiga var 83 milljónir króna undir áætlun en innri leiga 115 milljónir krónar yfir áætlun. Sala byggingarréttar nam 4,8 milljörðum og var 156 milljónir króna umfram fjárheimildir og umhverfis- og skipulagssvið 224 milljónir króna umfram fjárheimildir. Nettó fjármagnsgjöld voru 15.391 milljón króna eða 7 milljörðum hærri en áætlunin gerði ráð fyrir sem má rekja til hærri verðbólgu á árinu. Ég hef nú farið yfir meginstærðir í A-hluta, aðalsjóði og eignasjóði. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, rekstur fagsviða byggir að mest á skatttekjum borgarsjóðs. Rekstur þeirra eru afmarkaðar fjárheimildir við samþykkt fjárhagsáætlana hverju sinni og ber sviðunum að halda útgjöldum sínum innan marka fjárheimilda. Stefni frávik í rekstri er mikilvægt að þau séu kynnt borgarráði og leita sér leiða til að mæta þeim. Ekki er heimilt að stofna til viðbótarútgjalda án heimildar borgarráðs. Eftir 6 mánaða uppgjör síðastliðið haust var gripið til sérstakra aðgerða sem ég mun fara yfir hér á eftir ásamt þeirra aðgerðaáætlun sem að samþykkt var samhliða samþykkt fjárhagsáætlunar. En ég mun nú fara stuttlega yfir rekstrarniðurstöður sviðanna í samanburði við samþykkta fjárheimildir eins og það eru samkvæmt endurskoðaðri fjárhagsáætlun og hef raunar gert það að nokkru en nettó útgjöld íþrótta- og tómstundasviðs voru 10,4 milljarðar eða 48 milljónir yfir fjárheimildum. Menningar- og ferðamálasvið voru nettó útgjöld menningar- og ferðamálasviðs voru 6,3 milljarðar eða 47 milljónir yfir fjárheimildir. Helstu frávik skýrast af vísitölutryggðum samningum við Leikfélag Reykjavíkur og Hörpu sem voru töluvert umfram fjárheimildir vegna hærri verðbólgu.
Nettó útgjöld skóla- og frístundasviðs voru 69 milljarðar og 480 milljónir sem 881 milljón yfir eða 2,8% yfir fjárheimildum ársins. Tekjur sviðsins voru 963 milljónir yfir áætlun, laun- og launatengd gjöld voru 1500 milljónir umfram fjárheimildir og annar ekstrakostnaður 1300 milljónir yfir fjárheimildir. Helstu frávik má rekja til leikskólahlutans eða 1389 milljónir króna eða 8,9% og grunnskólahlutin var 851 milljón króna yfir eða 2,2%. Hluti af þessu var vegna COVID. Nettóútgjöld umhverfis- og skipulagssviðs voru 1367 milljónir eða 671 milljón umfram fjárheimildir. Eins og áður hefur komið fram var langmesta frávikið vegna vetrarþjónustu 657 milljónir. Nettóútgjöld velferðarsviðs voru 40 milljarðar og 19 milljónir sem 1196 milljónum yfir fjárheimildur. Án bundinna liða var velferðarsviðið 1443 milljónum yfir fjárheimildum eða 4,2%. Tekjur í heild voru 1414 milljón krónum hærri en áætlanir gerðu ráð fyrir. Frávikin skýrast fyrst og fremst af þjónustu við börn og ungmenni með alvarlega þroska- og geðraskanir upp á 1249 milljónir og COVID-kostnaður upp á 239 milljónir. Gjöld vegna fjárhagsaðstoðar námu 2.786 milljónum króna og gjöld vegna sérstaks húsnæðisstuðnings 1410 milljónum króna. En bundin liðir voru alls 4.196 milljónir króna sem var 247 milljónum króna undir áætlun. Nettóútgjöld skrifstofa miðlægri stjórnsýslu voru 1860 milljónir eða 82 milljónir innan fjárheimilda. Nettóútgjöld á sameiginlegum kostnaði voru 9.522 milljónir en áætlun gerir ráð fyrir 5.217 milljónum króna. Stærstu frávikin voru vegna aðgerða áætlunar sem var 3 milljörðum undir áætlun en gert hafi verið ráð fyrir að árangur næðist í viðræðum við ríkið leiðréttingu og fjármögnun verkefna sem flust hafa frá ríkinu og þá var breyting á lífeyrisskuldbindingu 2,7 milljarðar yfir áætlun en frávikið skýrist helst af því að ávöxtun eigna lífeyrissjóðsins var lakari en gert var ráð fyrir vegna krefjandi markaðsaðstæðna. Nettóútgjöld fjármála á áhættustýringarsviðs voru 1462 milljónir eða 16 milljónir yfir fjárheimildum. Nettóútgjöld mannauðs- og starfsþróunarsviðs voru 375 milljónir eða á pari við fjárheimildir. Nettóútgjöld þjónustu- og nýsköpunarsviðs voru 352 milljónir eða 1,9 milljónum króna yfir umfram fjárheimildir. Framlög til B-hlutafyrirtækja námu 4.382 milljónum króna voru 27 milljónum yfir fjárheimildum. Ég nota tækifærið og þakka sviðsstjórum og starfsmönnum sviðanna metnaðarfullt og gott starf á síðasta ári. Ef við víkjum að afkomu B-hlutafyrirtækja þá rétt að vísa í skýrslu fjármála- og áhættustýringarsviðs fyrirtækin en hagnaður Faxaflóahafna árið 2022 var 3,4 milljarðar tæpur sem á rekja að miklu leyti til sölu á Hafnarhúsinu en það var afhent Reykjavíkurborg í júlí síðastliðnum. Hagnaður tímabilsins án óreglulegra liða var 1,3 milljarðar sem töluvert betri niðurstaða en áætlun gerði ráð fyrir. Til samanburðar var hagnaður án óreglulegra liða 851 milljón fyrir árið á undan. Hagnaður fyrir afskriftir nam 2 milljörðum en á sama tíma árið áður nam hann 1654 milljónum króna. Rekstrarniðurstaða félagsbústaða var 16 milljarðar 456 milljónum króna árið 2022 sem var 10 milljörðum 521 milljón yfir áætlun. Það vegna matsbreytinga og sem leiðir af þróun fasteignaverðs. Framlegð var 2.444 milljónir eða 6 milljónir króna undir áætlun.
Félagsbústaða festu kaup á 80 nýjum íbúðum á árinu 2022 en það 15 íbúðum færri en áætlað var, 4 íbúðir, 3 lóðir og 3 bílskúrar voru seldir á tímabilinu. Á næsta árum áætlað að eignasafnið stakki í takt við fjölgun íbúða í Reykjavík þannig að hlutdeild félagslegs leiguhúsnæðis sé 5% ásamt því að fjölga íbúðakjörnum fyrir fatlað fólk allt að 20 sem þýðir 120 íbúðir til loka ársins 2028. Rekstrarniðurstaða Jafnlaunastofu var neikvæð 1,9 milljónir króna á fyrsta ári sínu. Afkoma Orkuveitu Reykjavíkur var jákvæð 8,4 milljarða sem 3,6 milljónum lakari niðurstaða en árið áður, þrátt fyrir að rekstrarafkoma eða EBITDA hækki 2,2 milljarða. Meginskýringin á lækkun afkoma vegna breytinga á gangverði innbyggðra afleiða sem var jákvæð 6,5 milljarð árið 2021 en jákvæð 942 milljónir í fyrra. Og svo breytingu á áföllnum verðbótum sem 7,5 milljarður árið 2022 en voru 3,8 milljarðar árið 2021. Rekstrartekjur hækkuðu 5 milljarða eða 9,8% milli ára samanborið við 9,6% verðbólgu á sama tíma. Hækkunin helst vegna aukningar í sölu á heitu vatni sem á álverstengdri raforkusölu. Fleiri kennitölur Orkuveitunnar má lesa í reikningi félagsins. Rekstrarafgangur slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins nam 97 milljónum króna sem var 372 milljónir króna árið áður. Lægri afkoma en árið á undan en afkoman betri en áætlun ársins gerði ráð fyrir. Megin skýring má rekja til hækkunar tekna sem var meiri en áætlað var, það að segja hærri tekjur af sjúkraflutningum. Hagnaður Sorpu nam 687 milljónum króna sem var 226 milljónum betri en áætlunum gerði ráð fyrir. Rekstrarniðurstaða Strætó var neikvæð 834 milljónir króna en áætlunum gerði ráð fyrir því hún neikvæð 243 milljónir króna. COVID, auk verðbólgu og olíuverðs og launahækkana hafa haft gríðarleg áhrif á starfsemi félagsins undanfarin 2 ár og hefur fjárhagsstaða Strætó rýrnað verulega. Styrkja það fjárhag félagsins til framtíðar og eigendur og ríkið eiga í viðræðum í því efni. Ekki einungis nauðsynlegt að mæta sveiflum í rekstri heldur mæta auknum kröfum sjálfbærni, orkuskipti í samgöngnum og verkefni tengt eflingu almenningssamgangna. Ágætu borgarfulltrúar, ársreikningur fyrir 2022 hefur nú verið lagður fram. Auk hans vil ég leggja sérstaklega fram ábyrgð á skuldbindingayfirliti Reykjavíkurborgar 2022, yfirlýsingum stjórnarhætti og ófjárhagslegar upplýsingar 2022 og legg til að afgreiðslu ársreiknings fyrir árið 2022 verið vísað til síðari umræðu leið og ég ítreka þakkir til fjármála- og átíðstýringarsviðs og allra sem hafa komið að uppgjöri og endurskoðun og boða það að fara betur hér yfir viðbrögð borgarstjórnar við stöðunni sem teiknaðist upp í útkomuspá í haust í síðari ræðu eins og tilefni verður til. Fundarstjóri hefur lokið að fara yfir ársreikning 2022. Forseti gerir nú 5 mínútna hlé á fundi.
og fundi framhaldið í borgarstjórn 2. maí og næst tekur til máls Hildur Björnsdóttir, oddviti borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokks. Forseti ágæta borgarstjórn, við erum hér samankomin að ræða ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022 í fyrri umræðu og þetta er svo sem ekki fyrsta skipti að undanförnu sem við tökum fjármál Reykjavíkurborgar sérstaklega til umfjöllunar. Þau hafa verið töluvert í deiglunni á síðustu vikum og mánuðum allt frá því að við fjölluðum hér fjárhagsáætlun og fengum hér útkomuspá og svo á síðasta fundi borgarstjórnar settum við sjálfstæðismenn fjármál borgarinnar jafnframt á dagskrá. Og það er ekki ástæðulausu. Ef við förum aðeins yfir þennan ársreikning og svona stóru myndina sem birtist okkur þar, að þá erum við að sjá að rekstrarhalli borgarsjóðs nemur 15,6 milljörðum. Við erum að sjá að framúrkeyrslan í rekstrinum nemur nær 13 milljörðum króna og þá er ég að vísa til þess að áætlanir gerðu ráð fyrir að hallinn yrði 2,8 milljarðar. Þannig að hér er farið fram úr áætlun sem nemur nærri 13 milljörðum. Skuldir samstæðu aukast 39 milljarða, þar af 30 milljarða í A-hluta. Starfsmönnum hefur fjölgað 25% á 5 ára tímabili, langt umfram lýðfræðilega þróun. Reykjavíkurborg fellur á öllum 3 lágmarksviðmiðum eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga og Reykjavík stendur verr en samanburðarsveitarfélög. Og þetta verða svona útgangspunktarnir í ræðu minni hér í dag. Ég mun fjalla sérstaklega þessi atriði. En rekstrarniðurstaða borgarinnar er neikvæð og vel ríflega það og þá er ágætt að rifja hérna aftur upp sem við höfum fjallað áður meginregluna ábyrga fjármálastjórn sem birtist í sveitarstjórnarlögum. En þar er lögð skylda á sveitarstjórnir að sjá til þess að rekstri, fjárfestingum og ráðstöfun eigna og sjóða sé þannig hagað á hverjum tíma að sveitarfélagi muni til framtíðar geta sinnt skyldubundnum verkefnum sínum. Að reksturinn sé sjálfbær. Og við vitum það öll auðvitað eins og staðan í dag að þá er reksturinn langt frá því að vera sjálfbær og hallinn af A-hluta er eins og fram hefur komið 15,6 milljarðar. Og eins og hefur jafnframt komið fram að þá gerði fjárhagsáætlun síðasta árs ráð fyrir 2,8 milljarða halla þannig að við erum að horfa hérna fram á nærri 6-faldan halla á við áætlanir. Þá er merkilegt að rýna hvar liggur vandinn, hvers vegna stendur borgin í þessari stöðu og þá er svolítið sérkennilegt að átta sig á því að frá árinu 2014 sem er það ár sem borgarstjóri tekur við, að þá hefur meðal skattbyrði á hvern Reykvíking aukist tæp 20% að raunvirði. Þannig að hér er tekjutuskan undin til fulls og það auðvitað ekki bara skattbyrði á íbúa, heldur hafa líka arðgreiðslur úr B-hlutafyrirtækjum aukist og tekjur borgarinnar hafa aukist jafnt og þétt á síðustu árum. Þannig að maður myndi ætla að miða við tekjuaukningu borgarinnar að hér ætti að vera hægt að standa undir kostnaði. Þannig við sjáum að borgin er ekki að glíma við tekjuvanda þrátt fyrir gríðarlegan rekstrarhalla. Borgin er að glíma við útgjaldavanda. Og þá er svolítið áhugavert að þegar við sjáum þennan ársreikning birtan og þessar ískyggilegu tölur að þá stígur borgarstjóri fram og segir Reykjavík fer vel með fé. Og þetta reyndar, það má kannski með sanngirni segja að aðrir oddvitar meirihlutaflokka hafa ekki talað á þessum nótum, heldur kannski meira reynt að viðurkenna vandann og lýsa því yfir að hér þurfa að bregðast við. En borgarstjóri segir að Reykjavík fari vel með fé. Og það er skrítið þegar áætlanir borgarinnar eru svo langt frá því að standast. Því við vorum með áætlanir sem eins og fram hefur komið gerðu ráð fyrir 2,8 milljarða rekstrarhalla en fara fram úr sér sem nemur 13 milljörðum. Þannig að hér hefur verið farið allrækilega út af sporinu. En hvar liggur vandinn í rekstrinum? Af því að við höfum öll heyrt í rauninni skýringar borgarstjóra á því, hann hefur farið með víða og sagt, já þetta er auðvitað allt ríkinu að kenna vegna þess að hér erum við með málaflokk fatlaðs fólks og hann kostar svo mikið og þess vegna fórum við svona langt fram á áætlun. Og já, það er skemmst frá því að segja að þetta hefur valdið svo litli reiði í samfélaginu og Öryrkjabandalagið hefur stigið fram og talað að þeim þykir þetta óásættanleg umræða og það er í rauninni mjög sérkennilegt og ósmekklegt
þegar maður átt að segja á því að hér sveitarfélag að lýsa fjárhag sínum eins og hann myndi líta út með eða án fatlaðs fólks. Og hér sjáum við líka umfjöllun á dögunum, þar sem sagt var að orðræða hvað fatlað fólk væri dýrt, væri niðurlægjandi og til þess fallin að jaðarsetja fatlað fólk enn frekar. Og það ekki annað hægt en að taka undir þetta og ekki síst vegna þess að borgarstjóri hefur reynt ítrekkað aftur og aftur að segja að framúrkeyrslan frá áætlunum snúi að því að málaflokkur fatlaðs fólks sé svo dýr. Og við erum alveg sammála því að ríkið þarf að stíga inn í fjármögnun þessa málaflokks og það samtal í gangi og við vonumst eftir niðurstöðum í sumar. En hver raunstaðan? Raunstaðan svo að málaflokkur fatlaðs fólks fór aðeins 664 milljónir umfram fjárheimildir árið 2022 og skýrir því aðeins 5% af framúrkeyrslunni. Við ætlum ekki að gera lítið úr þessum fjármunum, þetta eru auðvitað heilmiklir fjármunir að fara fram úr áætlunum, en þarna sjáum við að það rangt, ómaklegt og mjög ósmekklegt að nota sér þennan málaflokk og þessa skýringu sem einhverja afsökun fyrir því að fara hér langt fram úr áætlunum. Langveigamesti þátturinn auðvitað rekstrakostnaður sem vex hér ár frá ári, langt umfram áætlanir. Það reksturinn sem vandamálið, ekki lögbundin þjónusta við fatlað fólk. Og hvar birtast okkur vandamálin í rekstrinum? Til dæmis í því hvað starfsmönnum hefur fjölgað hér ört á undanliðnum árum. Þeim hefur fjölgað 25% á 5 ára tímabili og hér sjáum við setningu sem var rituð á fjármála- og áhættustýringarsviði þar sem á það var flaggað að starfsmönnum borgarinnar hefði fjölgað á síðustu árum nokkuð umfram lýðfræðilega þróun. Og þetta veldur auðvitað aukningu í launakostnaði og þar með útgjöldum borgarinnar. Það kemur líka fram, og þetta úr umræðu í fjárhagsáætlun, að launakostnaður hafi numið 89% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum árið 2022. Og borgin hefur sett sér markmið að þetta hlutfall fari aldrei umfram 80%. Það líka annað hlutfall sem gjarnan notað í mælingum á því hvort að launakostnaður sé of hár og það þá launakostnaður sem hlutfall af heildartekjum sveitarfélags og það hlutfall var 60% sem örlítið hærra en hlutfallið í Árborg sem þar hefur valdið áhyggjum. Starfsmenn A-hluta voru áramótin, hefur nú eflaust fjölgað síðan þá, 11.703 en til samanburðar voru þeir 9.346 árið 2017 og þar erum að sjá 25% fjölgun á 5 ára tímabili. En yfir sama tímabil hefur íbúafjölgun aðeins verið 10%. Og þetta hefur fjallað oft og ég mun örugglega halda áfram að gera það því að þetta ákveðin birtingamynd af kerfi sem að stækka og vaxa langt umfram íbúafjölgun og langt umfram þörf. Og það var svona skýr birtingamynd þessa vanda sem birtist okkur í þar síðustu viku þegar haldinn var hér stjórnendadagur Reykjavíkurborgar árlegur þar sem fengu tæpir 600 stjórnendur boð og það sýnir okkur kannski hversu ofboðslega stórt kerfi við erum komið með. Svo það skuldirnar. Skuldir samstæðu Reykjavíkurborgar jukust 39 milljarða árið 2022 en ef við skoðum bara A-hlutann þá nemur skuldaaukningin 30 milljörðum og það umtalsvert hærra heldur en við höfum séð í A-hluta hið minnsta árið á undan. Við sjáum það líka að Reykjavíkurborg gat ekki staðið undir skuldbindingum ársins 2022 án lántöku, reksturinn var ekki sjálfbær. Það var ekki hægt að nota þessar umtalsverðu skatttekjur til að standa hér undir skuldbindingum. Reykjavík áætlar að lántaka til næstu ára til ársins 2027 verði 83 milljarðar króna. Heildarskuldir og skuldbindingar A- og B-hluta í reikningsskilum mega ekki vera hærri en sem nemur 150% á reglulegum tekjum þó að frá þessu séu nú undantekningar tímabundið en þetta hlutfall reynist 154% í Reykjavík árið 2022. Frá árinu 2014, og þetta líka áhugavert því það gjarnan verið að bera saman Reykjavík við nágrannasveitarfélög, frá árinu 2014 sem aftur árið sem borgarstjóri tekur við, hefur skuldahlutfall A-hluta Reykjavíkurborgar sem auðvitað reksturinn sem skiptir okkur mestu máli, hækkað ár frá ári meðan nágrannasveitarfélög hafa markvisst unnið að því að lækka sín skuldahlutfall. Og hér má sjá hvernig skuldir á hvern íbúa hafa hækkað markvisst í Reykjavík en verið að lækka hér tekið til samanburðar Kópavogur og Hafnarfjörður.
Og ef við tökum aftur árið 2014, því það bara svo áhugavert að rýna þann tíma, þetta sá tími sem að borgarstjóri hefur setið hér í valdastóli, að þá hafa skuldir á hvern borgarbúa hækkað 76,4% að raunvirði frá 2014. Þannig að þetta auðvitað gríðarleg skuldaaukning, þannig að við erum ekki bara að horfa fram á 20% tekjuaukningu eða skattbyrði á hvern íbúa að raunvirði frá 2014 heldur jafnframt gríðarlega skuldaaukningu. Og svo fengum við af því fregnir á dögunum að Reykjavíkurborg falli á öllum lágmarksviðmiðum eftirlitsnefndarinnar. Og það var nefnilega svo að 28. febrúar þá barst Reykjavíkurborg erindi frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga. Og bréfið var sent borgarfulltrúum með svona bunka af öðru efni, svona í von og óvonum og það myndi kannski týnast. Svo sem hér stendur rak nú augun í það og átti það hjá sér. Þannig að það var nú hægt að benda á þegar að umfjöllun Árborg og bréfið sem barst Árborg rataði í fjölmiðla að Reykjavíkurborg hafi jafnframt fengið sams konar bréf. Í bréfinu þess sérstaklega óskað að það sé kynnt borgarstjórn og tekið til afgreiðslu. Það verður gert í dag, loksins, en það rúmlega 2 mánuðum síðar og allt of seint að okkur finnst. Í bréfinu kemur fram að sveitarfélagið uppfylli að óbreyttu ekki fjármálareglur sveitarfélaga sem skilgreindar í lögum og reglum og aftur það undanþága í gildi en það einungis nokkur ár eftir að henni. En áætlanir borgarinnar gera ráð fyrir taprekstri, lítilli framlegð og verulegri skuldaaukningu. Og viðbrögð borgarstjóra voru auðvitað þau að þetta væri bara rútínubréf. Þetta væri bara bréf sem var eðlilegt að fá og hann var jafnvel vanur að fá eitthvað svona bréf. Og fannst hann svona, svolítið eins og viðbröðin á þann. Þetta væri nú ekkert sérlega alvarlegt. En ef við skoðum þá þessi, að því að eftirlitsnefndin setur sér 3 lágmarksviðmið. Þetta ekki viðmiðin sem eru lögbundin, þetta viðmið sem eftirlitsnefndin setur sér til þess að fylgjast með rekstri sveitarfélaga. Og hún, við sjáum að þarna skoður rekstrarniðurstaða og lágmarksviðmið hún sé jákvæð. Hún sannarlega neikvæð hjá Reykjavíkurborg. Það reyndar 15,6 milljarðar á liðnu ári en 2023 var það 6 milljarðar samkvæmt áætlun. Og ég vil benda á að bréfið vísar í fjárhagsáætlun 2023. Það ekki að vísa í stöðuna 2022 og þannig ársreikning sem við erum að fjalla hér í dag, heldur fjárhagsáætlun næsta ár sem á að vera ívið betri en áætlunin sem við erum að fjalla hér í dag. Reykjavíkurborg fellur á viðmiðinu rekstrarniðurstöðu. Það líka lágmarksviðmið framleiðarhlutfall 9,3%, borgin fellur allrækilega á því og svo veltufé frá rekstri, þar fellur borgin líka á því viðmiði. Þannig að þarna erum við með 3 lágmarksviðmið sem eftirlitsnefndin notar til þess að meta hvort að sveitarfélög séu stöndug í sínum rekstri og borgin fellur á þeim öllum. Á dögunum fengum við í stjórn sambandsins minnisblað fjármál sveitarfélaga og ég kannaði sérstaklega hvort það ríkti sérstakur trúnaður eða hvort það mætti fjalla og það mátti það fjalla. Og þar segir að þau sveitarfélög sem samþykkt höfðu fjárhagsáætlun fyrir 2023 sem ekki stóðust þessi lágmarksviðmið voru rösklega 20 og þau fengu bréf og þú fékkst bréf, sveitarfélag fekk bréf hvort sem það fjalla á einu viðmið eða öllum 3. Þetta eru mjög mismunandi sveitarfélög en þau sem uppfylla engin viðmiðana þurfa væntanlega að skoða reksturinn vandlega. Og ég minni á það að Reykjavíkurborg stóðst ekkert viðmiðana og það þótti borgarstjóra að vera rútínubréf. Þannig að ég held að hér þurfum við eitthvað aðeins að endurskoða hugarfarið og viðmótið gagnvart fjármálum borgarinnar. Og svo það staða Reykjavíkur sem að við lítum svo á að standi verr en önnur sveitarfélög heilt yfir þó að borgarstjóri vilji fjalla það með öðrum hætti. Og þá vísa ég aftur í téð minnisblað sem var lagt fyrir stjórn sambandsins og má fjalla opinberlega. Sambandið vann nýverið athugun á ársreikningum nokkurra sveitarfélaga sem hýsa næstum 3 af hverjum 4 íbúum landsins fyrir árið 2022. Niðurstaðan gefur vísbendingu fjárhagsstöðuna á síðasta ári. Í Reykjavíkurborg íbúafjöldi helmingur þessara sveitarfélaga og þróun í borginni hefur því afgerandi áhrif á heildarniðurstöðuna, skekki niðurstöðuna töluvert. Þannig að niðurstöður í þessu minnisblaði voru sýndar annars vegar fyrir sveitarfélögin án Reykjavíkur og hins vegar fyrir borgina sérstaklega. Þannig að það væri samanburðarhæft.
Og þá getum við séð svona nokkra af þessum mælikvörðum sem að koma fram í þessu bréfi. Rekstragjöld, þau eru að aukast almennt í sveitarfélögum 10% en 14,5% hjá Reykjavíkurborg. Rekstrarhalli sem hlutfall af tekjum, hann 2% almennt, það halli, sveitarfélög almennt rekin með halla, en þetta hlutfall fimmfalt í Reykjavík, það 10%. Framlegð í Reykjavík hefur minnkað töluvert en aukist töluvert í öðrum sveitarfélögum. Veltufé sem hlutfall af tekjum 0,3% í Reykjavík árið 2022 en 7% í öðrum sveitarfélögum. Og skuldir og skuldbindingar sem hlutfall af tekjum eru nokkuð óbreytt milli ára í öðrum sveitarfélögum en hækka úr 76% í 91% hjá Reykjavíkurborg. Þannig að, en aftur, þá sjáum við að Reykjavíkurborg að standast illa þennan samanburð. Og af hverju erum alltaf að tala alla þessa hluti og hafa áhyggjur af öllum þessum hlutum og af hverju höfum við verið að vekja athygli á þessum rekstrarvanda árabil og nú hefur hann stigmagnast og aukist og nú vandinn í rauninni orðinn stærri og meiri og svartari en við höfum síðan áður. Jú, það auðvitað vegna þess að við erum hérna að reka grunnþjónustu, við erum að reyna að þjónusta fólki hér í borginni og ef að reksturinn ekki traustur, þá auðvitað bitnar það á þjónustunni vegna þess að traustur rekstur forsenda öflugrar þjónustu. Og ég hef nú farið yfir þetta áður en hvar sjáum við birtingarmyndir þess að reksturinn sé ekki góður, að hér séu lausatök, að hér sé lítil yfirsýn, að fólk sé ekki að ná að standa við gefin loforð. Hér sjáum við bara ítrekaðar fréttir af biðlistum á leikskóla. Viðhaldsvandi í leik- og grunnskólum og þessi fréttin reyndar frá í október, þannig að þessi tala hefur hækkað. Og það eru svona í kringum 30 leik- og grunnskólar þar sem skólastarf hefur orðið fyrir raski og verið í miklu uppnámi á síðustu mánuðum og árum vegna viðhaldsskorts. Stjórnendafundurinn góði sem ég nefndi áðan og það aldrei of oft rifjað upp þegar að fyrir fáeinum árum þessi fundur var haldinn og það var tekin hópmynd í stiganum í Hörpu og hann hreinlega svignaði undan þunganum. Og svo það auðvitað snjómoksturinn sem við þekkjum öll. Þetta eru bara fáein dæmi en það mætti taka miklu fleiri. En við sjálfstæðismenn, við köllum bara nú sem fyrr eftir heiðarlegum og ábyrgum viðbrögðum við rekstrarvanda Reykjavíkurborgar. Við viljum bara auðvitað sjá að fulltrúar meirihlutan stigi hér fram og viðurkenni það að þegar við erum að horfa fram á 15,6 milljarða hallarekstur, niðurstaðan fyrir 13 milljarða umfram áætlanir, að þá erum við bara ekki í nægilega góðri stöðu, að þegar við föllum á öllum 3 lágmarksviðmiðum eftirlitsnefndarinnar, að þá erum við bara í vandastödd og við þurfum að fara að taka á rekstrinum. Og við höfum auðvitað alltaf talað mjög skýrt, við viljum sjá hagræðingar í rekstrinum, við viljum minnka yfirbygginguna, ráðast í eignasölu og hefja niðurgreiðslu skulda. Og aftur það hefur verið fremur athyglisvert að fylgjast með fulltrúum meirihlutaflokkana bregðast við þessum reikningi að undanförnu í fjölmiðlum, þar sem oddvitar til að mynda Viðreisnar og Framsóknar hafa stigið fram með svona ábyrgari orðræðu að manni finnst, en borgarstjóri segir borgina fara vel með fé. En við köllum bara á þessi heiðarlegu og ábyrgu viðbrögð og við verðum alltaf til samtals og viðtals og samvinnu það að taka hér til í rekstri borgarinnar. Gerum betur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvara, það borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, vegna þess sem hér sagt þá vildi ég bara fyrst halda því til haga að það ekki svo að bréf eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga hafi verið sent í einhverjum skjalabunka til borgarfulltrúa. Þvert á móti var það sent í tölvupósti frá skrifstofu borgarstjórnar 9. mars síðastliðinn, eitt og sér sem tölvupóstur til allra borgarfulltrúa í borgarstjórn Reykjavíkur. Og mér finnst ekki í lagi að láta einhvern veginn liggja einhverju öðru og þessu geta allir borgarfulltrúar flett upp í tölvupóstunum frá sér með leitastrengnum bréf frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga vegna þess að það hét tölvupósturinn. Þannig að þetta fór nú bara alls ekki neitt á milli mála. Þetta nú ekki stórmál. Mér finnst öllu alvarlegra að stilla því þannig upp að það vanti aðeins 600 milljónir rúmar upp á fjármögnun málaflokks fatlaðs fólks.
Mér finnst það hvorki heiðarleg né ábyrg framsetning. Og ég vil þess vegna spurja oddvita Sjálfstæðisflokksins hvort að Sjálfstæðisflokkurinn og oddvitin sjálfur taki ekki undir þá greiningu fjármála- og áhættustýringarsviðs, þannig að við höfum það bara alveg á hreinu að það sem vanti upp á fjármögnun málaflokks fatlaðs fólks frá ríkinu til Reykjavíkurborgar sé 9,3 milljarðar. 9,3 milljarðar. Það sést þetta yfirlit aftast með ársreikningnum sem dregur þetta alveg skýrt fram. Mér finnst ekki mega vera eitthvað á höldu hvernig þetta og númer 2, hvort það sé ekki örugglega ennþá sammæli það að gera þá eðlilegu kröfu að þessi málaflokkur sé full fjármagnaður. Þetta 9,3 milljarðar og eigum við ekki áfram að gera þá kröfu að þetta sé full fjármagnað? Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hildi Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst nú hallærislegar hártoganir það hvernig eitthvað bréf barst svona eða hinsegin, en það barst inn í svokölluðum embættisafgreiðslum á fundi borgarráðs og svo í tölvupósti og ég hafði það hjá mér og ég hafði lesið þetta bréf. Það sem við erum hins vegar að flagga á að það var ekki tekið sérstaklega strax til umræðu og afgreiðslu eins og gert óskað var eftir hjá nefndinni. Og það það sem við hefum viljað sjá og við teljum eina ástæða þess að það hér til umræðu í dag vegna þess að við höfum verið að gagnrýna þetta. Eins og kom líka fram í ræðu minni þá erum við alveg sammála því að málaflokkur fatlaðs fólks sé vanfjármagnaður og að það þurfi að ljúka samningum við ríkið. Við höfum alltaf tekið undir það. Það sem við erum að gagnrýna og finnst ósmekklegt og ómaklegt að þegar við erum að horfa fram á ársreikning sem að fer 13 milljarða umfram áætlun. Og þetta hlýtur hver sem stendur í hvers kyns rekstri að skilja. Þú vinnur eftir einhverju ákveðnu áætlun, en svo verður 13 milljarða umfram þá áætlun og ætlar síðan að afsaka þá niðurstöðu með vísan í málaflokk fatlaðs fólks sem fór einungis 664 milljónir umfram áætlun. Þetta það sem við erum að vísa í, við erum að tala áætlun versus rekstur og samanburðin þar á milli. En við stöndum alveg með öðrum sveitarfélögum, hvort sem það hér Reykjavík og landið allt og allir sveitarstjórnarmenn í því að ljúka viðræðum við ríkið full fjármögnun málaflokks fatlaðs fólks, en erum ósátt við það að þessu sé þvælt inn í umræðum framúrkeyrslur hjá borginni. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvarari sinni borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, í tölvupóstinum með bréfi frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga kemur skýrt fram að það verði í kjölfari tekið fyrir í borgarráði og eftir atvikum í borgarstjórn. Með leyfi forseta, erindið hefur einnig verið sent fjármála- og áhættustýringarsviði til úrvinnslu og mun bréfi í framhaldi koma fyrir borgarráð og eftir atvikum borgarstjórn, tilvitnun lýkur. Það því alveg fráleitt að halda því fram að það sé einhvern veginn vegna þess að vakin hafi verið máls á því hér í þessum sali eða yfir höfuð að þetta sé gert. Þetta bara hefðbundið og svona þetta alltaf gert. Ég ætla að leyfa mér að vera sáttur við það að Sjálfstæðisflokkurinn taki undir greininguna á gatinu sem málaflokkur fatlaðs fólks skilur eftir hjá Reykjavíkurborg og kröfun það að þetta sé að fullu fjármagnað. En mér finnst þá hálfu verra að Sjálfstæðisflokkurinn kunni ekki skil á frávikum frá útgjaldaáætlun hins vegar og tekjuáætlun annars vegar, vegna þess að það vantar alltaf tekjuhliðina til þess að full fjármagna þetta og það skilur eftir 9 milljarða gat í fjármálum borgarinnar. Og það er eins og hver annar ábyrgðarlaus og ekki heiðarlegur popúlismi að halda því þannig fram að gatið á málaflokki fatlaðs fólks skipti ekki máli. Hvers vegna þetta eitt meginatriði sem að Kópavogur dregur fram þegar það leggur fram sinn ársreikning? Það vegna þess að Kópavogur halli á einhvern hátt á fatlað fólk? Sannarlega ekki. Kópavogur eins og Reykjavík að berjast fyrir því að fá fulla fjármögnun á þessum málaflokki til að geta staðið vel að þessari þjónustu og það enginn nema oddviti Sjálfstæðisflokksins sem að leggur þetta þannig út að þetta sé árás á fatlað fólk. Og það ekki sæmandi. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarari sinni og svara þá andsvarari sinni Hildi Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að nefna að það var Öryrkjabandalagið sem steig fyrst fram
og gagnrýndi orðræðu borgarstjóra að þjónusta við fatlað fólk væri samfélaginu svo dýr og þetta væri til þess fallið að jaðarsetja fatlað fólk enn frekar. Og undir það tökum við. Víkjum þá að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022 sem ég velti stundum fyrir mig hvort borgarstjóri hafi hreinlega kynnt sér. Vegna þess að þar gert ráð fyrir töluverðum kostnaði við þjónustu við þær tekjur sem munu berast á móti. Það sem gerist síðan á árinu að kostnaðurinn eykst eilítið eða töluvert eða hvað við viljum kalla þessa tölur, þó ekki eins mikið og borgarstjóri vill vera að láta, en það koma líka meiri tekjur inn frá jöfnunarsjóðnum heldur en áætlanir gerðu ráð fyrir. Lokaniðurstaðan sú að málaflokkurinn fór 664 milljónir umfram fjárheimildir og skýrir því aðeins 5% af framúrkeyrslunni sem eru þessi 13 milljarðar sem áætlunin lokaniðurstaðan fer fram úr áætlun. Og það það sem við erum að tala um. Við viljum vekja athygli á því að hér var farið 13 milljarða umfram áætlun í rekstri borgarinnar og við viljum vita hvar var farið út á sporinu og það ekki þessi málaflokkur. Þannig að hér bara verið að þvæla umræðuna og það má á það benda í ársreikningi Kópavogs að ef frá eru taldir fjármagnsliðir þá skila sveitarfélagi jákvæðri rekstrarniðurstöðu og það sama ekki hægt að segja Reykjavíkurborg þrátt fyrir málaflokk fatlaðs fólks. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og ekki þá fleiri andsvör undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Staðan í fjármálum borgarinnar sannarlega ekki nægilega góð. Það held ég að við getum verið sammála og ég held að við séum öll sammála það hér í þessum sal. Aðstæður eru erfiðar eins og borgarstjóri rakti hér áðan. Ytri aðstæður hafa sannarlega átt stóran þátt í því að hallarekstur á A-hlutanum eins og hann stendur í 15,6 milljörðum króna. En hvað skiptir þá mestu máli? Í máli oddvita Sjálfstæðisflokksins hér áðan var látið eins og að borgarstjórnarmeirihlutinn sé bara ekkert að spá í þessum málum eða í þessum hlutum eða að bregðast við. En ég veit ekki betur en að oddvitinn sitji bæði í borgarráði og hér í borgarstjórn og með væntanlega fulla meðvitund á báðum stöðum að því þessi mál eru sífellt hér til umfjöllunar. Í borgarstjórn var í desember samþykkt fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun sem gerir ráð fyrir því að hallarekstri verði snúið í hagnað á 3 árum. Og hér var það hefur verið í að því í umræðinni að við séum ekki að axla ábyrgð á afkomu síðasta árs. En þegar við sáum síðasta haust hálfsársuppgjörið birtast í september þá gripum við strax til ráðstafana. Við samþykktum í borgarráði aðgerðir til þess að takast á við hallareksturinn og áhrif erfiðra skilyrða í ytra efnahagsumhverfi borgarinnar. Við drógum úr fjárfestingum og lántökuþörf, við leiðréttum gjaldskrár vegna verðbólgu, við settum ráðningarreglur til þess að stöðva fjölgun stöðugilda og réðumst síðan í kjölfarið í mestu hagræðingaraðgerðir frá hruni sem birtust í fjárhagsáætlun. Og ef þetta merki það að við í meirihlutanum séum ekki að horfast í augu við vandann eins og haldið hefur verið á lofti, þá held ég að mig fullyrða að Sjálfstæðisflokkurinn sé ekki að horfast í augu við raunveruleikann. Og talandi raunveruleikann, þessi orðaskipti hérna áðan, ræða oddvitans málefni fatlaðs fólks, eiginlega fyrir neðan allar hellur. Það að halda því fram að við séum að jaðarsetja þennan mikilvæga hóp í okkar samfélagi með umræðu það að málaflokkurinn sé undirfjármagnaður, það ekki sæmandi. Sannarlega spilar það inn í fjárhag borgarinnar að málaflokkurinn sé undirfjármagnaður. Og við sjáum það bara í ársreikningnum, við erum með útgjöld upp á 19 milljarða og tekjur upp á 10, svona cirka, og þar hallinn þá 9,3 reyndar. Auðvitað spilar þetta allt saman inn í. Og Reykjavíkurborg, eins og bent hefur verið á, í góðri úttekt Haraldar Líndal sem hefur farið í gegnum þennan málaflokki á sveitarfélögunum öllum fyrir stjórnvöld, hefur dregið vagninn í þjónustu við fatlað fólk. Og það afar ósanngjarnt að halda því fram að barátta borgarinnar fyrir
því að fá rétta fjármögnun á þennan málaflokk sé að með þeirri baráttu séum við að jaðarsetja fatlað fólk. Og ef það einhver sem skilur þá baráttu þannig, þá vil ég leiðrétta það hér. Og ég held að forsvarsmenn annarra sveitarfélaga víða land sem sinna þessari mikilvægu þjónustu líti ekki svo á að þau séu að höggva til fatlaðs fólks með því að segja að það vanti fjármuni inn í þennan málaflokk. Og ég eiginlega verð að segja að mér finnst þetta mjög ósvífin framsetning. En að rekstrinu, ég hef áhyggjur af honum, ég hef áhyggjur af því að framúrkeyrslan í rekstri haldi áfram og ég held að það sé mikilvægt að auka miðlægt rekstrarlegt aðhald og það nauðsynlegt að rýna allan rekstur borgarinnar gaumgæfilega og þegar svona árar þá þarf að rífa seglin og draga úr eða hætta verkefnum sem eitt sinn var kannski færa á að sinna en þegar skórinn kreppir þá þurfum við að taka erfiðar ákvarðanir og það erum við tilbúin að gera. En á sama tíma þá erum við í sókn í Reykjavík. Við erum í sókn í fjárfestingu og viðhaldi í leik- og grunnskólum og við erum að tryggja nauðsynlega velferðarþjónustu og við erum að byggja ný hverfi til þess að mæta húsnæðisþörf. Og það er ekki hægt að horfa svo á málin að halda hérna innblásnar ræður hvað allt sé hræðilegt í rekstri borgarinnar og líta svo á að það séu bara töfralausnir í boði. Við verðum að stýra þessari borg skynsamlega. Fjármálastjórn án stefnumótunar er bara talnaleikfimi og stefnumótun án fjármálastjórnar eru bara einhverjir draumórar. Við þurfum að tala hlutina eins og þeir eru en ekki bara eins og við viljum að þeir séu. Við þurfum að sýna ábyrgð og eyða ekki með efni fram og ég viðurkenni það að þessi ársreikningur er ekki eins og við hefðum helst kosið en við verðum að muna það að Reykjavík er sterk borg og hún er vaxandi, hún har gríðarlega sterk fyrirtæki og mikinn mannauð í sínu starfsfólki og hún veitir góða þjónustu. Forseti ágæta borgarstjórn, hér lýsti borgarfulltrúinn því yfir að honum þætti orðræða þeirra sem hér talar ósmekklega eða eitthvað slíkt varðandi jaðarsetningu fatlaðs fólks. Þá má vekja því athygli að þetta var ekki mín orð, heldur orð formanns Öryrkjabandalagsins og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa upp úr viðtali við hana sem nákvæmlega þetta sem við ræðum hér í dag. Og það hljómar svo. Svo verður að snúa við þessari orðræðu. Hún er ekki bara niðurlægjandi fyrir fatlað fólk, heldur beinlínis til þess fallin að jaðarsetja þennan hóp miklu meira og kynda undir fordóma gagnvart honum. Meira en er í dag og nóg er nú samt. Það er komið tími til að hætta þessu. Tilvitnun lýkur. Og borgarfulltrúinn sagði framsetningu okkar sjálfstæðismanna ósvífna. Það sem mér finnst hreinlega ósvífið er að nota þennan málaflokk sérstaklega til þess að skýra framúrkeyrslur í rekstri sem hafa mjög lítið með þennan málaflokk að gera. Það mætti alveg eins draga fram að ástæða hallarekstursins með alveg eins svona ómálefnalegum rökum væru leikskólarnir kostuðu svo mikið og það kæmi inn allt og litlar tekjur af rekstri leikskóla. Og þá má það benda að meirihlutaflokkarnir, að minnstakosti þeir sem hafa setið hér lengi, hafa sterkt sig af því að reka hér ódýrustu leikskólana, að minnstakosti á höfuðborgarsvæðinu og örugglega landinu öllu, á meðan ég hefði nú frekar viljað sjá metnað til þess að vera að reka hér bestu leikskólana. Því það er mjög máttlaust að segja, auglýsa til að mynda við erum hérna með ódýrasta mjólkulítran í versluninni og svo kemur fólk í búðina og það er engin mjólk í hillunum. Þannig að það þarf auðvitað bara að vera samhengi milli þess að bjóða sanngjarnt verð og góða og trausta öfluga og aðgengilega þjónustu. Borgarfulltrúinn talaði líka að það væri sérkennilegt að við sjálfstæðismenn væru svo áhyggjufullir því það var alltaf verið að ræða fjármálin í borgarráði og hvað eina. En við höfum bara því miður ekki séð að það sé einhverjar svona markvissar, áþreifanlegar, trúverðugar aðgerðir ræddar þar. Við erum alltaf til viðtals það. Við sáum til að mynda ráðningareglurnar nýju, einhvers konar ráðningabann sem var samþykkt fyrir áramót, en alltaf sjáum við fleiri og fleiri auglýsingar í einhver furðu störf sem við getum ekki séð að séu nauðsynleg. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Einar Þorsteinsson gjörðu svo vel.
Já, forseti, ég ætla nú ekki að elta Ólar við allt sem kom fram í máli borgarfulltrúans, en ég tók eftir því það er rétt sem hún bendir á, Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi að áhyggjur Öryrkjabandalagsins af þessari umræðu koma þar fram og kannski kallar það bara á skýrara samtal sveitarstjórnarfólks all land sem stendur í þessari baráttu fyrir réttir í fjármögnun á þessum málaflokki við hagsmunasamtök fatlaðs fólks og það er kannski bara ágætis áminning varðandi hagræðingar aðgerðir af því borgarfulltrúin vísaði til þess að hann hefði ekki yfirsýn yfir það, þá var í borgarráði á dögunum farið yfir stöðu þeirra 92 hagræðingar aðgerða sem samþykktar voru í fjárhagsáætlun fyrir jól og við hyggjumst leggja fram uppfært skjal núna bara á vonandi bara næsta fundi eða þar næsta. Þannig að borgarfulltrúin hafi betri yfirsýn yfir það hvernig eftirfylgni hagræðingaraðgerðanna hefur gengið. Það er bara ærið verk að tryggja það að hagræðingin náist sem við samþykktum og við fylgjum því stíft eftir. Borgarfulltrúin er lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvaraður sinni Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka svarið. Ég vil kannski bara á það benda því að hér vísa borgarfulltrúum til hagræðinga aðgerða meirihlutans sem voru nálagt nærri 100 í fjárhagsáætlun að þær áttu hins vegar eingöngu að skila hagræði sem myndi nema milljarði árlega og það sér það hver maður að það kemst ekki nándar nærri því að stoppa hér í gatið. En hér boðar hann eitthvað nýtt og meira sem við fáum að sjá í borgarráði á næstunni og ég hlakka bara til og ég vona að það verði eitthvað áþreifanlegt og sem máli skiptir og eitthvað sem hreyfir nálina. Það verður bara spennandi að sjá. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvaraður sinni og þá andsvörin lokið undir þessari ræðu. Næst tekur til máls Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Nú liggur fyrir ársreikningur Reykjavíkur 2022 og hann á svipaða leið og gert hafi verið ráð fyrir, þó ekki eins góður og við hefðum viljað. Það lá alltaf fyrir að það yrði erfitt að ná kúrs eftir COVID-árin, þar sem við vísvitandi héldum upp í fjárfestingu og velferðarþjónustu og því sem að til þurfti, þrátt fyrir að tekjur væru undir væntingum. Það var rétt viðbragð þá, en alveg eins það rétt að reyna að draga í land þegar það ástand liðið og til þess að við getum náð jafnvægi aftur. Það verður hins vegar ekki gert með glæfralegri handbremsubeygju eins og við séum hasarhetja í ósýnilegum spennumyndaflokki. Við gerum það með því að búa til áætlun, þar sem við setjum trúverðug markmið yfir ákveðið tímabil og höldum okkur við þá áætlun. En aðlögum hana líka eftir því sem aðstæður breytast og eftir því sem að áætlun verður að upplifaðri reynslu. Ég upplifi það svolítið að umræðan stöðu borgarsjóðs sé á mjög skrýtnum stað. Á aðra höndina erum við með þau sem í raun öskra að allt sé að brenna, það er nú ekki satt. Upphrópanir það eru bara til að skaða afkomu borgarinnar. Þau sem eru á þeim stað vilja fara í fjöldauppsagnir, mikla skerðingu á þjónustu borgarinnar, jafnvel sölu á langtíma eignum eins og við séum í einhverju algjöru neyðarástandi. Staðan bara alls ekki þannig og ég vil biðla til fólks að sýna ábyrgð í umræðunni. Það er engin hætta á greiðsluþroti eða einhverju allsherjar hruni borgarsjóðs og það er einfaldlega óábyrgt að tala þannig og bara á þetta fyrir sig getur það dregið úr trúverðugleika borgarinnar og þeim lánskjörum sem okkur standa til boða að slík umræða sé í gangi. Engin borgarfulltrúi ætti að gera það af léttúð, hvort sem þau eru í meirihluta eða minnihluta. Á hinn bóginn erum við með þau sem virðast ekki hafa meðtekið að þessi staða sé mjög þröng. Í þessari stöðu það ábyrg fjármálastjórn að rifa seglin enn frekar. Fresta uppbyggingu sem ekki nauðsynleg, geyma það að byrja á nýjum fjárfrekrum verkefnum nema það sé mjög skýrt að hagkvæmni þeirra sé meiri en kostnaðurinn.
Það heldur ekki ábyrgt á þessum tíma að gera kröfu stóraukna þjónustu eða 100 milljóna fjárfestingu borgarinnar umfram það sem við erum þegar með í áætlun. Við þurfum að meta mjög vandlega allt sem við ætlum að bæta við í áætlun og hvort það þoli kannski bið og þá hversu mikla. Og við þurfum líka að skoða þau verkefni sem við erum að sinna, hvort að þau séu barn síns tíma, megi framkvæma með hagkvæmari hætti. Gallinn við þessa upphrópunar umræðu er nefnilega að allt of mörg virðast hætt að hlusta á hana og séu bara farin að vera með sínar kröfur óháð raunveruleikanum. Bara ef þú vilt meiri þjónustu borgarinnar, þá bara krefstu meiri þjónustu borgarinnar, hvort sem að er til peningur fyrir því eða ekki. Ef þú vilt sparna, þá bara spararu og talar allt sé að brenna og til þess að reyna að knýja fram niðurskurði þjónustu og bara meiri sparnað. Það virðist vera eftir því sem að tíminn líður að það sé bara búið að afkúpla báða póla umræðunar alveg frá veruleikanum og það er hættulegt. Við verðum svolítið að reyna að grípa í einhvern veginn raskatið á því, afsakið orðbragðið, forseti. Við erum með áætlun til 5 ára sem er ætlað að ná því. En eins og við höfum rætt, þá er engin áætlun svo góð að hún þoli fullkomlega snertingu við raunveruleikann. Það þarf að aðlaga þær áætlanir og þessa ekki síður. Því miður lítur þetta þannig út að við þurfum að aðlaga áætlunina á þann veg að rifa seglin enn frekar. Það er ekki það sem að neitt okkar vonaðist til, en það væri óábyrgt að gera það ekki ef við viljum ná markmiðum áætlunarinnar. Þær forsendur sem að bregðast eru fyrst og fremst 2 og það eru forsendur sem að við stjórnum að mjög litlu leyti sjálf. Það er annars vegar þjónusta við fatlað fólk, en sú þjónusta er mjög undirfjármögnuð af ríkinu. Það er alls ekki notendum sjálfum að kenna og ég hef bara mjög mikla samúð með því að þeim þyki umræðan þetta erfið. En staðreyndin er að ríkið undirfjármagnar þjónustuna svo mjög sem munar rúmum 9 milljörðum bara í Reykjavík á þessu ári. Uppsafnaður halli Reykjavíkurborgar síðan að þjónustan var flutt yfir er rúmir 35 milljarðar. Það er einfaldlega of mikill halli til að við getum annað en krafist leiðréttingar. Það því miður er bara þannig að jafnvel þó að við viljum gjarnan ekki að umræðan þessi þjónustu sé á þeim stað, það bara við getum ekki boðið borgarbúum upp á það að af því að þetta sé viðkvæm umræða þá ætlum við bara að kyngja því þegjandi og hljóðalaust að fá þetta ekki fjármagnað. Við getum það ekkert. Og ef einhver hérna veit hvernig ég get sagt fjármagn til þjónustu fatlaðs fólks er allt of lítið án þess að nefna þjónustu við fatlað fólk, það endilega segir mér það, því að við get komið þessum skilaboðum út án þess að þessi mikilvægi hópur sem á fyllilega rétt á sinni þjónustu upplifið það sem að hann sé settur í skotlínuna, þá mun ég gjarnan vilja heyra það. Ég bara veit ekki hvernig það er hægt. Og það virðist þjóna markmiðum ríkisins sem að kannski bara vilja komast sem mest hjá því að ræða þetta og fjármagna þetta ef að krafan verður bara við eigum bara ekki bara að dirfast að nefna þennan hlut. Við verðum að ræða þennan hlut. Svo vil ég bara segja með fullri virðingu að það er ekki boðlegur málflutningur af hálfu oddvita Sjálfstæðisflokksins að reyna að draga það saman bara hversu langt þjónustan fari yfir fjárheimildir. Þær fjárheimildir eru okkar ákvörðun. Við erum að teygja okkur til að sinna verkefninu langt umfram það sem ríkið fjármagnar. Ég hlýt að trúa því að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hafi bara eitthvað misskilið þetta, því ef þetta var vísvitandi þá er þetta með því óheiðarlega sem ég hef heyrt sett fram í þessum sal. Getur verið, eins og kom fram hérna í svörum og andsvörum, að það sé bara misskilningur á tekjuhlið og kostnaðarhlið. Því að augljóslega vildum við gera ráð fyrir því að það kæmi inn tekjur sem myndu standa undir þessu. En það kom ekki, nema mjög litlu leyti. Þannig að ég kýs að trúa því að misskilning hafi verið að ræða, svo að því sé haldið til að haga. En þessi fjármögnun hefur áhrif á hversu hratt við getum treyst okkur til að byggja upp þjónustu. Hverju rými fylgir ófjármögnuðu þjónusta sem eykur bara hallan ár eftir ár. Það er ekki réttlátt, það er ekki löglegt, en ríkinu er samkvæmt lögum óheimilt að flytja verkefni til sveitarfélaga án þess að kostnaðaraðin sé metin og þau séu fjármögnuð. En hvað eigum við að gera? Eigum við bara að auka kostnað milljarða á ári, ár eftir ár eftir ár eftir ár án þess að þetta sé leiðrétt? Ég veit það ekki. Hvernig getum við gert það?
Hitt vandamálið sem liggur fyrir okkur verðbólgan, sá gamli draugur. Ég afsakið en ég uppalinn á þeim tímum þar sem helsta sem ég lærði verðbólgu kom úr spaukstofunni, síðan hef ég náttúrulega farið í tíma í hagfræði og þroskast skilningurinn aðeins, en það engu að síðu grundvöllurinn sem þetta byggir á. En vandamálið við núverandi viðbrögð Seðlabankans að hækkun á vöxtum sem áður voru, á þeim vöxtum sem áður voru þekktir sem stýrivextir ætlað að draga úr þenslu og hvetja til sparnaðar. Það góðra gjalda vert, en í dag vitum við að húsnæðisverð sterkur þáttur í verðbólgu og besta leiðin til að tjónka við hækkun húsnæðisverðs að byggja meira húsnæði. Til þess að það sé hægt þarf að fjármagna uppbygginguna, en það þeim mun erfiðara eftir því sem vextir eru hærri. Það ekki skortur á skipulögðum lóðum af hálfu Reykjavíkur og hefur ekki verið lengi. En allt sem dregur úr möguleikum til að fjármagna uppbyggingu á þessum lóðum hægir á því að hægt sé að anna húsnæðisþörfinni sem heldur uppi verði á húsnæðismarkaði sem heldur uppi verðbólgu. Svo ég hvet Seðlabankann og eftir atvikum ríkisstjórnina til að athuga hvort hægt sé með einhverjum hætti að aðgreina fjármögnun húsnæðisuppbyggingar frá almennri lántöku á markaði. Á meðan þessi gildi togast á ljóst að það mjög erfitt að ná verðbólgumarkmiðum eingöngu með hækkandi meginvöxtum, áður þekktir sem stýrivextir. Og að lokum, þá vil ég benda á að þó að heimsendaspár ekki við rök að styðjast, þá ekki heldur þar með sagt að ekki sé ástæða til að taka stöðuna alvarlega. Við verðum að fara inn í þetta ár og áætlanagerð fyrir næsta ár með það fyrir augum að forgangsraða enn frekar. Vernda það sem við megum alls ekki missa, það sem sparar og nýtir betur mannauð, fjármagn og innviði, en horfa gagnrýnum augum og allt annað. Fá okkar fara í pólitík því að okkur þyrsti svo í að beita niðurskurðarhnífnum. Ég veit alveg einhverja en það að minnsta kosti ekki ég. Það betra að beita þessum niðurskurðarhníf meðan við eigum ennþá val, meðan það ennþá einhvers konar svigrúm og möguleikar á forgangsröðum, heldur en að bíða þangað til aðstæður krefja fram breytingar sem við fáum ekki stýrt. Svo ég bara bið fólk að vera með ís í maganum með okkur og skoða bara saman hvað við getum gert núna næstu mánuði til þess að rétta kúrsinn enn frekar og til þess að áætlanir geti haldið. Því að við verðum að grípa til aðeins frekari aðgerða en þetta, þó að megin kúrsinn standi. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Verð bara í þessari stærð. Forseti, borgarbúar, hér ræðum við fjárhagsstöðu borgarinnar og förum yfir síðasta árið og hvaðan tekjurnar komu, hvernig borginni gekk að afla þeirra tekna og í hvað þær fóru. Ársreikningur dregur upp mynd af því hvað borgin ákvað að greiða fyrir og hvað ekki og þá sjáum við hvernig fjárútlát og forgangsröðun endurspeglar stefnu borgarinnar. Það hægt að greina ársreikning með ýmsum leiðum. Ég ætla að fara eiginlega í þetta, þar að segja ekki með því að fjalla bara um tölur og upphæðir, heldur spyrja þeirra spurninga hvort að borgin hafi náð að fjármagna allt sem skiptir máli. Og þegar það var ekki hægt, hvaða afleiðingar sjáum við af því, bæði fjárhagslegar og félagslegar. Og svo þetta spurningin sem þarf að svara sem hver fjárhagsleg staða borgarinnar, hún í stakk búin til að veita þá þjónustu sem henni ber að veita. Og ef við byrjum að skoða hvaðan tekjurnar koma, þá útsvarið veigamesti tekjustofn sveitarfélaga. Það var 60,6% af rekstrartekjum árið 2022, ekkert ólíkt því sem gengur og gerist að jafna í öðrum sveitarfélögum. Og þegar litið til hallans árinu 2022, ástæðina fyrir því að við erum í mínus, þar að segja afkoman neikvæð, það hefur meiri hlutanum verið tíðrætt að leiðrétta þurfi ákveðna tekjupósta frá ríkinu.
Beðið sé eftir fjármagni þaðan og að það þurfa að leiðrétta þessi samskipti á milli ríkis og sveitarfélaga varðandi kostnaðarskiptingu. Og ég get tekið undir að tekjur eigi að vera tryggar og að ríkið þurfa að koma þar að með fjárveitingun. Akkurat núna þá ætla ég ekki að tala um það, heldur annan þátt sem verður nauðsynlega að leiðrétta og tengist útsvari. Útsvarið er hlutfall sem er tekið af laununum mánaðarlega, fer til sveitarfélagsins sem þú býrð í og í þennan sameiginlega sjóð sem á síðan að standa undir þjónustu í nærumhverfinu. En við greiðum ekki öll í þennan sameiginlega sjóð. Ef þú ert fjármagnseigandi, þar að segja ef þú færð þínar helstu tekjur inn með því að ávaxta fjármagn eða láta auðinn vinna fyrir þig, eins og til dæmis með því að vera leigusali og leigja út íbúð sem þú átt en býrð ekki í, þá færðin tekjur, eða ef þú færðin tekjur eins og fyrir að selja hluti fyrirtæki, þá greiðir ekkert útsvar af þessum tekjum. Þú sleppir við að greiða fyrir öll þau samfélagslegu verkefni sem unnin eru fyrir sameiginlega hagsmuni okkar allra. Og það er þetta skattalega umhverfi sem við búum við sem þarf að leiðrétta, þar sem ríkasta fólki greiðir ekkert af sinni innkomu til nærsamfélagsins og einhvern veginn þykir ráðamönnum það ásættanlegt að launafólk greiði í okkar sameiginlega sjóð, að öryrkjar geri það og þeir sem eru með mjög lítið til ráðstöfunar á fjárhagsaðstoð, en að fjármagnseigendur fá að vera undanskildir því. Og hér áðan var að vera að tala um svona hvernig við hefum líta fram á veginn, hvað við hefum að gera og hvernig við hefum að bregðast við stöðunni eins og hún er í dag. Og þá er rétt að nefna að ráðafólk í Reykjavík var ekki eins og tilbúið til þess að samþykkja tillögu þess efnis að skora á ríkið að gera breytingar á útsvari. Og þetta er auðvitað mikið réttlætismál fyrir sveitarfélögin þar sem að þau verða mörgum milljörðum vegna þess að útsvar er ekki lagt á fjármagnstekjur. Og þessi svona samfélagsumgjörð þar sem að þetta þykir fullkomlega eðlilegt, hún er náttúrulega ekki í lagi og það er ekki í lagi að við sem sveitarfélögum séum ekki að leggja fram kröfum og borgararnir greiði sama hlutfalli af sínum tekjum til samneyslunar. Ef eitthvað þarf að leiðrétta þá er það dekur skattkerfisins við auðstéttina, stéttin sem að 100 sinnum meira en nóg umfram hinn almenna borgara. Það gerum við ekki í borgarstjórn þar sem það er Alþingis að setja lög slíkt en það sem við segjum og krefjumst hér hefur auðvitað mikil áhrif. Borgarstjórn, hún einmitt krefst þess að fá leiðréttingu frá ríkinu vegna þjónustu sem er veitt og að sama skapi þá eigum við að krefjast þess að ríkt fólk verði ekki undan þegar því að greiða í okkar sameiginlega sjóð eins og annað fólk. Og það er það minnsta sem hægt er að gera er að fara fram á þegar litið til þess óréttlætis sem finna má í skattkerfinu. Þar sem byrðunum er ójafnt dreift og slíkt bitnar allt á þeim sem síst geta borið þær byrðar. Bara svo tala hvað þetta er mikilvægt. Hvað við erum í rauninni að nota þetta útsvar í, það fer það í að lýsa upp götuna þegar dimmir, viðhalda vegakerfinu, gangstéttum og gangbrautum, byggja hjólastíga, greiða verkafólki fyrir að tæma reglulega sorpið okkar og án útsvars þá getum við ekki verið með leikskóla, grunnskóla, frístundir, söfn, sundlegar og ríkasta fólkið, það greiðir ekkert að sínum fjármagnstekjum í þetta. Þetta er ekki fólk sem er frábrugðið okkur, það nýtir allt sem nærsamfélagi hefur upp á að bjóða en er samt undan því að greiða til jafns á við aðra. Og þó þú sért nú efnaðir til að byggja þitt eigið hús og þurfir ekki aðstoð við persónuleg útgjöld þá þarf svona yfirleitt einhverja ljósastaura, lagnir, vegi og gangstéttir og snjómokstur í kringum hús. Börn eru í skóla og fjölskyldna þarf umönnun, tómstundir og menningarlíf og þú ferðum á göngu, hlaupa og hjólastígum, nýti sundstæði, leiksvæði, garða og skóga. Og það er ekkert réttlætt í því að almennt launafólk greiði fyrir þessa grunnþjónustu handa þeim efnaðri. Og svona svipa maður segja með skattalækkanir sem hafa átt sér stað hér í borginni. Flöt skattalækkun á fyrirtæki hefur það augljóslega í för með sér að einhver þarf að greiða fyrir þá skattalækkun. Í kjölfar kórónuveirunar ákvað borgarstjórn að lækka fasteignaskatt á fyrirtæki. Þetta tók gildi árið 2021 og kynnt sem svo að það væri í rauninni verið að flýta þessari tillögu að lækka fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði. Þegar þetta tók gildi þá voru fasteignaskattarnir á atvinnuhúsnæði sem sagt lækkaðir úr 1,65% af fasteignamati hús og lóðar niður í 1,60%. Og kostnaðaráhrifin vegna þessa, þar að segja hvaða kostaði að lækka þessa skatta var 450 milljónir að verðlagi ársins 2021. Og það þýðir að með því að lækka skatt á fyrirtæki þá misti borgin næstum því 0,5 milljarð sem hún hefði gert ráð fyrir að kæmi inn árið 2021.
Og af hverju fer ég í þetta? Jú, það vegna þess að skattalækkanir þær draga dilk á eftir sér sem þarf einhvern veginn að fylla upp í. Og nú ég alveg á því að það er að skoða fyrirtækin út frá stöðu þeirra eins og til dæmis stærð og veltu og að skattlagning eiga miðast við það. Við vitum alveg að fyrirtæki voru misvel í stakk búin til þess að takast á við afleiðingar heimsfaraldurs sem átti erfitt og önnur komu ógnarsterk út úr honum. Þannig að það þessi flata skattalækkun sem ég að ávarpa hér og sem hafði áhrif. Á skömmum tíma þá lækka áætlanir borgarinnar varðandi tekju áætlun upp á nærri ½ milljarð og ég get ekki séð að slíkt hafi verið fjármagnað eða það hafi verið gert ráð fyrir slíkri fjármagnun sem líka varanleg. Það ekki svo skattar hafi verið lækkaðar meðan á COVID stóð og svo hækkaðar aftur þegar við sjáum draga úr áhrifum þess og þá þetta eðlilegt að spyrja hvort það sé ekki komin tími til að hækka skattana aftur í ljósi fjárhagsstöðu borgarinnar. Skattar voru lækkaðar á fyrirtæki og gjaldskrárhækkanir fylgdu í kjölfarið. Það var seilst dýpra ofan í vasa almennings í borginni með hækkun gjaldskrár tvisvar sinnum á árinu 2022. Gjaldskrár voru hækkaðar áramótin sem hefur verið venjan en svo aftur í september og orðar sem leiðrétting vegna áfallinnar verðbólgu. Ef það eitt sem þarf að gera þá það að vanda íbúa fyrir verðbólgu. Borgin beinlínis tekur þátt í því að aukana með þeim hækkunum sem ráðist hefur verið í. Og við sjáum áhrif þess í þjónustutekjum sem voru hærri en áætlun gerði ráð fyrir eða 698 milljónir króna umfram áætlun. Og það verður að segjast að það skýtur skökku við að gjaldskrár eru hækkaðar og nefndar sem leiðrétting til að mæta kostnaðinum við það sem það kostar að veita þjónustuna en á sama tíma upphæð fjárhagsaðstoðar. Eins lág og hún og hefur ekki verið hækkuð og fjárhagsaðstoð hugsuð sem þetta neyðarnet fyrir þau sem að geta ekki í raun fengið neitt annað til að framfleyta sér. Og árið 2022 þá var grunnfjárhæð fjárhagsaðstoðar til einstaklings 18 ára og eldri sem rekur eigið heimili alltaf 217.799 krónur á mánuði fyrir skatt. Og þessi upphæð síðan hefur ekki verið hækkuð. Þarna ekki brugðist við til að mæta lífskjarakrísunni, til að mæta þeim sem reiða sig á neyðaraðstoðina sem fjárhagsaðstoðin hugsuð sem. Og þau sem eru með tekjur fjárhagsaðstoðar neyðast til þess að sækja sér mat hjá hjálparstofnunum því að upphæðirnar duga ekki. Þannig að þegar gjaldskrár eru hækkaðar til að mæta útgjöldum borgarinnar að þá fjárhagsaðstoð fyrir þau sem hafa ekkert annað að leita í, hún ekki hækkuð, þrátt fyrir að sjá því dýrar að lifa og slíkt bitnar auðvitað verst á þeim sem að minnst hafa. Það rukkað fyrir þjónustu í borginni og litið á alla þætti í nær samfélaginu sem kostnaðar liði. Ef þjónustan kostar mikið þá þurfum við að bregðast við. Sem dæmi þá kemur fram að skóla- og frístundasvið hafi, með leyfi forseta, brugðist við hækkun á verði aðfanga með því að leita hagkvæmustu leiða við rekstur mötuneyti. Sem dæmi hafa nú 46 leikskólar og 11 grunnskólar dregið verulega úr mötuneytiskostnaði með því að kaupa aðkeyptan mat. Tilvitnun lýkur. Þetta þarf að skýra og koma fram með tölur sem að sanna það að við þurfum að fá skýrt fram tölur sem sýna að þetta sé hagkvæmara í krónum talið. Af því að ég ekki alveg að kaupa það eða sjá það. Aðkeyptur matur, hann leiðir ekki sjálfkrafa til fækkunar á starfsfólki. Það þarf ennþá að hafa menntaða matráða inn í skóla til að hafa yfirumsjón með því að deila út mat til barnanna og sem oft full skipaðar aðstoðarfólki. Þannig að hvernig býr þetta til sparnað? Hér þarf meirihlutinn að svara því. Þessi sparnaður sem meirihlutinn telur sig ná líka fram með þessum aðgerðum, hann mjög kostnaðarsamur eins og fyrir lífsgæði barnanna sem borða matinn, þarna líka verið að fara gegn þeim stefnum sem borgin hefur sett sér varðandi menntamál, lýðheilsu og matarstefnu. Og svona fyrst ef ég tek fyrir þessar fjárhagslega afleiðingar sem geta fylgt þessari ákvörðun að þá það að þegar að mötuneytisþjónustu eru útvistað þá þarf að greiða fyrir það. Og hér kemur fram að það sé ódýrara að útvista frekar en að investa. Þar segja að sinna þjónustu innan hús hjá borginni. Hvernig var þeim sparnaði náð? Kom hann upp úr launaumslagi starfsfólksins vegna þess að starfsfólki sem sér þetta fær minna borgað? Það vegna þess að maturinn ekki eins næringaríkur og því ódýrara eða minna skammtað af honum? Hver er kostnaðurinn við eftirlit? Þar að segja ef það til staðar varðandi það að fyrirtækin sem búa til matinn fyrir börnin okkar og aldra foreldra séu uppfylla sína skyldur.
Nú, svo ég fari í þetta félagslega, þá hefur borgin sett sér matarstefnum að framlega eigi matinn sem næst þeim sem að borðan. Og hér er ekki verið að fylgja þeirri stefnu og niðurstaða ársreiknings sýnir okkur að farið þvert á það sem búið er að samþykkja að eigi að gera. Og er það í lagi? Er það í lagi að meirihlutinn fara á svig við yfirlýsta stefnur borgarinnar? Það tel ég ekki. Og það sem ársreikningurinn gerir, hann segir okkur sögu síðasta árs og dregur upp þá mynd að það er ekki verið að forgangsraða í það að byggja sterkan og góðan grunn. Önnur stefna sem að borgin hefur er húsnæðisstefna. Það er markmið orðrétt með leyfi forseta að allir borgarbúar hafi öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði, hvað sem fólk þarfnast stuðnings með húsnæðismál sín eða ekki, tilvitni lýkur. Og stefnunni að við eigum öll rétt á húsnæði, henni er ekki fylgt. Við lok árs 2022 voru 872 á biðlista eftir félagslegu húsnæði. Það er að segja 872 manneskjur sem að mörg eru með börn voru að bíða eftir að komast í öruggt húsnæði. Þar sem leiga er lægri en gerist á óhefta markaðnum og leigusamningar eru lengri. Og oft er beðið til lengdar. Og rétt að taka fram að það er ekki einu sinni öll sem eru í erfiðri félagslegri og fjárhagslegri stöðu sem að komast inn á þann lista til þess að byrja með en ættu vissulega heima þar með við stöðu sína. Og við sjáum að matsbreytingar á eignum félagsbústaða halda áfram að bæta eiginfjárstöðu félagsins, þar að segja félagsbústaða, og það er ekki hægt að innleysa þann hagnað nema með því að selja eignir og það erum við alls ekki að fara að gera. En hér er rétt að taka fram að það er hægt að nýta sterka eiginfjárstöðu félagsbústaða til þess að standa undir uppbyggingu íbúða sem er gríðarlega nauðsynlegt. Og á meðan að fjöldinn allur bíður eftir því að komast í öruggt húsaskjól og býr á óregluvæddum leigumarkaði, að þá greiðir Reykjavíkurborg sérstakan húsnæðisstuðning til þeirra sem eru með háan húsnæðiskostnað. Og útgjöld Reykjavíkur vegna þess árið 2022 voru rétt yfir 1,4 milljarði og á hverju ári þá er borgin að greiða sérstakan húsnæðisstuðning til þeirra sem búa við íþyngjandi húsnæðiskostnað, sem eru þetta rétt að tala sem óviðráðanlegan húsnæðiskostnað, við vitum öll hvernig þetta er. Ef borgin hefði ráðist í frekari uppbyggingu félagsleg leiguhúsnæðis, þá væri hún ekki að greiða allar þessar milljarða til að niðurgreiða háa leigu. Auðvitað eigum að styðja við leigjendur sem eru í þeim sporum að greiða of hátt verð fyrir húsnæðiskostnað, en ég get ekki séð það að sameiginlegir sjóðir okkar eigi að vera hugsaðir sem pottur til að greiða niður okurleigu sem er sett fram af leigusölum. Við erum í raun að greiða fyrir vanda. Við greiðum fyrir þann vanda sem felst í því að búa við óregluvæddan leigumarkað. Við greiðum fyrir þann vanda sem hafa ekki nægilegt félagslegt leiguhúsnæði. Við greiðum fyrir vandan sem felst í því að ekki var fjárfest nægilega vel á sínum tíma í húsnæði líkt og í skólabyggingum og erum á þeim stað að raka og myglu vandamál eru víða. Það er kostnaðurinn við að fara ekki fjárfestingar sem við erum að sjá núna og kostnaður sem fylgir því eins og stendur með leyfi forseta í gögnum sem fylgja með ársreikningi. Kostnaður eins og skólaakstur sem óhjákvæmilega fylgir stórum mygluverkefnum hefur farið vaxandi og var því 64 milljónir króna umfram fjárheimildir. Tilvitnun lýkur. Að fara ekki í fyrirbyggjandi aðgerðir, það kostar sitt. Annar kostnaðarliður sem kemur alltaf fram er vegna veikinda og eðlilega koma upp veikindi, það er hluti af lífinu. En ég vek hér sérstaka athygli á því sem að kemur fram varðandi veikindahlutfall skóla- og frístundasviði og velferðarsviði. Og með leyfi forseta þá kemur hérna fram að veikindahlutfall á tímabilinu janúar til desember 2022 var 8,7% fyrir SFS í heild sem er 2% umfram það sem hefur verið undanfarin ár, árin 2019 til 2021 en þá voru veikindahlutfall 6,7 og 6,8%. Mikið var útbreitt smit og veikinda fjárfestir starfsmanna sem hefði för með sér mikið álagastofnanir og veikindahlutfall á tímabilinu janúar til desember voru 10,7% í leikskólum og 7,9% í grunnskólum. Og þessi forföll hafa haft í för með sér kostnað vegna afleysingar sem ekki hefur verið lagt mat á og upplýsingar aukamönnun eru samkvæmt upplýsingu frá stjórnendum starfsstöðva. Mikill skammtímaveikindi hafi valdið aukinu þörf á yfirvinnu á starfsstöðum til að manna kennslu og aðra starfsemi. Tilvitnun lýkur. Og svo er líka einmitt fjallað hjá leikskólum að veikindahlutfallið hafi verið umfram eðlilegt árferði og að þessi auknu veikinda hafi kallað á auknar afleysingar
sem afturleiða til hækkunar á launakostnaði. Og COVID spilar eitthvað inn í, en þessi liður hann er alltaf til umfjöllunar hverju ári, kostnaður vegna veikinda, og hér þurfum við að spyrja okkur hvort við getum ekki farið í frekari fyrirbyggjandi aðgerðir. Hvernig er hægt að bæta starfsumhverfi aðstæður til að fyrirbyggja veikindi sem til að mynda er tilkomin vegna álags. Og þetta er eitthvað sem einmitt það getur verið gott að setja hérna meira fjármagn í hlutina til að byrja með til að draga úr því að kosti mikið seinna meir og líka þetta bara upp á veljiðan starfsfólks. Og svona, svo ég taki fyrir einmitt nánari umræðum útgjöld og tekjur og hvernig allt er svona sett fram sem kostnaðarliður, og þá í umfjöllunum leikskóla þá kemur fram að kostnaðarþátttaka foreldra hafi lækkað. Hafi verið 8,7% árið 2018 og 6,9% árið 2022. Og við þetta sósíalistar fögnum þessu þar sem við lítum svo á að ekki að rukka gjald fyrir skóla, það er að vera börnum að gjaldfrjálsu, og að mínum mati þá eigum við ekki að vera líta svo á að þarna sé einhver að skólar séu leið til að fá tekjur vegna skólagjalda, en auðvitað þurfum einhvern veginn að fjármagna það og úr þessum sameiginlegu sjóðum okkar sem einmitt ekki við erum öll að greiða í. Og í ábendingum fjármála og áhættustýringarsviðs þá kemur fram að mikilvægt sé að móta stefnu um kostnaðarþátttöku foreldra vegna reksturs leikskóla, og ég tek undir það þó að ég sé sennilega ekki sammála út frá sömu forsendum sem eru þar setta fram. En við þurfum að móta okkur stefnu um það hversu mikið eigi að rukka börn fyrir grunnþjónustu, og við sósíalistar erum á því að það eigi ekki að rukka þau að fjölskyldu þeirra fyrir þátttöku í skólum. Svo ég dragi aðeins sín okkar sósíalistar saman, þá erum þessi að í fyrsta lagi það þarf að styrkja tekjustofnana, það er að segja útsvarið á fjármagnseigendur og skoða líka aðstöðugjöld af fyrirtæki sem voru afnumin árið 1993, voru 1% af veltu fyrirtækja, og þetta var veigamikill hluti af tekjum sveitarfélaga, og það er auðvitað eðlilegt að fyrirtækin greiði fyrir aðstöðu sín í borgarlandi. Og mér finnst alveg eðlilegt að gjöldin séu þrepaskipt, þannig að minnstu fyrirtækin greiða minnst og þau stærstu mest, og að sama skapi ef það á að fara í lækkun skatta á atvinnuhúsnæði þá þarf að vera búið að undirbúa það vel, en við sósíalistar teljum flata skattalækkun ekki rétt viðbrögð. Og þegar það er ekki til tekjur í sjóðnum okkar að þá þarf að fara í lántöku til að standa undir fjárfestingum, og eftir því sem hærri og fleiri lán eru tekin meiri kostnaður fylgir því. Og svo er það forgangsröðun. Í ljósi fjárhagsstöðu borgarinnar þá hefur meirihlutinn lagt fram hagræðingartillögur lok árs 2022 og marga þeirra snúa þjónustu við börn, og það er ótækt að við séum að fara að skera niður í mikilvægri þjónustu við börn og ungmenni. Ef það þarf að hagræða þá þarf að byrja á okkur að skoða til dæmis okkar laun, og ég tel það mjög eðlilegt. Þó það sé ekki há upphæð í heildarsamhenginu að þá þetta telur þetta allt saman, og til samanburðar þá hefði borgin getað sparað 29 milljónir á þessu ári ef að laun okkar borgarfulltrúa hefði ekki tekið hækkunum út frá vísitölu, ekki leiguvers, vísitölunni sem því fylgir launavísitölu, já, að það er svona talað þetta sem bara svona hefðbundin eðlileg hækkun, og þetta sé ekkert eitthvað mikið, og þetta sé bara að fylgja þessari vísitölu, en það er vissulega mikið fyrir okkur þegar tekjurnar eru orðnar háar. En svona til samanburðar á þessu ári var á sama tíma líka lagt til að breyta starfsemi unglingasmiðjana og að ná fram hagræðinga þar, en þetta er starfsemi sem þrátt fyrir það hún sé að sinna svona gríðarlegri góðri þjónustu og ná til margra ungmenna, þá er það metið á 63 milljónir króna á ári. Þannig að þegar við erum að skoða hvað er að hagræða þá þurfum við þetta líta inn á við. Þannig að það er fjármögnun, forgangsröðun, þannig að hagræðing bitni ekki á börnum eða viðkvæmum hópum, og loks fjárfesting til að fyrirbyggja kostnað sem að felst í því að vanrækja viðhald og fjárfestingar. Þetta er svona heildarlínurnar sem þarf að huga að hér. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir.
Forseti, það er orðið bjart úti, en það er vorrett og það er kuldi sem hefur einkennt undanfarna vikur og vorið ætlar greinilega að láta finna fyrir sér og það er eiginlega nákvæmlega þannig sem ársreikningur 2022 er. Hann lætur finna fyrir sér. Ég kallaði árið 2022 Annus Difficilius í áramótagrein. Og hér erum við með ársreikning 2022 og lítum í baksýnisspegilinn. En erum leið með ákveðin viðbrögð og aðgerðir sem snúa að árinu 2023. Hér hefur verið rætt mikið þjónustu við fatlað fólk. Ég ætla að leyfa mér að fara aðeins á aðrar slóðir þegar ég horfi tilbaka og fer yfir árið 2022. Því það var mjög viðburðaríkt ár. Og það er hollt núna þegar við erum komin vel inn í 2023 og ég er að tala birtuna og vorið. Það er hollt að líta tilbaka og átta sig á því að sá reikningur sem við erum með hérna, hann tilheyrir ári sem er búið og það voru viðburðir og atburðir og aðgerðir sem tilheyra því ári sem endurspeglast í þessum ársreikning. Og ég ætla að leyfa mér að fara aðeins yfir þau því þetta var ekkert smávegis ár. Ég man alveg eftir að hafa staðið hér í lok árs 2021 og verið bara tiltölulega bjartsýn. Við erum bara bjartsýn það að nú væri COVID að ljúka, mögulega ein bylgja eftir, allir bólusettir. Þetta væri bara allt að koma. Við myndum sjá viðsnúning í atvinnuleysistölum og svo framvegis og sannarlega fengum við hann. En hvað gerðist? Við vorum varla komin inn í árið 2022 þegar stríð hófst í Evrópu. Eldgos aftur, verðbólga og gjörbreytt efnahagsumhverfi. Og ég hef oft verið bjartsýn eins og ég segi og stundum kannski bara full vonar betri tíð. En 2022 hófst sannarlega ekki eins og ég hafði haldið og ég hafði vonað. Við vorum ennþá í byrjun árs 2022 lituð heimsfaraldri. Við tölum í dag eins og COVID hafi verið búið, það var það alls ekki. Við vorum enn þarna að funda með neyðarstjórn borgarinnar og gera aðgerðir sem snéru að samkomubanni. Það er bara ár síðan. Janúar og febrúar fyrir ári síðan voru mánuðir þar sem að COVID var ennþá hafði mikil áhrif á reksturinn. Og allt það tímabil tók verulega á alla innviði samfélagsins og það fundum við hér í borginni bara mjög vel. Álag var farið að segja til sín í starfsfólki, hvort sem það var í velferð og fræðslu og annarri þjónustu og það var ágætlega dregið fram í ræðu borgarfulltrúa Sanna Magdalenu Mörtudóttur hér áðan að veikindi, langtíma veikindi, þau hafa aukist. Og það er ekki síst að því að við fundum fyrir þessu álagi á COVID-árunum og erum ennþá með það svolítið í fanginu. Húsnæðismál. Í upphafi árs 2022 voru húsnæðismál aftur orðið þung eftir nokkur misseri af mikilli sölu íbúða, skulum ekki gleyma því, sögulegri fjölgun nýrra íbúða sem runnu út eins og heita lummur, enda vextir hafa sjaldnan verið að bláir og verið þá. Og enn eitt ári blasti við þar sem efnahagsumhverfi hreyfðist eins og ólgusjór. Við fórum frá því að vera lágvaxtaland yfir það skyndilega að vera hér með mikla verðbólgu og háa vexti. Allar tölur sem höfðu verið á grænu urðu rauðar. Þar sem var nægt framboð var orðið að skorti. Allt í boði íhaldssemi að því að við elskum þetta krónuumhverfi okkar, svo ég komi því nú bara að í þessari ræðu. En upptaktur ársins 2022 var ekkert sérlega léttur. Innrásinn í Úkraínu í febrúar og gríðarlegt áfall fyrir þann friðartíma sem ríkt hefur í Evrópu. Nýr tími stríðs og átaka er þá tekin við að heimsfaraldri. Þetta er nýja heimsmyndin okkar. Verðbólga, hækkandi vextir, hrávöru og íhlutunarskortur einkennir öll viðskipti og hefur haft gríðarleg áhrif á heimilin í landinu og á fyrirtækin. Og framtíð okkar hér mun byggjast á því hvernig átök þróast og það er mikið í húfi fyrir okkur öll í Evrópu því að Úkraína nái að sigra þetta ömurlega stríð. Og ég hef af þessu miklar áhyggjur.
Ég hef áður komið inn á það. Öll okkar framtíð undir þessu stríði komin. Börn sem fæðast innan heim, litlu þríburarnir, ömmubörnin mín, munu alast upp á stríðstímum. Og ekki þarf mikla sögukunnáttu til að átta sig á því að við erum langt í frá komin út úr þessu tímabili. Við getum verið í þessum sporum, kæru félagar, í áratug eða lengur. Og þetta mun lita allt okkar líf. Og talandi áskoranir, við stöndum núna frammi fyrir sögulegum flóttamanna til Íslands. Í borgarráði í síðustu viku samþykktum við beiðni frá félags- og vinnumarkaðsráðherra samstarf vegna skjólgarða. Búsetuúrræða fyrir umsækjendur alþjóðlega vernd, fyrsta sinna tegundar á Íslandi. Ég hef aldrei verið á flótta, en ég skil hins vegar hvað það hefur mikil áhrif þegar fótunum kippt undan manni og framtíð fjölskyldunar í uppnámi. Forfeður mínir flúðu vosbúð, fátækt og takmörkur gæði á Norðurlandi yfir til Kanada. Og ég á fjölskyldu í Ekvador sem hefur flúið heimalandið yfir til Bandaríkjanna af sömu ástæðum og margir flýja nú Venezuela. Á sitthvoru öldinni flúðu þessi tveir hópar nátengdir mér til landa sem tóku þeim með opnum faðmi, sköpuðu þeim tækifæri og gáfu þeim nýtt tungumál. Og hér búum við á þessari friðsælu og fallegu eyju með nóg af endurnýjanlegri orku til að halda okkur hita og til að lýsa okkur leið. Og nú stöndum við frammi fyrir nýjum veruleika, þar sem fjöldi flóttafólk sem vill koma til Íslands og taka hér þátt í samfélaginu hefur aldrei verið meiri. Flóttafólk hefur upp til hópa og upp til hópa frábært fólk. Fólk sem hefur bjargir og getu til að fara af stað. Fólk sem treystir til að aðlagast nýjum tungumálum, nýjum siðum og nýjum venjum. Þessu fólki eigum við að taka opnum örmum. Því þeirra löngun til að vera partur af íslenskri þjóð felst okkar framtíðar auður. En innviðir borgarinnar undir álagi á svona tímum. Í heimsfaraldri reyndi mikið á mannauðinn, eins og ég hef áður komið inn á. Og það dró fram ýmislegt tæknilegt sem þarf að hlúa að og styrkja og við höfum rætt hér ítrekað í borgarstjórn. Og stríð í Evrópu og aukin ásókn í því að vilja búa á Íslandi krefst þess líka að við treystum innvið okkar og við gerum það með opinn faðminn. Já, svona var árið 2022, annus difficilius. Og það ljóst að ársreikningur 2022, þegar hann skoðaður, þá kallar hann fram að nú tími aðhalds, hagræðingar og endurskipulagningar. Áhrif þessu efnahagsumhverfi sem við erum í, hann endurspeglast í þessum ársreikningi á sama tíma og við viljum styrkja okkur í málefnum fatlaðs fólks og við viljum styrkja okkur í móttöku flóttafólks. Þá stöndum við samt sem áður frammi með þá staðreynd að nú tími aðhalds kominn. Rekstrarhallinn var mun meiri en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir, það búið að fara hér yfir það. Verðbólgan rauk upp, við þekkjum það öll, vextir hækkuðu langt umfram spár. Þessi þættir hafa mikil áhrif á rekstur borgarinnar. Rekstrarhallinn var 11 milljarðar hærri en gert var ráð fyrir, það búið að koma fram. Þar af voru 6 milljarðar, bara 6 milljarðar áhrif verðbólgu og vaxtastigs. Engin útgjöld, engin yfirkeyrsla þar, 6 milljarðar bara á því að hér nú komin verðbólga, langt umfram spár og vaxtastig aftur komið upp. Allt saman þetta í okkar boði hérna. Okkar frábæra þings og ríkisstjórnar meðal annars. Efnahagsumhverfi Evrópu ekki ýkja skemmtilegt heldur, en í þessari staðreynd stöndum við. Verðtryggingin býtur borgarsjóð og aðra sveitarstjóri jafn fast og heimilin og ég dreg engan dul á það að ársreikningur langt frá okkar áætlunum þegar við stóðum hér í byrjun árs 2022 en við lögðum í upphafi árs samt sem áður fram að við vildum stíga á bremsur og koma að jafnvægi á rekstur borgarinnar en þá vorum við að hugsa COVID. Gagnrýnendur hafa farið nokkuð fram úr sér hér og talað gjaldþrota rekstur. Það fjarri lagi. Eins og sjá má að því að hér búið að sýna alls kyns glærur og vera að draga tölur fram og tilbaka en höldum okkur bara við skuldaviðmið A-hlutans. Eftir ársreikninga 2022 lagst í Reykjavík á sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og skuldir per íbúa lægstar. Bara
gleymum ekki því að þetta myndin. Það búið að gera allskins fimleika hérna með tölur. Það mikið gert úr því að borgarstjórn barst bréf frá eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga til sveitarstjórna. 21 sveitarfélag fékk slíkt bréf og þar með talin nánast öll sveitarfélög hér á suðvesturhorninu. Sveitarfélög undir stjórn Sjálfstæðisflokksins sem hér lætur eins og Reykjavík sé eitt að hafa fengið slíkt bréf. Kópavogur, Hafnarfjörður, Akranes, Árborg, Reykjanes, allt sveitarfélög í uppbyggingu og vexti fengu bréf eftirlitsnefndar. Bréf eftirlitsnefndar býsna gott, enda nefndin þar að kynna að nefndin sjálf getur sett nánari vinnureglur og borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir fór yfir það ágætlega hér áðan. En þessar vinnureglur eru annars vegar þá jafnvægisreglan, samanlögð heildarútgjöld til rekstrar A og B hluta á reikningsskilum sé á hverju 3 ára tímabil ekki hærri en sem nemur samanlögðum reglulegum tekjum og síðan skuldareglan sem að heildarskuldir og skuldbindingar A og B í reikningsskilum sé ekki hærra en sem nemur 150% af reglulegum tekjum samkvæmt þeim reikniaðferðum sem lýst í 4. kafla reglugerðarinnar, svo ég sé nú tæknileg. En í bréfinu kemur fram að samkvæmt fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar eru það 3 kennitölur hjá A-hlutanum sem undir lágmarksviðmiðum. Og þetta eins og hefur komið fram, framleiða hlutfalli af tekjum, rekstrarniðurstaðan og veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum. Og þetta eru mikilvægar lykiltölur. Eftirlitsnefndin leggur á það áherslu í sínu bréfi til sveitarstjórna þessa 21 sveitarfélags og meira minna hérna allt suðvesturhornið að nauðsynlegt sé að fara yfir fjárhagslega forsendur sveitarfélagsins til að ná lágmarksviðmiðum nefndarinnar. Ekkert í þessu máli kom okkur á óvart hér í borgarstjórn og það ekki lengra síðan en 4 mánuðir síðan við samþykktum hér í þessum sal fjármálastefnu Reykjavíkurborgar 2023–2027. Þar sem eru sett fram markmið rekstur og þróun fjármála til langstíma og til skamstíma. Einnig eru það settir mælikvarðar sem snúa annars vegar að A-hluta og hins vegar að A- og B-hluta. Og mælikvarðarnir eru sérstaklega dregnir fram. Rekstrarniðurstaða, hlutfalls launakostnaðar, veltufé frá rekstri og skuldaviðmið í A-hluta. Og þessari fjármálastefnu fylgir ágætis tafla. Og það bara mjög gott að sjá það hvað á rauðu og hvað á grænu. Og þar sést, og það vissum við. Það vissum við frá því í desember í fyrra. Það ekki koma neinum hérna óvart. Þar vissum við að við vorum á rauðu 2023 þegar kemur að rekstrarniðurstöðunni og við áætlum að vera á gulu 2024 og á grænu 2025. Hlutfall launakostnaðar, það farið yfir það hérna áðan. Þar eru við á rauðu, það vitum við. Við stefnum að því að vera komin á grænt þar 2025. Af því að við tökum ekki eins og svo ég held ég hafi skilið borgarfulltrúa Alexander Briem, krappa hægri beygju, við verðum að gera og stýra þessu skipi af festu og stefnu og gera það hægt og rólega en alveg skýrt. Fjármálastefnan hér lykilatriði því hún leiðir okkur áfram enda gripum við til ráðstafana þegar í byrjun september 2022. Hér alltaf látið eins og ekkert hafi verið aðgert. September 2022 þá samþykktum við í borgarráði aðgerðir til að takast á við halla í rekstri og önnur áhrif erfiðra ytri skilyrða í efnahagsumhverfi eins og það var orðað. Og hvað gerðum við? Brugðist við samdrætti með samdrætti fjárfestingum og dregið úr lántökuþörf. Gjaldskrá voru leiðréttar og hækkaðar í ljósi aukinna verðbólgu, það sannarlega satt sem borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir kom hér inn á. Við hækkuðum og leiðréttum gjaldskrár. Það voru settar samræmdar reglur ráðningar til að gæta aðhalds á því sviði og af hverju? Jú, að því að muniði í mælikvarðunum okkar í fjármálastefnunni þá ætlum við að lækka launakostnað niður í 80% af heildartekjum útsvars og jöfnunarsjóðs. Og af því að Sjálfstæðisflokkurinn á þingi beinir gjarnan spjóti sínu mjög að borgina og get ég ekki stillt mig að nefna það að Reykjavík brást við. En það annað en má segja fjármálaráðherra voran sem sætir nú þungri gagnrýni fyrir veik og sein viðbrögð við verðbólgu. Fjárhagsáætlun fyrir árið 2023 og 2027 sem samþykkt var í borgarstjórn 7. desember, 4,5 mánuðir síðan, tekur með sama hætti mið að erfiðri stöðu. Fjárfestingar voru dregnar saman enn frekar en fyrir áætlanir höfðu verið. Umtalsverðar hagræðingar ákvarðanir voru kynntar.
Fjármálastefna borgarinnar er bara nokkuð skýr og við munum fylgja henni svo það sé alveg skýrt. Hún byggir á nokkrum grunngildum sem að við stöndum saman af. Það er sjálfbærni, varfærni, stöðugleiki, festu, fyrirsjáanleika og gagnsæi. Og markmið fjármálastefnu sem byggja meðal annars á lágmarksviðmiðum nefndarinnar og í 5 ára áætlun er gert ráð fyrir því að nánast öll markmið fjármálastefna verði uppfyllt. Þannig að við erum búin að svara eftirlitsnefndinni. Henni var svarað með umsögn vísað beint í plögg fyrir árið 2023 til ársins 2027 sem var kynnt hér 7. desember. Þannig að við getum alveg róað okkur í dramatíkinni. Ég hvet gagnrýnendur til þess að lesa og rýna gögnin sem borgin hefur lagt fram en hoppa ekki strax á fyrirsagnir sófasérfræðinga eða málgagna minnihlutaflokkana. Því okkar áætlanir eru nákvæmlega þær að ná settum markmiðum. Ég er ekki að segja að það verði einfalt, en það er markmiðið. En til þess að ná þessum settum markmiðum, þá er alveg ljóst að við þurfum að sýna aðhald, við þurfum að fara í frekari aðgerðir og enn frekari hagræðingar. Og þegar við ákvaðum að gefa í hvað varðar stuðning við fólk og fyrirtæki á COVID-tímum, munið eftir því. Já, við gerum það hérna, við vorum bara ákveðin. Við tókum bara með leyfi forseta lít fjármálaráðherra og sögðum já, við ætlum að gera eins og leiðbeiningar fjármálaráðuneytisins eru. Við ætlum að gefa í fyrir fólk, við ætlum að gefa í fyrir fyrirtæki og við ætlum að styðja við samfélagið meðan það eru erfiðir tímar. Ég sagði þá, og ég var sammála því, en ég sagði þá að við yrðum, og það kæmi tími til þess að við yrðum að fara í hagræðingaraðgerðir. Og það þarf engan sérstaka hagfræðinga til þess að segja okkur það, við vitum það. Það voru ekki margir sem veittu því athygli þá, en sannspá urðum við og heldur fyrr en við áttum von á, en nú er öllum ljóst að þessi tími er kominn. Og við í Reykjavík, við erum gjarnan spurð, af hverju við sem ekki fara í bráðaaðgerðir, líkt og Árborg. Og það kemur tvennt til. Annars vegar er Reykjavík bara á mun betri stað en Árborg. Það bara lesiði gögnin, horfið á tölurnar. En hins vegar svo staðurinn sem ég er ítrekka búin að koma með fram hér í dag, það er það að við sáum hvað var að gerast mitt síðasta ár. Og við fórum strax í aðgerðir. Í september 2022 hófumst við handa. Í desember 2022 kynntum við fjármálastefnu og erum við búin? Nei. Við erum þegar búin að kynna 92 hagræðingaraðgerðir og hér er að því eins og það sé nú bara eitthvað smá. Nei, hér kynntum við verkefnamiðaðar aðgerðir 92 sem fara þvert á samfélagið hér í Reykjavík, aðgerðir sem eru til þess teknar að snúa rekstrinu við, lækka kostnað, minnka fjárfestingar og einfalda skipulag meðal annars með sameiningu verkefna eða sameiningu sviða. Og öll svið hafa þurft að hagræða í sínu rekstri. En hagræðingaraðgerðir kalla á kjark og þær kalla á staðfestu til að standa með verkefninu. Og það leið ekki á löngu frá því að við vorum hér að kynna í borgarráði 92 hagræðingaraðgerðir. Við vorum bara nokkuð ánægð með okkur. Við sögðum ekki, við ætlum hérna að hagræða 2-3 milljarða bara einhvern veginn. Nei, við sögðum við ætlum að gera það nákvæmlega svona til að byrja með. Og ekki leiða löngu þangað til að mótbæri bárust, skilaboð að það mætti alls ekki hagræða hér, nei, og alls ekki þar, en þá hvar? Jú, bara einhvers staðar annars staðar. Þekkið þetta, höfum við heyrt þetta áður. Það er ekki hægt að fara í viðsnúning í rekstri bara með því að minnka yfirbyggina og segja öllum upp á skrifstofu borgarstjóra, því það er svona það pólitíska svar. Bara gerum það. Lækkum laun borgarfulltrúa, rekum alla á skrifstofu borgarstjóra og þá er þetta bara komið. Nei, það er bara ekki þannig. Svarið við þessu er einmitt ekki eitthvað svona með leyfi forseta, eitthvað svona quick fix eða pólitísku vonlænir. Heldur heildarendurskoðun á rekstri borgarinnar. Og við í Viðreisn gerum okkur vel grein fyrir því að hagræðingar þær hafa áhrif. En það er óumflýjanlegt fyrir okkur í því árferði sem við erum núna að fara í það. Ríkisstjórninni henni gengur hins vegar eitthvað illa að tökum á verðbólgunni og gera spár greiningaraðila ekki ráð fyrir að við sjáum fyrir endan á tímabili, hárra vexta og verðbólga. Og hvað þýðir það fyrir okkur? Jú, kæru félagar,
Þetta er ekkert að fara að skána. Við erum að fara að vera í þessu áfram. Og nú er reiknað með enn einni vaxtahækkuninni, verðbólga á leið upp eða allavega ekki niður. Og það blasir við að fjármálaáætlun fjármálaráðherra geymir ekki það viðbragð sem þarf til að ná þessari verðbólgu niður. Og fyrir þessu finnur Reykjavíkurborg og fyrir þessu finna heimilin í borginni og heimilin allt land. Fjármálaáætlun fjármálaráðherra nær alls ekki utan verkefnið og verður það verkefni að sýna aðhald í ríkisfjármálum en fjármálaáætlun sýnir hvorki aðhald, né hagræðingu og trúverðugleiki áætlunar er lítill. BHM, Samtök atvinnulífsins, ASÍ, Viðskiptaráð og hagfræðingar á borð við Katrínu Ólafsdóttir, eru þau vanalega sammála? Nei, þau eru þau vanalega ekki. En af hverju eru þau sammála núna? Jú, þau eru bara öll sammála það að fjármálaáætlun fjármálaráðherra mun ekki hafa áhrif í þá veruna að kæla verðbólgu. Því það er það sem fólkið í landinu þarf og það er það sem við hér, sveitarfélögin, við þurfum á því að halda að verðbólgan stabiliserist niður. Það voru spátnar sem við stóðum frammi fyrir árið 2021 þegar við vorum að gera áætlanir fyrir árið 2022. Farið bara tilbaka, googlið það, þá sjáið það að það var ekki gert ráð fyrir 10% verðbólgu og hávaxtastigi, nei, það var ekki gert ráð fyrir því. Við vorum að gera ráð fyrir svolítið miklu atvinnuleysi, við höfum áhyggjur af því, en ekki þessu. Og þetta viðbragðsleysi fjármálaráðherra eykur bara á vandann. Lánin verður dýrari þegar þessar aðstæður fyrir heimilin, fyrir fyrirtækin og fyrir sveitafélögin en líka fyrir skuldsettan ríkissjóð. Og þess er óskiljanlegt að viðbrögð ráðherra sé ekki ákveðnara. Við fylgdum tilmælum ríkisstjórnarinnar í COVID, ég er búin að koma að því. Við gáum í jukum fjárfestingar svona aðgerðaleysi, en svona aðgerðaleysi eins og birtist núna í fjármálaáætlun, það ætlum við ekki að fylgja eftir. Við ætlum að fara í frekari aðgerðir og fjármálastefnan okkar er það leiðarljós sem að stýrir því. Framundan eru erfiðir tímar og við Viðreisn munum ekki veigra okkur við að taka í þágu borgarinnar þátt í því. Við munum nú sem fyrr vera rödd ábyrgra fjármála við borðið. Og það þarf að skoða það að sameina fleiri einingar innan kerfisins, það er alveg ljóst. Við þurfum að skoða að leggja niður fleiri verkefni sem ekki eru lögbundin, breyta þeim eða gera eitthvað við þau þannig að við minnkum kostnaðinn. Ég sammála oddvita Sjálfstæðisflokksins sem sagði hér að borgin væri í rekstrarvanda en ekki í útgjaldavanda eða tekjuvanda, skulum við segja. Það er rétt, við erum hér með rekstrarvanda og við þurfum að mæta honum þannig. En það er líka að mínu mati komið tími til þess að skoða hvernig eignir borgin vill eiga. Það er alveg ljóst að við viljum eiga eignir sem snúa að lögbundinu þjónustu. En við þurfum líka að skoða hvort ekki sé tækifæri til þess að selja eignir sem borgin á og er ekki partur á lögbundinu þjónustu. Dæmi það geti verið sala á fasteignum, einhvers staðar fasteignum sem við eigum með einhverjum eða þurfum ekki að eiga. Ég bara tek ágætis dæmi hérna beint fyrir utan hjá okkur gríðarlega fallegt hús sem heitir Iðnó. Af hverju skoðum við það ekki sem dæmi? Einnig þarf að skoða hvort ekki sé hægt að finna nýja lausnir í rekstri sem ekki eru lögbundin og með leyfi forseta að segja að skoða private public leiðir sem kallar á einhvers konar annars konar rekstur og annars konar áhættu fyrir borgina. Markmiðið er að Reykjavík og borg standi enn tryggari fótum til að sinna sínum lögbundnu skyldum og mikilvægu skyldum við borgarbúa. En við þurfum að hafa kjark og framundan eru stöðugar áskoranir í öllum opinberum rekstri. Og ég hef aðeins verið að stríða borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins hérna með hvað er að gerast á þingi. En staðreyndirnar eru sú að framundan fyrir okkur öll sem erum í opinberum rekstri eru gríðarlegar áskoranir. Hvort sem það á við fjármálaráðherra á ríkið eða við okkur sem erum í sveitarfélögunum. Og við verðum að skoða vel hvað við viljum gera, hafa kjark og úthald til þess að bregðast við. Og lykilgagnið okkar, við getum rifist hvað það á að gera. Og við munum finna einhverja lausnir sem að allir verða sem í óánægju með og það verður örugglega bara besta lausnin. En það sem lýsir okkur leið er fjármálastefnan. Og af hverju er ég alltaf að tala um hana? Það er að því að hún stillir upp mælikvörðunum það hvað við erum að fara að gera. Þar eru mælikvarðarnir af því, þannig að þegar við stillum upp eða þegar hvað er það sem tikkar á nálina, það er það sem að fjármálastefnan á að
tengja okkur við. Hún lýsir okkur leið, þar eru markmiðin skýr, skrefin lögð og við sem erum í pólitík við verðum að þora að takast á við erfiða tíma eins og við viljum öll vera með þegar það eru góði tímar. Og við Viðreisn, við munum ekki veigra okkur við þeirri vegferð því að við vitum hvernig við verðum að komast upp úr hallarekstri borgarsjóðs til að Reykjavík haldi áfram að blómstra. Við viljum taka þátt í því og við munum taka þátt í því af ábyrgð og af festu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir fjallaði aðgerðir sem kynntar voru í haust til þess að bregðast við slæmri stöðu og ekki síst kannski útkomuspáni sem að gerði ráð fyrir 15,3 milljarða halla. Og þá velti maður því upp þegar þarna í haust á þriðjungur eftir af rekstrarárinu. Við fáum þessa ískyggilegu útkomuspá og þar ákveða ráðast í aðgerðir til að bregðast við stöðunni og við fengum alltaf að heyra að þetta myndi ekki verða svona slæmt í raun. Þannig ég velti fyrir mér hvers vegna þessar aðgerðir skiluðu ekki meiri árangri strax vegna þess að niðurstaðan varð verri en spáin gerði ráð fyrir. Það er mikið talað hér það 92 hagræðingatillögur sem meirihlutinn lagði fram og megnið af þeim samþykktum við sjálfstæðismenn en þetta voru ekkert mjög djarfar tillögur og ekki nóg til þess að hreyfa nálina. Þannig að mér finnst þetta svolítið vera magn umfram gæði. Borgarfulltrúinn tala mikið COVID-aðgerðir og ég minnist það sérstaklega í þessum COVID-aðgerðum. Það var ákveðið að bregðast við með því að fjölga opinberum starfsmönnum, fjölga starfsmönnum Reykjavíkurborgar. Og ég og við í Sjálfstæðisflokknum vorum þessu alltaf mjög mótfallin og vildum mun fremur að fjármunirnir yrðu notaðir til þess að styðja við störf í atvinnulífi vegna þess að það myndi auðvitað alltaf koma að þeim erfiða tíma þá þyrfti þá væntanlega að segja þessu fólki upp. Og þá spyr ég borgarfulltrúan, hún að boða það þegar hún segir að nú þurfa að bakka með þessar aðgerðir, hún að boða uppsagnir? Hér líka mikið talað skuldahlutföll og A-hluta og sérstaklega til umræðu. Þá má það benda að skuldahlutfall A-hluta Reykjavíkurborgar hefur hækkað gríðarlega frá árinu 2014 og meðan nágrannasveitarfélög hafa markvisst verið að vinna í því að lækka sín hlutföll. Og svo Reykjavíkurborg bara í allt annarri stöðu heldur en nágrannasveitarfélög með að geta aflað sér tekna ekki bara í gegnum skattfé heldur í gegnum arðgreiðslur og B-hlutafyrirtækjum meðal annars með því að skuldsetja þessi B-hlutafyrirtæki svo hægt sé að greiða umtalsvert meiri arð til borgarinnar. Og að lokum borgarfulltrúinn sagðist vera svolítið að stríða borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins með því að vísi það sem að gerast á þingi og þá geri ég bara það sama. Mér finnst Viðreisn ekki hafa mikinn trúverðugleika í umræðum opinber fjármál á þinginu, horfandi á stöðuna hér í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, ég þakka oddvita Sjálfstæðisflokksins fyrir þetta andsvar. Þetta voru kannski svolítið margar spurningar, margir punktar, en kannski eitt sem ég ætla að fá að svara sérstaklega. Ég var spurð það hvort að hér væri verið að boða fjöldauppsagnir, af því að það hefði verið aukið í starfsmannafjölda á tímum heimsfaraldurs. Svarið það þarf ekki að gera það. Þeir starfsmenn sem að hér voru ráðnir inn í velferð, í skólamál, í leikskólamál og í stuðningsaðgerðir borgarinnar fyrir COVID. Þetta allt saman fólk sem er löngu farið. Við hættum aðgerðum, við samþykktum það í borgarráði fyrir þó nokkuð síðan og gerum það að mig minnir í fyrra að við myndum hætta þessum vinnumarkaðsaðgerðum sem við vorum í. Og það var ekki síst að því að tölur atvinnuleysis voru gjörbreyttust bara mjög hratt. Klassískt svolítið fyrir okkur að nálin hreyfist, af því að nú talaði nálina, að nálin hreyfist oft mjög hratt í íslensku samfélagi og hún gerði það. Þannig að þeir starfsmenn sem höfðu verið hér í vinnumarkaðsaðgerðum, þeir samningar voru kláraðir, ekki endurnýjaðir. Það fólk núna komið út á vinnumarkaðinn. Þeir auka starfsmenn sem voru fengnir inn í velferðina til þess að dekka vaktir út af samkomu, takmörkunum og allskyns hólfaskiptingum. Það starfsfólk væntanlega hætt, við þurftum ekkert að segja því upp. Þetta fólk var ráðið inn tímabundið og þannig að það ekki það sem að ég meina. Ég meina hins vegar staðreyndin sú að við erum með of hátt launahlutfall. 86% það sem við gerum ráð fyrir að vera með í árið 2023 ef ég man rétt. En sú tala og sú þróun, við þurfum að fara með hana niður í 80%. Og það verður alveg höfuðverkur að finna hvernig við gerum það og það þarf sannarlega að fara í aðgerðir og þær eru framundan en það gerum við ekki með einni handbremsu eða einhverju quick fixi
Það alltaf eitthvað sem við þurfum að gera með góðum aðdraganda og rólega og þessar 92 aðgerðir sem við fórum í, það langt í frá að við séum komið niðurstöður því hvernig þær ganga. Við fáum þær hins vegar mjög fljótlega. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir andsvarið. Ég vildi kanna hvort að borgarfulltrúin hefði upplýsingar það hversu margir voru ráðnir í þessar svokölluðu vinnumarkaðsaðgerðir í COVID og hversu margir eru þá enn starfandi til að við fáum eitthvað samanburð hér. Og borgarfulltrúin hefur líka víða talað að það hefur verið farið í COVID-aðgerðir, það hefur kostað og nú þurfa að vinda ofan af þeim. Hvað átt við með þessum orðum sérstaklega, ef ekki uppsagnir? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarað andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir. Ég ætla að fá að þakka fyrir að fá tækifæri til að svara þessum. Því að þetta nákvæmlega það sem við þurfum að gera. Þegar við fórum í COVID-aðgerðir þá settum við auki fjármagn í ýmislegt. Að vinda ofan að því að setja ekki áfram auki fjármagn í ýmis verkefni. Þetta vinnumarkaðsaðgerðirnar eru kannski alveg sérstakt gott dæmi. Hvað þetta voru margir, það nú bara í gögnum minn á borgarráði, það bara einfalt að googla það. Mér minnir að þetta hafi verið að minnsta kosti 150 manns í einu, en það eru miklu fleiri en 150 kennitölur hins vegar, því að þeir fóru nokkru sinnum í gegn, nokkrir aðilar. Hér varum að ræða aðgerðir sem snéru að 3 mánaða, 6 mánaða ráðningum, þannig að ég gerir ráð fyrir að þær kennitölur séu mun fleiri. Við settum peninga, sér fjárframlög og þetta allt saman til í gögnum og ég bara hvet fólk að fletta upp vorið og í mars 2020 fórum við hér á stað með aðgerðapakka og við settum 10 milljóna í allskins verkefni. Það sem ég að meina þegar ég að vinda á því að þá þurfum við að passa upp á það að þessi verkefni haldi ekki bara áfram að fái sjálfstætt líf, að við hættum að gera það sem við gerðum sem viðbragð við ástandi og við hættum því og höldum áfram að tryggja grunnþjónustu eins og okkur ber. En við erum í alvarlegri stöðu samt sem áður að mínum mati núna og við þurfum að fara í enn frekari aðgerðir. Og þarf að segja fólki, þetta alltaf fyrsta spurningin og það alltaf verið að leita í einhverjum fyrirsagnastíl að svona. Við munum hægt og rólega þurfa að fækka fólki ef við ætlum að lækka launahlutfallið. Það staðreynd. Hvernig það gert? Það erum við alls ekki komið með og við munum eftir að þræta það hérna og ég gerir bara ráð fyrir því að við finnum ykkur að lausna því, en eins og ég sagði áðan í ræðu, þá gerir ég ráð fyrir að allir verði óánægðir og þá erum við örugglega með bestu lausnina. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá. Andsvar búið. Já, forseti heimilar stutta athugasemd. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir svörin og ég vil kannski bara fagna því sérstaklega að í máli hennar hefur komið fram að hún telur að staða borgarinnar sé með þeim hætti núna. Það þurfi að ráðast í aðgerðir, það þurfi að bregðast við hækkandi launakostnaði, það þurfi að fækka fólki, ráðast í eignasölu ekki síst hvað varðar til að mynda fyrirtæki í samkeppnisrekstri og það væri óskandi að borgarstjóri sem deilir með hennu þessum meirihluta myndi tala með sama hætti. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita stutta athugasemd og telst á andsvörum og athugasemdum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, þetta ekki sannarlega þægileg umræða fyrir meirihlutann. Ætla hann ekki að hlusta á okkur hérna úr minnihlutanum, fara yfir þessi mál. En fáum óræði fyrir hversu slæmstaða borgarinnar í kjölfar stjórnarsetu Samfylkingar, Pírata, Viðreisnar og VG. Og áfram núna með VG úti en Framsókn inni. Allt of stór hópur barna, öryrkja og eldra fólks á sárt að binda og líður ekki vel í borginni okkar. Og margar fjölskyldur og einstaklingar geta ekki séð sér farborða og hafa áhyggjur af grunnþörfum sem eru jú fæði, klæði og húsnæði. En vissulega ekki allt svart. Ýmislegt gengur vel
og eitt og annað hefur verið gert en það væri annað skrítið. Flokkur fólksins ætlar ekki að taka það af meirihluta fulltrúum að útlista sigurum sínum á þessum og næsta fundi borgarstjórnar. En það sem klárlega getur ekki flokkast stebit megin í árangursbókhaldið eru leikskólamálin. Stór hópur af ömmum og öfum og öðrum ættingjum og vinum foreldra eru nú í fullri vinnu fyrir Reykjavíkurborg að passa börnin þegar að leikskólar eru lokaðir ýmist vegna myglu, manneklu eða meðan er beðið eftir að leikskólar rísi. En óveðurský hafa verið að hrannast upp lengi, löngu áður en að COVID skall á eða Úkraínustríðið og ekki er hægt að kenna fötluðu fólki sem kallar eftir þjónustu sem það á réttilega skilið. Í skýringum fyrir ástandinu er verðbólganefnd sem sannarlega hefur kollvarpað fjármála áætlunum víða. En það má spyrja, hvar er einn svokallaða varfærnisregla? Varfærni í reikningsskilum sveitarfélagana á til dæmis að koma í veg fyrir að eignir og tekjur séu ofmetnar og skuldir vanmetnar. Ofmat á eignum og tekjum eða vanmat á skuldum og skuldbindingum getur jú leitt af sér freistnivanda sem leiðir til meiri lántöku en reksturinn stendur undir eins og sérfræðingar myndu orða þetta. Fjárhagur Reykjavíkurborgar hefur tekið lóðrétta stefnu niður á við. Áhersla meirihlutans hefur lengi verið á dauða hluti. Í stað þess að fókusa á að hugsa þak fyrir alla og það hratt hefur gríðarvinna og tími farið í að finna hvernig stafla má sem mest af litlum rándýrum íbúðum á sem minnsta bletti. Einnig þrengja götur, koma bílum úr borginni, setja blómaker og bekki og steypa torg og skreita. Svo kom skellurinn, COVID. Þegar maður sýnir ekki fyrirhyggju og heldur að allt verði bara alltaf gott, þá getur illa farið ef áfall dynur yfir. Safna til mögru árana gleymdist, allavega að einhverju leyti, eða bara vera svo skynsamur að vita að allt getur gerst. Fjármálastjórnun hefur verið óábyrg að þessu leitinu til og nú er komið að skuldadögum. Stór hluti af, ég má segja bara ruglunu, er allt þetta með þón og hið stafræna. Þar er einhver blindni í gangi eða þrjóska, nú eða einhver þráhyggja, kannski allt þetta. Það er skoðun borgarfulltrúa Flokks fólksins að opinn tékki frá meirihlutanum til þón til að leika sér í tilraunasmiðjum á stóran þátt í þeim fjárhagserfiðleikum sem Reykjavík er í núna. Þjónustu- og nýsköpunarsvið hefur fengið ómælt fjármagn til að leika sér í uppgötunar, tilraunar og þróunarleikjum sem er hlutverk einkaframtaksins en ekki sveitafélags. Þjónustaði fólki hefur liðið fyrir slíkan leikarskap á vakt þessa og síðasta meirihluta. Og hvar eru afurðirnar sem lofa var? Hvar er afraksturinn? Hvar er til dæmis gagnsjáin? Hverjum hefði órað fyrir eftir að hafa hort á eftir á annan tug milljarða renna til málaflokksins að ennþá þurfa foreldrar að handskrifa 6-7 blaðsíður ef þeir ætla að innrita barn sitt í leikskóla. Og áfram heldur þenslan. Nú er verið að auglýsa eftir enn fleira starfsfólki í miðjum sparnaðarleiðangri borgarinnar sem ekki á krónu til að greiða næsta láni. Heldur þarf að taka lán til að greiða af lánum. En þá er það ársreikningurinn. Í ljós kemur að fjárhagsstaða alhluta borgarsjóðs hefur enn versnað frá fyrra ári. Hallarekstur hefur vaxið og taka verður lán í sívaxandi mæli til að fjármagna afborganir, lána og fjárfestinga. Í þessu sambandi má minna á að fyrir ári síðan í aðdraganda sveitarstjórnarkosninga var því þráfaldlega haldið fram að hálfu þáverandi meirihluta að rekstur borgarsjóðs stæði styrkum fótum. Styrkum fótum. Nú liggja staðreyndir málsins fyrir svo ekki verður umdeilt. Svona hljóðaði bókun meirihlutans við fyrri umræðu ársreiknings 2021 á fundi borgarstjórnar í fyrra 2022 með leyfi forseta.
Ársreikningur Reykjavíkur skilar gríðarlega sterkri niðurstöðu við krefjandi aðstæður. Niðurstaðan mun sterkari en áætlanir gerðu ráð fyrir þrátt fyrir mikinn aukakostnað vegna COVID, sérstaklega í skólum og velferðarþjónustunni. Borgin brást einnig við COVID með því að auka fjárfestingar. Þar eru við að fjárfesti í innviðum hverfana okkar og lífsgæðum fyrir borgarbúa með grænum áherslum í samræmi við græna planið. Þessi ársreikningur staðfestir því ábyrga fjármálastjórn, öflug og rétt viðbrögð við erfiðum aðstæðum, góða framistöðu starfsfólk sannarlega og sterka stöðu borgarsjóðs og samstæðunar í heild. Þetta gott veganesti inn í framtíðina. Tilvitnu lýkur. Jaha. Hér náttúrulega verið að skrifa bókun sem til þess fallin að, hvað skal segja, gróflega. Hvernig gróflega stilt upp til þess að slá ryki í augu borgarbúa og sannfæra þá að fjárhagsstaða borgarinnar sé sterk. Þetta fyrir ári síðan. Hér klárlega verið að fara gegn meginatriðum í reikningsskilum sveitarfélaga. 2 af meginatriðum í reikningsskilum sveitarfélaga jú gegnsæi og skýrleiki. Reikningsskil sveitarfélaga eiga að vera til þess að skýra fjármál fyrir íbúum þeirra en ekki til að slá ryki í augum íbúana og fela raunverulega fjárhagsstöðu viðkomandi sveitarfélags. Hér skal nefna reikningsskil félagsbústaða sem við höfum ítrekað deilt í þessum sal. Í uppgjöri A og B hluta samstæðu borgarsjóðs eru færðar 20,5 milljarðar til tekna vegna matsbreytinga eigna. Óskiljanlegt allavega mörgum að borgin skuli halda sig við að færa til tekna í rekstrarreikningi samstæðu borgarsjóðs reiknaða tekjur af matsbreytingum eigna. Það standa engir fjármunir eða tekjur bak við þessa reikningsfærslu. Heldur einungis innstæðulausar tölur. Að reikna matsbreytingar eigna sem aldrei verða seldar til tekna allavega ekki gott dæmi gegnsæi og skýrleika í reikningsskilum sveitarfélags. En áfram með sumir segja bara hreinlega skelfilegu fjármálastöðu Reykjavíkurborgar nú. Og það svo sem búið að reifa það hér, veltufé frá rekstri A-hluta 2022 nálægt 0 eða rúmar 400 milljónir þyrfti að vera nær 14 milljarðar miðað við þá viðteknu reglu að veltufé frá rekstri þurfa að vera nálægt 9% af heildartekjum til að hægt sé að segja að fjárhagsstaðan sé í þokkalegu jafnvægi. Halli á rekstri A-hluta borgarsjóðs á árinu 2022 15,6 milljarðar króna. Til samanburðar má nefna að á árinu 2021 var halli á rekstri borgarsjóðs 3,8 milljarðar króna. Og veltufjár hlutfall lausafjár og skammtímaskulda hefur lækkað milli ára og nálgast nú 0. Lausaskuldi nálgast það að verða hærri en lausafé. Afborganir langtímaskulda hjá A-hluta hækka 44% milli árana 21 og 22 sem auðvitað eðlileg afleiðing sífelldra lántöku. Og langtímaskuldir A-hluta borgarsjóðs hafa hækkað 22% frá síðasta ári. Og síðan eins og áður hefur komið fram hér í dag það auðvitað afar sérstakt að málefni fatlaðs fólks séu tekin sérstaklega fyrir þegar að rætt þennan mikla hallarekstur Reykjavíkurborgar. Vegna þess að forsvarsmenn Reykjavíkurborgar tóku fullan þátt í samningum yfirfærslu á málefni fatlaðs fólks til sveitarfélagana á sínum tíma og bera því ábyrgð á stöðu málsins. Það verður ekki umdeilt lengur að fjárhagur A-hluta borgarsjóðs sem kjölfestan í rekstri borgarinnar nálgast hættustig. Og svo það eftirlitsnefndin og bréfið hefur vakið formlega athygli á þessari stöðu og viðbrögð borgarstjóra voru að gera eiginlega bara dálítið lítið úr störfum eftirlitsnefndarinnar eða þannig upplifðu það margir. Nú fyrir liggur umsögn fjármála áhættustýringasviðs dagsett 24. apríl 2023 þetta eftirlitsbréf. Og við lestur þessara umsagnar að þá vakna upp ýmsar spurningar
og það er nefnilega eftir því tekið hvað stór hluti umsagnarinnar eru afsakanir. Ýmsu er kennt svo sem áhrif óstöðuleika í efnahagslífinu auðvitað og það er Úkraínustríðið og vaxtahækkanir og verðbólga. Nú segir í umsögninni að rekstrarafkoma verði neikvæð á árunum 2023 og 2024 en áætlað er að hún verði jákvæð frá og með 2025. Það er jú áætlun en nú hefur verðbólgan hækkað, allavega er hún ekki að lækka og það er reiknað með áframhaldandi stýrivaxtahækkun. Nýlega birtust einmitt verðbólgutölur mun hærri en greinendur höfðu vænst, ásamt öðrum hagvísum sem sýna mikinn þrótt í hagkerfinu. Þetta þýðir að líkur á að vextir Seðlabanka verða hækkaðir í annað sinn í röð 100 punkta. Og borgarfulltrúi Flokks fólksins spyr, hvað nú? Hvað gera menn nú? Og hvar aftur er þessi forsjárhyggja? Vegna þess að við getum aldrei almennilega áætlað hvað muni gerast. Þannig að það er eina sem hægt er að gera. Það er að gera ráð fyrir hinu versta og auðvitað vona það besta. En það er ekki það sem hefur verið gert hér. Við erum alltaf að gera ráð fyrir bara þessu besta. Og svo gerist allt hið versta. Verðum að snúa sig við. En Flokkur fólksins spyr hér út í þetta, hvert er áætlað samanlagt tap borgarsjóðs á þeim árum þar til rekstrarafkoma verður jákvæð? Miðað er við að veltufé frá rekstri verði 7,5% af heildartekjum árinu 25, samkvæmt því sem fram kemur í umsögninni, en viðmiðið er almennt 9% af heildartekjum til að jafnvægi ríki milli rekstrar annars vegar og afborgunar lána og kostnaðar við fjárfestingar hins vegar. Og þá er spurt, af hverju er ekki miðað við 9% í framlagðri áætlun? Og það eru fleiri spurningar. Hvað vantar mikla fjármuni upp á svo að reksturinn skili ásættanlegu veltufé frá rekstri á þeim árum sem það tekur að ná settu markmiði? Og hvað þarf að taka mikið aukalega lánum á því tímabili þegar að lántaka er yfir 70% af fjárfestingum þar til endanlegu markmiði náð? En þetta eru spurningar sem ég veit aldrei muni fást nein svör við. En eru líka hér framsettar ef kynna einhver vildi pæla í þessu og skoða þetta eitthvað frekar. Það er okkar mat í Flokki fólksins að leggja þar fram trúverðuga aðgerðaráætlun rekstur borgarinnar, sölu eigna, fyrirhugaða lántöku og fjárfestingar sem svar við bréfi eftirlitsnefndar. Í slíkri aðgerðaráætlun verður að setja fram sundurliðuð töluleg markmið með einstaka þætti hennar svo að hægt sé að leggja mat á hverjum tíma á hvernig gengur að framfylgja framlagðri aðgerðaráætlun. Öll önnur framsetning er bara ekki trúverðug. En það er einmitt þess vegna sem að fulltrúi Flokks fólksins lagði til að leita verði strax leiðbeiningar eftirlitsnefndar fjármál sveitarfélaga hvernig Reykjavík geti hagrætt í rekstri. Fáum strax aðstoð, ekki bíða. Það er betra að hafa vaðið fyrir neðan sig og leita allra leiða og fá þá ráðgjöf sem mögulega býðst. Það þarf enginn að skammast sín fyrir það. En þetta er tillaga sem að Flokk fólksins lagði fram í síðustu viku og liggur í kerfinu og hvenær kemur svo sem viðbrögð við þessu. Það getur alveg liðið einhver ár í það með við það sem við erum að fá svör við núna fyrirspurnum frá því fyrir nokkrum árum. Nú vandinn er líka sá að það er ljóst að lánstraust borgarna hefur hrakað og viðvörunarljósin eru svo sem að blikka ótt og títt þannig að það er ekki skrítið. En það er síðan margt annað að. Margir eru óánægðir með þjónustu í borginni og viðbrögð hennar við erindum. Sem dæmi, það hefur ekki tekist að auka skilvirkni nægilega, margir nefna seinagang í afgreiðslu, margs konar mála, bæði erindi frá einstaklingum og fyrirtækjum. Vandi í skilvirkni er vandi stjórnanda og í stjórnkerfi borgarinnar mjög víða skortir verulega á skilvirkni að hlutinni gangi hratt og vel og snurðulaust fyrir sig.
Margir eru þess vegna hræddir við að gjaldþrot blasi við. Lántökur undanfarna ára, jafnar og stöðugar, eru eitur í þeirri tíð sem nú ríkir. Það er þess vegna ekkert skrítið að spurt forsjárhyggju, skynsemi, dómgreindin, yfirvegun í þessum og auðvitað síðasta meirihluta, en það er liðin tíð. Því miður snúum við nú ekki tilbaka í tíma, en það er hægt að stýra seinni part þessa dags alveg klárlega og morgundeginum og allir næstu framtíð. En svona má segja alveg hreinskilnislega að það hefur verið farið afburða illa með fjármagn borgarinnar. Svo illa að það jaðra við að vera hreinn og klár barnaskapur. Húsnæðisvandamálin eru auðvitað hvað alvarlegust. Það vantar húsnæði. Framboð og eftirspurn er ekki í jafnvægi. Og meðan vöntun á húsnæði eru íbúðir dýrar og aðeins þeir efnameiri geta keypt. Það eru aðrir sem verða síðan að láta leigumarkaðinn nægja og þar má segja að frumskógalögmálið gildi. Leigjendur eru að kikna undan hárri leigu og ekki er vitað hversu margir búa við óviðunandi og jafnvel hættulegar aðstæður í húsnæði sem er ekki samþykkt og þar sem fólk borgar samt alltaf 80% af ráðstöfunartekjum sínum. Eins mikið og búið er að þrasa húsnæðismálin er eitt deginum ljósara og það er að það hefur ekki verið byggt nóg til að hýsa alla þá sem vilja búa í Reykjavík. Og enn heldur áfram þenslan, til dæmis á þjónustu- og nýsköpunarsviði, eins og enginn sé morgundagurinn. Eins og áður kom fram að þá verða að auglýsa eftir nýju fólki, sérfræðingum í stafrænum lausnum. Það er vörustjóri og eitthvað meira þarna, tæknistjóri og alls konar stjórar sem var birt núna nýlega í fjölmiðlum. En þrátt fyrir þetta allt og einhver myndi segja að nú væri heldur betur verið að slá upp óþarlega svartri mynd. Ég held að myndin sé svört og þrátt fyrir allt að þá ber borgarstjóri sig vel, virðist sofa vel, áhyggjulaus og léttur þegar hann ræðir mál eins og nýja Skerjafjörðinn. Og verðandi borgarstjóri, hann virðist hafa gengið inn í þennan meirihluta án nokkra spurninga. Engin gagnrýn hugsun, ef eitthvað er, þá er minnihlutinn skammaður fyrir að vera með leiðindi, vesen og úrtölur. En svona lítur þetta allavega út á við. Svo er alveg spurning hvað er að gerast í reykmöttum bakherbergjum hér í Ráðhúsinu. Þetta vitum við það ekki. Það kannski tekist á þar. En það er ekki að sjá. Ég vil benda á að það er alveg leyfilegt að vera í meirihluta en engu að síður að vera maður sjálfur. Að hlusta á innsæi sitt, að segja skoðun sína þótt hún rými ekki alltaf við meirihlutan í meirihlutanum. Að fljóta sofanda feigðarósi, já og jamma við öllu á þess að hugsa, á þess að hlusta leiðir ekki til góðs fyrir neitt. Það þarf ekki að kvitta upp á allt sem borgarstjóri og fulltrúar frá síðasta meirihluta segja og gera. En svona lítur þetta út á við og ég fæ margoft spurningar. Hvernig eru framsóknarmenn í borgarstjórn? Og eru mikla breytingar framundan? Er tekist á í meirihlutanum? Og það, ég vil bara segja eins og nei, þau eru alltaf sammála, allavega ég sé ekki betur. Og bakka hvort annað upp. Og breytingarnar, það verður einhver aðrir að svara þær. En Flokkur fólksins berst áfram fyrir sínum áherslumálum, svo sem að útrýma fátækt. Það var hans helsta markmið þegar að Flokkur fólksins var stofnaður. Ógn fátæktarinnar leggst mismunandi á fjölskyldur eins og við vitum, en verst á börnin. Og í þeim fjölskyldum sem báast standa og þar eru við með þetta einstæða foreldra
og öryrkja og fólk sem glímir við langvarandi vanda og að reyna að ala upp börnin sín. Og sýnt hefur verið fram á með rannsóknum, svo ekki verið umdeilt, að ójöfnuður hefur aukist hér í Reykjavík. Og þeir sem neyðast til að vera á leigumarkaði og eru ekki með tekjur, háar tekjur, ná engan veginn endum saman. Var engan veginn. Lítið er eftir, ef þá nokkuð, þegar búið er að greiða nauðsynjar. Við Flokki fólksins höfum ítrekað lagt til að gert verði betur við þá sem eru verst settir. Þeim veitt sérstaka og sértæka aðstoð meira en nú er gert. Og horfa þar sérstaklega til barnafjölskyldna þar sem áhrifin eru neikvæðust á börnin. En til þess þarf skýra stefnu í samræmi við ákvæði barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Flokkur fólksins lagði til að farið verði með kerfisbundnum hætti í að vinna innleiðingu barnasáttmálans. Tillögun var vísað til borgarráðs, segir man rétt. Ég man nú ekki alveg hvað varð þessa tillögu, það orðið svolítið síðan. En allavega hefur ekki heyrst neitt þetta mál lengur. Og það sérkennilegt því að það nágrannssveitarfélag okkar sem hefur innleitt barnasáttmálan og Reykjavíkurborg ætti að geta gert það líka. Það þarf að klára, að svara og gera umsagnir og gera allt sem gera þarf og hefja vinnuna hvað þarf að bæta til þess að við getum stimplað okkur þarna inn. En það ekki orð þetta. Hvergi hægt að heyra neitt eða sjá skrifað. Nú í Flokki fólksins hefur verið óþreytandi í umræðinu biðlistana og ég náttúrulega ekki að fara úr þessari pontu nú fyrir en ég búin að segja nokkur orð þá. Það væri bara stílbrot. En áfram lengist hann, alveg frá síðustu viku hefur bæst við börn á þennan biðlista á Velstad sem ég skoða. Og það alltaf eftir þessari helstu þjónustu sem við vitum hver það auðvitað óskum viðtöl til sálfræðinga og auðvitað talmeinafræðinga og annarra sérfræðinga. Og þetta þrátt fyrir stofnun keðjunnar og verkefnisins Betri borg fyrir börn sem alveg ljómandi flott allt saman á blaði og ekki ég heldur að gera beinlínis lítið úr hvað þau að gera. En út á við það ekki skýrt á hverju þessi útfærsla, keðjan og verkefni Betri borg og þessi nýjar stofnanir á svið ná ekki að klípa af þessum biðlista. Ætti ekki eitt og eitt barn að fara af þessum biðlista með þessu nýju úrræði sem nú aldeilis ekki búin að vera ókeypis. Það alveg ótrúlegt að þetta skuli ekki hanga saman. Keðjan, Betri borg og fækkun á þessum biðlista. Hvað ekki að virka í þessu? Nú ástandi hefur tekið toll á andlegri heilsu foreldra og barna. Tilkynningar vanrækslu, ofbeldi og áhættuhegðun hefur aukist og við höfum öll áhyggjur af þessu, ég veit það. Og eina afleiðingum þess ástand sem ríkir nú í Reykjavík vopnaburður eggvopna og barefla ungmenna. Í borgarstjórn á haustdögum lagði Flokkur fólksins fram tillögu að stýrihópur settur á laggirnar sem myndi kortleggja aukin vopnaburð eggvopna meðal ungmenna í Reykjavík. Og nú bara nýlegt dæmi bara mjög alvarlegt dæmi í þessum efnum. Og vonandi verða ekki fleiri svo alvarleg dæmi en það kostaði líf. En þessari ágætu tillögu var vísað til ofbeldisvarnaráðs en hefur ekki fengið frekari skoðun þar. Þrátt fyrir að ráðið heiti mannréttinda og ofbeldisvarnaráð. Ofbeldisvarnaráð. Ætti ekki það ráð að fjalla mál af þessu tagi og beita sér á öllum kröftum sem hægt að gera með ótal leiðum til þess að allavega kalla fólk saman og reyna að skoða hvað getum við gert sem borg. Nú, ef ég kem nú svona að loka orðum að
þá þarf þetta að horfa til frekari sparnaðar í Reykjavík. Það sem hefur verið lagt á borð dugar ekki til. Það er bara, það ná og skamt. Sérstaklega í ljósi þess að við erum ekki að sjá verðbólguna druslast niður á við. Og spurningin er Reykjavíkurborg mögulega að taka þátt í því að við náum ekki þessari verðbólgu eitthvað á niður? Ég meina, allir eru auðvitað, þeir sem eru í þenslu og eyðslu að leggja sitt að mörkum til að viðhalda verðbólgunni. Það er ekki bara Teni og Táslar og Teni, það er líka fjárfestingar og framkvæmdir sem að spila þarna inn í, og borgin er nú aldeilis með slíkt á sinni könnu. En til að ná niður verðbólgu þá þarf að auka tekjur og draga úr fjárfestingum. Það þarf að kæla þetta kerfi. Þetta er meirihlutinn ekki að gera, allavega ekki nóg. Það er ekki nóg. Það er áfram allt og mikið þensla og allt og mikið í gangi. Eins mikið eins og við viljum gera hlutina hratt og vel, þá er þetta ekki tíminn. Það að halda áfram með ótrúlegustu hluti. Það var margótt búið að nefna hérna Grófarhús, Lækjartorg og ýmislegt annað sem er bara virkilega fjárfrekt og ekki brýnt. Við síðari umræðum fjárhagsáætlun 22 lagði fulltrúi Flokks fólksins fram 17 sparnaðartillögur og meðal tillagna var að hagræða og forgangsraða í þágu lögbundinnar þjónustu og ekki komið til uppsagna starfsfólk á leikskólum. Nú erum við bara líka að tala þá sem að þjóna fólkinu beint, halda utan fólkið í beinni nærveru, í nánasta umhverfi. En það er bara þannig að margt smátt gerir eitt stórt og það verður að draga úr alls konar útgjöldum, óþarfa útgjöldum sem að við verðum bara að geyma. Stoppa þensluna, draga saman seglin á meðan svo slemmt er í sjó. Úrbótatillögur meirihlutans, þær voru vissulega margar og því er slegið upp hér af og til að þessir tugir, hvort það voru 70 eða 90 eða guð má vita, en ég meina þar voru líka tillögur sem hjuggu verulega nærri mikilvægri þjónustu við fólki, beintu fólki. Sem betur fer búið að draga eitthvað af því tilbaka og endurskoða, allavega í einhvern svona skamtíma, já í skamman tíma. En þessar sparnaðartillögur hefðu þurft að vera stærri verkefni, fjárfrekari verkefni sem að virkilega myndi svona hafa eitthvað vægi inn í sparnaðinn. Alvöru dæmi, fjárfrek verkefni sem geta auðvitað bara vel beðið. Það liggur ekkert á þegar að ræða steypu. Ekki nema bara auðvitað þurfum við að reyna að koma sem flestum undir þak. En það er bara, sá vandi er bara svo rosalega stór og mikill uppsafnaður og verður ekki græjaður á einni nóttu núna. En það liggur í augum uppi að kostnaðareftirlit hlýtur að vera lítið með tilliti til þess að það er því næst ekkert veltufé frá rekstri. Það sívaxandi skuldir, gríðarlega fjárfestingar á þenslutímum. Fjárfestingar eru dýrar á þessum tíma, vaxandi þungi afborgana langtímalána sem eru borgaðar með nýjum lánum. Þetta endar bara á einn veg ef ekki verður úr bætt. Þetta er spírall sem einungis mun versna ef ekkert breytist. Og rekstur A-hlutan stefnir í vandræði innan ekki margar ára ef ekki verður mikil breyting á rekstri borgarinnar. Takk fyrir og góðar stundir það sem eftir dags. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, ég vil kannski bara benda borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur á það sem hefur reyndar verið gert ítrekað og virðist ekki skila sér að stóru verkefni eins og Grófarhús, eins og Lækjartorg eru ekki á dagskrá þessa árs eða næsta. Við erum að setja lágmarksfjármagn í undirbúning og hönnun til þess að bara missa ekki beinlínis frá okkur þá vinnu sem hefur þegar verið unnin og bara standast skilmála.
En stóru tölurnar í þessum verkefnum þeim hefur öllum verið ýtt langt inn í framtíðina. Það má líka nefna endurgerð á Laugardalslaug og fleira. Við erum að tala það sem ennþá í þessum verkefnum hleypur á einhverjum tugum milljóna en engum hundruðum eða milljörðum eins og látið í veðri vaka hérna í ræðum. Það langsamlega stærstu fjárfestingaliðirnir í uppbyggingu eru skólahúsnæði, leikskólar og viðhaldsátak fyrir þessi húsnæði á skóla- og frístundasviði, langsamlega stærstu. Ég veit ekki hvernig, og það getur verið að við þurfum að fara í að forgangsraða enn harðar þar og fresta einhverjum framkvæmdum þar. Ég ætla ekki að útiloka það. En það mjög óábyrgt að tala eins og við séum hér að fjárfesta í einhverju öðru en því allra mikilvægasta. Við erum að passa upp á, eins og ég segi, skóla- og leikskólahúsnæði eins og við mögulega getum. Við erum að passa upp á þau verkefni sem við erum beinlínis samningsbundin til þess að skila af okkur. Allt annað hefur þurft að mæta afgangi og við ríkt inn í framtíðina. Það að við séu ennþá á áætlun einhver tíma og við séum að setja, eins og ég segi, ákveðið lágmark til þess að missa þau ekki frá okkur, ákaflega ómálefnalegt að mála upp sem svo að við séum bara að keyra þau áfram á fullu eins og við vitum ekki hvað þau kosti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta svo sem bara áframhaldandi að reyna að slá ryki í augum fólks því að, ég veit að það verða að bremsa og þó það nú væri. En við erum nýbúin að samþykkja einmitt svona hönnun og fleira sem hefði líka bara vel mátt bíða. Og það má nefna margt annað. Nú nýji Skerjafjörðurinn kominn í umræðina aftur með þessari nýju skýrslu og ég spyr nú bara og búin að leggja inn fyrirspurnu hvað muni nú allar þessar mótvægisaðgerðir kosta og hvað skildi nú vera búin að setja mikið fjármagn í eitthvað sem verður ekki lengur nýtanlegt því að nú liggur það fyrir að byggð í Skerjafirði mun hafa áhrif á flug og flugöryggi. Það má deila hversu mikið og við höfum eftir að ræða það síðar en haldið þið að þetta sé eitthvað ókeypis? Hvað liggur á að rjúka í þetta núna þegar að borgin á ekki bót fyrir borunásir með leyfi forseta? Þetta náttúrulega bara alltaf sama meiði og vissulega verður eitthvað mun láta undan síga hjá meirihlutanum, en það bara dugar ekki til. Sjáu þið bara muninn frá árin í fyrra og núna þegar þið í meirihlutanum sögðu að borgarsjóður stæði gríðarlega sterkur fyrir ári. Enginn sem horfir eitthvað pínlítið fram í tíman hérna hægra megin í salnum í meirihlutanum? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, bara svo að því sé haldið til haga þá uppbygging húsnæðis í Skerjafirðinum eitthvað sem skilar tekjum í borgarsjóð. Það ekki búið að fara í neina fjárfestingu þar sem nýtist ekki og það ekki fyrirsjáanlegt að breytingar vegna mótvægisaðgerða hafi einhver sérstök áhrif á það sem þar áformað. Helstu mótvægisaðgerðirnar eru aukin upplýsingagjöf til flugmanna ef ég skil skýrsluna rétt, en ef það þarf að fara í einhverjar breytingar á hönnun þá get ég ekki ímyndað mér að það verði nein útgjöld fyrir borgarsjóði í því en mögulega einhver breyting á uppröðun húsa. En eins og ég segi, get ekki ímyndað mér af hverju það að geta boðið út lóðir og hafið uppbyggingu ætti að vera kostnaður fyrir borgina frekar heldur en eitthvað sem við græðum á eins og yfirleitt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að borgarfulltrúinn Alexandra Brím hafi bara akkurat ekki lesið neitt þessa skýrslu, en við vorum á sama fundi í morgun þar sem farið yfir þetta og þetta eru umfangsmiklar mótvægis aðgerðir sem þarf að gera og aðrar einhver 17 komnar frá umhverfissviði ef ég man rétt og þarna þarf að skipta jarðveg og losna við mengun og guð má vita hvað og breyta teikningum og breyta ýmsu. Haldið þið virkilega, má ég spyrja borgarfulltrúann, ég má ekki spyrja því að það sennilega andsvar búin, en þetta mun auðvitað kosta. En þetta bara dæmi hvað þessi meirihluti fljótur að fljúga af stað
með alls konar hugmyndir, þetta er allt saman spennandi, þetta er ekki tímabært og núna er ekki til peningur fyrir þessu. Jafnvel þó þetta myndi skila upp í staðið tekjum en það er bara ekki komið að því. Nú þurfum við að reyna bara aðeins að hugsa fólki í borginni, að það geti lifað einhvers konar gæðalífi margir hverjir sem ekki krónu með gati eftir að búin að borga alltaf 300.000 krónur í leigu fyrir eitthvað skýta húsnæði. Já, forseti heimilega stuttu athugasemd. Ég vildi bara benda forseta á að það hefur alltaf legið fyrir á þessu svæði myndi þurfa að fara í jarðvegsskipti og hreinsunaraðgerðir. Það er undarlegt að það komi einhverjum óvart á þessu stigi og það er kostnaður sem alltaf var gert ráð fyrir. Nú telst andsvörum lokið undir þessari ræðu. Forseti minnir á að hér er til umræðu ársreikningur. Málefni Skerja fyrir að verða til umræðu seinna á þessum fundi. Svo heldum okkur við það. Næsta málefnaskrá er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Nú. Ok, allt í lagi. Ágæti forseti og borgarstjórn. Já, nú er liðið ár frá kosningunum og þessi ársreikningur hann er vitnisburður þeirrar iðju sem er hluti Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar stundar við stjórn borgarinnar. Það er ekki að sjá að fjármálastjórnin sé baldinn nema kannski vægast þvæld. Fjárfestingaráætlun er útbólgið með tilheyrandi áframhaldandi og stöðugri skuldasöfnun og háum vöxtum. Og síðan hefur enginn áhuga á því að kaupa skuldabréf af borginni sem er auðvitað afar slæmt. Og meirihlutinn er ekki beinlínis starfi sínu vaxinn því hvað hefst hann að í bágbornu ástandi? Nú, við skulum bara taka brot af nokkrum af hans verkefnum. Yfirvofandi er risastór einkavæðing og fjarskiptagrunneti sem félagshyggjufólk hefur þó til þess að tali vera mikilvægt samfélagslegt verkefni. Einkavæðing götulýsingar er þegar yfirstaðin. Niðurlagning á skjalasafni byggð á yfirborðskenndri umsögn matsfyrirtæki sem lítur á rekstur menningarstofnana eins og hvern annan sjoppurekstur. Niðurskurða fjárhagsáætlun þar sem höfuðáherslan var þó lögð á að berga einkaaðilum í skólarekstri og ráðstafinu til að koma leikskólastarfstöð úr höndum borgarinnar til einkaaðila í miðri leikskólakrísu. Hækkun gjaldskráa og fjölskyldu barna en leita á sama tíma leiða til að lækka gjaldskrár einkarekinna skóla. Og fleiri er hægt að taka til og líklega þetta meirihlutinn ekki staðnum í hér. Allt hnígur þetta í sömu átt. Það er haldið til hægri en með bundið fyrir augun og hvert og eitt skref réttlætt sem viðbragð við utan að komandi aðstæðum eða vanfjármögnuðum flutningi verkefna frá ríkinu sem síðan aftur setur Reykjavík í þrönga stöðu og ráðamenn finna ástæðu til að uppfylla sína blautustu einkavæðingadrauma og útvista lögbundnum verkefnum. En hvað sem því líður þá kallar niðurstaða ársreikningsins á umfangsmikla endurskoðun og útgjaldahlið borgarinnar samhliða ýmiss konar aðhaldsaðgerðum og margvíslegum samdrætt og frestun verkefna. Lánakjörin ætti líka að skoða. Eins er það mikið áhyggjuefni að engin áhugi virðist vera á skuldabréfaútboði Reykjavíkur og það er vert að benda á að ef meirihlutinn hefði tekið í taumana á síðasta ári og lækkað skuldahlutfall borgarinnar markvisst sem þá hefði aftur lækkað ávöxtunarkröfur sem gerði til borgarinnar að þá hefði verið hægt að gefa út skuldabréf á ásættanlegum kjörum. En það var ekki gert. Einnig langar mig núna að vara við freistnivandanum sem felst í því að mergsjúga félög í eigu borgarinnar og láta þau greiða út himinháan arð, en ekki síður því að láta borgarbúa bera þyngstu baggana með því að hækka gjaldskrár í grunnþjónustu. En þetta virðist allt verið í kortunum. Í október 2022 þá bentum við Vinstri græn á að það riði á að vera með skýra pólitíska forgangsröðun í þeirri vinnu sem framundan er við að koma rekstri borgarinnar á réttan kjöl og forðinni frá því að vera ógjaldfær. Var þetta í tengslu við áhugaleysi markaðarins á skuldabréfaútboði borgarinnar og borgarráð stóð frammi fyrir því að taka lán. Á þeim tíma hefði, þrátt fyrir lántökur, þurft að ráðast tafarlaust í að draga úr
útgjöldum, minnka skuldsetningu og minnka eignasafnið. Borgin var þá og enn í afar viðkvæmri stöðu og eins og við höfum séð geta utanaðkomandi og óvæntir þættir auðvitað haft mikil áhrif á rekstur Reykjavíkurborgar. Nærtækast í dag auðvitað að nefna verðbólguna, COVID og stríðið sem stjórnvöld í Rússlandi hófu gegn Úkraínu og sleppa því að kenna málaflokki fatlaðs fólks stöðuna í Reykjavík. Og því má auðvitað líka halda til haga að bæði ríkið og borgin eiga sinn þátt í því að þetta verðbólguskot sem umkringir okkur nú líka að hluta til borgin að kenna. En það auðvitað ekki bara ríkinu að kenna, Reykjavíkurborg að taka alla þessa verðtryggðu skuldir og ef þú skulda verðtryggt þá verðbólguskot áhætta sem þú tekur vísvitandi. Þó óvissa sé alltaf einkennandi þáttur í stjórnun og þá sér í lagi í stjórnun borgarinnar, þá gerir líka góð stjórnur ráð fyrir því að hluti gangi ekki alltaf upp, að borð sé fyrir báru, að framkvæmdir eigi það til að taka lengri tíma, að hlutir eigi það til að kosta meira en í upphafi áætlana og svo framvegis. En þetta virðist ekki hafa verið ratar hvorki þá né nú. Og forseti, ég held hreinlega að það væri mikið meira töff að meirihlutanum að bera ábyrgð á stöðunni eins og hún og sýna auðmýkt gagnvart komandi verkefnum í stað þess að vera í sífellu að leita að sökudólgum og draga úr alvarleika stöðunnar. Þetta vandræðilegt að horfa upp á. En eftir allt það sem á undan talið, þá það ljóst að borgin þarf að sýna ráðdeild til að vera betur undirbúin fyrir óvissu og upp á það vantar hjá núverandi meirihluta. Ísland eins og heimurinn allur stefnir í samdrátt sem geta orðið til þess að fólk missi vinnuna sem skila sig síðan aftur í lægra útsvari og fjölgun fólks á fjárhagsaðstoð. Og núna eins og alltaf þá mikilvægt að búa sig vel undir komandi misseri og forgangsraða í þá velferðar, menntunar og umhverfisins og fyrir fólk í viðkvæmri stöðu. Og því ítrekum við Vinstri græn enn og aftur, þessi ársreikningur hann boðar ekki góð tíðindi fyrir borgarbúa og sýnir svart og hvítu að sá meirihluti sem tók við fyrir ári síðan veldur ekki meginverkefni sínu sem að tryggja fólki áreiðanlega og fullnægjandi grunnþjónustu. Þessi meirihluti hefur gefið í skyn að hann ætla að leysa sig úr snörunni með enn frekari lántökum með tilheyrandi vöxtum, hækka gjaldskrar fyrir grunnþjónustu, útvista verkefni í velferðarþjónustu og í menntakerfinu og selja mikilvæga innviði og eignir almennings á almennum markaði. Og þetta bara afar vond tíðindi fyrir framtíðarborgina Reykjavík og borgarbúa alla. Og með leyfi forseta, þá verður þetta einhvers konar death by 1,000 paper cuts. Mér ekki skemmt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa fyrri umræðu ársreikning. Ég rakti í fyrri ræðu minni helstu tölur sem þar komu fram og vil þakka fyrir að mestu málefnalega umræðu sem við getum haldið áfram í annarri umræðu. Ég vildi bara skerpa á því vegna þess að ýmsir kölluðu eftir því með hér stuttri seinni ræðu að rifja upp þau viðbrögð sem komið var inn á og var gripið til strax í haust þegar að 6 mánaða uppgjöri var lagt fram í borgarráði. Í fyrsta lagi að þá rifuðum við seglin. Fjárfestingar voru dregnar saman 7 milljarða króna og þar með lántökuþörf, gjaldskrár leiðréttar og hækkaðar. Það voru settar samræmdar reglur ráðningar og haldið í þá vinnu sem við þekkjum að leggja fram fjármálastefnu með aðgerðaáætlun í frumvarpi að fjárhagsáætlun ekki einungis fyrir þetta ár, heldur fyrir næstu ár til 2027. Það sem við vorum að gera í fjárfestingaráætlun þessa árs og til næstu 5 ára var að við frestuðum fjárfestingu við endurnýjun Grófarhúss, Hafnarhúss og endurgerð Laugardalslaugar, 3 stórverkefni og nokkur minni sem ferðust til innan 5 ára áætlunar.
Við undirstrikuðum enga síður að stefna borgarinnar væri sú að vaxa út úr vandanum. Þannig að við erum að fjárfesta all nokkuð til þess að styðja við vöxt og þróun borgarinnar. Meðal annars í nýjum hverfum, í viðhaldsátaki í skólum og leikskólum og í leikskóla og skólahúsnæði. Þetta voru þær fjárfestingar sem að við vörðum. Framtíðarsýnin mjög skýr. Við viljum fjármálastjórn sem miðar að sjálfbærni til lengri tíma og við látum ekki þar við sitja, heldur setjum fram áherslur hvernig við ætlum að ná þessu fram. Við ætlum að fylgja græna planinu. Við ætlum að styrkja veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum. Við viljum fullfjármagna þjónustu við málaflokk fatlaðs fólks og stöndum fast í viðræðum við ríkið fjárhagsleg samskipti ríkis og sveitarfélaga. Þar þarf leiðréttingu á fjármögnun. Við settum fram bæði almenna hagræðingu og verkefnabundna hagræðingu. Við stefnum að lækkun launaútgjalda í hlutfall af tekjum, en það að fá leiðréttingu á málaflokki fatlaðs fólks með tekjum sem því á að fylgja, þýðir auðvitað líka það að þetta launahlutfall mun lækka. Við ætlum að horfa til hagkvæmari innkaupa og við ætlum að nýta stafrænu umbreytinguna til aukinnar skilvirkni og hagræðingar. Við erum samt alveg skýr á því að við ætlum að fjárfesta til þess að styðja við húsnæðisuppbygginguna. Við ætlum að halda áfram viðhaldsmálunum í skólum og leikskólum og við ætlum að byggja nýja skóla og leikskóla til að mæta bæði stækkandi borg og þeim markmiðum sem við höfum sett okkur í leikskólamálum. Við erum í auknum mæli að taka mið af grænum áherslum í hönnun og byggingum mannvirkja. Við erum að horfa til breyttrar fjármagnsskipunar í B-hlutanum og vinna þau verkefni með öðrum eigendum og stjórnendum þeirra fyrirtækja. Við ætlum að beita áhættustýringu, fjárhagslegum greiningum, áhættumati og aðgerðaáætlunum. Þessi markmið sem fylgdu voru töluleg, þannig að það hægt að fylgja þessu eftir og ná annars vegar til A-hlutans með býsna útfærðri áætlun og A- og B-hlutans þar sem við erum auðvitað að fylgja sveitarstjórnarlögum. Ég vil bara ítreka vegna þess að síðar á fundinum þá lagt þannig svarið til eftirlitsnefndar með fjármál sveitarfélaga að þessi markvissa áætlun sem við samþykktum í haust, hún tölusett og sett fram til þessara 5 ára þar sem að við sjáum hvernig viðsnúningurinn birtist. Og það alveg rétt sem hér hefur komið fram að við þurfum áfram, kannski því miður, að vakta verðbólguna, vakta þessar ytri horfur, en sækja líka fram á þeim sviðum sem við ákváðum í haust og ná þeim markmiðum sem við höfum sett okkur. Og aðeins bara til að rifja upp að þá drógum við töluvert úr fjárfestingu á ýmsum sviðum en héldum í þær annars. Við lögðum fram plön fjármögnun og erum þar auðvitað hluti til að njóta þess að Reykjavíkurborg hefur verið frumkvöðull, til dæmis í útgáfu grænna skuldabréfa, en félagsbústaðir hafa líka gefið út félagsleg skuldabréf og þetta eitthvað sem að við erum áfram að þróa og lögðum fram samhliða ársreikningnum nýjan grænan skuldabréfaramma sem skilgreindur af ytri vottunaraðilum sem alþjóðlegi vottunaraðilinn CICERO og þetta meðal þeirra tækja sem við munum nota til frekari fjármögnunar á fjárfestingunni í ár. Þetta mætti hafa mörg orð en ég vildi bara
undirstrika hér að vegna þess að hér var verið að spurja að því hvort að við myndum hætta að vaxa, nei, þvert á móti þá höfum við þvert á flokka í borgarstjórn verið sammála að vaxa út úr vandanum og þess vegna höldum við áfram með fjárfestingar og sölu eigna í Gufunesi, höldum áfram með fjárfestingar í Vogabyggð, höldum áfram að þróa Hlíðarendan og Ártúnshöfðann og förum núna af stað með Skerjafjörðinn. Þessi uppbyggingarsvæði eru auðvitað hluti af heildarsýn og framtíðarsýn borgarinnar og þá þróunarása sem aðalskipulagið talar og samgöngusáttmálinn kveður á fjárfestingu í. Við erum að stefna hraðbyr í grænar samgöngur, erum að vinna að uppfærslu samgöngusáttmálans með ríkinu, erum sjálfa fjárfesta í þeim líka, erum að fjárfesta í götum og munum síðar á þessu ári hefja framkvæmdir ásamt ríkinu og betri samgöngum í nýrri brú yfir Fossvoginn og ef við tökum samfélagslega innviði að þá erum við að bæta í þar, sérstaklega í skólamálunum, en við skulum ekki gleyma því að ríkið með býsna stórhuga fjárfestingaáætlun þegar við sjáum Landspítalann, björgunarmiðstöð og fleiri verkefni vera að fara í gang. Við erum mjög metnaðarfullt þegar kemur að viðhaldsátökinu í skólum og leikskólum, en vonandi stöndum við saman að slá ekki af þar og við þurfum líka, þó við kýtum stundum pólitík og rífumst tölur, að þá eigum við mjög mikið undir því að standa saman sem einn maður, sveitarstjórnarfólk, í því að fá tekjur til að standa undir þjónustu í málaflokki fatlaðs fólks og þar skiptir máli að horfast í augu við mikilvægi þess að hallinn núna er 9,3 milljarðar miðað við þær tekjur sem við fáum og núverandi þjónustu. Til þess að halda áfram að byggja hann upp eins og inn í langtímaáætlunum okkar, þá þarf meira að koma til viðbótar. Og rétt eins og Alexandra Brím rakti hér að þá þetta gríðarháar tölur ef við teljum allt saman frá undanförnum árum. En þetta eitt stærsta verkefnið í fjármálum, ekki bara borgarinnar, heldur annarra sveitarfélaga og þess vegna bind ég góðar vonir við samstöðu þvert á flokka, þvert á sveitarfélög og gegnum allt sveitarstjórnarstigið í að knýja á leiðréttingu á þessu byggt á nýjustu og bestu gögnum. Því að þegar allt talið þá þetta mjög háar tölur eins og fylgigögn með ársreikningi bera með sér. Svo hlakka ég til annar umræðu eftir viku. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og telst á umræðu lokið undir þessum liði dagskránar. Þá göngum við til annars máls á dagskrá. Fundarinn sem samþykkt borgarráðs og tillögu borgarstjóra hækkun hlutafjár Ljósleiðarans EHF samanber fyrsta lið fundargerðar borgarráðs frá 19. apríl 2023. Þriðja mál á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sölu Ljósleiðarans EHF en forseti hefur ákveðið að sameina umræðu þessa dagskráliði. Með vísan til 2. málsgreinar 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar leggur forseti til að umræðu þessa 2 dagskráliði verði lokið eftir 2 klukkutíma. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Í upphafi umræðu leggur forseti jafnframt áherslu á eftirfarandi. Með vísan til fyrirliggjandi minnisblaðs borgarlögmanns dagsett 16. janúar síðastliðinn borgarstjórn minnt á það að Ljósleiðarinn EHF einkaréttarlegt félag sem öllu leyti í samkeppnisrekstri á markaði. Starfsemi þess fellur ekki undir hefðbundna opinbera starfsemi og þá nýtur félagið undanþágu frá gildissviði upplýsingalaga. Af því leiðir að trúnaður þarf að ríkja mikilvægar samkeppnis- og viðskiptaupplýsingar félagsins.
Þar á meðal fjárhagsmálefni, verðmæti, áætlanir, markaðsaðgerðir og viðskipti fyrirtækisins. Opinberun slíkra upplýsinga brýtur gegn þagnarskyldu borgarfulltrúa samkvæmt ákvæðum laga og kann að varða við refsiábyrgð. Opinberun slíkra upplýsinga, borgarfulltrúar hafa haft aðgang að gögnum málsins í gagnaherbergi í tæpar 2 vikur. Í gagnaherberginu eru bæði að finna gögn sem eru trúnaðarmál og borgarfulltrúar skulu fara leynt með sem og gögn sem eru opinber. Borgarstjórn beðin að gæta sérstaklega því að halda sig innan þeirra marka sem heimilt að ræða á vettvangi borgarstjórnar. Það að takmarka umræðan við þau gögn og upplýsingar sem eru opinber. Tekur þá borgarstjóri fyrstur til máls. Þá tekur formaður rýnihóps og formaður borgarráðs borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson til máls fyrst. Það virkar ekki. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ber hér upp tillögu fyrir borgarstjórn þess efnis að ósk ljósleiðarans heimild til hækkunar hlutafjár verði samþykkt. Forsaga málsins sú að á hluthafafundi ljósleiðarans EHF 24. október 2022 var samþykkt tillaga stjórnar ljósleiðarans heimild til hækkunar hlutafjár ljósleiðarans EHF með fyrirvara staðfestingu eiganda. Orkuveitu Reykjavíkur. Sama dag barst Reykjavíkurborg erindi ljósleiðarans EHF sem var þess efnis að óskar var eftir heimild til að hækka hlutafé allt að 4,3 milljarða að nafnverði og þannig að eignarhlutur Orkuveitu Reykjavíkur í félaginu yrði ekki minni en 60%. Eins og borgarstjórn þekkir þá skipaði borgarráð rýnihóp til þess að rýna þessa beiðni ljósleiðarans. Hópurinn var skipaði fulltrúum allra flokka í borgarstjórn og hafði það markmið að gera kjörnum fulltrúum kleift að taka upplýsta ákvörðun í málinu. Rýnihópurinn fundaði 9 sinnum, fyrst 2. desember og skilaði af sér umsögn til borgarráðs 11. apríl. Og þessi rýnihópur hafði nóg að gera, talsvert af gögnum fylgdi þessu máli, en uppistaðan í yfirferð hópsins var byggð á ítarlegu og óháðu áhættumati fjármála og áhættustýringarsviðs Reykjavíkurborgar á sviðsmyndum frá ljósleiðaranum. Auk nýrra sviðsmynda sem rýndar voru eftir umræðu í rýnihópnum var þar meðal annars verið að rýna stöðu ljósleiðarans á samkeppnismarkaði, fjárþörf vegna fjárfestinga, fjármögnunar möguleika, almenna fjárhagsstöðu og auk lagalegrar greiningar. Og sameiginlega og þverpólitískt þá komst rýnihópurinn að þeirri niðurstöðu að hægt væri að lýsa gagnaöflun lokið eftir alla þessa fundi, svo við grípum til lögfræðilegrar orðanotkunar og flokkarnir skiluðu umsögnum. Meirihlutinn stóð saman að sinni umsögn, VG, sósíalistar og flokkur fólksins skiluðu hver flokkur í sínu lagi en Sjálfstæðisflokkur hafði sagt sig frá verkefninu og úr rýnihópnum nokkru áður. Og ég vil nota tækifærið og þakka fjármála- og áhættustýringarsviði og borgarlögmanni fyrir afar vel unnið verk og ég held að það sé óhætt að fullyrða að fulltrúar í rýnihópnum, hvort sem þeir eru í meiri eða minni hluta, taki undir þær þakkir. Og tillagan sem lögð hér fram byggir á ítarlegu áhættumati frá fjármála- og áhættustýringarsviði borgarinnar og tillagan gerir ráð fyrir því að samþykkt verði heimild til hækkunar hlutafjár allt að 3.250 milljónir að nafnverði. Það 33,33% af heildarhlutafé félagsins. Eða þannig að eignarhlutur Orkuveitu Reykjavíkur í félaginu verði aldrei minni en 66,67% af heildarhlutafé ljósleiðarans EHF. Fjárhæðin byggir á sviðsmynd A-hybrid og tekur mið af ítarlegu áhættumati sem lagt var fyrir rýnihóp borgarráðs. Og jafnframt hér lagt til að samþykkt verði að val á aðferðafræði og umbúnaði við útgáfu nýs hlutafjár verði undirbúin á ábyrgð Orkuveitu Reykjavíkur og stjórnar hennar og verði borgarráði síðan kynnt þau áform. Stjórn ljósleiðarans verði ennfremur veitt heimild til þess að ákvarða útboðsgengi og greiðslukjör hinna nýju hluta og í hvaða áföngum heimildin verði nýtt.
Samþykkt þessi bundið því skilyrði að andvirði nýs hlutafjár í Ljósleiðaranum ehf. Verði nýtt til að greiða niður skuldir Ljósleiðarans og styrkja stöðu félagsins á samkeppnismarkaði. Jafnframt skal Ljósleiðarinn leggja nýtt mat á og forgangsraða fjárfestingaráformum út frá greiningu á kostnaði þeirra, ábata og áhættu. Og þá lagt til að samþykkt verði að heimild þessi til hlutafjárhækkunar falli niður 31. desember 2024 að því marki sem hún þá enn ónýtt. Og í þessu sambandi langar mig að segja að það í sjálfu sér margt að segja hlutverk hins opinbera á samkeppnismarkaði. Almennt séð ég þeirrar skoðunar að hið opinbera eigi ekki að vera mjög fyrirferðarmikið í viðskiptum þar sem löggjafinn hefur skilgreint markaðinn sem samkeppnismarkað. En ég hef hins vegar áhyggjur af stöðunni varðandi grunninnviði fjarskiptamarkaðarins. Þar hið opinbera, það Ljósleiðarinn sem í eigu Reykjavíkurborgar nær öllu leyti, eini aðilinn sem heldur uppi raunverulegri samkeppni við fjársterkan erlendan aðila, Ardian, sem hyggur á mikla markaðssókn. Og ég tel því mikilvægt að verða við beiðni Ljósleiðarans hlutafjáraukningu til þess að fyrirtæki sé nógu sterkt til þess að halda uppi samkeppni fyrir íslenska neytendur. Þá liggur fyrir að lagaleg áhætta hamlar því að Orkuveita Reykjavíkur leggi Ljósleiðaranum til auki hlutafé og því þarf að sækja þetta fé á almenna markað. En með samþykkt hér í borgarstjórn málinu ekki lokið. Eins og ég nefndi áðan þá fær Orkuveita Reykjavíkur það hlutverk að bera ábyrgð á vali á aðferðafræði við hlutafjáraukninguna. Það þar á meðal hvaða aðilum skuli standa til boða að kaupa hluti í félaginu og á grundvelli hvaða ferlis, hlutaflokkana nýju hluta, hömlur og viðskiptum með þennan nýju hluti og skyldu til innlausnar. Og svo fáum við þetta inn til okkar í borgarráð. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ánægður með ferli sem að þetta mál hefur fengið innan borgarinnar, bæði á vettvangi rýnihóps og hjá starfsfólki borgarinnar sem hefur unnið sleitulaust að því að rýna áhættuna sem að fylgir því að taka svona ákvörðun. Og ég veit að hér í borgarstjórn sannarlega skiptar skoðanir á þessu máli. Sum vilja selja Ljósleiðarann í heild, aðrir vilja einvörðungu að Orkuveitan leggi Ljósleiðaranum til fjármagn þrátt fyrir þá lagalegu óvissu sem að fylgir og þau neikvæð áhrif sem að það hefði á fjárhag bæði Ljósleiðarans, Orkuveitunar og Reykjavíkurborgar. Og ég held að sé óhætt að nefna það líka að innan meirihlutans skiptar skoðanir, bæði milli flokkana og jafnvel innan flokkana. Og einmitt vegna eðlis þessa máls þá fórum við vel yfir þetta í rýnihópnum, tókum okkur góðan tíma og niðurstaðan byggir í raun og veru sáralítið á pólitík. Hún byggir bara á raunhæfu mati hvað skynsamlegast að gera til þess að vernda hagsmuni borgarbúa sem hinir raunverulegu eigendur þessa fyrirtækis og tryggja farsæla framtíð Ljósleiðarans. Þá hefur Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar og það fyrst Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson fjallaði störf rýnihóps Ljósleiðarans og lét þar svo mælt að Sjálfstæðisflokkurinn hefði sagt sig frá verkefninu. Hið rétta að ég sagði mig úr þessu rýnihópi og ég færði fyrir því gild rök vegna þess að það hafði bara lítinn tilgang að vera í rýnihópi sem ekki fær aðgang að gögnum þess mál sem hann á að rýna og á að undirbyggja upplýsta ákvörðun á vettvangi borgarinnar. Ég vil líka taka það fram að niðurstaðan úr þessum rýnihópi sem að borgarfulltrúi skautar léttilega framhjá, hún ekki einhuga vegna þess að það eingöngu meirihlutinn sem að leggja fram hér umsögn og þessa tillögu hér í dag, en allur minnihlutinn leggst gegn þessari umsögn samkvæmt þeim gögnum sem hér liggja fyrir.
Varðandi það að rýnihópurinn hafi tekið sér góðan tíma, það kann vel að vera, hann byrjaði náttúrulega allt of seint, hann var skipaður í október, var ekki með fyrsta fund fyrir 1. desember og var að ljúka störfum, en þegar að ljúka störfum og borgarfulltrúar áttu loksins að fá að sjá einhver gögn málsins, aðrir en þeir sem voru í stýrihópnum, þá var gefið skammur tími fyrir borgarfulltrúa til þess að kynna sér þau gögn. Inn í þeim tímafresti voru frídagar og ýmsir rauðidagar, þannig að það reyndist erfitt fyrir marga borgarfulltrúa að kynna sér þetta mál til hlítar. Hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvara Einar Þorsteinsson. Forseti, það rétt sem borgarfulltrúi nefnir að Sjálfstæðisflokkurinn sagði sig úr rýnihópnum. Ég taldi mig hafa komið því á framfæri með því að segja sig frá verkefninu, það er kannski spurning orðalag, gildir kannski einu. Það er líka rétt, eins og ég nefndi í ræðu minni og borgarfulltrúin bendir á að það eru sannarlega skiptar skoðanir. Það rakti ég í ræðu minni, þannig að ég er sammála borgarfulltrúanum það. Varðandi aðgengi að gögnum, rýnihópurinn starfaði frá desember til fram í apríl og fór vel yfir málið. Þar hefði fulltrúi Sjálfstæðisflokksins leikandi geta verið. En í ljósi þess að þetta varðar alla borgarstjórn og borgarstjórn öll var ekki í þessum rýnihópi, þá gáum við einmitt sérstaklega rúman tíma fyrir kjörna fulltrúa, auk sérstaks upplýsingafundar. Gagnaherbyggi var opið fyrir kjörna fulltrúa í tæpar 2 vikur og bauðst öllum að sækja það í jafnvel helgar og á þeim dögum sem þeim hefði hentað. Þannig að ég hafna því algjörlega að málið hafi ekki verið vel kynnt fyrir borgarfulltrúum öllum. Það er að segja þeim sem vildu raunverulega kynna sér málið og nálgast það með málefnalegum hætti. Þá hefur Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari, veitir það ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég heyrði umkvartanir mjög margra borgarfulltrúa það að það hefði ekki gefið nægur tími til þess að kynna sér gögn málsins. Þetta voru viðamikil og mörg gögn og margar skýrslur sem að borgarfulltrúar voru að setja sig inn í, sem að rýnihópurinn vissulega var búinn að setja sig mjög vel inn í á sínum fundum, en aðrir borgarfulltrúar ekki. Og það sem að verra er að aðalgagnið sem að borgarfulltrúar vildu sjá fyrirfannst ekki í þessu gagnaherbergi, en það var samningurinn milli ljósleiðarans og Sýnar sem allt byggist á. Hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá öðru sinni Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að vinnan í rýnihópnum hafi leitt það í ljós að lykilgagnið í þessu máli var ekki gagnið sem að borgarfulltrúin að vísa til. Spurningin sneri að öðrum þáttum aðalega, en þá má bara benda á það að ljósleiðarinn, stjórnendur hans lögðust eindregið gegn því að þetta gagn yrði opinberað að vegna stöðu fyrirtækisins á samkeppnismarkaði. Fariði fram lögfræði álit sem þar sem því var haldið fram að ljósleiðarinn væri að brjóta samkeppnislög, þar sem að væri viðlög refsiábyrgð ef að þetta gagn yrði gert opinbert. Þannig er nú það mál vaxið. En ég held að öll þau gögn sem að voru í gagnaherberginu, upplýsingafundur fyrir kjörna fulltrúa alla og svo ekki sem minnst á starfi rýnihópsins hafi fært okkur á þann stað að vera í góðri trú að geta tekið upplýsta ákvörðun. Og ég hvet fulltrúa Sjálfstæðisflokksins einfallega til þess að axla þá ábyrgð að kynna sér málin, taka þátt í starfi rýnihóps og eiga þar bara í eðlilegum skoðanaskiptum og þá þarf ekki að kvarta undan því að hafa ekki aðgengi að gögnum eða upplýsingum. Það er nú bara hlutverk kjörinna fulltrúa einmitt að vinna nákvæmlega þannig.
Þá hefur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari sinni. Forseti ætla ekki að leyfa stutta athugasemdir nema að bera af sér ámæli. Það leyft, bera af sér sakir leyft en ekki ef það farið í þriðja. Já, gjöra svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka forseta fyrir að leyfa mér svo vinsamlegast að bera hérna að mér sakir. Undirritið kynnti sér málin einmitt mjög vel. En til þess að geta kynnt sér þau ítarlega og gaumgæfilega, til þess að geta byggt sína afstöðu á, það var ekki hægt vegna þess að við fengum ekki það gagn sem að margsinnis var falast eftir, en það er samningurum milli ljósleiðarans og sínar sem að hlutafjáraukningin byggðist á. Það er ekki hægt að taka ákvörðun hlutafjáraukningu ef maður fær ekki að sjá samningin. Og talandi það að það sé verið að vitna hér í 10. grein samkeppnislaga, þá er það ekki álitamálið, heldur svo spurning hvort að samningsaðilar ljósleiðarans hafi brotið gegn grein 8.4 í sameignasamningi Orkuveitunar. Þá hefur Marta Gunnarsdóttir lokið við að veita stutta athugasemd og næst veitir andsvar Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil spyrja borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson, telur hann að það sé hlutverk Reykjavíkurborgar eða dótturfélaga þess að tryggja samkeppni á markaði almennt séð? Vegna þess að það var eitt af þess sem að hann sagði að væri eina ástæðan fyrir þessari vinnu. Og þá í öðru lagi, ef það er hlutverkið, ef það er hlutverk Reykjavíkurborgar að taka þátt í atvinnurekstri eins og þessum, hver á ábyrgð skattgreiðenda að vera ef að þessi rekstur verði fyrir skakkaföllum? Og þá komum við kannski líka því atriði sem að orðaskipti voru hérna áðan að ég veit ekki betur til þess að óumdeilt sé að það sé eigendastefna fyrir Orkuveituna og þar af leiðandi líka fyrir ljósleiðarann, þar sem að svona meiriháttar ákvarðanir eins og samningur milli ljósleiðarans og sínar er vitni að það eigi þá að bera það undir eigandann og hvaða afleiðingar slíkt eigi að hafa til framtíðar litið að mati Einars. Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Einar Þorsteinsson. Forseti, já, þetta er skrítin veröld. Við erum með lítinn opinberan aðila sem er að reyna að halda samkeppni uppi við stóran einkaaðila. Oftast er þetta nú hinsegin og Evrópureglur, ríkisstyrktarreglur Evrópusambandsins ganga yfirleitt út á það að einmitt að vernda litla einkaaðila gegn hinum stóra opinbera aðila. Hér er þessu öfugt farið og ég er almennt á móti einokun. Og ef að ljósleiðarinn er ekki sterkur, þá er Ardian, þá fyrir séð að þeir munu sækjast eftir mun sterkari stöðu á þessum markaði. Þannig að þetta er nú bara staðan eins og hún er og það er eiginlega sama hvað okkur finnst það, þetta er bara svona. En ég viðurkenni það að það vakna upp spurningar stöðu Reykjavíkurborgar sem eiganda að svona fyrirtæki sem er á samkeppnismarkaði og samkeppnislög jafnvel hamla því að við höfum aðgang að upplýsingum sem að fyrirtækið varðar. Og þetta kallar á endurskoðun á eigendastefnunni. Mér finnst það augljóst og spurningum það hvernig eignarhaldi verði háttað í framtíðinni. Þetta eru raunverulega spurningar og við þurfum að velta því fyrir okkur. En rétta ákvörðunin núna er einmitt að heimila hlutafjáraukningu, gera fyrirtæki stöndugt og bært til þess að standa í þessari samkeppni og svo vitum við ekki hvernig þessi markaður þróast. En þetta er allavega rétt ákvörðun núna að mínu viti. Hefur Einar Þorsteinsson lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvarið sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka svarið. Ég ætla þá að spyrja Einar Þorsteinsson borgarfulltrúa, er þessi hlutafjáraukning, er þetta einkavæðing? Í öðru lagi,
hvað borgarfulltrúinn tilbúinn að eyða miklu fé skattgreiðenda sko í framtíðinni til þess að standa undir mögulegum rekstri ljósleiðarans? Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita ansvari sinni, svara þá ansvari sinni Einar Þorsteinsson. Þetta hlutafjáraukning og ég almennt séð þeirra skoðunar að Orkuveitan eða Reykjavíkurborg sem eigandi hennar eigi ekki að vera að leggja ljósleiðaranum til auki fé. Þess vegna einmitt erum við að fara í það að sækja þetta fé út á hinn almenna markað. Þetta hefur verið rýnt, bæði fjárhagslega og lögfræðilega og skynsamasta niðurstaðan að gera þetta nákvæmlega með þeirri tillögu sem við erum með hérna á borðinu í dag. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari öðru sinni og næst á mælendaskrá þá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir og á meðan næsti ræðumaður talar mun forseti loka mælendaskrá. Það nú þegar komin mikið fjöldi þeirra sem vilja taka til máls, þannig forseti hvetur eindregið til þess að borgarfulltrúar kjarna sitt mál endurtaka ekki það sem nú þegar hefur komið fram, þannig að það þarf ekki að taka til fleiri. Já, forseti, þá ekki það búin að gefa orðið til næsta ráðamanns, þannig að borgarfulltrúi geta tjá sig. Á að loka mælendaskrá áður en menn geta gefið til kynna hvort þið viljið við halda tvær ræður eina. Forseti áreikar það bara borgarfulltrúi Kjartan Magnússon getur tekið til máls undir fundarskap þegar ræðumaður búinn. Þetta bara rugl. Já, ágæti forseti og kæra borgarstjórn. Mér fannst ágætt að byrja erindi mitt á því að hnykkja á þessu ákvæði hér í sameignarsamningnum milli OR og sveitarfélagana starfsemi Orkuveitunar og dótturfélag hennar og bara minna á að við sveitarstjórnarfólk og almenningur á ríkan rétt til upplýsinga starfsemi Orkuveitunar. Af því þetta gríðarlega mikilvægt. Ég ætla bara að fara rétt aðeins í stutta forsögu og svo stöðuna núna. Og með leyfi forseta vil ég þá lesa úr frétt úr Morgunblaðinu stofnun ljósleiðarans sem hét þá lína.net en það var frá árinu 1999, sú frétt. Og þá hefst lesturinn, fyrirtæki Lína EHF stendur fyrir samningum við Norweb, sem stendur fyrir samningum við Norweb, var stofnað í síðustu viku með 200 milljóna króna hlutafé. Bæti hér við að þetta 600 milljónir á verðlagi dagsins í dag. Segir Helgi að það verði fyrst sinn í eigu Orkuveitu Reykjavíkur en síðar standi til að gera það almenningshlutafélagi með dreifðri eignaraðild. Mun það enda ekki vera ætlun Reykjavíkurborgar að standa í fjarskiptarekstri til langframa. Helgi segir jafnframt að ekki standi til að fara í samkeppni við önnur fyrirtæki á fjarskiptamarkaðinum. Og þannig hófst þetta allt saman. Það var tekin pólitísk ákvörðun hér inni að borgarstjórn myndi sammælast það að fé skattgreiðenda skyldi vera sett í að fjármagna ákveðna hugmynd að tengja tölvuna við innstunguna til þess að komast á netið í stað þess að tengja hana við síman. Og þetta var vegna þess að einn borgarfulltrúi rakst á fréttum þetta í blöðum og fannst það hljóma bara rosalega sniðugt. Ljósleiðarinn bætti stuttu síðar við þegar menn áttuðu sig á að fyrirtæki Norweb væri einnig í því. En nokkrum árum áður hafði þessar Landsíminn lokið við að grafa 8 ljósleiðaraþræði hringinn í kringum landið sem saman gera svokallaðan NATO-streng sem svo nefndur vegna þess að mannvirkjasjóður Atlantshafsbandalagsins borgaði fyrir helminginn á móti ríkinu og bandaríski flugherinn greiddi viðhalds- og rekstrarkostnað ljósleiðarakerfisins. En á sama tíma og vinstri meirihlutin þá lofaði því hásterkt að þetta fyrirtæki myndi ekki standa í samkeppnisrekstri til langframa. Voru þau rök einnig notuð að það væri samfélagsleg skylda sveitarfélagsins Reykjavíkur að veita ríkisfyrirtækinu Landssímanum samkeppni. Augljóslega fór ekki saman hljóð og mynd í þeim málflutningi og nú hafa þau rök verið reist upp frá dauðum og sagt að það sé samfélagsleg skylda þessa sveitarfélags
að tryggja trausta netinnviði í opinberri eigu. Og þess vegna verði sko dótturfélag borgarinnar að fá að vera í samkeppni við gamla ríkisfyrirtækið Mílu út á landi, þar sem að vígvöllin einmitt NATO-strenginn, sem auðvitað fjarskipta innviðir í eigu ríkisins. Þannig að það fer ekki saman hljóðmynd núna, frekar en í árdögum þess ágæta fyrirtækis. Síðar seldi ríkið Landssímann, náttúrulega, sem heitir þetta Míla, og Míla hélt aftur einkarétt á nokkur þráðum og hefur byggt upp þjónustu í kringu þá, en Sýn hreppti svo afnotasamningum þræði til 10 ára árið 2008 og byggði upp ákveðna starfsemi í kringum hann, þá þræði. Þeir samningar runnu svo út í fyrrasumar og í kjölfarið bauð ljósleiðarinn í þræðina og hreppti nossið, og því næst gerði ljósleiðarinn þjónustusamning við Sýn næsta áratuginn og keypti svo stofnetið sem Sýn byggði upp síðustu 20 ár til þess að hagnýta þennan þráð. Og þetta sjálfsög hefur allt komið fram í fjölmiðlum. En það í raun og veru ekkert athugavert við það að fjarskiptafyrirtæki í samkeppnisrekstri breyti stefnu og fari útrás ný svæði þegar að tækifæri gefst. Bara flott eða ekki, nema bara vandinn að þegar fyrirtæki í eigu sveitarfélagsins og starfar í umboði borgarana en sneiðir fram hjá þessum kröfum, ákveðnar sko kröfur gæði ákvörðunartöku fyrir sveitarfélagið. Sneiðir fram hjá þeim og þessum kröfum sem að sveitarfélagið gerir framgang ákvörðunartöku í fyrirtækinu, og þessar kröfur eru settar fram í sameignarsamningnum og í eigendastefnunni. Og það vandinn. En ég vil þess vegna beina sérstaklega athygli ykkar að þessum ákvæðum sameignarsamningsins og eigendastefnunnar, að ef það stendur til að taka óvenjulega veigamikla og stefnumarkandi ákvörðun og fundi eigenda, ber handhafa eigendavalds að sækja umboð til ákvörðunar til sveitarstjórnar, en líka að ef við óskum eftir, ef byggðarráð eigenda eða einstakir fulltrúar óska eftir umfangsmiklum upplýsingum frá Orkuveitu Reykjavíkur, skal beiðni þær komið á framfæri á vettvangi byggðarráða og beint til stjórnar eða eftir atvikum forstjóra Orkuveitu Reykjavíkur. Og auðvitað þetta með starfsvæðið, að tækifæri annars staðar skulu skoðu út frá hlutverki fyrirtækisins, arðsemi áhættu, og skulu vera staðfesta eigendum áður en stofnaði til skuldbindinga vegna þeirra. Og svo náttúrulega á þessu aftur hnykkt með óvenjulegar og stefnumarkandi ákvarðanir og áhættumati. Og það þarf að leggja þetta fyrir eigendur til þess að gera okkur kleift að meta þeir í samræmi við hlutverk okkar sem ábyrgðaraðila. Málið og þetta það sem þegar ég var í fæðingarorlofi og tók viss á þessu og fannst því skrítið þegar ég sá þessar fréttatilkynningar hér. Vegna þess að ég vissi frá til að ég hefði bara aldrei heyrt þetta áður. En þá einmitt sett fram og sagt í þessum ágætu fréttatilkynningum að samningurinn sagður þessi þræðir að leigja þessa 2 þræði NATO-strengnum og svo samningurinn við Sýn og kaupin á stofnetinu. Þetta sagt marka vatnaskil fyrir ljósleiðarann og jafnframt að þannig gefast tækifæri við tengingu heimila, fyrirtækjastofnana og svæðum sem ekki hafa notið þjónustu ljósleiðarans eða ljósleiðaratenginga til þessa. Og þá hlýtur með að draga þá ályktun að þessu orðalagi að sé að ræða veigamikla og stefnumarkandi aðgerð. Svo segir einnig að Sýn hafi alltaf verið mikilvægasti viðskiptavini ljósleiðarans, og í þessu samkomulagi bætist mikilvægt púsli í framtíðarsýn sem ljósleiðarafólk hefur verið að vinna að nokkurt skeið, sem að byggja upp landsring og treysta tekjunar þeirri fjárfestingu. En í tengslum við þau áform hafa þegar kynnt þjónustusamningu NOA, Faras og samningin við utanríkis og ráðuneytið afnota hluta hins svokallaða NATO-strengs umhverfis landið. Þannig að við ættum í raun og veru að geta af þessu orðalagi að dæma og orðalagi úr fréttatilkynningum frá Sýn að þessi samningur við Sýn hluti af einhverjum áformum landsring. Eða að minnstakosti helst þetta einhvern hátt hönd í hönd. En gott og vel. Vandinn náttúrulega þá sem að framkemur að sameignarsamningurinn og sveitarstjórnarlög raun og veru mjög skýr rétt sveitarstjórnarmanna á upplýsingum og sömuleiðis eftirlitsskyldu ábyrgð okkar sem hér erum. Og við eigum bara að hafa eftirlit með því að starfsemi á vegum sveitarfélagsins og meðferð fjármuna og eigna sé samræmi við lög og ákvarðanir sveitarstjórnar. En þá kannski ákveðt að benda bara á hér, og þá það bara kannski ákveðin skylda hjá mér að gera það, að með að vita sem hefur komið fram, að
ég veit ekki, þú veist, enginn hérna inni, enginn borgarfulltrúana hér inni hefur raun og veru fengið að sannreyna nákvæmlega sko hver tilgangur samningsins þú veist, hvað við samningin og þessar fréttatilkynningar, hvernig tengist þetta nákvæmlega? Af því að og hvernig tengist þetta þessari tillögu sem að liggur fyrir frá meirihlutanum vegna þess að það stendur einmitt í tillögunni með leyfi forseta að samþykkt hlutafjáraukningarinnar bundin því skilyrði að andvirði nýs hlutafjárs í ljósleiranum verði nýtt þessa greinu skuldi ljósleirans og styrkja stöðu félagsins á samkeppnismarkaði. En við sem hér sitjum vitum ekki alveg nákvæmlega hvað átt við með að styrkja stöðu félagsins á samkeppnismarkaði. Það þessi samningur við Sýn? Ég veit það ekki. Við vitum það í raun og veru ekki og við höfum ekki getað sannreynda. Það eiginlega vandamáli. En af hverju skiptir þetta máli? Jú, sameignarsamningurinn og eigendastefnan eru sérstaklega sett og gerð til þess að fyrirbyggja ákveðin vinnubrögð endurtæki sig. Vinnubrögð sem að komu bara orkuveitunni í mjög mikil vandamál hérna árum áður. Og ég þarf náttúrulega bara að koma aftur upp í ræðu vegna þess að ég hefur svo frá svo miklu að segja. Af hverju skiptir þetta máli? Læt það að vera umræðefni í næstu ræðu minnar. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu. Ætlar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon að tjá sig fundarskap. Gjörðu svo vel. Já, ég ætla að gera bara umtalsefni að hér náttúrulega mjög mikilvægt mál til umræðu. Það verið að fjalla einkavæðingu sem auðvitað þarf að standa með mjög vönduðum hætti. En heyrist mér rétt að það sé verið að loka mældagskrá þannig að það sé verið að taka af borgarfulltrúum þann rétt að geta flutt aðra ræðu ef svo býður við að horfa. Forseti var búinn að tilkynna fyrirkomulag áður en síðasti ræðumaður tók til máls. Forseti bendir einnig á að það var samþykkt einróma hér að takmarka samtals umræðutíma þennan dagskrárlið. Takk. Þá tekur... Ég ætla nú aðeins að gera athugasemd við þetta. Forseti leyfir örstutta athugasemd fundarskap, svo kemur næsti ræðumaður. Já, ég tala bara eins lengi og mér sýnist en ég mótmæli því harðlega eða stendur til að taka hér rétta borgarfulltrúum sem þeir hafa samkvæmt samþykktum og ég og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við samþykktum aldrei að takmarka ræðutíma með þessum hætti. Við viljum halda okkur við samþykktirnar en ekki láta eitthvað tilraunaverkefni svokallað trompa þær. Forseti ennþá hér með dagskrárvald. Takk fyrir og bendir á 25. grein í samþykktum þar sem þetta skýrt tekið fram. Ég verð að koma inn að því að spurning... Þá ætla Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir koma með... Stuttu athugasemd? Af því að ég þarf náttúrulega að klára... Já. Og ef við búin að loka mældagskrá, hvernig virkar það þá? Já, forseti var búin að meðtaka það. Þannig ég fæ að klára? Já. Ok. Og þá næsti maður... Þá Marta Guðjónsdóttir sem veitir stutta athugasemd fundarskap. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér talar forsetinn það að það hefur verið samkomulag það að fella niður aðra ræðu við þessu umræðu. Ég kannast ekki við það. Hvar sér þess stað að það hefur verið samþykkt samhljóða eins og forseti gat í máli sínu? Mér sýnist að vera augljóst að leyndarhyggjan heldur áfram og það að reyna að meirihluti reyni að koma hér í veg fyrir lýðræðislega umræðu þetta mikilvæga mál gjörsamlega óásættanlegt. Takk fyrir þetta. Forseti hefur ekki endilega tekið fyrir seinni ræðu og hefur einmitt leyft borgarfulltrúum frá Sjálfstæðisflokknum sem tillöguflytjandi að fara hér upp í lokin. Þá næsti ræðumaður á mældagskrá, Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn.
við ræðum hér málefni ljósleiðarans, Dótturfélags Orkuveitu Reykjavíkur, en ljósleiðari snýst mikilvæga innviði í samfélaginu. Innviðir sem eru forsenda þess að við getum átt í samskiptum yfir netið, innviðir sem tryggja háhraða gagnaflutninga, innviðir sem eru mikilvægur grundvöllur samskipta, rannsókna, viðskipta og fjölbreytts atvinnulífs, innviðir sem mæta þörfum samtímans fyrir hraða, snerpu og örugt aðgengi að gögnum. Þessir innviðir eru engu síður mikilvægir fyrir samfélagið en þeir sem við lítum almennt á sem grunn innviði í okkar landi, hitaveita og vatnsveita, rafveita, skólar, heilbrigðis- og velferðarstofnanir. Fjarskiptamarkaðurinn á Íslandi er samkeppnismarkaður og hefur verið þar síðan að ríkisstjórn Íslands ákvæði kringum aldamótin síðustu að selja Símann sem áður væri í 100% eigu ríkisins og hafði einkaleyfi á þeim markaði. Salan á Símannum til einkaaðila var innsigluð árið 2005, sama ár og gagnaveita Reykjavíkur var stofnuð sem við þekkjum í dag sem ljósleiðarann. Símasalan kom í kjölfarið á hinni afdrifaríku einkavæðingu bankana árið 2002 þegar að ríkisbankarnir tveir, Búnaðarbanki Íslands og Landsbanki Íslands, voru seldir. Og þó að við séum hér að ræða ljósleiðarann þá langar mig aðeins í upphafi ræðunnar að rifja upp þá sögu í örstuttu máli því hún hefur að geyma mikilvægan lærdóm sem við eigum að líta til varðandi ljósleiðarann og það ferli sem að nú fer í hönd. Söluferli við einkavæðingu bankana skilaði merkilegt nokk tilætluðum árangri til að byrja með og áhugi almennings á kaupum í bönkunum var gríðarlegur. Alls bárust tilboð frá yfir 120.000 aðilum í útboðum á hlutum í fjárfestingabanka atvinnulífsins, Landsbankanum og Búnaðarbankanum á árunum 1998 til 2002. Þessi fyrstu skref í sölu ríkisbankana stuðluðu því reynda mjög dreifðri eignaraðild. En merkilegt nokk þá venti ríkisstjórnin skyndilega kvæði sínu í kross, kastaði stefnunum dreifða eignaraðild út gluggann og seldi ráðandi hluti í Landsbanka og Búnaðarbanka aðilum sem voru fyrirferðarmiklir í atvinnulífinu. Og þá gerðist nákvæmlega það sem forsætisráðherra sjálfur Davíð Oddsson hafði varað við að gæti gerst ef ekki væri staðinn vörður dreifða eignaraðild. Nærri helmingshlutur var seldur til útvalinna fjárfesta í hvorum banka og þeir hófust handa við að nýta bankana í eigin þágu. Hver er lærdómurinn af þessu? Þetta var hægt því að lagaramminum einkavæðinguna var einhver sá fátæklegasti sem getur og rúmaðist í einni setningu en allar breytingatillögur Samfylkingar og annara dreifða eignaraðild og fleiri skilyrði voru felldar. Það var mikilvægur þáttur í falli bankana að ráðandi eigendur urðu allt og fyrirferðarmiklir í lánasafni þeirra sem í reynd keyrði þá fram af hengifluginu. Almannahagsmunir viku fyrir einkahagsmunum eigenda sem skrældu bankana að innan og áttu stóran þátt í allt og mikilli skuldsetningu þeirra sem olli fjölmörgum heimilum og fyrirtækjum, ríki og sveitarfélögum búsifum til margra ára. Forseti ágæta borgarstjórn, sporin hræða. Íslandsbankasalinn í fyrra geymir líka lærdóm sem við þurfum að læra af og þess vegna skiptir þessi tillaga meirihlutan sem hér er í dag miklu máli. Því þar er skýrt kveðið á að Orkuveita Reykjavíkur, fyrirtæki í almannaeigu, muni áfram eiga tryggan meirihluta í ljósleiðaranum og stjórn Orkuveitunar falið að móta aðferðafræði sem að verði kynnt fyrir borgarráði áður en til hlutafjáraukningar kemur. Í mínum huga er kjarni þessa máls að ljósleiðarinn er í raun eina trygging almennings þar með tali borgarbúa fyrir samkeppni á þessum markaði sem að geymir samfélagslega mikilvæga fjarskiptainnviði. Míla var seld franska sjóðastýringafyrirtækinu Ardian árið 2002 og hyggur á mikla landvinninga og upphaflegar fyrirætlanir fyrirtækisins hefðu að öllum líkindum geta leitt til einokunar þessa franska fyrirtækis á íslenskum fjarskiptamarkaði og þar með gert landsmenn og fyrirtæki berskjölduð fyrir gjaldskárhækkunum og mögulega verri þjónustu í skjóli einokunar. Fjarskiptastofa og samkeppniseftirliti sem gegna hlutverki opinberra eftirlitsaðila á þessum markaði gripu inn í samningsgerðina og settu inn ýmis skilyrði sem ætla var að stuðla að virkri samkeppni á fjarskiptamarkaði. Ljósleiðarinn og viðgangur þess til framtíðar er því í raun helsta brjóstvörn íslensk almennings gegn einokun fyrirtækis í erlendri eigu á mikilvægum fjarskiptainnviðum hér á landi. Það er þess vegna sem það skiptir öllum máli í þessu samhengi að Orkuveitan sem er að stærstum hluti í eigu borgarinnar eigi áfram ráðandi hluti í ljósleiðaranum eins og hér er lagt upp með. Og í mínum huga er það algjört grundvallaratrið og forgangsmál, rétt eins og í stefnu okkar jafnaðarmanna kveða alveg skýrt upp með það að það standi ekki til að selja stærri hluta ljósleiðaranum en þann þriðjungslut sem tillaga meirihlutans kveður hér á. Nú er eðlilegt að menn spyrja af hverju kaupir Orkuveitan ekki sjálf nýju hlutina til að tryggja áfram full yfirráð yfir félaginu.
Því til að svara að fjarskiptalög taka mið af stefnumótun og regluverki á Evrópska efnahagssvæðinu sem byggir á þeirri grunnforsendu að samkeppni á milli fjarskiptafyrirtækja eigi að knýja áfram framþróun á fjarskiptamarkaði og það sem meira skýrar takmarkanir eru á ríkisaðstoð sem á líka við starfsemi opinberra fyrirtækja á sveitarstjórnarstigi eins og Orkuveita Reykjavíkur En þar má rifja upp að meginreglan sú að ríkisaðstoð sé almennt ósamrýmanleg framkvæmd EES-samningsins þó á því geti verið skýrt afmarkaðar undanþágur. Það ríkir sömuleiðis og það skiptir líka máli í þessu samhengi mikil lagaleg óvissa það hvort samþykki fengist fyrir því hjá fjarskiptastofu sem þarf að samþykkja hlutafjáraukninguna fyrirfram að Orkuveitan kæmi að fjármögnun hlutafjáraukningar í ljósleiðaranum að hluta eða öllu leyti. Þá enn meiri óviss það hvort grænt ljós fengist frá eftirlitsstofnun EFTA, ESA, sem hefur eftirlit með framkvæmd EES-samningsins. Alla líkur á því að sú lagalega óvissa myndi vofa yfir fyrirtækinu í mörg ár. Og nærtækasta viðmið í því efni að ESA enn með til umfjöllunar kæru frá samkeppnisaðila sem lögðu fram 2016 fyrir heilum 7 árum í kjölfar hlutafjáraukningar Orkuveitunar í ljósleiðaranum og það mál enn óútkljáð. Í öðru lagi eru hinn efnahagslegu rök sem að liggja fyrir því að í hávaxta umhverfi sem Íslands atvinnulíf og heimili búa við í dag ómikil áhætta því samfara að Orkuveitan leggi fram á annan tug milljarða í auki hlutafé ljósleiðarans. Það hefði að líkum neikvæð áhrif á arðsemi fyrirtækisins, lánshæfismat þess og svigrúm til að greiða eigendur sínum arð svo nokkuð sé nefnt. Það því skynsamlegasti kosturinn í flókinni stöðu að leita eftir aðkomu nýrra fjárfesta að auknu hlutafé í ljósleiðaranum en gæta þess vandlega að Orkuveitan haldi áfram ráðandi hlut sem eins og framkemur í tillögunni nemi 2/3 hlutafjár í félaginu eða 66,67%. Jafnframt vekja athygli á því að tillagan felur í sér að sá hlutur gæti vaxið í framtíðinni. Ef til þess kemur að auka þurfi hlutafé í ljósleiðaranum frekar á komandi árum, þá komi þar fyrst til kasta móðurfélagsins Orkuveitu Reykjavíkur. Þannig að mín niðurstaða sú ég styð þessa tillögu sem hér til grundvallar, þakka fjármála- og áhættustýringarsviði fyrir afbragðsvinnu við að greina þær forsendur sem þetta mál byggir á og hafa gert það betra, klárlega, og ég legg mikla áherslu á það að við lærum af reynslu fyrri ára varðandi sölu eignarhluta í opinberum fyrirtækjum og að mótu verði á vettvangi stjórnar Orkuveitunar vönduð aðferðafræði sem byggir á gagnsæi, hámörkun arðsemi og skýrri varðstöðu almannahagsmuni. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það var gaman að hlusta á borgarfulltrúan Skúla Helgason rifja upp söguna einkavæðingu fyrr í tíma og þá spyr ég borgarfulltrúan að því að ég fekk ekki svar við spurningunni sem ég spurði á hann Einar Þorsteinsson. Tillagan hlutafjáraukningu meiri hlutans vegna þess að öllu jöfnu þegar þú átt eitthvað hlutafélag í 100% og þú ákveður að auka hlutafé í hlutafélaginu, bara svona almennu markaði og þú veist að þú ert kannski að finna þinn hlut út, þá ert að sjálfsögða að selja nýja hluti í félaginu vegna þess að þú stjórnar þig alfarið. Þannig að það furðuleg orðræða sem hefur eitthvað verið hér í umræðinni að þetta sé eitthvað annað en tillaga einkavæðingu. Þannig að ég tel að einkavæðing sé orð sem af hinu góða. Ég hef alltaf aðhyllst þá skoðun að það sé almennt séð af hinu góða að leyfa markaðsöflunum að ráða sem mestu, almennt séð. Og þannig að það að þessu leyti fagnaðarefni að meirihlutinn hér hefur séð ljósið og telur ástæða til þess að minnsta kosti að hluta til einkavæða eða selja eitthvað af eignum borgarinnar miðað við slæma fjárhagsstöðu borgarinnar. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvarið Skúli Helgason. Öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, það endurspeglast í þessari umræðu að það eru afar mismunandi sjónarhorn. Ég klárlega hér að verja þau sjónarmið að við eigum að halda áfram ráðandi hlut í ljósleiðaranum. Þetta eru gríðarlega mikilvægir samfélagslegir innviðir sem að Orkuveitan heldur á og kemur ekki til greina í mínum huga annað en að Orkuveitan ráði þar áfram ferðinni. Þannig ég mun engan veginn taka undir þá tillögu sem að sjálfstæðismenn eru með á þessum fundi að selja ljósleiðarann. Mér finnst það algjörlega fráleit hugmynd og mundi aldrei ljá máls á slíkri hugmynd. Markaðurinn gerir ýmsa hluti vel. Einkavæðingar sagan á Íslandi hins vegar
vægast að þyrnum stráð og hún skilaði hræðilegri niðurstöðu varðandi einkavæðingu bankana. Við höfum séð söluna á Íslandsbanka sömuleiðis, umboðsmaður Alþingis krefur fjármálaráðherra svör varðandi hæfi sem hafa ekki borist þrátt fyrir eftirgrennslan og svo framvegis. Við höfum að taka þetta allt undir því að nú þurfum við að móta ferli það hvernig þessi sala fer fram og gera það almennlega og eins og menn. Og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það mjög mikilvæg umræða sem fer hér fram í dag og því miður þá óttast ég að það sé erfitt fyrir einhverja borgarfulltrúa að setja hlutina í samhengi, bæði í samhengi við fortíðina og síðan bara almennt í samhengi hvað verið að gerast, samkrull þessa fyrirtækis við einkaaðila. Ég vil fyrst af öllu bara fordæma þá leynd sem hefur ríkt yfir málinu. Hlutir eru hér ákveðnir í lokuðum bakherbergjum. Einhver gögn eru aðgengileg borgarfulltrúum í lokuðu gagnaherbergi. Tímabundið skilst mér, önnur ekki, eins og til dæmis samningur sem framtíð fyrirtækisins virðist byggja á. Það ekki eins og stjórnarmenn í Orkuveitunni sem fá að sjá þann samning og ég fordæmi að sjálfsögðu þá leynd og ég held að þetta gagnaherbyggi þjóni þeim tilgangi að komi í veg fyrir að borgarfulltrúar sem eru nú fæstir kannski beint sérfræðingar í viðskiptum eða viðskiptafræði menntaðir átti sig á málinu. Ég held að það hefði verið mjög æskilegt til að borgarfulltrúar áttuðu sig á sig, þá hefðu þeir fengið einhvers konar ráðgjöf og geta ráðfært sig við aðila en það auðvitað komið í veg fyrir það með því að hafa þetta allt í lokuðu gagnaherbyggi þar sem eru ýmsar upplýsingar sem eru sumar torlæslegar svo ekki sem sagt. En það verður ekki fjallaður í sinni málið heldur en að hafa kannski smá sögulegt yfirlit og ég bið ykkur borgarfulltrúar góðir að sjá þessa tölu hér, 25,3 milljarðar, 25.366 milljónir króna. En það upphæðin sem Orkuveitan hefur á 24 ára tímabili lagt í fjarskiptarekstur á samkeppnismarkaði. Það sem sagt, það rúmlega milljarður árlega sem greitt hefur verið með þessum rekstri frá byrjun. Og þessir peningar, þeir koma ekki fallandi af himnum ofan, frekar en annað skattfé. Reykvíkingar greiða þetta með hærri orkugjöldum en ella og eru þannig skikkaðir til að taka þátt í áhættu fjárfestingum í samkeppnisrekstri. Og nú munum segja, og ekkur munum kannski segja að þetta er ekki skattfé, þetta eru bara orkugjöldin okkar og það er rétt svo langt síðan nær. En borgarfulltrúar góðir, það er afskaplega lítill munur á skattfé annars vegar sem tekið úr launumslögunum okkar og það sem tekið af einokunar gróða, rauninni einokunar fyrirtækis. Mestaldar þessar tekjur hafa orðið til með einokunar gróða. Orkuveitan hefur þannig séð einokun ákveðnum sviðum og þannig að við höfum ekki val það rauninni hvort við skiptum við þetta ágæta fyrirtæki ekki. Þetta er bara alveg svo við vitum að hið ágæta stofnun ÁTVR, við vitum að hún skilar miklum einokunar gróða í ríkissjóð og þó það megi kalla þetta bara einhverja fínu nafni eins og tekjur, þá eru þetta bara einokunar gróði ákveðin tegund af skattlagningu. Og já, þetta sem sagt, eins og var komið hérna inn á áðan, þá var lína Netum var stofnuð 1999 að frumkvæði Samfylkingarinnar, borgarfulltrúar þess. Ýmsir halda að Framsóknarflokkurinn hafi haft allt frumkvæði sem fyrirtæki, en svo er nú ekki. Nafninu var síðar breytt í Gagnaveitu Reykjavíkur og loks Ljósleiðarann og það var eins og Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi kom inn á áðan, þá átti Orkuveitan uppilega að setja alltaf 200 milljóna króna hlutafé í fyrirtækið og svo það átti bara að vera eitthvað svona brúarfjármögnun og svo átti að selja þetta allt með góðum hagnaði því að þetta verið svo gott mál.
En sagan hefur ekki alveg verið þannig. Það hefur verið aldarfjórðungs fjárvöntun í þessu samkeppnisfyrirtæki. Orkuveitan hefur lagt því til meira fé og í rauninni hafa allir flokkar tekið með einhverjum þátt í því á þessu tímabili. En ég man alltaf að í hvert einasta sinn sem nýtt fé hefur verið sett inn í þetta fyrirtæki, þá hefur alltaf verið sagt að til frekari fjárframlaga þyrfti ekki að koma. Þetta væri síðasti skammturinn, eða síðasti fjárskammturinn sem þyrfti fyrirtækið, en það hefur því miður aldrei staðist og fjárvöntunin er viðvarandi. Og auk þessara framlaga þá hefur ljósleiðarinn safnað skuldum í skjóli Orkuveitunnar og það er námu 20 milljörðum króna síðustu áramót. Á síðasta ári var nafntap fyrirtækisins 87 milljón króna og svo sjáum við þarna gamla og sígilda úrklippu sem kannski skýrir að hluta til hverjir telja að borgin þurfi endalaust að standa með fyrirtækinu. Okkar ágæti borgarstjóri, það var eitt hans fyrsta verk í pólitík, það hafa tekist fjárframlögin til línunets á þeim tíma. En það var hér sterk sveit í meirihlutanum sem varði með oddi og egg þessar ákvarðanir að setja mikla peninga, skattgreiðenda eða orkunotenda í fyrirtækið. Og þar var okkar ágæti borgarstjóri fremstur í flokki og talaði að þetta væri eftirsóttustu skuldir landsins. Og það kann að skýra og það er alveg skiljanlegt, svona kannski ákveðna varðstöðu þegar maður það hefur alveg komið held ég fyrir okkur öll, að minnsta kosti mig, að hafa kannski tekið einhverja ranga ákvörðun og svo stendur maður með henni telur maður sig þurfa að standa með henni kannski lengur í góðu hófi gegnir. En það hefur verið mjög dýrt fyrir borgarbúa varðstaðan þessa ákvörðun að fara í þetta fyrirtæki og allur fjárhagsturinn í það. Og það er bara í stuttu máli, það er glæfralegt að binda 20 milljarða fjárreikninga til langfram í áhættustarfsemi á þessum síbreytilega fjarskiptamarkaði. Við vitum alveg að framfærnir eru gífurlegar og það er meirinn að segja það að standa uppi, bara halda sér á floti þessari samkeppni og ég efast einhvern veginn að við í borgarstjórn sem færum að taka heillavænlegar ákvarðanir fyrir fyrirtæki á slíkum samkeppnismarkaði. En kannski eru vinstri menn snjallar í business en til dæmis hægri menn og telli sig vera bara þessu umkomnir að geta tekið réttar ákvarðanir fyrir fyrirtækið sem við kannski hægri menn treystum okkur síður til. Og þetta er auðvitað óleitt vegna samkeppnissjónarmiða eins og hefur margoft verið bent á og alls konar álit liggja fyrir og það kannski út af þessum álitum samkeppnisyfirvalda sem kannski hinn síðustu árin hafa ekki treystið til að setja meira svona opinberu fé í fyrirtæki. Menn hafa reynt að láta það pluma sig sjálft en við erum komin á endastöð þar og þess vegna er kannski farið í þessa hlutafjáraukningu. Nú, æskilegt er eins og var komið inn á hér áðan, æskilegt er bara Orkuveitan selji hlut sinn í ljósleiðaranum og reyni að ná tilbaka hluta af hinu mikla fé sem það hefur sett í þennan fjarskiptarekstur. Það þarf ekki alltaf að gerast á svipstundu, það má gerast í áföngum og ég lagði til í stjórn Orkuveitunar 2012 að það er gert og kannski áföngum, það er bara gert þannig að Orkuveitan fengi sem mest fyrir fyrirtækið og þá merkilegt nokk, þá náði samstæðan það að hér í borgarstjórn í október 2013, þá tók ár held ég að ná þessari niðurstöðu en það var góð niðurstaða þó að hún gengi ekki eftir, þá náði samstæðan það hér milli stærstu flokkana allra nema held ég VG á þeim tíma að selja 49% hluti í fyrirtækinu og það var eftir löng samtöl en þess vegna fannst mér mjög merkilegt að heyra hinn ágæta borgarfulltrúa Skúla Helgason hinn áðan færa rök fyrir því að 33% væri þessi töfratala sem ætti ekki fara yfir og fóru að tala nefndi til einkavæðingu bankana og einkavæðinguna ýmissa fyrirtækja vegna þess en þarna fyrir 10 árum þá tókst okkur að ræða okkur niður á töfratöluna 49% og nú er svo bara að tala alveg óalandi og nú er töfratalan 33% og fyrir mánuði var töfratalan 40%. Það er svolítið sérstakt. En auðvitað bara að selja þetta en það getur gerst á okkur tíma, það er ekki gerst allt í einu og nota andvirðið til þess að Orkuveitan fá eitthvað tilbaka og getur lækkað skuldir sínar því að þær eru nú komin á 300 milljarðar króna, það áramótin voru skuldir Orkuveitunar 204 milljarðar. En þrátt fyrir allt þá finnst mér mjög jákvætt að nýjir eigendur séu fengnir að ljósleiðarum, þetta er auðvitað einkavæðing á sinn hátt þó ég hefði auðvitað viljað sjá hið nýja viðbótafé koma til almennings með einhverjum hætti aftur en ekki bara beint inn í fyrirtækið. Það á að styrkja stöðu ljósleiðarans á samkeppnismarkaði og væntanlega er það útrás á landsbyggðinni og greiða niður eitthvað hluta
af þessum miklu skuldum fyrirtækisins sem eru 20 milljarðar. En svo óttast ég, og mér heyrist Skúli viðurkenna það hér áðan, að markmið meirihlutans að opna nýja möguleika þess að meira fé renni frá skattgreiðendum til ljósleiðara. Þetta fannst mér ekki alveg skýrt, en Skúli skýrði það. Hann sagði að sá hlutur geti vaxið í framtíðinni, þessi 33% hlutur, og ég ætlaði að spyrja þess, en eins og ef ég skil rétt, bið þá Skúla að leiðrétta mig, að ég skil hann þannig að þessi hlutur þessi hlutur frá aukningu, þessi hlutur sem verið settir einkalega, eða þessi hlutur Orkuveitunnar, það sé tryggt að hún eigi alltaf rúman meirihluti fyrirtækinu og sá hlutur geti vaxið í framtíðinni. Ég hefði viljað nota þetta tækifæri til þess að tryggja að Orkuveitan legði ekki til frekara fé í fjarskiptarekstur, hvorki í formi lánsfjár né hlutafjár. Og nú sé ég að tími minn búinn en glærurnar ekki, þannig að ég ætla að óska eftir að fá að fara á mældarskrá á nýjan leik til þess að ljúka ræðu minni. Þá Kjartan Magnússon búinn að loka máli sinni. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Forsetinn áréttar að búið var að loka mælendaskrá. En þá það Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi sem fyrstur og svo Alexandra Brím. Já, forseti, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon byrjaði ræðu sína á því að kvart yfir saka meirihlutanum leyndarhyggju í málinu og sagðist ekki skilja gögnin í gagnaherberginu og hann hefði þurft að fá ráðgjöf til þess að skilja þau og hefði þurft að fá ráðgjöf til þess að botna betur í þessu. Og ég vil bara benda borgarfulltrúnum á að öllum flokkum bauðst að taka þátt í starfi rýnihópsins, öllum fulltrúum í rýnihópnum stóð til boða að kalla til ráðgjafar þar inni hvern þann sem þau listir en Sjálfstæðisflokkurinn ákvað að segja sig frá málinu í einhverju fjölmiðla uppþoti sem allir eru búin að gleyma í dag. Í kjölfarið settum við upp mjög aðgengilegt plan fyrir kjörna fulltrúa til þess að kynna sig gögn málsins. Borgarráð fékk gögnin gagnaherbergið opið fyrir borgarráðsfund og allir kjörnu fulltrúar höfðu aðgang að þessu gagnaherbergi og svo var sérstakur upplýsingafundur fyrir kjörna fulltrúa núna 28. apríl. Þannig ég hafna því bara algjörlega að það hafi verið leyndarhyggja yfir þessu máli. Hefur Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hafi bara ekki skilið hvað ég var að fara. Ég sagði aldrei að ég sjálfur hefði ekki skilið þetta. Ég var í stjórn Orkuveitunnar í vetur og setti mig þá mjög vel inn í málin. Fékk reyndar ekki að sjá þennan samning, þó ég var stjórnarmaður í Orkuveitunni, fékk ég ekki að sjá samningin sem mér sýnist framtíð fyrirtækisins byggjast á og ekki síst þessi hlutafjáraukning núna. En minn boðskapur áðan var sá að almennt þá teldi ég að borgarfulltrúar öll borgarstjórn var ekki nógu vel upplýst þetta mál og ýmsir ég hefði alveg getað hugsað mér að segja ráðgjöf sjálfur en okkur að banna að tala við nokkurn annan það. Ég held að mjög margir borgarfulltrúar hefðu þurft að fá miklu ítarlegri gögn og hefðu þurft að fá leyfi til að sækja sér ráðgjöf í málinu til manna sem þekkja betur til í viðskiptalífinu, alla það vafningar sem þar á ferð, því það svo sannarlega vafningar og jafnvel vafasamir hlutir á ferð þessu máli. En þetta þarf ég bara, þetta þyrfti ég helst að fá útskýra í annarri ræðu minni, þar að segja ef ég fæ leyfi til þess að halda þá ræðu en þar að segja forseti bannar en ekki. Kjartan Magnússon lokið við að svara ansvar, veiti það ansvaru sinni Einar Þorsteinsson. Heppilegast, forseti, hefði bara verið að Sjálfstæðisflokkurinn axlaði þá ábyrgð sem hann var kosinn til að taka þátt í starfi á vettvangi borgarstjórnar og borgarráðs. Það hefði verið mjög upplýsandi fyrir Sjálfstæðisflokkinn og svo bara vil ég benda borgarfulltrúanum á það að ljósleiðarinn fyrirtæki á samkeppnismarkaði. Hann gilda ekki upplýsingalög starfsemi hans þarf að vera leynd af því að hann á samkeppnismarkaði og samkeppnislög hindra það að það sé verið að fjalla viðkvæm viðskiptaplön út í bæ. Þannig að þess vegna þarf að vinna málið svona
og það er bara mikilvægt að kjörnir fulltrúar treystið sér í það en sé ekki bara með einhver upplaup í fjölmiðlum stanslaust sem að lifa varla fréttadaginn. Þorsteinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúar, mér fannst borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson komast vel að orði þegar hann sagði, bara svo ég veit nýjan, viðkvæm viðskiptaplön út í bæ. Í mínum huga eru þetta ekkert viðkvæm viðskiptaplön út í bæ. Í mínum huga eru þetta bara viðskiptaplön sem eru á vegum dótturfyrirtækis, borgarfyrirtækis og eru þessna hlutur sem við eigum að fjalla Sjálfstæðisflokkurinn hefur gert sitt besta til þess að axla ábyrgð í þessu máli og ég segi bara sem stjórnarmaður í Orkuveitunni í vetur, það fram að áramótum, þá fékk ég ýmsar upplýsingar málið, en mér var hins vegar óheimilt að ræða þessar upplýsingar við aðra borgarfulltrúa. Og Sjálfstæðisflokkurinn það er rétt að fulltrúi flokksins tók sæti í umræddum rýnihópi, en þetta var svo mikill leynihópur að honum var óheimilt að ræða gögnin sem voru lögð fram í stýrihópnum við okkur hinna borgarfulltrúana. Og til að bytta höfuð á skömminni þá er þessi samningur sem við erum margbúin að ræðum sem framtíð fyrirtækisins byggist á. Hann er svo mikið leyndamál að meira þess að rýnihópurinn eða stjórnarmenn í Orkuveitunni hafi ekki fengið að sjá hann. Þannig að borgarfulltrúi góður, fulltrúar Sjálfstæðisflokksins þeir axla ábyrgð og vilja gera þessu máli, en það er auðvitað erfitt, okkur er auðvitað gert erfitt fyrir þegar slíkt laumuspil og slík leyndarhyggja sem er í gangi. Og tala ég komst nú ekki að því í ræðu minni áðan, þessi leynd sem var í borgarstjórn þegar okkur var bannað að ræða opinber málefni fyrirtækisins ljósleiðarans 2 borgarstjórnarfundi í röð, 20. desember og 3. janúar. Þá hefur Kjartan Magnússon lokið við að svara ansvar öðru sinni, veitir þá ansvar Alexandra Brím. Forseti, ég ætla nú ekki kannski að skipta mér af þessu en mér langaði að spyrja borgarfulltrúan Kjartan Magnússon að því að honum var tíðrætt hvað Orkuveitusamstæðan hefði verið að leggja mikið fé inn í ljósleiðarann. Nú veit ég ekki betur en að Orkuveitan hafi síðast lagt til fé í ljósleiðarann árið 2014. Það hafi verið kært og sé í rauninni ennþá í vinnslu hjá ESA og síðan þá hafi samstæðan ekki lagt ljósleiðarannum til meira fé. Ef að borgarfulltrúanum er ljóst frekari fjármögnun frá samstæðunni inn í ljósleiðarann sem að ég veit ekki af, eða þá er að ræða upplýsingar sem að rýnihópurinn hafði ekki og kom ekki fram á neinum fundum eða í gögnum frá Orkuveitanum eða ljósleiðarannum í vinnslu málsins, þannig að ég vil bara biðja borgarfulltrúan eindregið að deila þessum upplýsingum með okkur hinum ef hann hefur upplýsingar að Orkuveitan hafi verið að leggja ljósleiðarannum fé eftir 2014. Bara að gera, þá þurfum við að vita það. Brím, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hélt í aldrei fram að, og ég gat ekki á hvaða árabili, hvaða ár nákvæmlega þetta hefur verið lagt fram og hef ekki haldið fram að þetta hafi verið lagt fram viðbótarframlag eftir 2014. Ég er bara að segja að á líftíma fyrirtækisins þá hafa þetta verið rúmlega 25 milljarðar og það er að mínu viti komin tími til þess að það verði staðið við það loforð Samfylkingarinnar frá 1999 að þessir peningar myndu skila sér hratt og örugglega tilbaka. Bara núna, 25 milljörðum síðar, hefur ekkert skilað sér tilbaka en það á að selja hlutafé í fyrirtækinu sem er gott og ég myndi vilja sjá þó var ekki hluti af því hlutafé sem er selt myndi skila sér aftur til Orkuveitunnar þannig að hún myndi fá upp í þann mikla kostnað sem hún hefur lagt í þetta frá upphafi. Þá hefur Kjartan Magnússon lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni Alexandra Brím. Forseti, já, það er ágætt að þetta sé áréttað. Það mátti túlka ræðu borgarfulltrúans sem svo að hann vildi koma í veg fyrir, áframhaldandi fjárútlát úr borgarsjóði eða Orkuveitusamstæðunni til ljósleiðarans milljarða á ári, en það er þá allavega gott að það komi fram að verið sé að ræða heildarlíftíma fyrirtækisins og að ekki hafi verið slík fjárútlát að ræða að minnstakosti síðustu 9 árin. Þannig að bara svo við séum öll á sömu blaðsíðu, ég átta mig á því að það stundu þegar við erum að semja ræður og erum að flýta okkur þá setjum við samhengi þannig fram að það geti ruglast, þannig að
gott að þetta sé bara skýra línur. Takk. Lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er alveg sammála Alexander Briem borgarfulltrúar það er bara rétt að við séum á sömu blaðsíðu og ég var svolítið að reyna að líta á þetta í heildarsamhenginu. Ég var að horfa á þetta í svona 25 ára glugga. Finnst að við borgarfulltrúar mættum ofta að gera það þegar við fræðum um þessi mál og fjármál borgarinnar. Og þetta er sjálfsögðu yfir allt tímabili, en það er rétt að það hefur ekki sennilega, ég nögstu að minna lista, ég man ekki hvernig það var síðasta árið, það geta verið 2014 og bara gott mál, en það sem var óttans eins og núna með þessu, og ég veit að það hefur, ég hef setið í stjórn Orkunnar og ég veit alveg hvernig fjármögnunin hefur verið og hugmyndunum fjármögnun, en hins vegar síðustu árin af samkeppnissjónarmiðum og alls konar álitum, þá hefur verið erfitt fyrir Orkuveituna. Jafnir þó að það hafi verið ekkur viljið þar að leggja fyrir til aukin fé vegna þess að þetta er auðvitað mjög ámælisvert að þarna geti borgarfyrirtæki verið í, eða dótturfyrirtæki borgarinnar verið í svona mikilli samkeppni á einkamarkaði og með fjármögnun frá Orkuveitunni. En það sem ég var að vona, að því ég fagnaði sjálfur sér að einkaaðilar séu fengnir af fyrirtækinu, ég var að vona að Orkuveita myndi fá okkur tilbaka, en ég óttast hins vegar og var að spyrja því áðan að tækifærið, að kannski það sé undirliggjandi tilgangur þess alls saman að opna fyrir það að Orkuveita geti aftur sett meiri peningi í fyrirtækið. Og ég skildi Skúla Helgason borgarfulltrúa þannig að það gæti, að þessi hlutur þá Orkuveitunar, hann gæti vaxið í framtíðinni. Og það finnst mér slæmt, því að ég held að vera núna komið tím til að segja, þetta er orðið gott, þetta er gott fyrirtæki sem hefur byggt upp og reynum nú bara að sparka því úr hreiðrinu og koma því þannig að geti staðið á eigin fótum til framtíðar, en ekki einhvern veginn treysta á það eða vonast eftir því að fá frekari fjármögnun frá mömmunni, Orkufyrirtækinu. Svörum lokið og næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, við þurfum nú að taka afstöðu til þess hér í þessum sal hvort við eigum að samþykkja hlutafjáraukningu fyrir ljósleiðarann eða hvort við eigum að hafna henni. Ljósleiðarinn er dótturfyrirtæki Orkuveitunnar en hún er í 93% eigu Reykvíkinga. Þessi umtalsverða hlutafjáraukning mun færa ljósleiðarannum meira rekstrarfé en leið minnka umtalsvert eignarhlut Orkuveitunnar í fyrirtækinu. Með þetta í huga vona ég svo sannarlega að þið séuð öll sammála mér í því að við erum hér í dag að taka feikilega mikilvæga ákvörðun sem varðar eignir og fjármuni okkar umbjóðenda Reykvíkinga. Ég vona einnig að þið séuð sammála mér í því að fyrsta skrefið til að nálgast þetta mikilvæga álitamál felist í því að spyrja sjálfan sig eftirfarandi spurninga. Til hvers er verið að fara út í þessa hlutafjáraukningu? Er hún nauðsynleg og ef svo er, hvers vegna? Við höfum fengið þau svör að hlutafjáraukningin sé nauðsynleg fyrirtækinu til að bregðast við breyttum aðstæðum í mjög flókinni áhættu samkeppni. Ef við förum nánar út í þessa sálma og æskum upplýsinga aðstæður og rekstraráætlanir verða svörin strax loðnari. Kannski eitthvað á þá leið að sókn sé besta vörnin. En það er nú bara einungis málsáttur, ekki áreiðanlegar upplýsingar nokkurn skapaðan hlut. En hvað vitum við þá sem vert er að hafa í huga þegar álitamál sem þetta bankar upp á? Jú, skoðum nokkur mikilvæg atriði. Að undirlagi Samfylkingarinnar stofnaði vinstri meirihlutinn í Reykjavík ljósleiðarann árið 1999. Fyrst hét hann Lína Net, síðan Gagnaveitan og nú ljósleiðari. Eins og framkemur í nýlegri morgunblaðsgrein borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar hefur þetta fyrirtæki kostað Orkuveituna 25 milljarða á 24 árum. Þetta hafa Reykvíkingar borgað í 25 ár með hærri orkureikningum. Síðustu áramót námu skuldir ljósleiðarans 20 milljörðum króna og tap hans á síðasta ári nam 87 milljónum.
Í lok október á síðasta hausti var stofnaður rýnihópur borgarfulltrúa á vegum borgarráðs til að rýna í þessa væntanlegu hlutafjáraukningu. Hópurinn kom þó ekki saman fyrr en 1. desember. Þann 8. desember heimilaði borgarráð skilmálabreytingu á láni Orkuveitunnar sem gerir ljósleiðarunum kleift að fara í milljarða lántökur án aðkomu borgarráðs eða borgarstjórnar. Þann 14. desember síðastliðinn samþykkti meirihluti stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur heimild til stóraukinnar skuldsetningar ljósleiðarans. Þar með var Orkuveitan að leggja blessun sína yfir samning ljósleiðarans og sínar sem þá hafði verið í burðarliðnum án þess þó að hafa séð samningin. Þann 20. desember síðastliðinn undirritaði svo ljósleiðarinn EHF samningi við sín. Nú löngu orðið ljóst að stofnun rýnihópsins, heimild borgarráðs til skilmálabreytinga á láni Orkuveitunnar og samþykkt Orkuveitu Reykjavíkur til stóraukinnar skuldsetningar ljósleiðarans eru allt ráðstafanir sem gerðar hafa verið til að ljósleiðarinn geti staðið við skuldbindingar sínar gagnvart sín samkvæmt samningnum. Síðust áramót keypti ljósleiðarinn Stofnnet sínar sem komið var til ára sinna á 3 milljarða þó það hafi við sölu verið bókfært á 564 milljónir. Söluhagnaðar sínar vegna kaupanna eru 2.436 milljónir króna. Þessi kaup hafði för með sér viðbótarskuldsetningu fyrir Reykjavíkurborg upp á nokkra milljarða króna á himinháum vöxtum. Ekki verið annað séð að svo konu máli en að Reykvíkingar muni greiða sín þennan hagnað með hærri orkureikningum. Samkvæmt eðli fyrirtækisins stendur ljósleiðarinn í miklum áhætturekstri sem verður sífellt flóknari með síbreytilegri og stöðu kostnaðarsamari tækni og fjársterkari samkeppnisaðilum og þrátt fyrir þá staðreynd vill núverandi borgarstjórnarmeirihluti auka umsvif ljósleiðarans í þessum áhætturekstri með því að fara í margra milljarða, jafnvel tugmilljarða útrás á landsbyggðinni utan skilgreinds þjónustu og starfsvæðis Orkuveitunnar. Til að kóróna þessa vafasömu vegferð svo samningurinn milli ljósleiðarans og sínars frá 20. desember síðastliðinn leynisamningur. Stjórnarmönnum Orkuveitunnar, meðlimum rýnihópsins og borgarfulltrúum almennt meinaður aðgangur að þeim samningi sem allt málið snýst Austurland. Tækifæri annars staðar eru skoðuð út frá hlutverki fyrirtækisins, arðsemi og áhættu og skulu staðfest af eigendum áður en stofnað til skuldbindinga þeirra. Í eigendastefnu Reykjavíkurborgar segir meðal annars eigendafyrirsvar fer með umboð vegna fyrirtækja sem tilgreind eru í 2. málsgrein, 2. grein en leggur mál sem eru óvenjuleg eða mikilsháttar fyrir borgarráð til samþykktar í samræmi við ákvæði 2. málsgreinar þessarar greinar. Af þessu má ljóst vera að stjórn ljósleiðarans ekki heimilt að gera leynisamning við einkafyrirtæki sem skuldbindur ljósleiðarann til að fara í útrás utan þjónustusvæðis Orkuveitunnar. Hér skiptir þó mestu að meirihluti borgarstjórnar hefur stutt þetta viðskiptaferli með ráðum og dáð. Þau telja að eigendum ljósleiðarans, Reykvíkingum, komi ekkert við þó forstjórinn skrifi undir samning sem á endanum getur kostað tugmilljarða skuldbindingar sem Reykvíkingar þurfi að greiða ef illa fer. Borgaryfirvöld telja að upplýsingaréttur eigenda hljóti að víkja fyrir rétti samningshafa að halda samningnum leyndum. Góðir borgarfulltrúar, að ætlast til þess af okkur að við gefum grænt ljós á alla þessa vafasömu áhættuvegferð með öllu sínu leynimakki, flýtimeðferðum og afbrigðum, jafngildir því að við værum beðin að kaupa bíl eða fasteign án þess að fá að lesa samninginn. Hafið þið einhvern tímann gert það í ykkar eigin viðskiptum og eigin tilfellum? Auðvitað ekki. Hvers vegna í ósköpunum ættum við þá að gera það í þessu tilfelli þar sem tugmilljarða hagsmunir Reykvíkinga, okkar skjólstæðinga, gætu verið í húfi?
Svo til borgarfulltrúi loki máli sínu og næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn. Fyrst og öllu vil ég halda því til haga að þetta mál hápólitískt og ábyrgðin eftir því pólitísk. Það lágu nokkrar sviðsmyndir hér til grundvallar og þó að hér hafa komið fram í ræðum meðal annars Einars Þorsteinssonar, formann borgarráðs, og Skúla Helgasonar, borgarfulltrúa, að eina skynsamlega í stöðunni hafa orðið fyrir valinu, þá þetta samt pólitísk afstaða. Þetta svo afstaða að það verða einkavæða innviði í eigu almennings. Það ábyrgðarhlutur. Og við erum ekki á góðri ferð hér með þann meirihluta sem hér situr í salnum og tekur þessa pólitísku ákvörðun. Einkavæðing sem sala á 33,33% hlut í ljósleiðaranum gengur út á það að selja fjárfestum eignir almennings svo þau geti grætt á þeim á meðan almenningur verður þá fátækari. Það áhætta fólgin í öllum þessum sviðsmyndum sem lágu til grundvallar. Og við vorum einmitt að fara yfir það hérna í umræðinni ársreikning að það alltaf óvissa sem fylgir því að stýra borg, að stjórna, að taka ákvarðanir, að setja þær í eitthvað samhengi. Og það sem að mér þykir leiðilegt hér í dag að það að vera afmá pólitíkina úr þessari ákvarðanatöku, annars og hún byggir bara einhverju hávísindarlegu sérfræðinga áliti sem eigi eftir að skila okkur einhverju góðu. Og mér langar, við erum hér Vinstri græn og sósíalistaflokkurinn með breytingatillögu við þessa tillögu meirihlutans sem að vera tekin hér fyrir og eftir. En mig langar af þessu tilefni að vitna í ræðu þingmanns Samfylkingarinnar, Oddnýjar Harðardóttur, sem að sagði einmitt í ræðu á Alþingi annað ekki skylt mál en engu síður fjarskipti. Og við skulum láta þetta verða okkur gott veganesti, ætla ég að leyfa mér að segja, með leyfi forseta. Nú ætlar Síminn að selja Mílu. Lífeyrissjóðirnir eiga það meirihluta en ætla nú að selja og hugsanlega kaupa aftur að hluta dýru verði. Stundum að því haldið fram að það sé alveg gott að mikilvægir innviðir samfélagsins séu í eigu lífeyrissjóða og hins opinbera, ríkis eða sveitarfélaga. En það ekki rétt, nákvæmlega svo dæmið fyrirhugað sölu á Mílu sannar. Lífeyrissjóðir geta selt sína hluti þegar þeim sýnist og tilvitnun lýkur. Og hvar öryggið í því eins og segir í tillögu meirihlutans að eyrnamerkja peninginn ákveðnum fjárfestingum og fjárfestum. Þessar vangaveltur einmitt trausta langtíma fjárfestar eru því marglitlar. Það hreinlega verið að einkavæða innviði í almannaeigu og við skulum tala hlutina eins og þeir eru. Og eftir að þessi ákvörðun hefur verið tekin, vegna þess að ég veit að hún verið tekin hér í dag og við skulum ekki vera með nein látalæti það, akkur er það ekki bara næsta skref að selja aftur 20%. Svo bara verða meirihlutaskipti og að lokum verður ljósleiðarinn seldur í heild sinni. Og kannski væri það nú bara hreinlegast með við þann ársreikning sem við vorum að fjalla hérna í dag. Kannski væri það bara allra heiðarlegasta í stöðunni að vera ekki með neitt hálfkák, heldur bara fara alla leið, selja ljósleiðarinn í heilu lagi. Það 33 milljarða króna fjárfesting grafin ofan í jörði hérna og væntanlega land allt. Og hver samkeppnin? Það eru 2 félög sem eru að standa í þessu á markaði. Tryggja góða samkeppni. Hver að skilgreina samkeppnissvæðið? Nú það gerum við. Ljósleiðarinn þarf ekkert að skilgreina það og láta sem svo að hann þurfa að fara hérna að leggja ljósleiðara land allt. Það eru eigendur sem að skilgreina væntanlega svæðið sem ræðir. Og
þar segir bara beinlínis að við ætlum að einbytta okkur að því starfsvæði sem Orkuveitan starfar á. En það breyting hér og kannski bara hreinlega kúvending í því hvernig við horfum á eignir borgarinnar. Og það bara eitthvað sem við þá ræðum í þessum sal og það skilin mjög skörp á milli okkar félagshyggjufólks. Má ég biðja forsetum að vera ekki að hringja hérna í mig, forsetisnefnd. Og það skilin bara mjög skörp á milli þeirra sem að vilja að eignir almennings haldi áfram að vera í eigu almennings. Í mörg ár þá hefur verið tekist eignarhald ljósleiðarans á vettvangi stjórnmálanna og sérstaklega hérna auðvitað í Reykjavík þar sem við eigum mann að meirihluta til. Og þar hafa verið þessi tvö andstæðu sjónarmið. Annars vegar þeirra sem hafa viljað koma rekstrinum á könnu einkaaðila með þá trú að verkefni sé best komið þar og hins vegar sjónarmið þeirra sem líta á rekstur ljósleiðarakerfisins mikilvægt samfélagslegt innviðaverkefni á pari við rekstri hitaveitu. Og til þess að hafa Sjálfstæðisflokkurinn og aðrir flokkar á hægri vangnum helst tala fyrir sjónarmiðinu en flokkar sem að kenna sig við félagshyggju hafa bent á mikilvægi samfélagsrekstursins. Og núna hefur samstæða síðanefnda hópsins rofnað með þeirri niðurstöðu sem verður borin hér upp í dag. Og það eru dapurleg tíðindi, svo ekki sem meira sagt. Afstaða okkar Vinstri-grænna hefur ætíð verið skýr, við stöndum gegn einkavæðingu innviði almannaeigum og það engum blóðum það að fletta eins og ég fór yfir hér áðan að sú ráðstöfun sem nú stefnt að skref í átt til einkavæðingar. Og þessi varnaglar sem að fulltrúar meirihlutaflokkanna hafa slegið þeir halda ekki vatni. Ég ætla að lesa upp breytingartillögu okkar sósíalistaflokksins. Hún hljóðar svo: Borgarstjórn beinir því til Orkuveitu Reykjavíkur að ráðast í hlutafjáraukningu ljósleiðarans án aðkomu þriðja aðila, borga niðurskuld til félagsins og endurmeti framhaldinu fyrirkomulag starfseminnar, stjórnarhætti og fjármagnsskipa dótturfélagsins með hagsmuni almennings í fyrirrúmi. Svo hljóðar sú breytingartillaga sem við leggjum hér fyrir fundin í dag. Eins verð ég að segja það að fjarlægðin frá stjórn ljósleiðarans umhugsunarverð og þar held ég að ekki sé öll kurl komið til grafar og þessu máli ekki lokið. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þetta mál kom bara svona allt í einu, svo bara dottið af himnum ofan í fangið á okkur öllum, sennilega. Fyrir okkur í Flokki fólksins þá var þetta svona pínu bara kannski ekki alveg svona neitt sem smellpassar inn í okkar hugmyndafræði, allt í einu að fara að taka þátt í einhverjum rýnihópi sem á að vega og meta hvað gera á þetta fyrirtæki, en kannski ef ég fæ að renna yfir svona okkar helstu hugsun í þessu máli og svona hvar þetta endaði hjá okkur, þá fannst okkur fyrst og fremst erfitt að hugsa til þess að þessi staða, þessi slæma staða ljósleiðarans, hún hafði ekkert almennilega verið upp á borði og hún hafði hefur rauninni verið upp á borði fyrir suma og alveg frá 2019, ef ég skil þetta rétt, að þá legið fyrir hjá Orkuveitu Reykjavíkur og jafnvel enn fyrr. Og þetta skuldsetta félag, að ef við hugsum bara eigendur þess, að þá allavega eins og ég skil það sem að ég lærði í þessu, að þá voru eigendur ekkert upplýstir þessa slæmu stöðu, allavega ekki nógu snemma eða mjög snemma. Og það strax bara eitthvað sem hlýtur að vera ámælisvert, að eigendur sé haldið í myrkrinu þegar að eitthvað svona í gangi og ég veit ekki hvort að hægt að draga einhvern lærdóm af þessu inn í framtíðina og varðandi fyrirtæki sem Reykjavíkurborg kemur að eða á að borgarráð og borgarstjórn viti hvað ske í þessum fyrirtækjum.
En okkur var boðið með borð og hérna svona fyrir flokk sem að upplifir sig ekki, já, það er ekki að upplifa sig, við náttúrulega höfum ráðum engu og höfum aldrei beinlíni setið við eitthvað svona borð þar sem að taka einhverjar stórar metnaðarfullar ákvarðanir beinlínis, að þá var maður svona pínu á varðbergi, hvað nú þarna að fara að gerast og verið svona svolítið að ná bara til okkar til þess að vera svona backup eða með, eða hvernig mun þetta allt fara, það var bara alveg óljóst. En setan í þessum rýnihópi, það var nú reyndar fyrst varaborgarfulltrúi Flokks fólksins, Helga Þórðar, sem sat í þessum fundi og á þessum fundum og máttir í rauninni ekkert tala neitt þar sem þar fór fram, þannig að ég kom ekki inn í þetta fyrir seinna. En ég held að svo sem setan í þessum rýnihópi hafi verið bara ágætt þannig laga séð. Bæði hún og ég lærðum heilmikið þetta mál og þessi mál, þannig að það svo sem ekkert út á það að setja. En hérna síðan svona margt annað sem bara kannski fór fyrir brjóstið á okkur, að þetta fyrirtæki tekur þarna eitthvað lán áður en þessi rýnihópur var komin að því að ljúka málinu, þannig að núna eru allar lántökur svona eitur í beinum. En síðan var auðvitað þessi leynd á gögnum sem að virtist þvælast endalaust fyrir öllum þarna og gerir enn. Það sérstaklega þessi samningur Sýnar sem að var svona mjög ónotalegt að upplifa kannski bara hvað þarna, og er verið að samþykkja eitthvað sem síðan á eftir að koma í bakið seinna meira, því að maður þekkir ekki innihaldi. Nú, mér skilst líka að þó að gagnaherbergi hafi opnað, að þá var þessi samningur ekki þar borð, þannig að ennþá og alltaf verður þessi samningur ekkert sýnilegur svona, ég ekki að tala almenning en ekki eins og borgarfulltrúum. Og það tafði þetta mál, myndi ég halda mjög mikið. Þetta hefði þetta átt að fara allt upp á borð, en svo var einhverja laga hlutir þar sem ég nenni ekki að pæla eins og í lengur, en þetta ekki gott að vinna að einhverju og fá ekki að sjá all gögn. Þannig ég tek undir það allt saman. En síðan var spurningin sko á hvaða lest á maður að hoppa í þessu, og mér finnst engin tilboð í þessu máli hafa verið eitthvað sérstaklega góð. Og kannski verið bara að velja ágæta niðurstöðu hér með þessa hlutafjáraukningu og allar þessar sviðsmyndir sem okkur sýndar, og klárlega besta sviðsmyndin svo sem reynir minnst á frekari lántökur. Og en síðan eru þetta önnur sjónarmið sem að hafa komið upp, og okkur í Flokki fólksins, okkur finnst í rauninni ekkert af þeim heldur almennilega góð. Ég meina það að selja þetta allt saman, að þá kemur líka upp svona einhvern veginn þessi spurning, þetta góðu tími til þess að selja þetta fyrirtæki þar? Nú vita allir að þetta fyrirtæki Ljósleiðin er búin að vera í basli og hver vil kaupa einhverja svona gallaða vöru. Þannig að við þorum ekki svona sem flokkur sem erum að hugsa útrýma fátækt að leggja eitthvað mat á það, já þetta besta leiðin, og síðan það sko auðvitað Flokkur fólksins ekki hrifin á útboðum svona almennt séð, en við erum samt þar að stundum nauðsynlegt að bjóða út verk, og það verður bara að horfa á hvert verk fyrir sig. Þannig að svona öfgarnar í hver áttina eru ekki bestar. Það þarf bara að vega og meta í hvers sinn hvernig málið er. Þannig að niðurstaðan einhvern veginn svo að við erum búin að fylgjast með þessu, en að við erum ekki að kvitta upp á neitt sérstakt, hvorki að Orkuveitan eða borgin eigi þetta eða lán frá Orkuveitunni eða að selja þetta allt. Það ekkert eitthvað ein skýr, klár, besta lausn í þessu, sem var kannski bara vitað alveg frá upphafi að þetta væri einhvern veginn þannig. Þannig að svo spurning bara hvernig þetta allt saman þróast og fer, og það veit Guð einn hvernig það verður. En ég veit ekki, með þessa tillögu sem líka liggur fyrir hjá Sjálfstæðisflokknum og á að bera hérna upp á eftir, að þá aftur þessi svona hugsun að hvort að þetta sé leiðin, og kannski það sé ekki varla til hagsbóta fyrir þann sem íhugar að selja, að láta vita það strax að selja eigin hlutin hvað sem ágengur, umfram allt að selja, bara losna við þetta. Ég veit ekki, ég myndi ekki vilja kaupa þannig neitt. Ég held að veiki samningsstöðuna, einhvern veginn
hvernig þetta búið að velkjast og hvernig bara viðhorfið og upplifun fólks af þessu og kannski á að selja frekar ef það hagstæður kostur og bara fyrir kaupandan að hann sé að kaupa góða vöru, hvernig setja þannig. Þess vegna kannski þessi tillaga ekki endilega til framdráttar núna en hún hefur samt líka ákveðið til síns máls og það sama má segja tillögur eða hugmyndir Sósíalistaflokks og Vinstri grænna. Ég meina að þetta svona allt gott upp á vissu marki en ekkert að þessu einhvern veginn hárrétt endilega núna. Þannig að þetta svona staða Flokks fólksins. Við viljum bara halda okkur við okkar áherslumál eins mikið og við getum og fá að taka þátt í að bæta þjónustu við fólkið í borginni. En við erum ekki hér með einhverja hávara gagnrýnisraddir endilega og erum ekki, af því við erum ekki með einhverja brilljant lausn til þess að bera á borðið sem eitthvað betra en eitthvað allt annað. Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það með hreinum ólíkindum að kjörnir fulltrúar ætli sér að samþykkja samning hlutafjáraukningu í ljósleiðarunum sem ekkert annað en dulin einkavæðing fyrirtækisins að hluta án þess að sjá hvað stendur í samningnum sem milli sínar og ljósleiðarans. Hér milljarða hagsmuni íbúa í Reykjavík að ræða, enda stendur til að fara í lagningu nets ljósleiðara allt land sem hluti af þessum pakka. Verja þarf 20 milljarða króna svo hægt sé að fara í þá fjárfestingu. En nú þegar hefur borgin samþykkt að breyta lánaskilmálum Orkuveitu Reykjavíkur svo sé að fara út í þessar fjárfestingar. Nú sú staðreynd að Reykjavíkurborg sem skuldum vafin ætli sér að heimila lagningu nets ljósleiðara allt land ekki síður með hreinum ólíkindum enda mikil áhætta og kostnaður sem fylgir slíkri lagningu. Nægir þar að nefna að tækninni fleygi fram og margir byrjaðir að nota svokallað 5G netbeina og fyrir séð að sú notkun muni aukast. Nú forseti ágæta borgarstjórn, við borgarfulltrúar megum ekki missa sjónar af því að fyrirtækið, ljósleiðarinn, eigu skattgreiðenda í borginni og við sem eigum sæti í borgarstjórn berum ábyrgð gagnvart skattgreiðendum. Það hreinlega skylda okkar að vita hvað stendur í þessum samningi. Það að allir borgarfulltrúar fái að kynna sér efni hans. Ég geri mér fyllilega grein fyrir því að ljósleiðarinn fyrirtæki á samkeppnismarkaði og því ekkert nema eðlilegt að ekki sé hægt að hafa allt fyrir opnum tjöldum til þess að skaða ekki samkeppnisstöðu fyrirtækisins. En þá yfirleitt farin sú leið að sýna þeim sem taka ákvarðanir samningana svo þeir geti metið fýsileika þeirra. Og það við hér inni sem tökum endanlega ákvörðun með hlutafjáraukningunni. Við berum endanlega ábyrgð á þessum fjármálagerningi og óábyrgt annað en að við fáum að rýna samninginn fyrir skattgreiðendur áður en hlutafjáraukningin verður samþykkt. Undir öllum eðlilegum kringumstæðum ættu kjörnir fulltrúar að geta metið fjárfestinguna, það hvort það sé fýsilegt fyrir skattgreiðendur að borgin færi þessa leið eða aðra. Nú við kjörnir fulltrúar getum því miður ekki svara þeirri spurningu enda enginn hér inni nema ef þau vill, hugsanlega borgarstjóri eða þá formaður borgarráðs sem hugsanlega fengið að sjá þennan samning. En forseti, ágæta borgarstjórn, ekki hægt að láta hjá líða að nefna að borgaryfirvöld komu upp svokölluðu gagnaherbergi í tengslum við þetta mál með tilheyrandi, leyndmál kannski segja. Nú sú staðreynd væri undir eðlilegum kringumstæðum ekki frásögu færandi nema fyrir það sakir að ekki var hægt að nálgast umræddan samning þar. Sú staðreynd hreinlega óboðleg og gengur að ég tel í berhögg við eigendastefnu borgarinnar.
Það skal árétta hér að sá sem hér stendur hefur ekkert á móti því að fyrirtæki Ljósleiðarinn verði sett í söluferli, enda mögulega hægt að grynnka á skuldavanda borgarinnar yrði fyrirtækið selt í heild sinni. Staðreyndin hins vegar sú að með þessari hlutafjáraukningu munu skattgreiðendur þurfa að leggja fyrirtækjunum, ljósleiðarunum, til enn meira fé, enda fyrirhugað að fara í uppbyggingu ljósleiðara út land, allt land eins og ég nefndi áðan. Það krefst töluverðar fjárfestingar en ekki þarf að fjölyrða skuldavanda borgarinnar sem birtist svo bersýnilega hér fyrr í dag í fyrri umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022. Forseti og ágæta borgarstjórn, málið því einfalt að ekki þarf neitt sérfræðing í fjármálum til að átta sig á því að það hreinlega ósmannsæði að samþykkja samning sem maður hefur ekki fengið að sjá. Ég mun því greiða atkvæði gegn hlutafjárreikningunni á þeirri forsendu enda annað óábyrgt gagnvart skattgreiðendum borgarinnar. Ég þora að fullyrða að ekkert okkar sem hér sitjum myndum skrifa undir kaupsamning á nýrri íbúð til dæmis án þess að fá að sjá hvað stæði í kaupsamningum. Skattgreiðendur verða að geta gert á kröfu til okkar kjörinna fulltrúa að þeir samþykki ekki samninga í blindni. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Trausti Breiðfjörð Magnússon. Forseti, borgarstjórn og allir sem að fylgjast með. Í gær fagnaði launafólk allan heim baráttudegi verkalýðsins. Meðal þeirra sem fögnuðu voru fulltrúar frá flokkum sem kenna sig við félagshyggju og jöfnuð. Heyra mátti úr þeirra áttum að kjarabarátta launþega væri þeim hjartans mál, háflegar ræður voru fluttar og sérstaklega var tekið fram að það væri þeirra hugsjónum að þakka hversu mikil réttindi og lífskjör hjá launafólki hefðu aukist. Í ljósi þess mjög sérstakt að ekki lengur en degi síðar ætla sömu flokkar að einkavæða stóran hlut af eigum borgarbúa. Þarna grunninnviði að ræða sem hafa tryggt framfærir í lífsgæðum alls almennings og að langstærstum hluta launafólks. Verkalýðsbaráttan snerist nefnilega ekki bara launaumslagið, heldur líka það að stjórnvöld legðu sitt af mörkum. Í því skyni voru innviðir byggður upp á félagslegum forsendum og fyrir tilstilli hins opinbera. Má þar nefna rafmagnsveitu og hitaveitu Reykjavíkur. Kynslóðnar sem undan kom okkur unnu stórvirki, tryggðu það að lífskjör verkafólks og almennings alls tóku risaskref fram á við. Framhald af þeirri þróun var svo þegar rafmagnsveitan kom á laggirnar gagnaveitu sem var upphafið af ljósleiðaranum eins og við þekkjum hann í dag. Eitthvað error. Yes. Ég ætla að byrja að fara yfir bara hreinlega hvað ljósleiðarinn er. Ljósleiðarinn byggir upp og rekur hágæðanet og eins og í dag kölluð ljósleiðaranet sem mjög hratt net fyrir heimili, fyrirtæki og stofnanir. Og upphaf stofnunar ljósleiðarans má rekja til ársins 1999. Þá var félagið Lína.net stofnað hjá Rafmagnsveitu Reykjavíkur og þarna var fólk farið að velta fyrir sér möguleikum á fjarskiptum fyrir raforkukerfið. Með því átt við að koma internettengingu til fólks í gegnum rafmagnsstrengi. Þetta hefst því og byrjar sem samfélagslegt verkefni í þeim tilgangi að tengja íslensk heimili við internet. Árið 2005 fékk starfsemi nýtt heiti, það var Gagnaveita Reykjavíkur og hefur verið að halda utan af þessi tengsl og netvæðingu. Í nútíma samfélagi nánast ógerningur að komast hjá því að nota internet. Kröfur samfélagsins gera ráð fyrir því að við notum internetið í flest allar athafnir daglegs lífs. Við þurfum að skrá okkur inn á heimabanka, skrifa undir skjöl, staðfesta auðkenni og fá aðgang að upplýsingum umheiminn. Það ætti því að liggja skýrt fyrir að þetta grunninnviður sem fólk þarf á að halda til að fúnkera í nútíma samfélagi. Álíka mikilvægt og vegakerfið, rafmagn og hiti. Og því ljóst í okkar huga að þetta eigi að vera í almannaeigu. Nánast frá upphafi þess að Gagnaveita var stofnuð þá voru háar raddir einkavæðingu félagsins.
Árið 2007 munaði litlu að Sjálfstæðisflokknum hefði tekist að selja það með öllu. Þá var það Vilhjálmur Þ. Vilhjálmsson, borgarstjóri, sem sagði með leyfi forseta: "Gagnaveita Reykjavíkur verður seld ef sanngjarnt verð fæst fyrir hana." Tilvitnun lýkur. En á þessum tíma var mikill órói í Ráðhúsinu og hann var ekki lengi borgarstjóri. Áformin dóu út eftir að Sjálfstæðisflokkurinn fór í meirihluta. En þetta samt sýnir okkur hvernig allt í dag er einhvern veginn metið út frá peningum, arðbærni og ekkert verið að taka samfélagsleg gild inn í myndina. En ef við færum okkur nær inn í tímann, þá er það ekki bara Sjálfstæðisflokkurinn sem hefur verið að tala fyrir einkavæðingu. En byrjum fyrst á skilgreiningunni. Hvað er eiginlega einkavæðing? Einkavæðing er að flytja eigur opinberra aðila í einkaeign, til dæmis að fela einkafyrirtæki að sjá rekstur einhvers sem er á borði borgarinnar, svona eins og þegar borgin seldi vinnuvélar sínar. Þannig í dag þurfum við að kaupa þjónustu af einkaaðila, til dæmis við snjómokstur, og við höfum öll séð hversu illa það hefur gengið. Svo er annað dæmi einkavæðingu. Ef að Reykjavíkurborg myndi selja sundlaugarnar og eitthvað fyrirtæki myndi fá að sjá þann rekstur og við vitum ekkert hvað þeir myndu ráða því hvað kosti í sund, hvenær væri lokað og myndu hafa meira að segja kjör starfsfólks. Svo þegar við skoðum bæjarútgerð Reykjavíkur, þann 13. nóvember 1985 skrifuðu eigendur bæjarútgerðar Reykjavíkur og Ísbjarnarins undir samning sameiningu þessara tveggja stærstu sjávarútvegsfyrirtækja í Reykjavík. Nýja fyrirtæki fékk nafnið Grandi HF. Svo erum við hér með nýlidæmi, þar sem borgin er að skoða að selja malbikunarstöðuna. Stór hluti af Strætó hefur einnig verið farið til verktaka og strætóbílstjórar óttast það að félagið okkar Strætó BS verði einkavætt að innan. Ef við skoðum hvað hefur haft áhrif á þessa þróun, þá vitum við að við lifum í markaðsvæddu samfélagi, en það er eitt sem hefur sérstaklega áhrif og það eru tilskipanir frá Evrópska efnahagssvæðinu, eða EES. En Ísland er aðili að því samkomulagi sem snýst samstarf á milli Evrópuríkja varðandi vörur og fleira. Ýmislegt þar miðar að því að ýta undir samkeppni á markaði og trú á því að það leiði til besta verðsins fyrir neytandann. Mikla breytingar áttu sér stað á 10. áratugnum. Sem dæmi þá vorum við með ríkisfyrirtækið Póstur og Sími HF sem sá að veita þá þjónustu og voru þau einu sem áttu sjá slíka rekstur þar sem grunninnviði var að ræða. En með lögum fjarskipti þá voru gerðar breytingar sem hleyptu fleirum að til að sjá þann rekstur. Þessi breytingar eiga sér í stað í kringum árið 1996 út frá tilskipunum og kröfum í EES. Tilskipanirnar fela í sér að bannað sé að hindra samkeppni, eins og það er orðað, á fjarskiptamarkaði og mælt fyrir að löggjöf aðildarríkjanna skuli vera í samræmi við samkeppnisreglur sáttmála EES. Í lögum frá árinu 2003 er sérstaklega tekið fram að óheimilt sé að niðurgreiða samkeppnisrekstur á sviði fjarskipta, sem leiðir til þess að Evróputilskipanir múlbinda ljósleiðarann til að vera í samkeppni. Einkaaðilum er heimilt að reka fjarskiptafyrirtæki og vera í samkeppni við hið opinbera. Eins og þið sjáið þá er staðan því erfið en alls ekki vonlaust. Það er nefnilega margt sem hægt er að gera. Og þá komum við að þeim stað sem við erum á í dag. Reykjavíkurborg barst erindi frá ljósleiðaranum EHF dags 24. október í fyrra, þar sem óskað var eftir samþykki borgarinnar fyrir hlutafjáraukningu. Þar sem mikil þörf væri á fjárveitingu til að hægt væri að halda áfram rekstri. Með hlutafjáraukningu því einnig komið fyrir að einkaaðilum heimilt að kaupa stóran hlut í félaginu. Út frá því þann 27. október var stofnaður hópur borgarfulltrúa til að fara yfir hvernig bregðast ætti við og komi umsögn þá tillögu hvort einkavæða ætti hlut í félaginu. Flokkar meirihlutans hafa eftir þessa vinnu sem ég minntist á lagt til að rúmlega 33% hlutur í fyrirtækinu verði einkavæddur. Ljósleiðarinn fá þannig heimild til þess að auka hlutafé sitt alltaf 11 milljarða króna. Það þýðir að mögulega fái fjárfestar, fyrirtæki og sjóðir að kaupa hlut af félaginu og þá eiga þau hlut í þessu félagi okkar og hafa áhrif á ákvarðanatöku. Verði það samþykkt felur það í sér að eignarhlutur Orkuveitu Reykjavíkur fer úr 100% niður í 66,67%. Meðal þeirra flokka sem ákveða þetta eru þau sem kenna sig við jöfnuð og félagshyggju. Það orkar því tvímælis þegar stefnt er á svona einkavæðingu innviða sem slíkir flokkar ættu ávallt að standa gegn. Líkt og staðan blasir við okkur sósíalistum og okkur hlakkar til að heyra hvað þið hafa að segja, þá er meginvandann að finna í tilskipunum EES sem kveða á að fjarskiptainnviðir skuli vera reknir á samkeppnismarkaði og hið opinbera megi ekki veita fé þangað inn. Þetta er álíka fáránleg tilskipun og ef ríkinu væri meinað að niðurgreiða vegakerfið
Þessi staðir því skipt upp í nafni samkeppnissjónarmiða og komið í hendur einkaaðila sem einir mættu veita þangað fé. Þetta sýnir hversu undarlegt það að halda svokölluð samkeppni á fjarskiptaneti Íslands sé best til þess fallin að tryggja aðgang að þeim grunninnviðum sem internetið Nú á kjósum þessa einkavæðingu í borgarstjórn, eins og Líf Magneuðdóttir, borgarfulltrúi kom inn á, þá ætlum við að leggja fram breytingartillögu með þeim að Orkuveitan kom inn með fjármagn. En við sólsýrðar ætlum einnig að leggja fram málsmeðferðartillögu sem felur í sér að borgaryfirvöld hvetji stjórnvöld til að fá undanþágur frá tilskipunum EES samkeppnisvæðingu fjarskipta. Ég ætla að lesa þessa tillögu. Borgarstjórn samþykkir að fresta endanlegri afgreiðslu og tillögu hlutafjáraukningu ljósleiðarans og samþykkir jafnframt að skora á Alþingi að biðja undanþágu frá EES tilskipunum fjarskipti sem gera ráð fyrir markaðs- og samkeppnisvæðingu þeirra. Nýjasta útgáfa laga sem byggja á þeim grunni eru lög nr. 70/2022 fjarskipti. Slík undanþága myndi tryggja innviðir sem eiga að tryggja íbúum internet séu ekki settir í heftandi samkeppnisrekstur sem leiðir til fákeppni og opnar á einkavæðingu. Hlutafjáraukning verði ekki afgreidd fyrir niðurstaða Alþingis hefur skilað sér. Það óraunhæft að raunveruleg samkeppni verði til á fjarskiptainnviðum á Íslandi. Þar sem markaðsvæðingin hefur leitt til fákeppni og einokunar best að hið opinbera sjá að tryggja góða innviði. Þrátt fyrir allt sem við munum heyra frá meirihlutanum að einkavæðing sé það eina í stöðunni að þeim þyki þetta voða leiðilegt en verði samt að einkavæða, þá hægt að reyna á svo margt annað. Einkavæðing alls ekki óhjákvæmileg og ef það vilji til þess að halda internetin að fullu eigu borgarbúa algjörlega hægt að koma í veg fyrir það. Þá hefur Trausti Magnússon lokið ræðu sinni og næstur á mælendaskrá Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Ég spurði fyrst Einar Þorsteinsson hérna áðan í andsvörum hvort að tillaga meirihlutans hérna hækkun hlutafjár ljósleiðarans EHF var einkavæðing. Hann svaraði ekki spurningunni. Ég spurði borgarfulltrúa Skúla Helgason að því sama og í löngu máli og í lok þess þá kom fram í hans máli að einkavæðingu var að ræða. Með leyfi forseta þá ætla ég að lesa hérna úr niðurstöðu meirihluta rýnihóps borgarráðs erindi ljósleiðarans hlutafjáraukningu dagsett 24. október sem held ég að sé dagsett núna einhvern tímann 11. apríl síðastliðinn. Þá stendur í lokaorðum þessa niðurstöðu meirihlutans með leyfi forseta. Rýnihópur borgarráðs leggur sérstaka áherslu á að OR haldi meirihluta hluta í ljósleiðaranum EHF og hér sé ekki einkavæðingu ljósleiðarans EHF að ræða. Þannig að hér virðist vera þá ekki að vera fyllilegt samræmi hvað sé að tefla hér. Það sem ég hræddi við orðið einkavæðingu. Og ég hef oft spurt mig alveg síðan að ég var ungur maður, hvers vegna eigum við að vera hrædd við að treysta fólki og fyrirtækjum að fara með eignir? Hvers vegna? Og niðurstaðan af sögu ljósleiðarans og forvera þeirra eins og þegar búið að rekja að hafi kostað skattgreiðendur mjög mikið fé. Mjög mikið fé. Og þá það spurningin til framtíðar litið á það að vera að ábyrgð skattgreiðenda í Reykjavík að halda áfram þessum rekstri, að taka áhættu af honum. Ástæðan fyrir því að þessi tillaga hér lögð fram, eins og ég skil málið, að aðstæður á fjarskiptamarkaði breyttust það mikið að forsvarsmenn ljósleiðarans EHF töldu nauðsynlegt að grípa til ráðstafana án þess þó að gæta ákveðnum meginreglum í eigendastefnu Orkuveitunar og tryggja þannig mögulega framtíð félagsins.
Svo komið hérna til okkar þegar búið að ganga frá þessum í raun og veru grunnsamningi við Sýn til þess að reksturinn haldi áfram og beðið hér að þessi hlutafjárhækkun verði samþykkt. Ég ætla kannski að fara hérna einstök svona tæknilega atriði eins og ég skildi upphaflegu tillögu ljósleiðarans að þá var meðal annars sagt að þetta yrði boðið til kaups langtíma fjárfestum sem hafa almannahagsmuni að leiðarljósi svo sem lífeyrissjóðum, tryggingasjóðum og svo framvegis. En í tillögu meirihlutans hér í dag virðist ekki slíkur fyrirvari verið gerður. Nú, við í Sjálfstæðisflokknum, við teljum að einn vandinn við tillögu meirihlutans sé sá að svo lágt hlutfall að framboði af hlutabréfum sé að ræða að veruleg hætta á miðað við reglur félagaréttar og hvernig staðan á markaðnum að lágt verð fáist fyrir hlutin. Þetta sagt auðvitað með fyrirvara hvers eðli samningurinn við Sýn vegna þess að við vitum ekki hver hann En kjarni vandans hérna frá sjónarhóli fjármála að ég tel að hvers vegna á fjárfestir að samþykkja það að vera minnihlutaeigandi í ljósleiðaranum EHF. Hvaða vernd hefur hann? Vegna þess að það kemur fram bæði í sjálfu sér í tillögu meirihlutans og svo líka í tillögu ljósleiðarans að allar helstu meginreglur félagaréttar eða laga einkahlutafélög eiga síðan að gilda stöðu minnihlutans. Til hvers eru þá refirnir skornir? Við skulum segja að það komi lágt hlutfall eða lág tilboð eða þá að það séu fáir sem hafi áhuga á hlutunum. Þá svona virðist miðað við fyrirliggjandi upplýsingar þá ætti að vera svigrúm fyrir Orkuveituna að koma inn í og sagt já það komið markaðsverð, þar af leiðandi getum við lagt meira fé til félagsins. Þannig kannski mögulega ástæða til þess að hafa áhyggjur því að þetta sé ein leið mögulega til þess að réttlæta eða draga úr áhættu af því að Orkuveitan komi með fé í félagið út af ríkisaðstoðarreglum EES-samningsins. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara að minnast á reimálið árið 2007 örstutt vegna þess að reglurnar sem gilda í eigendastefnu Orkuveitunar voru setta meðal annars til þess að tryggja það að Orkuveitan myndi ekki færa út kvíarnar nema með heimild, eins og ég skil söguna. Þetta ekki í samræmi við það vegna þess að grundvallaratriðið það núna að ljósleiðarinn að fara allan hringi kringum landið. Ég held að það eiga sér stað pólitísk umræða það. Sko, ég og við í Sjálfstæðisflokknum með tillögu hér að selja allan hlut í félaginu með við fyrirliggjandi upplýsingar og með við til þess upplýsingar hver staða ljósleiðarans samkvæmt ársreikningi 2022, þar sem að má ætla að sé eitthvað eigið fé í félaginu. Með við núverandi stöðu á fjarskiptamarkaðnum það einfaldlega töluverð áhætta að halda áfram þessum rekstri af hálfu hins opinbera og það eru engin viðmið hér sett, hvorki hér af hálfu Reykjavíkurborgar né stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur, hvenær á að hætta að greiða niður þennan rekstur. Vegna þess að það líka alveg rétt sem hér hefur komið fram, að það ástæða til þess að hafa áhyggjur af samkeppni af fjarskiptamarkaði. En það eru leikreglur sem að Alþingi setur, en ekki við. Okkar verkefni hér í dag fyrst og fremst að spyrja þeirra spurningar hvað best fyrir skattgreiðendur í Reykjavík, bæði núna og til lengri tíma. Okkar skyldur ekki að grafa skurði í Langanesi eða í Súðavík.
Það ekki verkefni Reykjavíkurborgar. Þess vegna held ég, þegar málið skoðað í heild, að skynsamlegasta fjárhagslega lausnin, eins og málum komið, að Reykjavíkurborg komi sér út úr þessum rekstri. Dragi úr áhættunni, greiði niður skuldir ef einhver afgangur og láti þetta í hendur annarra. Það líka mjög mikilvægt að hafa í huga þegar það vegna þess að svona viðskipta ákvörðun þá þarf að taka hana með til hvernig hver loka útkoman, hver loka niðurstaðan. Og eitt sem ég fatt ekki alveg í þessu ferli hvers vegna allt í einu miðað við 1/3 hérna í einhverjum pólitískum hóp í staðinn fyrir 40% sem hann var í upphafi. Vegna þess að augljóslega það þó áhugaverðara fyrir fagfjárstjóra annarra að vera stærri minnihlutaeigandi frekar en minni. Þannig að niðurstaðan í samræmi við, sem við í Sjálfstæðisflokknum leggjum til, í samræmi við okkar hugmyndir. Við treystum markaðnum, við treystum fólkinu, það hið almenna prinsip, auðvitað með því að eftirlitsstofnanir hafa eftirlit með aðgerðum einstakra viðskiptaaðila. En það breytir því ekki að eins og staða ljósleiðarans í dag og framtíðarhorfur hans, þá þetta magn af auknu hlutafé of lítið til þess að skapa næga eftirspurn og til þess að fá eins hátt verð fyrir hlutin og kostur Og ég sakna þess, ef menn ætla að selja svona lítið eins og meirihlutin að leggja til, að það séu ekki settar sérreglur í því skyni að gera vöruna eftirsóknarverðari til þess að verja minnihluta sem að vilja þá mögulega koma inn í félagið. Ég læt hér staðar numið. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið máli sinni yfir einn borgarfulltrúi óskar að veita ansvar og það Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir þessa ræðu. Mér finnst gaman að heyra borgarfulltrúan vera í skilgreiningar vanda með orðið einkavæðing eða kannski ekki vanda. Mér langar að spyrja borgarfulltrúan svona hvar hann metur að einkavæðing byrji, því að samkvæmt Wikipedia, sem allt veit nú, að þá einkavæðing skilgreind svona, með leyfi forseta: einkavæðing nefnist það þegar eignarhald og opinberu fyrirtæki eða stofnun fært yfir til einkaaðila. Í víðari skilningi getur þetta átt við hvers konar yfirfærslu á þjónustu eða rekstri frá hinu opinbera til einkaaðila, og andstaða við einkavæðingu þegar ríkir eða opinbera aðilar kaupir eða tekur yfir rekstur á einkaaðila og nefnist það þjóðnýting. Og þá spyr ég, hvenær, ef það 1%, þetta nú bara ganni, en ef við seljum 1%, það þá einkavæðing? Og miðað við þetta, erum við þá búin að einkavæða Strætó líka? Takk fyrir. Hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það gaman að fara hérna í rökræðu hugtækið einkavæðing. Kjarni málsins hvað þetta, ég myndi tala sem lögfræðingur, að það væri niðurstaðan frekar einföld. Eigandinn að hlut, hann á það 100%. Hann kýs að draga úr vægi sinna hluta svo að þeir hlutir fari annað. Það í raun og veru ekkert annað en sala. Við sölu hlutar, þar sem þú dregur úr þínu vægi sem hluthafi í félagi, þar með þú að færa völd og áhrif og annað og eignir til annarra aðila, og það að sjálfsögðu það ekkert annað en einkavæðing þegar hið opinbera gera það með þessum hætti. Hefur Helgi Ás Grétarsson lokið við að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, kæri forseti, já, ég sé þetta nefnilega ekki alveg svona rosalega svart og hvítt, því að
miðað við það þegar maður er að selja hlut, af því að þetta er í raun hlutafjáraukning, sko, þegar maður er að selja hlut og maður á ennþá meirihlutann, að þá er maður ennþá við stýrið, ef við getum sagt sem svo. Þá ræður maður svona, því að maður á stærstan hlut af hlutunum. Og þá er ég ekki alveg að skilja að þegar ég er ennþá við stýrið sem opinberi aðili, að ég sé búin að 100% einkavæða, og kannski vantar okkur bara orð inn í terminológíuna, eitthvað millistig, því að ég skil alveg og ég er nú bara að hafa gaman af þessu núna, þetta hefur ekkert að gera með niðurstöðuna, en mér finnst við oft verið í smá vandræðum með þetta. Erum við hér að einkavæða þegar við erum að selja kannski 33%, myndum við líka vera einkavæða ef við værum að selja 5%, eða bara 0,1%, skiptir það engu máli hversu mörg prósent það eru sem koma inn í opinberan rekstur. Og þá hitt, er þá Landsvirkjun þjóðnýting, af því að þjóðin á það er það bara þá þjóðnýting. Mér finnst þetta, við tökum þetta við borgarfulltrúin bara í kaffinu eftir, en takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Til og með 2021 og þá bauðst almenningi að kaupa hlutabréf í Íslandsbanka og þá fór eignarhluti af hálfu ríkisins til einkaaðila, bara sem dæmi. Og svo var líka á vormánuðum 2022 og það var þá gegnum annars konar ferli. Það eru margar sögur af einkavæðingu og það er hægt að hafa mörg form af því. Grundvallaratriðið er það að eignarhaldið færist frá hinu opinbera, hvort sem að þú gerir það með því að auka hlutafé eða selja það hlutafé sem fyrir er og færa þig hendur þriðja aðila. Þetta er grundvallaratriðið við einkavæðingu. Þjóðnýting sem að borgarfulltrúi Þórdís Lóa hefur talað það er þegar eignarhald á einhverjum verðmætum í eigu einkaaðila en er tekið með eignarnámi eða einhverjum öðrum hætti af hinu opinbera og fært í eignarhald hins opinbera. Þetta er bara, það er mjög mikilvægt vegna þess að mér finnst það að vera misskilningi byggt sem að framkemur í umsögn meirihluta rýnihópsins að ekki einkavæðingu sé að ræða. Vegna þess að þegar maður keypti til dæmis hlut í Íslandsbanka 2021, þá var maður ekki eignast neitt meirihluta, vegna þess að ríkið var ríflegur meirihluta eigandi þá. Það breyti því ekki að einkavæðingu væri að ræða tiltekinn hluta félagsins. Þá er andsvörum lokið og næsta mælendaskrá er Alexandra Friðmann. Forseti, borgarstjórn, önnur sem að kunna að vera að hlusta. Ljósleiðarinn er ein af skærustu sigursögum Reykjavíkurborgar. Þar hefur tekist á 2 áratugum að byggja upp öfluga og verðmæta innviði í eigu borgarbúa og þeim til hagsbóta. Það hefur tekist að bæta til muna aðgengi íbúa að hröðu stöðugu netsambandi á sanngjörnu verði og þess utan hefur veggferð ljósleiðarans leitt til þess að aðrir aðilar á innviðamarkaði hafa farið hraðar í uppbyggingu ljósleiðara innviða en sennilegt má telja að þeir hefðu gert sætu þeir einir á þessu markaði. Þarna eru við með mikilvæga samfélagslega innviði, mikilvæg verðmæti sem við megum ekki missa og sem við megum ekki láta rýrna og missa verðgildi sitt vegna aðgerðaleysis. Í gegnum tíðina hafa verið lagðar fram ýmsar tillögur sölu á ljósleiðaranum eða sölu á grunnneti ljósleiðarans eða jafnvel að selja orkuveituna með öllum sínum dótturfyrirtækjum í heilu lagi og því höfum við staðið gegn og sú afstaða hefur ekki breyst. Í besta falli hafa slíkar tillögur verið lagðar fram í skammsýnni gróðavon eða af þeirri hugmyndafræði að fyrirtæki á vegum hins opinbera eigi alls ekki erindi í slíkar rekstur. Í versta falli vart hægt að sjá annað en að það hafi verið lagt til í þeirri von að efla hag annarra innviða fyrirtækja og búa þeim til einangunarstöðu. Þegar kemur að minni afstöðu og að ég tel afstöðu flestra Pírata til þessara mikilvægu innviða, þá tel ég að það megi stilla þeim upp svona. Í fyrsta lagi að við viljum að aðgengi að öflugum netinnviðum standi öllum til boða á sanngjörnu verði. Númer 2, að við viljum að grunn fjarskiptainnviðir séu reknir af hinu opinbera, mögulega einhverjir fjarskiptainnviðir þar ofan á, en notendaþjónusta sé svo rekin af einkaaðilum í samkeppni.
Í þeirri stöðu að það sé ekki í boði, eins og raunin eftir að ríkið seldi Grunnnet Símans og bjóð þannig til samkeppnismarkað, samkvæmt skilgreiningu, viljum við alls ekki einokunarstöðu eins einkaaðila á markaðnum. Og 4, við viljum heldur ekki fákeppnismarkað tveggja aðila, en treystum þó frekar slíkum fákeppnismarkaði ef annar aðilinn rekinn af hinu opinbera og getur tekið ákvarðanir á öðrum forsendum en hreinni gróðavon. Hvað hefur breyst? Af hverju erum við þá að tala hlutafjárútboð hjá ljósleiðaranum? Svo því sé haldið til haga, þá erum að ræða viðkvæmt mál, töluvert af upplýsingum það varðar viðskiptahagsmuni og eru trúnaðarbundnir. Það hefur rætt svolítið fram og tilbaka það hér, en lögin eru alveg skýr og okkar skyldur hvað varðar innherjaupplýsingar eru skýrar. Ég ætla samt að reyna að segja frá stöðunni eins og mér unnt og hvers vegna ég tel að þessi niðurstaða sé í raun eini raunhæfi möguleikin. Það sem hefur breyst staðan á markaði. Franska fyrirtæki Ardian hefur keypt Grunnnet Mílu með samþykki ríkisins ásamt töluverðum fjarskiptainnviðum sem fluttir voru frá Símanum til Mílu meðan á samningum stóð. Sú breyting gerði það að verkum að Míla getur boðið heildstæða innviðaþjónustu sem erfitt að keppa við. Við horfðum fram á mjög raunhæfan möguleika á að stærstu viðskiptaaðilar ljósleiðarans gætu farið frá honum jafnvel í einu bretti ef ekki gripið til aðgerða. Það var metið mjög ítarlega hvað þyrfti að gera til að bregðast við. En niðurstaðan skýr á þann veg að ráðast þarf í fjárfestingu fyrir milljarða. Ef það ekki gert, væri framtíð fyrirtækisins í mikilli hættu. Sú niðurstaða svo að segja óumdeilanleg. En næsta skref var þá að meta hvernig væri þetta fjármagna þá uppbyggingu. Það skemmst frá því að segja að það myndi ekki duga til að fjármagna þá uppbyggingu með lántöku. Til þess eigin fjárstaða ljósleiðarans ekki nægilega sterk og það myndist þetta fyrirtæki í töluverða áhættu að reyna. Það væri vissulega skárra að gera ekkert en ekki mjög. Það sem við skoðum líka sem möguleika var hvort fjármagna mætti uppbygginguna með auknu fjármagni frá Orkuveitu-samstæðunni. Það gengur ekki heldur, því miður. Það sem samkvæmt í mati sem við höfum fengið fælist í því of mikil áhætta sem erfitt væri að réttlæta. Það sem ljósleiðarinn samkvæmt skilgreiningu og skýrri niðurstöðu Póst- og fjarskiptastofnunar, nú Fjarskiptastofu, í samkeppnisrekstri gilda fjármögnun hans skýra reglur. Það má ekki nota skattfé beint til að bæta samkeppnisstöðu ljósleiðarans á markaði. Það alveg kýrskýrt. Það má heldur ekki nota fé af sérleyfisstarfsemi til þess að bæta samkeppnisstöðu hans, sem lýsir mestöllum tekjum Orkuveitunar. Það ekki þar með sagt að Orkuveitan megi undir engum kringumstæðum veita ljósleiðaranum aukið fé, en það þarf þá að vera á markaðslegum forsendum. Það þyrfti þá að vera alveg ljóst að ekki séu meðgjöf að ræða, heldur eðlilega fjárfestingu á markaðsverði með sömu ávöxtunarkröfu og væntingum og hverju öðru fjárfestingartækifæri sem Orkuveita Reykjavíkur ákvæði að taka þátt í. Allar tilraunir til að gera slíkt væru strax mjög umdeildar og nánast örugt að þær yrðu kærðar af samkeppnisaðilum. Það væri minni áhætta ef það væri gert sem hluti af almennu hlutafjárútboði þar sem verð hlutana myndaðist á markaði, en það yrði samt alltaf öruglega kært. Ef slíkur gjörningur væri kærður og niðurstaðan annaðhvort innanlands eða hjá ESA væri neikvæð, gæti það þýtt að fjármagnið þyrfti að endurgreiða og þá með vöxtum. Það of mikil áhætta og myndi stofna framtíð fyrirtækisins í voða í núverandi stöðu. Það þarf líka að hafa í huga að svigrúm Orkuveitunar til að fara í slíka fjármögnun ekki ótakmarkað, jafnvel þó það væri í boði. Sérstaklega ekki án þess að hafa áhrif á eigin kennitölur og þar með mögulega lánakjör. Og það myndi hafa áhrif á skuldastöðu samstæðu Reykjavíkurborgar, en frá og með 2025 verðum við að telja OR með í samstæðu borgarinnar. Annað sem ég vil halda til haga að þó að það kunna virðast svipað frá sjónarhorni almennings, þá sala á hlutabréfum alls ekki það sama og hlutafjáraukning með útboði. Ef við værum að tala að selja í ljósleiðaranum, þá væri Orkuveitan að bjóða þau bréf sem hún á til sölu. Orkuveitan myndi þá þannig minnka eignarhlutfall sitt og hirða söluverðmæti hlutana. En staða ljósleiðarans sjálfs væri í sjálfu sér óbreytt utan þess að hann væri þá með annan eigendahóp. Hlutafjárútboð snýst það að ljósleiðarinn gefi út fleiri hlutabréf og bjóði þau til sölu. Þá vissulega minnkar eignarhlutur núverandi eigenda, en það ljósleiðarinn sem fær peningana og getur þá nýtt þá til uppbyggingar. Þetta snýst ekki að núverandi eigendur vilji fara frá verkefninu og fá peninga út úr því. Þetta snýst að efla ljósleiðarann sem fyrirtæki sem í eigu borgarinnar okkar allra. Kostur með þá leið sem við veljum hér að það á að vera nokkuð skýrt að þessi fjármögnun dugi til. Það kom ekki til þess eftir örfá ára að það þurfa að fara aftur í leit að nýju fjármagni. Með öðrum orðum þessi aðgerð að leiða til þess að uppbygging ljósleiðarans verði sjálfbær.
Ef sú vænting bregst, þá viljum við vera skýr á því að fyrsta val væri þá að fjármagna innan úr samstæðunni. En það væri þá með markaðsverð á þessum hlutum sem að fara út í kjölfar þessara ákvörðunar til grundvallar. Og þá væri væntanlega ekki samskonar pressa á tilveru grundvöll fyrirtækisins til staðar. Hvað varðar tillögu Sjálfstæðisflokksins sem að selja öll hlutabréf í Ljósleiðaranum, þá segi ég afdráttarlaust nei. Jafnvel þó ég geti metið það þannig að það væri þó skárra að skilja við þennan markað þannig að þar væru 2 einkafyrirtæki með aðskilið eignarhald að veita hvort öðru samkeppni og þar sem við höfum fengið sanngjarnt verð fyrir eignina heldur en að einn aðili sé skilinn eftir í fullkomnu einangrarstöðu, þá get ég alls ekki samþykkt að við förum þá leið ótilneytt. Hákeppnismarkaður er vissulega stærri en einangrunarmarkaður en ekki mikið skárri. Og þá skárra ef hægt að treysta því að annar aðilinn geti tekið ákvarðanir með aðra hagsmuni að leiðarljósi en hreina gróðavon. Og þess vegna segi ég klárt nei við þessari tillögu. Ég vil þakka starfsfólki fjármála- og áhættusnýtingarsviðs ásamt borgarlögmanni og starfsfólki þar sérstaklega fyrir gífurlega góða og ítarlega gagnavinnu, mat á áhættu og sviðsmyndagreiningar ásamt öllum þeim sem komu á fund Rýnihóps borgarráðs til að ræða við okkur. Það gerir að verkum að við erum í töluverðri ró með það að upplýsingarnar sem við byggjum þessa ákvörðun á séu réttar. Ég skil það samt að fólk vilji þetta ekki, bara fólk vilji þetta samt ekki. Hjartað segir nei, þó svo að heilinn skilji að ytri aðstæður eru á þá leið að eina svarið sé já. Það er ekkert öðruvísi hjá mér. Munurinn felst kannski í því að ég hef haft lengri tíma til að meta gögnin og til að sætta mig við þetta. Ég skil þess vegna vel að fulltrúar minnihlutans skuli ekki vilja styðja þetta. Þetta er erfitt mál, virkilega erfitt og ég skil vel að þau sem að þurfi ekki á endanum að bera ábyrgð á því sem gerist ef ekkert verður aðgert skuli ekki keppast að vera með ábyrgð í þessari aðgerð. En við berum ábyrgð á því. Gögnin eru mjög skýr og sem Píratið á tekið ákvörðun byggð á gögnum. Við verðum að fara í uppbyggingu. Það er ekkert að fjármagna með lánum. Það er of mikil áhætta og óvissa að fjármagna innan úr samstæðunni. Það er fullkomlega óraunhæft að ætla að biðja undanþágu frá þeim reglum sem ræðir, sérstaklega á þeim tímaramma sem við stöndum frammi fyrir. Miðað við þær upplýsingar sem ég hef, gæti ég ekki tekið þátt í því að gera ekkert. Og ég get ekki réttlætt að treysta á lánsfé og ég get ekki réttlætt á áhættu sem felst í að reyna að fjármagna innan úr OR. Eftir situr hlutafjárútboð. Það er ekki að það sé besta valið, heldur að það eina valið sem skilar okkur því sem við viljum, sem er að standa vörð eign borgarbúa, að skaða ekki verðmæti borgarinnar og að standa í lappirnar gegn einangrunartilburðum fjársterks fyrirtækis. Það sem við viljum er ljósleiðari sem er áfram öflugur, áfram í meirihluta eigu orkuveitunar og sem vinnur áfram að markmiðum okkar að tryggja aðgengi að góðu netsambandi á sanngjörnu verði. Þetta er ekkert gaman og ég skil alveg gagnrýnina og ég skil líka bara að vilja bara samt segja nei að það sé ef ég væri minnihluta þá get ég ekki lofað því að ég myndi ekki freistast til þess líka. Þetta er bara leiðinlegt en ég segi það í einlægni, hafandi skoðað þetta er það eina sem við getum gert ef við ætlum ekki að missa þetta. Tveir borgarfulltrúar með ansvar, Trausti Breiðfjörð Magnússon og Líf Magnúsdóttir. Borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson er búinn með ansvarin sem hann á samkvæmt 24. grein. Þannig að þá er það fyrst Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Nú höfum við sósíalistar ásamt Vinstri grænum lagt fram hérna tillögu að Orkuveitan veiti fé inn í reksturinn. Hvers vegna telur þú og þið ekki að það sé raunhæft? Við erum með dómsmál hérna frá árinu 2015 þar sem að kemur fram að það hefði ekki verið hérna óheimilt hjá, skal ég segja, Orkuveitunni að leggja fé inn í ljósleiðarann. Það er fordæmi fyrir því að það sé í lagi, þannig ég skil ekki að fólk kemur hérna upp og segja bara tekur fyrir að það megi ekkert og vil ekki einu sinni láta reyna á það. Breiðfjörð Magnússon búinn að veita ansvar og svara þá ansvari Alexandra Brím. Forseti, nú verð ég að viðurkenna að ég er frekar hissa þar sem að borgarfulltrúinn sem að spyr þessar spurningar satt sömu fundi og hefur heyrt sömu svör og ég og það er alveg rétt að það var innanlandsdómstóll sem ákvað að það væri úrskurður að það væri í lagi. Það var hins vegar kært til ESA og niðurstaða því liggur ekki fyrir og samkvæmt þeim lögfræðiálitum sem við höfum eru of miklar líkur á því að það yrði dæmt gegn því og ef að það yrði gert þá myndi það í fyrsta lagi setja allt ferlið í uppnám allan tímann sem sá úrskurður tæki af því að við erum að ræða fjármögnun og slíkum lífsnauðsynjar uppbyggingum fyrirtækisins að það myndi setja allar framtíðarhorfur fyrirtækisins í uppnám allan tímann sem málið væri í vinnslu og niðurstaðan ef hún væri neikvæð væri hálfgerður dauðadómur.
þetta er of stór séns til að taka með þetta og ég get ekki réttlætt það. Ég skil samt af hverju fólk myndi vilja pressa á það. Svo vil ég líka benda á það eins og ég fór aðeins yfir í ræðunni hjá mér að svigrúm Orkuveitunar ekki nægilega gott til þess að gera þetta nema kannski einhverju litlu leyti og ef Orkuveitan færi í þannig fjárútlát til ljósleiðarans í þessum aðstæðum að það færi að hafa áhrif á hennar eigin kennitölur og lánshæfismat og alls konar svoleiðis, þá myndi engin dómstóll í veröldinni kaupa það að Orkuveitan væri að gera það á markaðslegum forsendum. Hefur Alexandra Brím lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti borgarstjórn, nú kom fram í ræðu Alexandru Brím borgarfulltrúa að ef gott verð fengist þá væru allir sáttir. Hins vegar hefur markaðsvirði hlutarins ljósleiðarans ekki verið, það hefur ekki verið kannað markaðsvirði ljósleiðarans og ég veit alveg að það kannski allt eftir en það hefði nú ráða að fara fyrst í sokkana og svo skóna og vita í rauninni hvers virði hlutur ljósleiðarans á almennu markaði og því spyr ég, af hverju var þetta ekki kannað fyrst og hvernig mun þá borgarfulltrúinn taka þá afstöðu ef ekki fæst ásættilegt verð fyrir að þá bara halda áfram að eiga þetta eða sem sagt að Reykjavíkurborg haldi áfram sínum hlut, að eiga sinn hlut. Magnúsdóttir, lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Alexandra Brím. Forseti, ég vil til að byrja með árétta það að það kom ekki fram í máli mínu að ef ásættanlegt verð fengist fyrir hlutinn þá yrðu allir sáttir. Ég sagði það aldrei og hef aldrei sagt. Ég vil líka taka fram að ef við skoðum annars vegar fjölda útgefinna hluta sem lagt til að verði farið í og hins vegar þá upphæð sem lagt til sem við ætlumst til þess að fái fyrir, þá má lesa hvert fyrirfram álitið markaðsvirði hvers hlutar. Þannig að það felst í rauninni í tillögunni. En það ekki þar með sagt að það sé rétt verð og eina leiðin til að fá rétt verð í rauninni með útboði. En jú, augljóslega það þannig að ef við fáum eitthvað fáránlega lágt verð, það verður ekki gengið að hvaða tilboðin sem Það er augljóslega þannig. En það stjórn Orkuveitunar sem verður sett í það að útfæra hlutafjárútboðið. Alexandra Brím, lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokið og næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, á undanförnum 20 árum hefur ljósleiðarinn og fyrirrennar þess tryggt hér öfluga uppbyggingu ljósleiðara á höfuðborgarsvæðinu. Og nú hefur þessi markaður á sviði fjarskipta gjörbreyst. Hvort heldur í heildsölu eða smásölumarkaði með sölu Símans á Mílu. Og nú stöndum við frammi fyrir því að taka ákvörðun það hvort að heimili eigi hlutafjáraukningu ljósleiðarans. Þetta mikil eðlisbreyting frá því sem áður hefur verið. Það alveg rétt. Og umræða ljósleiðarann eða áður gagnaveituna eða línunet eins og hefur komið fram hér fyrr í dag ekki nýja nálinni hér í borgarstjórn eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom inn á. Þá var máli hér til umræðu 2012 þegar borgarstjórn ákvað að gefa Orkuveitinu umboð til að selja alltaf 49% hlut í gagnaveitunni. Þannig að það alveg rétt, það fer allt í hringi í þessum heimi. Ég vil þakka fyrir þá góðu vinnu sem var unnin í rýnihópi borgarráðs. Ég hef verið mjög ánægð með þessa aðferðafræði. Við fórum á stað með þessa aðferðafræði í Carbfix, þar sem við stóðum frammi fyrir líka spurningum breytingar, hlutafjáraukningu þar eða að stofna nýtt félag eða fleira, þetta þekkið þið hér í borgarstjórn. Við fórum í þverpólitíska rýnihópsvinnu þá og öfluðum okkur gagna og unnum vel saman. Komumst reyndar aðeins meira samstiga þar að niðurstöðu, en ég hef verið líka mjög ánægð með þessa vinnu og ég
mér finnst leitt að heyra að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins upplifi einhverja upplýsingaleynd, af því að það var það alls ekki. Ég hefði bara óskað þess að þau hefðu haft úthald til að vera með okkur í þessari vinnu, því að við óskuðum eftir upplýsingum, fengum aðila inn á fundi og þetta svo sem allt í greinargerð rýnihópsins, en þar fengum við þeim spurningum svarað sem við óskuðum eftir. Þannig að ég var gríðarlega ánægð með þá upplýsingaöflun og ekki síst bara greiningavinnuna og sviðsmyndina sem voru unnar og gerðar fyrir okkur, og grunnurinn að góðri ákvörðun einmitt alltaf góð undirbúningsvinna. Og það síðan bara þannig að oft erum við ósammála leiðirnar þegar fram í sækir, en við fengum öll sem eftir sátum og allir höfðu tækifæri til. Við fengum öll sömu upplýsingar á sama tíma og sama aðgang og gátum spurt eins og okkur listi, algjörlega óháð pólitík, og við gátum óskað algjörlega óháð flokkum eftir aukinni rýni og frekari spurningar og frekari aðila fyrir fundin. Þannig að ég vil bara fá að þakka formanni borgarráðs fyrir að leiða þetta og ekki síður starfsfólki okkar hér sem leiddi þessa tæknilegu vinnu fyrir okkur, kallaði aðila inn og skipulaði þetta allt saman. Því þetta ekki eitthvað smá verk, og eins og þið sjáuð bara á greinargerðinni og á fundunum að þá var þetta heilmikil vinna. Ég hef alltaf verið skýr með það að ég fylgjandi því að borgin skoði alla snertifleti sem opinber rekstur hefur á samkeppnismarkaði. Það ekki bara í þessu tilviki heldur mörgum öðrum. Það öllum hér alveg ljóst. Ljósleiðarinn mikið veikt innviðafyrirtæki og öflug uppbygging fjarskiptainnviða skiptir lykilmáli fyrir samkeppnishæfni höfuðborgarinnar og landsins alls í raun. Og ég legg áherslu á að uppbygging styðji við öflugt samkeppnisumhverfi á fjarskiptamarkaði og hún eigi sér stað á markaðsforsendum og það opinbera tryggi, örugga og skilvirka grunninnviði land allt. En það einnig mín skoðun að besta leiðin til að tryggja samkeppni sé með traustu umhverfi samkeppnislaga sem spornar við einokun, fremur en með opinberu eignarhaldi á stöku aðila á markaði. Og ég tel það jákvætt skref að fá trausta einkafjárfesta inn í ljósleiðarann sem til þessa hefur verið í 100% eigu Orkuveitu Reykjavíkur, vísandi í einkavæðingar umræðuna hér áðan. En jafnframt því það stefna Viðreisnar í Reykjavík að skoða megi sölu þeirra eigna sem innan þeirra OR sem starfar á samkeppnismarkaði, líkt og ljósleiðarinn dæmi um. Þetta höfum við verið mjög skýr með langa tíð. Ég styð því fyllilega þá vegferð sem hér lögð til að bjóða einkaaðilum til kaups hlutafé í ljósleiðaranum og ákvörðun sem byggir á rýni og góðum undirbúningi. Mig langar að lokum aðeins að reifa málið með tillögu frá borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins sem einnig hér til umræðu, sem leggur fram tillögu þar sem því beint í stjórnar Orkuveitunar að selja hlutafé í ljósleiðaranum EHF, andvirði sölunar verði notað til að lækka skuldir, skoðaðar verði mismunandi leiðir til að stuðla því að Orkuveitur Reykjavíkur fái sem mest fyrir sinn hlut í slíku söluferli. Og þarna til dæmis talað beina sölu eða hugsanlega sameiningu sem ég dreg nú alveg í efa, veist það ekki alveg góð hagfræði. Það ekki mörg fyrirtæki sem við getum sameinast og við þekkjum öll hvernig tengdir aðilar eru þar. En einnig segir í tillögunni má skoða hvort rétt sé að velja umrætt hlutafé í áföngum. Og ég í grunninn sammála því að borgin verði að skoða vel á næstu skref hvað varðar eignarhald í ljósleiðaranum og að selja ljósleiðaranum eitthvað sem ég tiltölulega fylgjandi þegar fram í sækir. En það nokkur atriði sem hafa komið upp í undirbúningsvinnunni sem vert að vekja athygli á og við þurfum að hafa í huga þegar fram í sækir. Og ég ætla að fá að þreifa á nokkur þeirra og þau hafa komið hérna fram í umræðinni. En sem eigandi þá höfum við takmarkaðar upplýsingar og það skapar vantraust, það höfum við heyrt. En það hefur komið fram á þessum fundi. Rýnihópurinn fékk borgarlögmann til þess að rýna fyrir sig samning ljósleiðarans og full traust var til þess af minni hálfu. En slíkt hins vegar flókið fyrirbæri að við þurfum að fá þriðja aðila til þess að rýna hluti fyrir okkur og það fer illa við upplýsinga og eftirlitsskyldu kjörinna fulltrúa og það sýnir líka bara hvað það einhvern veginn óeðlilegt að við séum með viðkvæmar upplýsingar á samkeppnismarkaði. Svo það tækniþróunin. Ok, það mikil tækniþróun og
spurningin hvort opinberir aðilar séu best til þess fallnir að leiða þá vinnu. Stundum eru þeir bara hreint og beint ágætir í því, en stundum eru þeir líka afleitir í því. Þannig að það góð spurning að spyrja sig. Samkeppnin hefur gjörbreyst á undanförnum árum. Þegar Síminn var seldur 2006, þá var talað að það væri alls ekki hægt að aðskilja grunnnetið frá smásölunni. Þetta var því allt selt saman. Og viti menn, svo þegar sölunni var lokið, þá var bara ekkert mál að aðskilja Símann og Míla var til. Höfum þetta í huga. Minnst þetta áhugavert, því að þessi 2 skref í virðiskeðjunni virðist vera alveg aðskilin, eða urðu að vera saman en voru síðan bara aðskilin og það var ekkert mál. Það var ekki vandkvæðum bundið. Svo eru markaðir á fleygiferð. Það ný staða þegar landið allt undir, eða við þekkjum það úr 4. grein eigendastefnu Orkuveitunar, það segir að megin starfsvæði Orkuveitunar sé Suðvesturlandið. Tækifæri annars staðar eigi að vera skoðuð út frá hlutverki fyrirtækis og svo áfram segir í greininni. En það er gott og gilt, en það sýnir hvað markaðir geta gjörbreyst fljótt og er erfitt að skilgreina þjónustu. Við þekkjum það alveg að heildsalar geti ekki bara selt Corflex á höfuðborgarsvæðinu en ekki á Akureyri. Okkur finnst þetta fyndið í dag. Þetta var ekkert endilega fyndið fyrir einhverjum áratugum síðan. Ég meina, við vorum hérna í gamla daga með lagsskipta og svæðisskipta markaði, en við erum með opna markaði í dag. Og svona breytast hlutirnir oft mjög hratt og við verðum að vera þess búin að við getum brugðist við. Og svo verðum að spyrja okkur hvernig eigandi vill Reykjavíkurborg vera á breyttum samkeppnismarkaði. Og það alveg ljóst að við þurfum að skoða það vel. Best að nálgast þessi mál þegar fram í sækir með því að greina vel, skoða vel, allt sem við viljum, hvort sem það eru sviðsmyndir eða gögn, fara á stað að vel undirbúnu máli áður en við förum í mikla breytingar eða erum með stórar yfirlýsingar. Og ég sé fyrir mér að við þurfum að fara í þessa vinnu á næstu árum. Ég held að þeir sem hafa komið hingað upp og talað það að þetta sé ekki síðasta ákvörðunin, það bara alveg rétt. Bara sagan hefur kennt okkur það. Ég mun sitja hjá í tillögu Sjálfstæðisflokksins að selja allt hlutafé, enda stend ég á bak við niðurstöðu sem afrakstur rýnihóps borgarráðs, en jafnframt það stefna Viðreisnar í Reykjavík að skoða megi í framtíðinni sölu þeirra eininga innan Orkuveitunar sem á samkeppnismarkaði, eins og ég hef sagt áður. Og þar ljósleiðarinn skýrt dæmi það. Takk fyrir. Og næst að mælendaskrá. Já, forseti býst afsökunar. Það einn borgarfulltrúi sem hérna maður veita ansvar og það Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðu borgarfulltrúar, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, talar hér það að við sjálfstæðismenn höfum upplifað upplýsingaleynd. Það alveg rétt, við upplifum hana vegna sem fengum ekki að sjá það gagn sem skipti mestu máli varðandi vinnu rýnihópsins og við það situr og við erum margbúin að tæpa því. Sömuleiðis, borgarfulltrúin talar að rýnihópurinn hafi fengið ítarlegar upplýsingar. Nei, rýnihópurinn fékk ekki ítarlegar upplýsingar ef hann fékk ekki að sjá samninginn. Það alveg ljóst. Síðan óskaði ég eftir því í rýnihópnum þegar ég satt þar og geti upplýst það hér og nú. Ég óskaði eftir því að innri endurskoðandi fengi að fylgjast með vinnu rýnihópsins. Það var ekki orðið við því. Ég óskaði eftir því að það leita ráðgjafar endurskoðunarnefndar sem að við getum leita til í svona tilfellum. Það var heldur ekki orðið við því. Þannig að ítarlegra upplýsinga var ekki að fullu, það var ekki að fullu uppfyllt eins og borgarfulltrúin vill meina og sérstaklega ekki ljósið þess að við fengum ekki að sjá þennan umrædda samning. Það að borgarlögmaður hafi rýnt hann fyrir okkur, það svona svipað því og við varum að kaupa fasteign og við myndum fá þriðja aðila til þess að lesa samning fyrir okkur og segja okkur frá svona undan ofan að því hvað stæði í samningnum. Með fullri virðingu fyrir borgarlögmanni og það felst ekki neitt vantraust til hans þó ég nefni þetta. En ég spyr, hversu langan tíma fékk borgarlögmaður til að rýna samningin og var sá tími nægur til þess að borgarlögmaður gæti aflað sér nauðsynlegra upplýsinga varðandi samningin. Hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið að veita ansvar
Og já, þá hérna ansvörum lokið og þá á mælendaskrá Sara Björk Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að þakka fyrir umræðuna í dag, en ég ætla ekki að tala sölusamning, einkavæðingu eða gagnaherbyggi. Ég ætla að taka ykkur í smá tímaflakk. Taka ykkur 25-30 ára aftur í tíman, þá stund þegar ég kynntist internetinu í fyrsta skiptið. 18 ára bjó ég í Kaliforníu fjarri heimahögunum og hafði notast við hefðbundnar bréfaskipti við vini og vandaminni gegnum litríkt bréfsefni. Dýrt var að hringja heim og ekki boða að hanga masandi síman við vini heim á Fróni eða þegar ég stalst til að senda bréf í gegnum faxtæki til að spara nokkra vikur í sendingatíma. Pappi setti mótald í samband, ískur og skröðningar heyrðust, símalínan teftist á meðan og svo viti menn hvítur gluggi opnaðist. Efnisyfirleitið eins og index, erlendar og íþróttafréttir með þess að veðurspáin. Hversu geggjað var að geta lesið fréttir að heiman nánast í rauntíma. Eftir framhaldsskóla bjó ég á Spáni og þá voru net, kaffihús og hverju horni og voru svona 30 mínútna tímabil leið út sem voru notið til að senda tölvupósta til fjölskyldu og spjalla á MSN. Upphafið að endi bréfa var hafin. Til að ná heim í síma var hægt að hringja úr símboxi og mamma gat hringt í símboxi því að það hafði sitt símanúmer. En við höfum mælt okkur mót í símtöl. Á háskólaáranum í stjórnmálafræðinni var hangið í tölvuveri 8 eða í Waffer 2 til þess að vinna. Flestir fyrirlestrar og verkefni nemenda voru skrifuð á glæru og birt á myndvarpa. Hægt að telja á fingri annarra handar þá sem voru komnir með fartöflu eða notuðu glæruforrit til að birta kennsluefni eða verkefni. En þarna urðu mjög hraðar breytingar, enda Íslendingasnillingar að taka nýja tækni í gagnið. Ég hef skilað skattaskýrslu og handskrifaðari á pappír og sem barni gekk mér ómögulega að skilja hvernig peningar gátu verið skrifaðar út úr ávísunarhefti því þá næst plastkorti. Ég hringdi í bankann minn til að kanna hvort sumarhýran var komin inn, millifærði peninga, milli reikninga og það að taka bankabókina með í bankann til þess að geta tekið út pening. Gríðarlegar umbreytingar á samfélaginu og ekki ég gömul, miðaldra 46 ára. En væntanlega finnst yngra fólki sem hérna situr inn í ég verið að lýsa samfélagsgerð frá fornöld. Samfélag dagsins í dag nefnilega reiðir sig í einu og öllu á tækni, miðlun gagna og milli ólíkra tækja í gegnum gagnasendingar og krafa um ákvarðanir séu teknar sem eru byggðar á gögnum og gagnasöfnum. Símtæki dagsins í dag ekki skífusemi æskunnar, heldur auðkenni einstaklings í stafrænum heimi. Sjónvarp, tónlistaveita, ritvistuforrit, banki, samskiptatæki og myndavél. Lífið í dag mikið háð tækni, tækjum og innviðum til þess að flytja gögn og upplýsingar á milli tækja. Flest þeirra sem eru notuð í daglegu lífi og halda upp í kjarnastarfsemi stofnana og fyrirtækja í landinu öllu. Saga Orkuveitu Reykjavíkur samofin sögu Reykjavíkur. Þegar bærinn breyttist úr í bæ í borg. Hvernig fólki til sveita meðal annars streymdi til Reykjavíkur vegna vinnu. Forverar okkar í bæjarstjórn Reykjavíkur lögðu grunninn að þeim veitukerfum sem við njótum góðs af í dag, sem oft á tíðum kostuðu pólitísk átök hugsjónir og tækni. Fyrst með uppbyggingu veitukerfa fyrir frárennsli og miðlun hreins vatns til drykkjar, næst umbreytingu fallvatns í rafmagn og að lokum nýtingu jarðvarma við upphitun húsa. Og það ótrúlegt að hugsa til ömmu minnar sem var fædd 1932, ólst upp í torfbæ til 12 ára aldurs, þar sem hvorki var rennandi vatn né rafmagn. Hvernig upplifun það hefur verið fyrir hana og hennar tíma að fá rafmagnsljós í stað kerta og olíulampa og í norræna skammdeginu að fá rennandi vatn í stað bæjarlagsins eða hita á köldum vetrum í stað kolakyndingar eða opin elds. Forseti, ágæta borgarstjórn, ótrúlega miklar og stóra samfélagslega breytingar hafa orðið á hversdagslegum athöfnum Reykvíkinga.
og nágrannis bæði í upphafi 19. aldar fram á 20. öld og svo síðustu 2-3 áratugina. Í ljósi sögunar er hægt að skilja þá ákvörðun sem tekin var af forsvarsmönnum Línunet, síðan Gagnaveitu Reykjavíkur og nú Ljósleiðarans, að ryðja brautina fyrir nýja tækni á undan sinni samtíð. Tengja nýjan samfélagslegan innvið, ljósið, sem samfélagi áttaði sig ekki á hversu umfangsmikinn þátt hann ætti eftir að eiga í daglegu líf okkar og nú á dögum. Ljósið fyrir íbúa, fyrirtæki og stofnanir. Mikilvægur samfélagslegur innviður, bara aðeins umfangsminni lögn en sú sem er fyrir frárennsli vatn og rafmagn í dag. Sú tillaga sem hérna liggur til samþykktar að við, kjörnir fulltrúar í Reykjavík, gefi heimild til þess að auka hlutafé Ljósleiðarans. Samhliða er að tryggja yfirráð Ljósleiðarans verði áfram á höndum Orkuveitu Reykjavíkur. Þarf að skoðast einmitt í ljósi sögunar. Hvernig það kom til að Ljósleiðarinn er komin í þá stöðu sem hann er í og einmitt hefur verið í umræðinu í dag. Við sem hérna sitjum berum ríka skyldu til þess að standa vörð sameiginlegar eignir Borgarsjóðs, líka félags eins og Ljósleiðarans, en á sama tíma þurfum við að tryggja að rekstur og fjárfestingar og ráðstöfun eigna og sjóða sé þannig komið að borgin geti sinnt verkefnum sínum til framtíðar. Gæti ábyrgð við meðferð fjármuna og varðviti þær með ábyrgum hætti. Það er vandkvæðum bundið fyrir Orkuveitu Reykjavíkur að leggja Ljósleiðarann til auki fjármagn, þó það sé ekki útilokað eða bannað samkvæmt lögum, en viss réttaróvissa er til staðar styrkveitinga opinberra félaga inn á einkaleyfismarkað og svo er lánsfé á tímum verðbólgu eins og við þekkjum óhagstætt og gæti haft áhrif á skuldastöðu Orkuveitu Reykjavíkur eða samstæðunar í heild og þar með beina áhrif á möguleika Orkuveitu Reykjavíkur til útgreiðslu arðs til eigenda sinna sem borgin þarf virkilega að halda í þungu rekstrarári. Það er þess vegna kennt að þurfa að selja hluti í opinberu fyrirtæki til að tryggja samkeppni á fjarskiptamarkaði. Þar sem talsmenn markaðar hefðu talið að lögmál framboðs og eftirspurnar hefðu leitt fjarskiptamarkaðinn í heilbrigt samkeppnisumhverfi, en þess í stað hafa leitt af sér meirihlutaeign erlendra fjárfesta í stærri hluta fjarskiptainnviða í landinu. Samtímis eru 3 sveitarfélög sett í þá stöðu að þurfa að tryggja samkeppni á fákeppnismarkaði en jafnframt standa vörð félag í opinberri eigu. Þetta er sannarlega óvenjuleg staða og hagsmunir sem stangast á sem við erum skuldbundin til þess að horfa til við ákvarðanatökuna. Og í þessu sambandi langar mig að þakka fjármálastjóra borgarinnar, Halldóru Káradóttur og fagteimi fjármála- og áhættustýringarsviðs, borgarlögmanni Ebbu Schram og starfsfólki hennar fyrir framúrskarandi vinnu. Við lagalega úrvinnslu, sviðsmyndagreiningar, áhættumat sem við og rýnihópurinn sem við rýnihópu kjörinna fulltrúa með þeirri vinnu sem bara þetta liggur fyrir hérna til ákvarðanatöku sem nú liggur fyrir. Ég styð þessa tillögu og fagna henni og ég fagna sérstaklega meiri hluti hlutafjár eða 2/3 eru enn í eigu opinberri eigu almennings en á sama tíma stöndum við vörð verðmæta samfélagslega innviði. Mikilvægt verkefni framundan hjá stjórn Orkuveitu Reykjavíkur og ber ég þeim traust til að vanda vel til verka þannig að langtíma fjárfestar komi borð og fjárfesti í almanna innviðum í þá okkur allra. Takk. Sara Björk Sigurðardóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fyrst fá að þakka fyrir þessa umræðu og taka hraustlega undir hrós í garð fjármála- og áhættustýringarsviðs og borgarlögmanns fyrir vinnuna en líka stýrihópnum öllum sem þar satt og gaf sér góðan tíma til þess að rýna þessi mál, spyrja spurninga, kalla eftir gögnum og ræða þau, spyrja frekari spurninga og ræða síðan meira og af þessu spurningum hlaust góð vinna líka sem öll í gögnum málsins og hafa verið gerð aðgengileg kjörnum fulltrúum. Hér hefur dálítið verið rætt samkeppni, dálítið verið rætt
forsögu þess að tillagan kemur fram. Dálítið verið rætt einn tiltekinn viðskiptasamning ljósleiðarans við fjarskiptafyrirtæki. Ég held að það sem við erum búin að vera að glíma við eru býsna rösk og ákveðin viðbrögð ljósleiðarans við breytingar á fjarskiptamarkaði, þar að segja ljósleiðaramarkaði, sem vöktu eðlilega bara spurningar hjá okkur sem eigundum og í samfélaginu, en við gáum okkur tíma til þess að rýna og voru eftir yfirlegu í meginatriðum skynsamleg og í þágu hagsmuna ljósleiðarans. Hlut af því var að gera langtíma samning við stærsta viðskiptavin ljósleiðarans og eins og hér hefur komið fram fekk borgarlögmaður færi á að fara yfir þann samning og að þegar þeirra spurninga var spurt að þá var gefið nægur tími til þess að rýna hann lögfræðilega. Hins vegar finnst mér ekki svona til skilningsauka að tala þetta allt saman eins og þetta snúist ljósleiðarann og samning við eitthvað eitt fyrirtæki. Því að ljósleiðarinn tryggir samkeppni á fjarskiptamarkaði með því að vera opin grunninnviður og ljósleiðarinn þess vegna með samninga við öll fjarskiptafyrirtækin sem eru síðan að keppa sín á milli í gegnum opin aðgang að þessu ljósleiðarakerfi. Þannig að þó að Síminn hafi verið hluta Mílu, þá var Síminn jafnframt með samning við ljósleiðarann og ljósleiðarinn þjónaði Símanum alveg eins og hinum fyrirtækjunum og tryggði þannig samkeppni allstaðar þar sem að ljósleiðari var lagður í hús eða fyrirtæki. Það má færa sterk rök fyrir því að tilkoma gagnaveitunar hafi flýtt því að Ísland og sérstaklega suðvesturhornið var yfir höfuð ljósleiðaravætt. Því að ljósleiðarinn og gagnaveitan áður var í samkeppni við gamalt ríkisfyrirtæki sem hafði varið gríðarlegum fjármunum í kopar og reyndi mjög lengi, meðal annars með samningum við sveitarfélög hér í kringum okkur, að nýta koparinn áfram. Þó að hann væri miklu síðri til þess að flytja efni, sérstaklega mikið gagnamagn og sjónvarpsefni og þess vegna sóttu sveitarfélögin hvert af öðru, líka þau sem kannski af dálítið pólitískum ástæðum hefðu ekki gengið til samstarfs við gagnaveituna heldur Símann. Því að það hefur einhver furðuleg flokkspólitík verið hluti af þessu, en ávinningurinn var í samfélaginu. Hann var hjá einstaklingum og fyrirtækjum sem hafa fengið hágæða ljósleiðaratengingar á mjög sanngjörnu verði. Og í raun Síma þjónustu með í gegnum miklu meiri samkeppni en hefði annars verið fyrir hendi. Vegna þess að eitt símafyrirtæki var tengt við hinn eiganda ljósleiðarakerfis. Þannig að þessi áhersla borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins í umræðunni að tala kostnað skattgreiðenda er röng. Þetta er í raun ábati íbúa og fyrirtækja sem hefur leitt að tilvist þessa fyrirtækis þó að allur sá ábati hafi sannarlega ekki komið í kassan hjá gagnaveitunni eða ljósleiðarunum, heldur birst í góðri þjónustu, miklu gæðum og gagnaflutningum og lágu verði. Þannig að það hafa verið svona sterkir hagsmunir í gegnum tíðina sem hafa verið að pikka í þetta vegna þess að auðvitað getur verið vont fyrir samkeppnisaðila ef að verð helst lágt. Og það var nákvæmlega það sem var í uppsiglingu þegar að Míla skipti hendur. Það voru birtar áætlanir að gera áhlaup á innlendu samkeppnina og ná út miklum gróða í gegnum einokunarstöðu. Sterk staða ljósleiðarans kemur í veg fyrir það og við erum að stuðla henni með því að greiða tillögu sem kemur frá rýnihópnum atkvæði okkar. Mér finnst flokkarnir í minnihluta bersýnilega í miklu vandræðum með þetta mál.
Sjálfstæðisflokkurinn tala dálítið út á austur. Það ekki nema 1 ár síðan ég var í kappræðum við oddvita Sjálfstæðisflokksins, Hildi Björnsdóttur og Hringbraut, þar sem Sjálfstæðisflokkurinn taldi sig hafa mist svo mikið fylgi út af einkavæðingarklúðrinu í Íslandsbanka í aðdraganda kosninga að oddvitinn sagði við ætlum ekki að selja ljósleiðarann. Ári síðar kemur flokkurinn með beina tillögu þvert á þennan málflutning oddvitans. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi reyndar ekki hér vegna þess að hún algjörlega vanhæf í málinu og við sagt sér frá því. Vegna þess að eiginmaður hennar stjórnarformaður eins af stærstu viðskiptavinum ljósleiðarans. Það samningur þessa stóra viðskiptavinar sem flestir félagarna í Sjálfstæðisflokknum eru aðalega að gera tortryggilega í umræðunni hérna af einhver ástæðu. Og Morgunblaðið líka. Morgunblaðsarmur flokksins eltir alveg þessa hundablístru eins og hann sé nánast prógrammeraður til. Þetta dálítið furðulegt allt saman og ég ekki viss að ég botni neitt í þessu. Framganga borgarfulltrúa Vinstri grænna ennþá einkennilegri. Að taka hér þátt í ágætri tillögu frá sjónarmiði sósíalista það að leita eftir undanþágu einhverju frá ESB og ég veit ekki hvað og hvað. En bara fyrir örfáum mánuðum voru samþykkt heildarlög fjarskipti á þingi sem ganga út frá samkeppni og Evrópulöggjöf án nokkurra undanþágu. Og það hið lagalega umhverfi sem við erum að taka okkar ákvarðanir í, erum að vanda okkur, gera það af ábyrgð og faglega og erum ekki að leyfa okkur svona pólitísk upphlaup og ódýr útspil og innansveita króníku sem greinilega blandast inn í þetta mál. Við erum að taka ákvörðun út frá almannahagsmunum, út af því sem við teljum best fyrir borgina, orkuveituna, borgarbúa, fyrirtækin í borginni og samkeppnishæfni þessa samfélags. Samkeppnishæfni þessa samfélags hefur notið gríðarlegs ávinnings af tilvist og tilkomu ljósleiðarans. Lágra verða, mikilla gæða, frábæra gagnaflutninga, ekki bara fyrir suma, ekki bara fyrir þá ríku, þannig að maður noti sósíalískt orðalag, heldur fyrir öll heimili. Öll fyrirtæki, öll. Og já, það alveg hægt að setja spurningamerki við það að fara inn á dreifbýlssvæði, en það sérstakur stuðningsmekanismi til við því í gegnum það sem ríkið hefur sett upp og ljósleiðarinn á og mun alltaf fylgja því að fara bara þangað sem að hagkvæmt þykir á viðskiptalegum forsendum. Byggðastuðningur verður að koma í gegnum verkefnið Ísland ljósleiðaravætt eða hvað það nú heitir nákvæmlega. En ég vildi koma inn á þetta vegna þess að þetta margflókið mál sem við höfum nálgast mjög opið en að mikilli ábyrgð en út frá almannahagsmunum. Og það sama sýn sem látir grundvallar því að stofna fyrirtækið og ég verð að segja að ein af miklum tíðundum í þessari umræðu bara yfir höfuð setningin sem þó kemur frá fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í stjórn Orkuveitunar, Ragnhildi Öldu Vilhjálmsdóttur sem á eftir að tala hér, með leyfi forseta, færa má rök fyrir því að uppbyggingin á ljósleiðarum hafi verið réttlætanleg af hálfu Orkuveitunar. Tilvitnun lýkur. Lengra hefur nú bara ekki heyrt Sjálfstæðisflokkinn kvitt upp á það að þetta hafi verið skynsamlegt. En nú höldum við áfram, gerum það eftir ítarlega skoðun og ég styð tillögu rýnihóps hraustlega. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og hafa 4 beðið að veita ansvar og það ansvarstími stutt í 1 mínútu. Þá það fyrst Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, borgarstjóri Dagur B. Eggertsson.
Ég er einmitt mjög sammála því að við erum að hugsa þetta sem samfélagslega innviði að kalla það einhvers konar taprekstur að við séum að niðurgreiða starfsemi ljósleiðarans algjört rangnefni vegna þess að rosalega mikill samfélagslegur ávinningur. En þess vegna er þetta einmitt mjög grátlegt að við séum að missa þetta úr okkar höndum og ég þá veltaði fyrir mér bara eitthvað sem mun koma í veg fyrir það að verði farið í aðra hlutafjárflutningu á næstu árum og munu fulltrúar meirihlutans aftur rétta þetta ákvörðun þá að einhverja meira með því að staðan sé erfið á markaði, segjum sér svo að staðan verði erfið á markaði þá. Þannig að er möguleiki að það verði ráðist í frekari hlutafjárflutningu á næstu árum. Þá hefur Trausti Breiðfjörð Magnússon lokið við að veita ansvar, svara þá ansvar borgarstjórinn Dag Bjarkason. Forseti ágæta borgarstjórn, í fyrsta lagi finnst mér mikilvægt að halda til haga, við erum ekki að niðurgreiða þennan rekstur. Hann stendur upp undir sér viðskiptalega og eins og hér kom fram í andsvörum að þá hefur ekki verið lagt inn hlutafé síðan 2014. Í öðru lagi, já, ég sammála því að þetta er mikilvægur samfélagslegur innviður, en það í stöðunni eins og núna sem að ég styð enga síður að fara þessa leið, vegna þess að það ákveðin lagaleg óvissa eða áhætta sem fylgir því ef að Orkuveita myndi leggja til þarna fé. Þannig að ég tel í núverandi stöðu þetta bestu leiðina, eitthvað sem kemur í veg fyrir það að einhver hlaupi til og selji. Það sama aðferð og þarf að beita til að koma í veg fyrir að ýmislegt annað sé selt, passa Sjálfstæðisflokkurinn komist ekki að völdum. Þau seldu hér hlut borgarinn í Landsvirkjun, 46% fyrir innan við 30 milljarða. Þetta hlutur sem líklega kostar, að verðmæti 300 milljarðar í dag. Þá hefur borgarstjórinn Dag Bjarkason lokið við að svara ansvari og þá næst veita ansvar. Ég var að svara ansvari. Ég var búin að láta. Bara veita ansvar. Já, óskar borgarfulltrúi að veita ansvar öðru sinni. Já. Gjörðu svo vel. Já, það sem ég er að velta fyrir mér bara kemur til greina af fulltrúum meirihlutans að þessu meirihluta að fara í frekari hlutafjárflutningu ef að sama staða kemur upp á því núna, ef það erfið staða á ljósleiðaranum, kemur þá til greina að fara í frekari hlutafjárútboð. Núna Sjálfstæðisflokkurinn ekki í meirihluta en samt verið að einkavæða hluta af fyrirtækinu, þannig að lausnin kannski bara að einkavæða ekki. Trausti Breiðfjörð Magnússon lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Dag Bjarkason. Forseti ágæta borgarstjórn, nei, það kemur ekki til greina og sömu lagalegu sjónarmið eiga ekki við þegar búið að myndast verð á þessum hlutum. Þá hefur borgarstjórinn Dag Bjarkason lokið við að veita svara ansvar öðru sinni, veiti þá ansvar Sandra Líf og Karis. Forseti og borgarstjórn, ég bara varð að koma upp í andsvar því að borgarstjóri hefur farið hér ófögrum orðum Sjálfstæðisflokkinn og hans í ósviðinu með neðanbeltis. Ég sé nú bara spegill í samburði við það sem að þú hélst hér reiðilegstur fyrr í ræðinni og ert að nefna oddvita okkar sem ekki hér á staðnum og þetta bara ekki smart. Þannig að ég bara bið borgarstjóra að líta í eigin barm og bara gerum öll betur. Sandra Líf og Karis veit ansvar og svara það ansvar Dag Bjarkason. Forseti ágæta borgarstjórn, þannig að það sé alveg á hreinu að þá finnst mér bæði eðlilegt og rétt og í raun hrósefni að oddviti Sjálfstæðisflokksins hafi vikið bæði úr stjórn Orkuveitu Reykjavíkur og úr þessari umræðu vegna tengsla sinna við félagið sín sem stór viðskiptavinur ljósleiðarans. Það sem að ég var að vekja máls á hins vegar það að mér finnst sumir félagarinnar sæta færis að gera þann hluta þessa máls að einhverju aðalmáli og mér finnst það vera þáttur í því að reyna að gera hana tortryggilega, oddvita Sjálfstæðisflokksins. Það það sem að mér finnst einkennilegt og ég rek það til þess að það nákvæmlega það sem gert á síðu Morgunblaðsins og það ákveðin tilhneiging hjá hluta borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins að eltast við línuna úr mokanum.
Þá hefur borgarstjórn Davíð Eggertsson lokið við að svara andsvar, veitir það ansvar öðru sinni Sandra Líf og Karis. Forseti, kæra borgarstjórn, ég er bara aftur ítrekka að benda á að oddviti okkar sjálfstæðismanna er ekki hér á staðnum og mér finnst ósmart að vera að taka þessu umræðu þegar hún er ekki hér sjálf að vitna í hana, hún er ekki hérna til að svara fyrir þetta. Ég er bara aftur bendi á það. Takk. Þá hefur Sandra Líf og Karis borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá næst til að veita ansvar Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Bara ég verð að bregðast við þessu, þetta er alveg magna því þarna í raun og veru ljóstraði borgarstjóri svolítið upp með sinn eigin þangagang. Það kom honum á óvart að borgarstjórnarhópur sjálfstæðismanna skildi ekki láta viðskiptatengsl maka einstakra borgarfulltrúa stoppa sig að gagnrýna óviðunandi vinnubrögð ljósleiðarans. Vinnubrögð sem að meirihlutinn sjálfur víkur að ákveðnu leyti í greinargerð sinni. Og svo að gagnrýna það að það sé verið að brjóta okkar réttindi borgarfulltrúa til þess að afla sér upplýsinga, það er ekki, þetta er alveg magnað, þannig að það er ekki sýn sem er að meina okkur að sjá hana samning. Þetta kemur bara nákvæmlega umræddum borgarfulltrúa sem borgarstjóri hérna nefnir bara ekkert við. Þetta er einfaldlega það að meirihlutinn hefur látið það viðgangast að við fáum ekki að sjá þær upplýsingar sem varða málið. Og svo teygir hann sig svona langt í að fara að gera okkur upp einhverja annarlega hvatir í þá okkar eigin kollega. Magnað. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvarið Davíð Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég var að rekja það hér í ræðu mína, mér finnst mjög sérstakt að sú stefna oddvita Sjálfstæðisflokksins korter í kosningar ætla ekki að selja hlut í ljósleiðaranum væri núna ekki stefna alls borgarstjórnarflokksins að henni frátalinni eftir kosningar. Sjálfstæðisflokkurinn boðaði kjósendur það að hann væri ekki lengur með þá stefnuskránni að selja ljósleiðarann, meðal annars með vísan til Íslandsbankamálsins. Svo þegar oddviti víkur, þá bara stendur upp úr öllum að það er víst að selja ljósleiðarann. Það er beinlínis tillaga um það. Það er tillaga um það fyrir þessum fundi og það er tillaga um það að sameinast einhverjum ónafngreindum fyrirtækjum, hugsanlega í staðinn. Og hvaða fyrirtæki eru það? Getur borgarfulltrúinn upplýst hvaða viðskiptagjörninga borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins hefur í huga þegar hann leggur hér fyrir fund borgarstjórnar sameiningu við einhver ónefnd fyrirtæki? Hvað er hann að tala? Já, ég ætla að svara, ég veit ekki hvaða sameiningu hann er að tala um. Við erum með tillöguna um að við erum með tillögu um að hefja sölu ljósleiðarans. Þannig ég áttum ekki alveg á því hvaða sameiningu hann er að tala um, en hitt er einfaldlega bara það að það er bara ekki það sem það var bara aukaatriði við það sem hann sagði. Hann borgarstjóri fór að gera borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins upp annarlega hvatir, skilurðu, í sem með einn oddvita, þetta er náttúrulega alveg ótrúlegt að þetta hafi bara gerst hérna. Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Davíð Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, það er mér sannur heiður að lesa fyrir borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eigin tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem liggur fyrir fundinum. Þar segir ekki bara með leyfi forseta, borgarstjórn beinir því til stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur að selja hlutafé í ljósleiðaranum EHF. Andvirði söluna verður notað til að lækka skuldir Orkuveitunar. Heldur segir einnig, með leyfi sama forseta, skoða að verði mismunandi leiðir til að stuðla því að Orkuveitu Reykjavíkur fá sem mest fyrir hlut sinn í slíku söluferli, til dæmis með beinni sölu eða hugsanlegri sameiningu við önnur fyrirtæki á þess að þau séu nefnd. Kannast borgarfulltrúinn ekki við að hafa lagt þetta til
á fundinum og verið sjálf frummælandi fyrir tillögunni. Þá hefur borgarstjóri Dag Björnsson lokið við að svara andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn að bera af sig sakir? Já. Stötta athugasemd á. Við erum ekki að tala um það að fara beint í einhverja sakalega sameiningu, við erum að tala um að skoða alla mögulega leiðir til þess að auka virði ljósleiðarana sem mikið og hægt er í sölunni. Hvernig sem að þessu verður nákvæmlega útlistað er bara annað mál. En það er heldur ekki, þetta er raun og veru alls ekki heldur það sem að mín gagnrýni hérna og mitt ansvar á borgarstjóra fjallarum. Heldur hvernig hann fór að talaði um að við gætum ekki verið að gagnrýna að það hafi verið brotið á rétti okkar til þess að fá að sjá bara mikilvægar upplýsingar. Það er það sem mín gagnrýni snerist að við mættum ekki, það ætti bara einhvern veginn að þagga það niður einfaldlega vegna einhverja viðskiptatengsla maka oddvitans. Skiljið, það bara segir rosalega mikið, er það svona sem borgarstjóri stýrir sínu meirihluta? Maður bara spyr. Stutta athugasemd, það er ekki boðið að komast á mælendaskrá. Það er búin að loka mælendaskrá og forseti er búin að reka það mál í Það er forseti hér sem er með fundastjórn. Forseti verður að bíða borgarfulltrúinn að grípa hér ekki fram. Það er ekki í boði. Og borgarstjórn til háborinn að skamma hvernig að tala. Þá er næst að veita ansvar. Ég vona að borgarfulltrúinn nær að ná stjórn á sjálfum sér. Þá er næst að veita hér ansvar Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti. Borgarstjóri svara litlu eða engu efnislega okkar tillögu sem við leggjum fram í dag reynda með sósíalistaflokknum sem hann var að mæra í ræðu sinni en á sama tíma að agnúast út í Vinstri græn í þessum sal. Mér finnst varhugavert að vera hneykslast yfir einhverju sem að borgarstjóri telur vera misræmi í afstöðu okkar í borginni á móti þinginu. Og þá vil ég nefna út af þessari EES-tilskipun, en á sama tíma talar hans fólk á þinginu alveg í kross við borgarstjóra sjálfan. Og það er bara furðulegt. Og þetta blasir við mér sem eins konar pólitískt þrot. Og það er mér enda til eftir borgarstjóri sem hefur ávallt staðið gegn sölu ljósleiðarans að hann sé heiðarlegur í afstöðu sinni hér í dag. Og það er samviska sem hann verður að eiga við sjálfan sig. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Dag Björnsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var einfaldlega að rekja hér í ræðu minni það að það er ekki meira en nokkru mánuði síðan að voru sett ný heildarlög fjarskipti og fjarskiptiinnviði sem byggja á Evrópureglum og samkeppni á þessu sviði og ég sagði já að mér fyndist það svolítið ódýrt að koma síðan í sali borgarstjórnar og leggja til að leita verði undanþágu frá þessu þegar þingið er bara nýbúið að samþykkja að byggja á þessu og banna í raun ríkisstuðning og niðurgreiðslur inn á þetta svið sem er eitt af því sem við í rýnihópnum þurftum að horfa til og taka tillit til Evrópurétturinn þegar við vorum að meta það hvort það væri fær leið að Orkuveitan eins og 2014 að Orkuveitan myndi bara leggja til hlutafé. Þess vegna meðal annars er lagt til að fara ekki þá leið. Óskar. Já, takk. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir að veita ansvar öðru sinn. Já, forseti, ég hef aldrei vakið máls að því, hvorki í þessum sal, né í bókunum, að fá undanþágu frá þessari EES-tilskipun. Aldrei nokkuð tíman. Það er hins vegar málflutningur Sósíalistaflokks Íslands, ekki Vinstri grænna. Og nú skal ég segja það að
borgarstjórn eða alþingi þarf ekki að fá undanþágu frá þessari EES-tilskipun vegna þess að Orkuveitan getur veitt ljósleiðaranum aukið hlutafé án þess að fá undanþágu frá þessu. Það er þó bara gert á markaðsvirði. Og við það stend ég, þannig að það er kannski ágætt ef að borgarstjóri bæðist afsökunar á röngum málflutningi sínum í garði Vinstri grænna hér í þessum sal. Ansvarsöru sinni og svara þá ansvarsöru sinni Dag Björgvinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég skal bara viðurkenna þau glögg að ég hélt að Vinstri græn væru líka með í þeim hluta tillögunnar sem laut að því að fá sækja eftir undanþágu. Svo er greinilega ekki og ég biðst bara velvirðingar á því. Skildi það svo að breytingartillagan fjallaði um það. Hitt erum við greinilega líka sammála að Orkuveitinu væri heimilt að veita aukið hlutafé ef það lægi fyrir markaðsvirði. En það liggur ekki fyrir og það er meðal annars það sem er verið að gera núna með því að bjóða út þessa hluti. Þá er andsvörum lokið. Hér hefur verið óskað eftir að taka fundarhlé. Forseti ætla að leyfa fyrst næsta ræðumann sem var síðastur á mælendaskrá upphaflega að fara hér í sína en svo tekum við fundarhlé eftir það. Nei, við tökum fundarhlé eftir það. Klárum, forseti býður ræðumenn að taka til máls. Núna fann að ætla það. Málið er og við viljum fá fundarhlé. Já, núna. Það er ekki kominlega augnablik hérna. Já, forseti ætla að leyfa borgarfulltrúum að taka hér til máls undir fundarskap. Já, ágæti forseti, það einfaldlega kom bara hérna upp ákveðin aðstæða þar sem að við erum ásökuð ansi ömurlega hluti sem að við bara okkur þykir blöskrar og við viljum einfaldlega fá fundarhlé. Mér finnst það alveg bara mjög eðlilegt í ljósi þess hvers maður var ásakaður og hvers var haldið fram hérna okkar flokk að hálfu borgarstjóra. Að við fáum að ræða það aðeins saman. Já, sjálfsagt, ef borgarfulltrúinn ætla þá ekki að taka til máls strax, myndi ekki vilja þá bara ætla forseti að bjóða stutta fundarhlé og býður. Nei, sko ég vil fá að klára ræðuna mína ef það er það sem að snýst sko. Ok, fyrir. Já, þannig að það er tekið stutt fundarhlé. Já, borgarfulltrúi má alltaf klára ræður en mér skildist að hún vil
Já, þá hefst aftur fundur í borgarstjórn. Hér forseta hefur borist tillögu vegna fundaskapar, getum við kallað það, og hún verður tekin til afgreiðslu hér, en það sem sagt lagt til að mælendaskrá verði opnuð að nýju svo borgarfulltrúar fái notið þess málfrelsis sem þeim áskilið samkvæmt samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Forseti mun taka þetta til afgreiðslu án umræðu eins og hefð en mundi leyfa tillögu flytjanda sem Marta Guðjónsdóttir gerir ráð fyrir að fylgja henni eftir með stuttri athugasemd undir fundarskap. Takk fyrir það. Ágæta borgarstjórn og forseti. Við sjálfstæðismenn leggjum til að mælendaskrá verði opnað að nýju svo að borgarfulltrúar fái notið þess málfrelsis sem þeim áskilið samkvæmt samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskap borgarstjórnar. Það gerðist nefnilega hér í upphafi þessa dagskrárliðs, það er að segja tillögu ljósleiðarann að mælendaskrá var skyndilega lokað og það var ekki borin fram skýr tillaga það að borgarfulltrúar sammæltust það. Samkvæmt samþykktum þá eigum við rétt á 3 ræðum en hér var einungis boðið upp á eina ræðu í þessu stóra og mikilvæga máli. Og okkur finnst þetta bera svolítið keim af þeirri leyndarhyggju sem hefur ríkt þetta mál og svona þöggunar tilburðir eins og eitthvað hér megi ekki líta dagsins ljós í þessu máli. Tillögun sem var afgreidd hér í byrjun umræðunnar en hérna með vísan til annars málsgreins 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskap borgarstjórnar, þá lagði forseti til að umræðu þessa dagskráliði yrði lokið eftir 2 klukkutíma og var það samþykkt einróma. Forseti árétti líka að mælendaskrá var ekki lokið án fyrirvara, heldur var gefin hefðbundin fyrirvara á meðan heil ræða var hér flutt. En annars þá ætla það er ekki í boði stuttu athugasemd Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ítreka þá skoðun okkar að það var ekki skýrt að hér var tillögu að ræða. Það var hvorki fluttu svona skilmerkilega fram þessi tillaga eða hringt hér bjöllu og boðuð atkvæðagreiðsla. Þannig að hér mjög óvenjulega afgreiðslu að ræða. Takk, bjölluhringingar hér reyndar einungis nota yfirleitt þegar borgarfulltrúar ekki í sal sem forseta virðist vera svo núna, þannig að það gengið til atkvæðagreiðslu þessa tillögu hvort mælendaskrá verður opnuð að nýju. Þeir sem styðja tillöguna gefa merki og það var beðið að hér tekið skýrt fram hverjir og það samþykkt með, það eru 6 frá Sjálfstæðisflokknum, 2 frá Sósíalistum og 1 frá Flokki fólksins, já. Þeir sem á móti kunna vera, já, þá tillagan felld með atkvæðum meirihlutans og Vinstri grænna. Og ég lesa? Já. Já, alveg sjálfsagt. Já, sjálfsagt. Það má kynna hana ef hún tilbúin. Já, hún tilbúin. Bókunin hljóðar svo. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins mótmæla stórfelldri hlutdrægni sem forseti borgarstjórnar hefur sýnt á yfirstandandi fundi borgarstjórnar vegna umræðuna undir 2. og 3. lið þar sem rætt fyrirhugaða einkavæðingu hlutafjár í ljósleiðar Orkuveitunar. Þær takmarkanir af málfrelsi sem borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa sætt undir þessum liðum brjóta gegn samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskap borgarstjórnar. Samkvæmt 1. málsgrein 22. greinar samþykktarinnar má hver borgarfulltrúi tala 3 í hverja umræðu máls. Forseti getur ekki ákveðið upp á sitt eindæmi að taka þann rétt af borgarfulltrúum með því að loka mælendaskrá, jafnvel þótt umræðuefni kunna vera óþægilegt.
Takmörkun á umræðu samkvæmt 25. grein samþykktarinnar á því aðeins við ef umræður hafa dregist úr hófi fram. Ef forseti leggur til við fundinn að umræðu skuli lokið á ákveðnum tíma, þarf skýr atkvæðagreiðsla að eiga sér stað um slíka tillögu, en svo var ekki í þessu tilviki. Umræðu og þá síðast á mælendaskrá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. 5 eða 10. Og til að koma til móts við óskir þá leyfir forseti sem sagt tvöfalda ræðutíma í lok. Já, kæru borgarfulltrúar og forseti, hvar var ég? Hér var ég, nei, ok, sko, nú skulum við bara halda aftur, víkjum aftur þaðan sem að ég var komin. Af hverju skiptir þetta allt saman máli sem að við sjálfstæðismenn höfum verið að segja og þessi gagnrýni sem við höfum komið með? Af hverju erum við að gera mál út af þessu? Jú, sameignarsamningurinn og eigendastefnan voru náttúrulega bara sérstaklega gerð til þess að fyrirbyggja ákveðin vinnubrögð sem að þykir nokkuð ljóst að hafi næstu leitt til að vera mikill og stór áhrifaþáttur í því að Orkuveita var næstu komin að gjaldþroti hérna fyrir 15 árum. Endurtæki sig og eigendastefnan í raun og veru sko bara mótuð algjörlega til þess að setja ákveðna varnagla til þess að koma í veg fyrir að sömu hluti geta endurtæki sig, eins og ég segi. Og það eitt sem að ég einmitt undirstrikaði hér og það það, með leyfi forseta, að það stendur í úttektar, sem sagt í skýrslu úttektarnefndar Orkuveituna, stendur að það þó áberandi að ekki virðist að vera mótuð heildarstefna af hálfu stjórnarfyrirtækisins þessa útrás Orkuveitu Reykjavíkur fyrr en að henni yfirstaðinni. Og þá voru ekki séð að ákvarðanir nýtt starfsvið hafi verið kynntar sem liður á nýrri stefnu fyrirtækisins, heldur var almennt séð hver samningur fyrir sig kynntur stjórn til samþykktar eða synjunar. Með öðrum orðum, hlutinum voru bútaðir niður í eitthvað svona púsl, þannig að erfitt var að sjá hver heildarmyndin væri. Svo held ég áfram upplesturum, þótt á því hafi verið gerð breyting árið 2006 eftir að flest kaupin hafi átt sér stað. Það átt við kaup Orkuveitu Reykjavíkur á alls konar hitaveitum og alls konar hlutum hérna sem voru út fyrir þetta meginstarfsvæði. En málið það bara gegnum gangandi í skýrslu úttektarnefndar Orkuveitu Reykjavíkur að þau vinnubrögð að það sé verið að afla leyfis eftir á þegar mál eru komin í raun og veru í algjöran endapunkt eins og hér í gangi eru bara mjög varhugaverð og í raun vera, eins og ég segi, talin áhrifaþáttur í því að Orkuveitan var næstum gjaldþrota á sínu tíma. Og með leyfi forseta þá vil ég vitna í orð Hönnu Birnu Kristjánsdóttur sem að koma fram í umræddri skýrslu. Allt fram til þessa þegar ágreiningur fyrirtækið skekur borgarstjórn aftur og aftur í kringum Rey, athafnar fyrirtækið sig í ofríkum mæli líkt og einkafyrirtæki og vísar jafnvel til einkaréttar til að útskýra ákvarðanir sínar og aðgerðir. Þetta verður stöðugt sérkennilegra eftir því sem fyrirtækið eykur umsvif sín, enda þetta fyrirtæki 100% í opinberri eigu og engir aðrir en pólitískir kjörnir fulltrúar þurfa að svara fyrir það eða verja það ef til þess kemur. Þið getið ekki annað, og maður getur ekki annað þegar maður les þetta en séð hversu mikið líkindi eru hér milli þessa máls og hvernig talað var þetta mál á þeim tíma og hvernig talað þetta mál núna sem hér fyrir okkur komið. En vegna þess að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lýsti hér yfir að Samkeppniseftirlitið hefði kveðið á að ekki ætti að gera samninginn opinberan, samtímis að hann hélt í fram hérna með að minnihlutinn hefði bara ekki kynnt sér gögn í gagnaherbygginu og að minnihlutinn átti þó að hafa rúman tíma til þess að gera það samkvæmt honum. Þá ég bara hrædd hann hafi bara ljóstur upp annmarka eigin upplýsingaröflunar, enda það alrangt að það hefði verið niðurstaða Samkeppniseftirlitsins. Raunar var niðurstaðan sú að samkeppnissjónarmiðin ætti ekki við þegar að aðgengi borgarfulltrúi að samningnum sem hér hefur verið tíðræddur var takmarkað því að borgarfulltrúar eru ekki í samkenni við ljósleiðara. Og því til gamans má geta að umboðsmaður Alþingis hefur einnig reifað þetta með upplýsingaskylduna þegar að sveitarfélög eru að selja eignarhluti
og segir hann í áliti sínu með leyfi forseta: þá getur verið rétt að líta til þeirra sérstöðu sem viðkomandi félag kann að njóta á sínu sviði vegna fjármuna og verkefna sem sveitarfélagið hefur lagt félaginu til. Slík sérstaða kann að vera til marks að ástæða sé til að aðgengi almennings að upplýsingum sé ljáð meira vægi heldur en þeim hagsmunum sem tengjast félaginu sjálfu sem lögaðila. Þetta reyndar stendur ekki hann uppi fyrir öll ykkur sem reyna að leita á þessu textunum. Ég var bara búin að gera glæruna áður en að ég fann þetta ágæta álit. En ég vísa að því hins vegar seinna mér í glærunum. En ég verð að svara þessu vegna þess að hver tíðrætt borgarfulltrúi meirihlutans hefur orðið úrsögn fulltrúa Sjálfstæðisflokksins úr rýnihópnum hérna og hver tíðrætt það var hér í dag. Þá það bara ástæða þess bara voðalega einföld. Við bara hefum lesið þessa úttektarskýrslu á Orkuveitunni og viljum einfaldlega bara alls ekki taka þátt í að leggja einhvers konar blessun yfir þess háttar vinnubrögð. Og tökum þannig bara undir þessa gagnrýni sem kemur fram í greinargerð tillögu meirihlutans á vinnubrögðin. En við vildum bara óska þess að þau tæki undir með okkur í því að það bara ekki ábyrgt að gangast í ábyrgð fyrir eitthvað, að leggja blessun sína yfir einhvern samning sem við megum ekki sjá. Það ekki einu sem settur fram fyrirvari vegna þess að við höfum ekki séð, enginn hefur séð þennan samning, berum augum að þeim sem hér sitja, vegna að það ekki settur fyrirvari í tillögu meirihlutans. Þannig að það svona algjörlega að skauta framhjá því sem bara skrítið vegna þess að þá væri að minnsta kosti eðlilegt að setja þann fyrirvara. En ég bara verið líka að segja að mér þykir persónulega frekar skrítið að borgarstjórnarhópur Pírata skuli láta þetta yfir sig ganga, að fá ekki að sjá þetta. En hver niðurstaðan? Jú, málið að áhætturekstur fyrirtækjum á fjarskiptamarkaði bara eðlislægur. Fyrirtæki eins og ljósleiðarinn þurfa að vera kvik og þau þurfa að geta brugðist hratt við breyttum markaðsaðstæðum og þau þurfa að geta tekið ykkur áhættur eins og þó að prófa ykkur nýja tækni sem ykkur lesum í erlendu blaði og gera þá ykkur mistök og vonandi læra eitthvað af þeim. En þess vegna bara eðli málsins samkvæmt einfaldlega fráleitt að fyrirtæki eins og ljósleiðarinn sem eðli málsins samkvæmt í áhætturekstri sé að starfa í umboði sveitarfélags. Og hér kemur önnur fleiri tilvitnanir úr áliti umboðsmanns Alþingis sem dagsett 12. apríl 2021 og ég vil bara lesa upp því það stendur: verkefni sveitarfélaga í þágu íbúa þeirra og fjármögnun með opinberu fé. Ákvarðanir sveitarfélaga sem að færa verkefni, fjármuni eða eignir sínar félag sem eftir atvikum starfar á einkaréttarlegum grundvelli eða taka þátt í atvinnurekstri breyta því ekki að sveitarfélagið eftir sem áður að fara með opinbera hagsmuni í umboði borgaranna. Þannig ég ætla bara að ég raun og veru alls ekki komin hingað til þess að tala niður ljósleiðarana á nokkurn hátt. Þeir eru bara að gera, ljósleiðarinn bara í samkeppnisrekstri og hegða sér eftir því. Vandinn bara að slíkur rekstur bara fellur ekkert rosalega vel undir það að vera í eigu sveitarfélags eins og Reykjavíkurborgar. Og þeir hafa svona eiginlega sýnt manni það með því að víkja frá eigendastefnunni. En niðurstaðan því þessi, kemur náttúrulega engum óvart sem hér situr, að við teljum langfarsælast nú og til framtíðar að hefja bara sölu ljósleiðarans að fullu í þá einhverjum bútum og eins og hefur komið hérna fram þá borgarstjóri búinn að lesa tillöguna okkar algjörlega til hlítar, þannig að ég þarf ekkert að fara ofan í sauminn á því. En ég myndi náttúrulega bara segja þetta að þegar til framtíðar litið þá það bara öruggt að þetta eignarhald verður ljósleiðarunum ennþá meiri fjötur fót en það hefur þegar greinilega verið. Og ég tel og við teljum það fyrir vikið bara langfarsælast að einfaldlega bara leyfa honum að halda áfram sinni vegferð án þess að við séum eitthvað að íþyngja honum í því. En að því að það var komið inn á þetta með markaðsvirðið og þetta með að selja, hvernig hægt að tryggja það að Orkuveitan fái að leggja ljósleiðarunum hlutafé. Málið bara eins og borgarfulltrúin Alexandra Brím kom hérna inn á, að það bara
að öllu leyti alls ekki æskilegt og fleiri borgarfulltrúar komin inn á eins og Skúli. Og þótt að stjórn Orkuveitunnar hafi veitt vilyrðið fyrir því, að þá bara viljum við sérstaklega bara vara við að fara í þá vegferð ef að áformin gangi ekki eftir eins og lagt var upp með. Og við höfum í raun og veru bara viljum á engan hátt einhvern veginn taka þátt í því að sko Orkuveitan leggi ljósleiðarunum meira hlutafé. Af því að það sama hvernig hlutafénu aflað, skilji, að starfsemi Orkuveitunar bara ákveðin starfsemi, hún náttúrulega bara af, þú veist, bara fær sitt fé til að mynda með því að bara með gjöldum vegna hitaveitunar og rafmagnsins og svo framvegis. Og það að leggja því hlutafé, leggja ljósleiðarunum frekar hlutafé bara fyrir okkur Orkuveitan að fara ennþá lengra niður ákveðna vegferð sem hefur bara ekkert verið að skila sér og ekki jákvæð og ekki góð. En var ég ekki með tvöfaldan tíma? Jú, þannig ég hefst aftur núna. Ég búið með tvöfaldan tíma? Veistu, það náttúrulega bara ekkert nóg. Ég á eftir að ræða það hversu fúl ég út í borgarstjóra. Það ég að gera það í Facebook-statusi eða? Fundagerðum. Já, hérna. Jæja. Maður verður bara að setja þess að hann eitthvað minn. Reislu og forseti. Já, forseti býst afsökunar. Það eru 2 borgarfulltrúar sem hafa ansvörð og þá það fyrst Einar Þorsteinsson og svo Alexandra Brím. Forseti, ég vil bara árétta það að það ekki alveg rétt sem borgarfulltrúi nefndi hér í ræðu sinni áðan að ég hefði haldið því fram að samkeppniseftirlitið hefði bannað afhendingu samningsins. Það var, ég nefndi í ræðu minni að ljósleiðarinn hefði lagt fram lögfræðiálit þar sem að því var haldið fram að það bryti í bága við samkeppnislög að afhenda samninginn. Það er munur á þessu, en ef að Sjálfstæðisflokkur hefði tekið þátt í starfi rýnihópsins var hann meðvitaður það að ég sem formaður rýnihópsins óskaði formlega eftir því að rýnihópurinn fengi samninginn afhendan í ljósi einmitt þessa réttinda kjörinna fulltrúa, en því var hafnað. Þess má þó geta að þeir sérfræðingar sem unnu áhættumati fyrir rýnihópinn fengu kynningu á þessum samningi frá ljósleiðarunum og gátu spurt út í þau atriði sem þau töldu nauðsynlegt að rýna. Og að auki var lögfræðileg rýni á þessum samningi líka. Þetta er bara að halda þessu til haga. Þá hefur Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar, svara þá ansvarið Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Bara þess að halda fram svona þema af hlutum sem eru ekki réttir, að þá vildi líka taka þá fram að það er ekki rétt þegar að borgarstjóri sagði að oddviti okkar hefði talað að vilja selja, hætt við að vilja selja ljósleiðarann í kosningabaráttunni. Þannig að ég ætla bara að reka það til föðurhúsana. Hvað voru margir hlutir sem komu hérna fram í undir þemanu ekki rétt að hálfu borgarstjóra. Þannig að ég veit bara, já, hann er náttúrulega að verða borgarstjóri. Hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara ansvari, veita það ansvaru sinni Einar Þorsteinsson. Já, ég vil bara benda borgarfulltrúanum á það, kæri forseti, að ég er ekki orðinn borgarstjóri og það er rétt að beina spurningum til borgarstjóra sem eiga við hann, en það er vont að vídeóin frá Hringbraut er ekki lengur á vefnum, því þá er þetta gangi skuggum þetta. Lokið við að veita ansvar öðru sinni, Óskar borgarfulltrúi að svara ansvari öðru sinni. Hún verður að óska eftir sig. Já, ég er bara að reyna að hugsa mig hvernig ég ætla að orða þetta. Nei, ég finn ykkur aðra leið, bara hleypum næsta að. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara ansvari öðru sinni og veitir það ansvar Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, já, ég vildi kannski bara rétt aðeins
halda því til haga fyrst að ég var kölluð fram eins og andi úr glasi. Fórum við rækilega yfir þetta mál í rýnihópnum og vissulega eins og Einar Þorsteinsson fór hér yfir, borgarfulltrúi, þá óskuðu við eftir því að fá að sjá þennan samning, en því var hafnað af ljósleiðarunum. Ég er ennþá á því að við hefðum nú átt að mega sjá hann, en mín niðurstaða var þrátt fyrir það að við værum búin að eyða of miklum tíma í þras þennan samning. Við höfum ekkert sem bendir til þess að neitt í honum breyti niðurstöðunni eða efninu sem við þurfum að taka raunverulega afstöðu til. Það eitt fundur. Það hvað við gerum með beiðni ljósleiðarans um hlutafjáraukningu hefur ekkert með það að gera hvort að þau fari í samninginn við sín, og það var ein af sviðsmyndunum sem við fengum sem að sýndi hvað myndi gerast ef að ekkert það gert og ekki gerðu samningunum við sín, og það var mjög ljóst að sú leið endaði með ósköpum. Það voru engar sviðsmyndir þar sem það fór ekki til landskotans, með afsakið orðbragði, forseti. Þannig að það nákvæmlega hvað var í samningnum var farið að virka mjög eins og töluvert aukaatriði, og við vorum farin að eyða mörgum fundum rýnihópsins í það, og það var farið að dragast að við getum rætt raunverulega það sem við þurftum að taka ákvörðunum. Þannig að þó ég sé sammála því á endanum að við hefðum átt að sjá þetta, þá var það ekki ákvörðunin sem lá fyrir okkur og við þurftum að fara að geta rætt hana og klára það mál. Við höfum fullvissu fyrir því að fjármála- og áhættustýringarsvið hafi fengið þær upplýsingar sem það þurfti til að meta samninginn með tilliti til áhættunar og sviðsmyndina, og við vorum fullvissu fyrir því að borgarlögmaður væri búinn að skoða hann og greina hvort að það væri einhver lögfræðileg álitamál eða áhættur í honum sem hefðu áhrif á ákvörðunartökuna hjá okkur, og svo var ekki. Þannig að ég skil að vilja hafa séðan, en það átti ekki að þurfa að breyta loka niðurstöðunni, og mér finnst það pínu ódýrt að ætla ekki að taka þátt í umræðunni eða rýnihópnum út af þessu máli. Þetta er tiltölulega mikið aukaatriði í stóru myndinni. Borgarfulltrúinn verður eiginlega að gefa til kynna hvort hann ætla að svara ansvari. Gjörðu svo vel. Já, sko, málið er að þetta er náttúrulega, sko, þessi samningur er grundvallar gagnið sem að þessi hlutafjáraukning byggist á, og málið er eins og hefur komið hérna fram alveg nokkrum stöðum, að þá eftir sem áður þá er það við sem berum ábyrgð. Við getum ekki sett það á starfsmenn borgarinnar að þeir beri ábyrgð á þessu, sko. Af því að þeir hafi séð eða lesið eða eitthvað, það er okkar endanum alltaf að bera ábyrgðina, og þar hefði ég talið það ætti að vera þá bara svolítið, sko, áherslu atriði á því að við gætum rætt þessar skyldur okkar, sko. En ok, málið er bara að það sem að mér þykir að vera þá líka til marks um það að þessi málflutningur hljóti að hafa hitt naglan í höfuðið að borgarstjóri hafi ákveðið að fara í þessa vegferð sem hann fór í hér í áðan, að bera út einhvern óhróður borgarstjórnarhóp sjálfstæðismanna, skilji. Og ég meina það hlýtur að hafa verið til þess að draga þá bara athyglina frá því að við vorum greinilega right on the money, eins og sagt er, með því að gagnrýna það að hafa ekki fengið að, sko, fá skyldur, bara að okkar skyldur, að við höfum ekki fengið að fylgja þeim eftir með eðlilegum hætti. Þannig að en mér finnst það líka að þá bara segja að það hafi veitt smá innsýn þessi vegferð hjá honum borgarstjóra það hvernig borgarstjóra og hvað, þú veist, hún þykir eðlilegt og þá meirhlutunum að því leitunni til að það hafi komið óvart að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins skyldu, sko, gagnrýna brot á þessum rétti okkar til þess að afla okkur upplýsinga í rýnihópnum vegna viðskiptatengsla maka einstaka borgarfulltrúa, og bara en ólíkt því sem að greinilega þykir eðlilegt hjá borgarstjóra, þá lætur borgarstjórnarhópur Sjálfstæðismanna það ekki stýra umræðu sinni eða þeirri gagnrýni sem við komum með, hvort að maki einhvers einstaklings eigi eitthvað eða sé einhver stjórn einhvers félags. Við gagnrýnum það sem er rétt að gagnrýna óháð því. Alda Vilhjálmsdóttir, loki við að svara ansvar, veiti þá ansvaru sinni Alexandra Brím. Forseti, já, ég gagnrýna það ekki við gagnrýna það að hafa ekki fengið að sjá samninginn. Það er eðlilegt og það voru fleiri þá gagnrýni. Ég gagnrýni hins vegar að gera það að meginmálinu tala fátt annað, láta mjög marga fundi í rýnihópsins snúast það eina mál
og gera það svo að ástæða fyrir því að segja sig úr hópnum og halda upp í tortryggni á samningin í kjölfarið. Það var vissulega lagt til sem saman frá ljósleiðaranum í upphafi, en svo var tekin ákvörðun það hjá ljósleiðaranum og Orkuveitunni að samningurinn við Sýn væri annað mál sem að þyrfti ekki samþykki eigendana, það að segja borgarstjórnar. Það var afgreitt af ljósleiðaranum og Orkuveitunni og það var greitt fyrir með lántöku og eftir var skilin bara ákvörðun sem sagt hlutafjáraukningu. Þetta er kannski vandamál, segjum við, sem að blasir hér við, sem það að við erum í raun og veru að taka eitthvað svona afstöðu til heildarmyndarinnar en samt ekki til heildarmyndarinnar, af því ég held að sé allir sammála eins og þú segir að þannig sem að sviðsmyndarinnar voru að þá blasti það við að ljósleiðarinn þurfti bara að vera í þeirri samkeppni sem hann í, sko. En við náttúrulega erum á þeirri línu að það hegi ekki vera undir hatti Reykjavíkurborgar að fjármagna eða hvað segir maður að vera með einhverju útrás þjónustu út á landi, sko. En hins vegar að þá þetta kannski þá einmitt vandinn. Samningurinn partur af þessari útrás og við erum að taka eitthvað afstöðu til útrásana náttúrulega með að taka afstöðu til hlutafjárútboðsins. Eða erum við ekki að gera það? Ég veit það ekki. Og það nefnilega vandinn. Ef við værum, að því að við veitum ekki, erum við búin að samþykja hér að það fari að stað ykkur uppbygging og þá á landsring eða erum við ekki að samþykja það hér? Málið bara, þetta allt eitthvað sem ætti þá að vera í þessum samning, en skiljur, þetta bara allt svo ótrúlega samanofið að það óheppilegt að við höfum ekki fengið að slíta þetta almennilega í sundur og ræða þetta bara þá þannig. Auðvitað veit ég að það ákveðin tímapressa komin og ég svo sem ekkert eitthvað að gera lítið úr henni, en hvernig sem að fera þá þetta bara allt svo óþægilega líkt lýsingunum sem komið fram í þessari skýrslu úttektarnefndar á starfsemi Orkuveitunar, að við bara einfaldlega viljum alls ekki taka á nokkurn hátt leggja blessun okkar flokks eða yfir þessu. Við viljum bara vera gagnrýnin á það sem að þarf að gera rétt og á að vera að gera rétt og einmitt réttindi og skyldur okkar borgarfulltrúana, og þá getum við alltaf vita að við gerum það sem að var í okkar valdi til þess að tryggja að málum myndi fá eðlilegan framgang og faglegan. Þá umræðinu lokið og gengið til atkvæðagreiðsla. Forseta hafa borist bæði málsmeðferðartillögu og breytingartillaga og forseti útskýrir núna aðeins hvernig atkvæðagreiðslan fer fram og býður þeir sem eru með hér málsmeðferðartillögu og breytingartillögu að grípa inn ef þetta ekki rétt. Þá það sem sagt fyrst málsmeðferðartillaga Sósíalistaflokksins og svo það breytingartillaga sem sameiginleg Vinstri grænn og Sósíalista, það rétt? Já, takk. Þá þetta skýrt, þá uppröðun sem sagt, já, ég les þetta forseti les þetta í heild, en ætla bara aftur að staðfesta, þá það fyrst málsmeðferðartillaga Sósíalistaflokks Íslands, svo það breytingartillaga sem komin frá Vinstri grænn og Sósíalistaflokknum og svo næst það þá tillaga borgarstjóra og svo tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Okay? Þá það sem sagt fyrst málsmeðferðartillaga Sósíalistaflokks Íslands sem svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að fresta endanlegri afgreiðslu á tillögu hlutafjáraukningu ljósleiðarans og samþykkir jafnframt að skora á Alþingi að biðja undanþágu frá EES-tilskipunum fjarskipti sem gera ráð fyrir markaðs- og samkeppnisvæðingu þeirra. Nýjasta útgáfa laga sem byggja á þeim grunni lög nr. 70/2022 fjarskipti. Slík undanþága mundi tryggja innviðir sem tryggja íbúum internet séu ekki settir í heftandi samkeppnisrekstur sem leiðir til fákeppni og opnara einkavæðingu. Hlutafjáraukning verði ekki afgreidd fyrir niðurstöðu Alþingis hefur skilað sér. Hefst þá atkvæðagreiðsla, þeir sem samþykkja málsmeðferðartillaga Sósíalistaflokks Íslands gefa merki og það
2 frá Sósíalistaflokki Íslands og þeir sem á móti kunna vera. Þá er tillagan fellt með atkvæði meirihlutans Sjálfstæðisflokksins og 2 sitja hjá Flokkafólksins og Vinstri græn. Er það rétt? Já, takk. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu breytingartillögu Vinstri grænna og Sósíalistaflokksins og hefst nú lesturinn. Borgarstjórn beinir því til Orkuveitu Reykjavíkur að ráðast í hlutafjáraukningu ljósleiðarans án aðkomu þriðja aðila, borga niður skuldir félagsins og endurmeta í framhaldinu fyrirkomulag starfseminnar, stjórnarhætti og fjármagnsskipan dótturfélagsins með hagsmuni almennings í fyrirrúmi. Hefst á atkvæðagreiðsla, þeir sem samþykkja tillöguna gefa merki. Þeir sem samþykkja sem sagt Vinstri græn og Sósíalista, þeir sem á móti kunna vera. Tillagan er þá fellt með atkvæðum meirihlutans og Sjálfstæðisflokksins og Flokkur fólksins situr einn hjásæti. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu tillögu borgarstjóra sem er sambærileg fyrsta leið fundargerðar borgarráðs frá 19. apríl 2023. Hún liggur fyrir þannig að hún er ekki lesin upp. Hefst á atkvæðagreiðsla, þeir sem samþykkja tillöguna gefa merki. Þið láðist að bera upp tillögu Sjálfstæðisflokksins áður og berðu upp tillögu borgarstjóra. Nei, það er á eftir. Forseti var búin að tilkynna röðun á Það er bara svo augljóst mál að hún gengur lengra. Nei. Það var tilkynnt tvisvar Það er bara huglægt mat meirihlutans. Hvernig röðun væri á þannig að forseti endurtekur þá afgreiðslu þeir sem samþykkja tillögu borgarstjóra gefa merki. Það eru atkvæði meirihlutans. 13 sem sagt. Þeir sem á móti kunna vera. Og það er 6, 7, 8. Það eru Sjálfstæðisflokkurinn, Sósíalistaflokkurinn og Vinstri græn og ein hjásætu. 13, 9, 1 stig. Já. Og þá er gengið til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sölu ljósleiðarans sem liggur einnig fyrir, þannig að gengið er beint til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna gefa merki. 6 og það eru 6 atkvæði. Þeir sem á móti kunna vera. Og það eru 13, 14, 16, hvað segirðu? 16? 16? Nei, 15. Já, samþykkt með 15 atkvæðum og fellt með 15 atkvæðum og 2 borgarfulltrúar sitja hjá. Já, Flokkur fólksins og Viðreisn. Já, þannig séð. Þá er þessum dagskráli lokið og næst er gengið til fjórða liðar á útsendri dagskrá sem er fundargerð borgarráðs frá 19. apríl, fundargerð borgarráðs frá 27. apríl. Já. Ég lesa. Já, sé bara undir þessu fundargerðum. Já, og undir fundargerð frá borgarráðinu sem forseti opna nú meðlætiskrá eru fjárliður erindi eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga, sjötti liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkur 2023, 9. liður nýju Skerjafjörður, 10. liður Einarsnes 130 og 22. liður Strætó BS heimild til endurútboðs. Er mælendaskrá? Já, hver er fyrstur þá? Og þá er það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi sem er fyrst á mælendaskrá.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð mér hljóðs undir fundargerð borgarráðs frá 27. apríl, 9. lið, nýju Skerjafjörður fyrsta áfangi deiliskipulag og sömuleiðis 10. lið Einarsness 130, hagkvæmt húsnæði, úthlutun lóðar og sala byggingaréttar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér liggur fyrir í dag til úthlutun lóða og sala byggingaréttar á flugvallarsvæðinu í Skerjafirði. Þá hér einnig til afgreiðslu breytingar á deiliskipulagi nýja Skerjafjarðar. Það er með ólíkindum að þetta hvoru tveggja sé til afgreiðslu hér á þessum fundi borgarstjórnar, þar sem skýrsla áhrif nýrrar byggðar í Skerjafirði á flugöryggi og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar nýkomin út og var gerð opinber áður en borgarfulltrúar fengu tækifæri til að kynna sér hana eða hún tekin til umfjöllunar á vettvangi borgarstjórnar. Skýrslan var lögð fram síðastliðinn fimmtudag í borgarráði en var ekki í útsendu gögnum heldur lögð fram á fundinu sjálfum. Þannig höfðu borgarráðsfulltrúar ekki tækifæri til að kynna sér viðamikla, fjölþætta og tæknilega skýrslu til þess að geta komið spurningar við hana eða eftir atvikum gert við hana athugasemdir. Öðrum borgarfulltrúum var ekki kynnt skýrslan áður en hún var gerð opinber. Heldur var send út einhliða fréttatilkynning á fjölmiðla með túlkun borgarstjórans Dags Bjargjusonar og formanns borgarráðs Einars Þorsteinssonar. Sú túlkun á niðurstöðum skýrslunar röng og afar villandi. Í fréttatilkynningunni skautað fram hjá helstu aðfinnslum skýrslunar en á sama tíma gert mikið úr sérbókum fulltrúa borgarinnar í starfshópnum eins og innihald þeirra bókunar hafi verið aðal niðurstaða skýrslunar. Vel að merkja þá stóð fulltrúi Reykjavíkurborgar einn af þessari bókun sem aðrir fulltrúar í starfshópnum tóku ekki undir. Niðurstaða skýrslunar skýr. En þar kemur fram í skýrslunni að byggðin muni hafa neikvæð áhrif á flugöryggi og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. En í kafla 5.3 helstu niðurstöður segir með leyfi forseta og ég ætla nú bara að stafa þetta ofan í bæði borgarstjóra og formann borgarráðs úr því að þeir virðast ekki hafa tekið eftir þessu í skýrslunni. Byggð í nýja Skerjafirði samkvæmt fyrirliggjandi skipulagi þrengir að starfsemi flugvallarins frá því sem nú er. Breytingar verða á vindafari á flugvellinum og í næsta nágrenni hans og nothæfi hans skerðist. Þar sem meðalvindhraðabreyting fer nú þegar yfir viðmiðunarmörk þarf að gæta sérstakrar varúðar við að bæta við fleiri áhættuþáttum svo sem aukinni kviku. Ljóst af þeim gögnum og úttektum sem fyrir liggja að kvika eykst yfir flugvallarsvæðinu með tilkomu nýja Skerjafjarðar samkvæmt fyrirliggjandi skipulagi. Mun ítarlegri, vel að merkja og takið yfir nú vel eftir þessu formaður borgarráðs og borgarstjóri, mun ítarlegri greiningu og mælingar vantar til að meta hve mikil þessi breyting verður. Ekki hægt að fullyrða án frekari rannsókna að byggðin hafi slík áhrif á aðstæður fyrir flug á Reykjavíkurflugvelli að þörf sé á að hætta við byggingarhugmyndir í nýja Skerjafirði. Með þessar staðreyndir í huga óskiljanlegt hvernig borgarstjóri Dagur Bjargjuson og Einar Þorsteinsson formaður borgarráðs túlka niðurstöðu skýrslunnar og telja að komið sér grænt ljós á íbúðaruppbyggingu á flugvallarsvæðinu, þegar niðurstöðurnar kveða á allt annað. Miðað við þessar staðreyndir það ekki skrítið að yfirlýsingar borgarstjóra og formanns borgarráðs hafa kallað fram hörð viðbrögð. Formaður Flugmálafélags Íslands, Matthías Sveinbjörnsson, sagði í viðtali við Morgunblaðið í dag að það væri vonbrigði að innviðaráðherra og borgarstjóri hafi sammælst framkvæmdir á flugvallarsvæðinu. Þar sem uppbygging þar muni hafa neikvæð áhrif á innanlandsflug, sjúkraflug og millilandaflug. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair, sagði í viðtali í Morgunblaðinu síðastliðinn laugardag að hann telji öryggi flugvallarins vera ógnað með nýrri byggð. Með leyfi forseta segir þar orðrétt. Það eru mikil vonbrigði að það eigi að hefja framkvæmdir við nýja byggð í Skerjafirði þegar það liggur fyrir að það hefur neikvæð áhrif á rekstur og öryggi Reykjavíkurflugvallar. Eins og innviðaráðherra hefur sagt, þá liggur fyrir að flugvöllurinn verður mikilvægur fyrir innviði landsins næstu áratugina, bæði sem miðstöð innanlandsflugs og varaflugvallar fyrir millilandaflug. Á undanförnum árum hefur verið þrengt af vellinum með byggingum og því mikilvægt að ekki verða stigin frekari skref í þá átt.
Ég óska eftir að koma upp í aðra ræðu til að ljúka máli mínu. Á ég meiri tíma eftir? Nei. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, forseti hefur sett borgarfulltrúann aftur á mælendaskrá seinna, og tveir hafa óskað eftir að koma upp í andsvör. Aðalsteinn Haukur, gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég kemur mér svolítið óvart þessi harða gagnrýni sem kemur þarna frá honum Mörtu varðandi með í ljósi þess að þegar þetta var afgreitt úr umhverfis- og skipulagsráði að þá satt Sjálfstæðisflokkurinn við afgreiðslu málsins, satt hjá og það kom ekki einu sinni bókun eða beiðni frestun á þessu máli. Þannig að mér finnst þetta svolítið nýtt á nálinni og já, kemur mér verulega óvart. Ég vil þó taka fram að ég hef lesið skýrsluna og ég staldra við þetta varðandi með nothæfi flugvallarins og mun þar af leiðandi fá að skoða það og halda skoðun minni lifandi í ljósi þess. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, til að upplýsa Aðalstein Hauksson, Aðalstein Sverrisson, að þá greiddu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borgarráði atkvæði gegn þessari tillögu og þess vegna hún hér til umræðu og til afgreiðslu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Þá þyrfti að leiðrétta fundargerð frá þessum fundi því að það stendur skilmerkilega að það seti hjá við afgreiðslu málsins. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, bara svo það sé skýrt, þá held ég að borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson að hann hafi eitthvað misskilið hvaða fundargerðir að ræða. Ég talaði að við höfum greitt atkvæði gegn þessari tillögu í borgarráði og þetta kemur fram í fundargerð borgarráðs frá því í síðustu viku. Borgarfulltrúinn óskar eftir að gera stutta athugasemd ef ég skildi rétt, það ekki? Ég hóf umræðu minni að í fundi umhverfis- og skipulagsráðs sátu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hjá við afgreiðslu málsins og bókuðu ekki eða óskuðu eftir frestun á þessu máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá óskar Marta Guðjónsdóttir eftir að gera örstutta athugasemd einnig. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarráð það ráð sem hefur úrslitavald það hvort að mál rati inn í borgarstjórn af þessum toga. Þar var ákvörðun tekin það að greiða atkvæði gegn og hafði ekkert með þessa hjásveit að gera, ekki á nokkurn hátt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá veitir andsvar Hjálmar Sveinsson. Gjörðu svo vel. Já, ég stóðst ekki freistinguna en ég hef lesið þessar 3 skýrslur Eflu, NLR og núna innviðaráðuneytisins mjög vel og þeim ber öllum saman eitt, það allt í lagi að byggja þarna en við ákveðnar aðstæður þarf hugsanlega að grípa til einhverja varúðarráðstafana. Það ekki sagt að eigi að gera það og það ekki raðað upp eftir mikilvægi neitt slíkt. Þannig að þetta alveg skýr niðurstaða og ég fagna henni, hún var enda ljós að mínu mati fyrir meira en ári síðan en hvað það. Og það auðvitað fagnaðarefni að nú fá 685 fjölskyldur tækifæri til að búa á einum besta stað í Reykjavík. Þar af tiltölulega stór hluti íbúðana eru byggðar eða verða byggðar af byggingarfélögum sem ekki hagnaðardrifin, verkalýðshreyfingunni og félagsstofnun stúdenta. Þannig að þetta eru gleðitíðindi og ég held að mjög stór hluti Reykvíkinga muni fagna þessu enda skipulagið afar
vandað og það er raunin það sem til umræðu hér, deiliskipulagið. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari, óskar borgarfulltrúinn til að svara andsvari. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tek ekki undir sigur gleði borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar yfir íbúalýðræðinu og yfir faglegum rökum, því að hér er alveg ljóst hver niðurstaða þessara skýrslu er. Ég las það hér upp, ég stafaði það ofan í borgarfulltrúa hér áðan. Þetta er í kafla 5.3 helstu niðurstöður, blaðsíðu 38 í skýrslunni, til upplýsingar fyrir þá sem að hafa, ef þetta hefur farið fram hjá meiri hlutanum í skýrslunni. Það er ljóst að þessi niðurstaða, hún ef það á ekki að fara eftir þeirri niðurstöðu sem að þar kemur fram, að þá er verið að brjóta samninga frá árinu 2019 milli ríkis og borgar flugvöllinn og það er svo sem alltaf verið ætlun meiri hlutans að gera það og sennilega ætlar hann að kvitta upp á það hér í dag en endanlega með undirskrift sinni á þessum tillögum sem liggja hér fyrir fundunum. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kom með hljós undir þessari fundargerð borgarráðs, ég held ég hafi verið frá 27. apríl, 9. lið, varðandi nýja Skerjafjörð. Nú, eftir þessa afgreiðslu þá bætist við þessi skýrsla, ég tek undir það, ég var svolítið hissa hvernig var staðið að kynningu hennar, bæði fyrir borgarfulltrúum og almenningi. En hvað er það? Hún er yfirgripsmikil og niðurstaða hennar í niðurstöðukafla hennar þá sér maður að það er í rauninni óumdeilt að fyrirhuguð byggð í nýja Skerjafirði mun að óbreyttu þrengja að Reykjavíkurflugvelli og skerða notagildi hans verulega vegna þeirra áhrifa sem byggðin mun hafa á vindafara á flugvellinum og í næsta nágrenni hans. Skert notagildi geti hæglega leitt til margvíslegra erfiðleika og minni þjónustu í farþegaflugi og sjúkraflugi. Flugvöllurinn gegnir nú þegar mjög mikilvæga hlutverki gagnvart landsbyggðinni varðandi þetta flug. Með slíkri ákvörðun er vísvitandi dregið úr því hlutverki sem geti haft alvarlegar afleiðingar í för með sér. Þegar maður fer snöggt yfir lestur skýrslunar, við kennum með brásóldi þegar fyrstu fréttir voru sagðar að þessu, þegar það var svo mikið fjallað um kviku og það komið svolítið í opna skjöldu því að í mínum huga er kvika bráði berg eða gufur sem kom upp úr jörðinni vegna eldsumbrota og ég held á að vera að fjalla Hvassahraunflugvöll, þetta var eitthvað skýrslu hann og kom mér óvart þetta verið síðan okkar gamli góður Reykjavíkurflugvöllur. En svo jók ég orðaforða minn og sá að þetta kvika, þetta er líka eitthvað vindfræðilegt fyrir breiði, þannig að það verið að lýsa hana vindafari og þá létti mér nú nokkuð og held að sé nú skárra að eiga við vindinni við vellinum heldur en eitthvað sem kemur hann upp úr jörðinni sem verður nú til að stólíklegt. En þetta hins vegar, þessi flugvallamál eru alvöru mál og skýrslan ber það svolítið með sér eins og margar fleiri skýrslur að þetta er ákveðið málamilun. Þarna eru menn að ná málamilun en ég segi við þurfum að fara varlega í að ná málamilun Reykjavíkurflugvöll og þetta segi ég hef nokkur sinnum tekið þátt í málamilunum þetta svæði. En það hefur verið sýnt fram á undanförnum árum að flugvöllurinn gegnir mikilvæga hlutverki. Það er verið að auka kröfur til farþegaflugs og sjúkraflugsrauninni líka sem gerir það að verkum að við eigum að fara mjög varlega áður en það er farið í að leyfa byggingar á svæði sem getur dregið úr notagildi flugvallarins. Þetta verður við bara að ræða og meta ískalt. Og mér sýnist að vera bara hrein pólitísk ákvörðun meirihluta Framsóknarflokks, Samfylkingar, Pírata og Viðreisnar að skerða notagildi vallarins með þessum hætti. Fyrirliggjandi er álit fjölmargra sérfræðinga, ekki bara í þessari skýrslu, sem sýna að umrædd byggð mun með skerða notagildi vallarins.
Það kemur ekki á óvart að árabil hefur það verið eitt helsta keppikefli Samfylkingarinnar að þrengja að vellinum og flæma þannig flugvallarstarfsemi úr borginni. En nú kemur í ljós að Framsóknarflokkurinn hefur gert þessa stefnu Samfylkingarinnar sinni. Árið 2014 bauð Framsóknarflokkurinn fram til borgarstjórnar undir nafninu Framsókn og flugvallavinir til að ítreka stuðning sinn við Reykjavíkurflugvöll. Vegna viðsnúnings borgarfulltrúa Framsóknarflokksins í málefnum Reykjavíkurflugvallar eftirfarandi spurning eðlileg. Mun þessi flokkur næst bjóða fram undir heitinu Framsókn og flugvallarandstæðingar? Reykjavíkurflugvöllur gegnir mikilvægu hlutverki sem varaflugvöllur Keflavíkurflugvallar. Þetta hefur aukist mjög mikið á undanförnum árum þetta hlutverk vegna stóraukinnar flugumferðar. Umrædd byggð mun að öllum líkindum einnig skerða notagildi Reykjavíkurflugvallar sem varaflugvallar. Reykjavíkurflugvöllur tekur nú við flestum flugvélum utan Keflavíkurflugvallar sem varaflugvöllur þegar á þarf að halda, en vellirnar á Akureyri og Egilsstöðum eru á ýmsum ástæðum mjög takmarkaðar að þessu leyti. Skert notagildi Reykjavíkurflugvallar mun kosta flugfélög sem sinna flugi til Íslands milljarða króna árlega vegna kostnaðar við aukna eldsneytishleðslu í öllu millilandaflugi svo flugvélar nái til Glasgow eða geti ekki lent á Keflavíkurflugvelli. Slíkt mun að sjálfsögðu hækka verð á flugmiðum til og frá Íslandi og koma niður á ferðaþjónustum í ýmsum hætti. Bætist þetta við þetta fræga kolefnisgjald sem nú mikið rætt á Alþingi og finnst ýmsum ekki ábætandi. Og það athyglisvert að enn heyrir maður að það sé rætt lagningu flugvallar í Hvassahrauni í staðinn fyrir Reykjavíkurflugvöll. Þrátt fyrir að löngu sé orðið ljóst að svo hugmynd sé óraunhæf. Jarðvísindamenn hafa árum saman varað ráðamenn við því að leggja flugvöll í Hvassahrauni vegna jarðhræringa og eldgosahættu. Atvinnuflugmenn hafa einnig langa hríð varað við flugvöll í Hvassahrauni vegna lélegri aflögskilyrða og sviptivinda. Það má hafa langt mál þetta og við ræðum þetta seinna, en við að minnstakosti að fara mjög varlega í því að leyfa frekari byggingar á flugvallarsvæðinu sem geta skert notagildi vallarins. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, svo í svari spurningu Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa um það hvort að Framsókn ætli að bjóða fram undir nýju nafni í næstu kosningum þá engin hætta á því. Við einmitt teljum það að flugvöllurinn sé mikilvægur og þjóni í landinu öllu og það þurfi að virða þá samninga sem að hann gilda milli ríkis og borgar og þessi niðurstaða í þessari skýrslu ber þess einmitt merki að það verið að standa vörð flugvöllinn en leið að tryggja uppbyggingu húsnæðis. En mér langaði að spyrja borgarfulltrúana því að hann nefndi það í ræðu sinni að skýrslan staðfesti það að byggðin hefði verulega neikvæð áhrif á rekstur flugvallarins og mér langaði að spyrja á hvaða blaðsíðu kemur það fram að það sé verulega neikvæð áhrif. Að því ég fór í skjalið og það kemur hvergi fram orðið verulega. Reyndar ekki tekin afstæða til þess í skýrslunni að hvort að áhrifin séu mikil eða lítil. Það bara haldið til haga að þetta hefur neikvæð áhrif. En það mikilvægt að fara rétt með þegar við vitnum til gagna málsins. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka Einari Þorsteinsinni oddvita Framsóknarflokksins fyrir svari við spurningu minni. Mér var mjög lett við að heyra það og þakka honum fyrir spurninguna. Á blaðsíðu 38 í skýrslunni stendur svo orðrétt með leyfi forseta: byggðin í Skerjafirði samkvæmt fyrirliggjandi skipulagi þrengir að starfsemi flugvallarins frá því sem nú breytingar verða á vindafari á flugvellinum og í næsta nágrenni hans og nothæfi hans skerðist. Það stendur ekkert verulega, það er orð sem það eru mín eigin orð að nota það, en bara þegar maður les skýrsluna í heildarsamhengi, auðvitað eru hlutirnir kurteislega orðaðar í svona skýrslu, en þegar maður les skýrsluna í samhengi og maður fer við mótvægisaðgerðirnar sem rætt að þurfi kannski að grípa til, þá sér maður að það verulega breytt notagildi að ræða til hins verra. Nú viðbrögð meðal atvinnuflugmanna og ýmsra flugsérfræðinga við skýrslunni á þessum fáu dögum sem liðni frá því að hann kynnt, það sýnir líka að þeir telja að þessi áhrif munu vera veruleg. Mér sýnist þetta mörgulegt ágætis skýrsla, en maður þarf að auðvitað lesa á milli línana í henni og maður verður líka að sjá hvernig færustu sérfræðingar landsins í þessum bransa
lesa útúrinni og þeir túlka þær mótvægisaðgerðir sem við fjallaðum í skýrslunni að þær eru bara lagðar til vegna þess að það er veruleg áhrif að ræða sem menn til þarna verði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Einar Þorsteinsson. Forseti, takk fyrir það. Ég vil bara halda þessu til haga vegna þess að einmitt færustu sérfræðingar landsins, þar á meðal Orri Eiríksson frá Öryggisnefnd Félags íslenskra atvinnuflugmanna, Þorgeir Pálsson frá Háskólanum í Reykjavík, Ingvar Kristinsson frá Veðurstofu Íslands og fleiri, fulltrúar Isavia og þeir sérfræðingar sem taldir voru vita mest þessi mál sátu í þessari nefnd og skrifuðu undir niðurstöðuna. Og mér þykir bara mikilvægt að þegar við vitnum til skýrslunar og niðurstöðu hennar að oftúlka ekki vegna þess að það er nóg af fólki þarna úti sem að hefur hagsmuna að gæta og oftúlkar og getur leyft sér að tala með sínum hætti og það er gott og vel, en þegar við erum hér í þessum sal þá þurfum við að fara rétt með og túlka niðurstöðuna bara eins og hún skýrsluna og það skiptir máli og það skiptir líka máli að halda því til haga að í skýrslunni er bent á það að áhrifin eru til staðar, þau eru ekki jákvæð, reyndar sumstaðar jákvæð en alla jafna neikvæð í heildina, hvorki talað það að sé mikið eða lítið, en mótvægis aðgerðir sem bent á að hægt sé að grípa til, það er duga til þess að rekstraröryggi sé tryggt og það sé óhætt að byggja íbúðahverfi þarna. Og þetta er bara mjög farsæl niðurstaða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Kjartan Magnússon. Forseti, góða borgarfulltrúar, ég þakka bara fyrir þessi svör Einars Þorsteinssonar borgarfulltrúa og sennilega þurfum við að ræða þetta bara betur í betra tómi þegar við höfum lengri ræðutíma og höfum kannski líka bara lesið skýrsluna betur. Ég hvet alla borgarfulltrúa til þess að lesa skýrsluna vel og bara það sem maður sér, maður bara þekkir svona orðalag þegar maður sér það, bara reynslu. Það stendur hérna á einu stað, þar sem meðal vindhraðabreyting fer nú þegar yfir viðmiðunarmörk þarf að gæta sérstakrar varúðar við að bæta við fleiri áhættuþáttum, svo sem aukinni kviku. Þetta er mjög svona pent orðalag á mjög alvarlegum hlut, tel ég, og ljóst af þeim gögnum úttektum sem fyrirleggja kvika eykst yfir flugvallarsvæðinu með tilkomi nýja skerðifærðar. Síðan segir einnig, með leyfi forseta, ekki hægt að fullyrða án frekari rannsókna, það eru lagðar til frekari rannsóknir, að byggðin hafi slík áhrif á aðstæður fyrir flug- og Reykjavíkurflugvelli að þörf sé á að hætta við byggingahugmyndir í nýja Skerjafirði. Það er ekki fullyrt, en það er ekki útilokað heldur. Og fyrst það er ekki útilokað, þá finnst mér að við ættum að bíða með allar svona byggingaframkvæmdir þar til þessar rannsóknir hafa farið fram. Þetta hljómar svolítið eins og menn séu að taka sénsinn. Sérfræðingarnir segja henni skýrslunni, þetta er þetta orðalag sem við fengið með málamiðlunum, við þekkjum það. Ekki er þetta fullyrða að þörf sé á að hætta við byggingaframkvæmdir nýja Skerjafirði. En það er ekki útilokað. Af hverju ræðum við ekki betur, af hverju beitum við okkur ekki fyrir því að þessar rannsóknir verið gerðar, þannig að við fáum ákveðin svör við þeim spurningum sem vakna óneitanlega við lestur skýrslunar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá tekur til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég var eiginlega pínu hissa hvað í rauninni þessi skýrsla, við sátum nú nokkur fund í morgun þar sem hann Eyjólfur, ég man nú ekki alveg hvað svona hann fór með okkur yfir niðurstöðu þessari skýrslu og það sem stóð í þessari skýrslu og hvað í rauninni þessar niðurstöður að mörgu leyti afgerandi enda þótt að svörin sem að lágu þarna í loftinu voru svona frekar loðin. Málamiðlunar svör myndi kannski eiga við eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon var að notaði áðan. En í rauninni kom það mér á óvart hvað samt að var endurtekið þetta sem að maður einhvern veginn vildi kannski ekki heyra því að þetta jú komið að stað og þarna verið að byggja byggð eða verið að reisa byggð í bakgarði flugvallar.
Þarna hefði þetta verið bara langt best að byrja á því öllu saman þegar að það væri engin flugvöllur. Það var allt öðruvísi deiliskipulag og þetta myndi allt koma öðruvísi út, en það er bara ekki sá raunveruleiki sem við búum við, því að ekki hefur fundist annar öruggsstaður fyrir þennan flugvöll. En niðurstaðan er algjörlega afgerandi og það er einmitt þetta að byggð mun skerða nothæfi Reykjavíkurflugvallar, og það fannst mér eiginlega pínu sjokkerandi. Því að það var í rauninni og er niðurstaðan, og það þarf að fara þarna í ýmsar mótvægisaðgerðir og mér finnst þær ekkert léttvægar, þær eru bara margs konar, og síðan kemur umhverfis- og skipulagssvið með sínar 17 mótvægisaðgerðir vegna vindafars. Og þetta er einfaldlega þannig að þessi nýja byggð mun hafa áhrif á flug og byggðin dregur úr nothæfi vallarins. Þetta er svakalegt í rauninni þannig laga séð að heyra þetta, því að byggðin þrengir að og það verður ekki hægt að nota flugvöllin eins mikið. Það er bara algjörlega þannig. Byggðin mun skerða ekstra skilyrði og þar með öryggis hlutfalli líka, þar að segja. Þetta hangir saman. Þessi stöðull, nýtingarstöðull og öryggis hlutfalli, það hangir saman. Og ég tók niður nokkra punkta frá þessum fundi og mér fannst bara orðrétt, því að þetta var náttúrulega engin trúnaður fundur. Og það kom líka svo sem skýrt fram, en svona hvernig var orðað var líka dálítið sérstakt að tilkoma nýja Skerjafjarðar þýðir ekki endalok flugvallarins. Og bara hvernig þetta er sagt er sérstakt, það er bara ekki hægt að nota hann eins mikið. Og nothæfi skerðist fyrir allt flug. Og svo var talað alveg skýrt að hann vildi alveg gjarnan vinna úr rannsóknum sem Isavia hafði gert og rannsaka meira. Og síðan er ég með punkt tilkoma þessara byggðar veldu því æskilt var að breyta byggð og þar koma inn þessar mótvægisaðgerðir. Breyta þar fyrirkomulagi mannvirkja að reitum svo ekki sé verið að búa til vindkanala brautum. Mér finnst þetta svolítið svakalegt einhvern veginn að heyra þetta. Bara þetta er svo skýrt að þarna er verið að tjasla byggð algjörlega í bakgarð flugvallar. Og ég veit ekki, mér finnst þetta svona pínu eitthvað riski með leyfi forseta, en ég veit kannski er það bara ekki þannig. En þetta er samt algjörlega skýrt, hann verður ekki ónothæfur, en nothæfi mun minnka. Það þarf að fella niður flug oftar, var sagt orðrétt, eftir því sem vindar blása. Og síðan var haldið áfram og stærð vélar var ekki skoðað. Svo var spurningin með sjúkraflug og maður hugsaði ef einhver að koma í sjúkraflugi þá má nú ekkert tefjast, það þarf að geta lent strax en viðkomandi er ekki að koma í sjúkraflugi nema sé akút. En þá kom svolítið þetta svar, já en sjúkraflugmenn eru náttúrulega svona þjálfaðir í að lenda við ýmiss konar aðstæður. Og þannig að ef vindar blása óheppilega þá verður kannski bara skutla sér samt niður af því þarna er jú akút aðstæður. Og þetta var mjög sérkennileg svona smá mótsögn í þessu. Og erfitt að segja hvort sjúkraflug verði fellt niður en klárlega farþegaflug var síðan sagt orðrétt. Og það var þessi spurning, er verið að tefla þarna fólki í hættu og er verið að draga upp dökka mynd í umræðinu og allt það sem maður svolítið verið að segja hér. Við mögum ekki draga upp dökka mynd og tala þetta niður og ekki vera með úrtölur og svo framvegis. En engu að síður að þá er þetta, ég hefði viljað heyra eitthvað allt annað en þetta, ég veit það bara því að auðvitað er alltaf bara hugsunin að þarna sé áfram öryggi og það sé ekki verið að gera neitt sem getur að hafa til minnstu áhrif á að öryggi sé ekki gætt. Bottom line, með leyfi forseta, byggðin mun hafa áhrif og skerða rekstrarskilyrði flugvallarins. Þetta er niðurstaðan. Og ég veit ekki, við erum bara stödd í þessari súpu. Mér sýnist að það sé engin leið þannig útrúsan annað en að þarna mun bara rísa byggð. Og já, margir fá íbúðir og auðvitað er það gott, en þetta eru samt einhvern veginn ekki góðar aðstæður. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla aðeins að blanda mér í þessu umræðum nýja Skerjafjörðins skýrsluna, deiliskipulagið og næstu skref.
Forsaga málsins sú að ef við förum alveg aftur til Vatnsmýrarkosningarinnar á sínum tíma, að þá var það sem þetta ábending og útspil flugmálastjórnar sem þá hét að völlurinn gæti verið áfram en það verði að byggja bæði á Hlíðarenda og í Nýja Skerjafirði. Og það var haldinn þetta blaðamannafundur og sýnt fram á að það var ekki rétt að völlurinn stæði svona í veg fyrir þróun borgarinnar sem var svona eitt stærsta mómentið í málflutningi þeirra sem að stofnuðu félagið meðal annars 102 og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon fór nú hann fremstur í flokki og man þetta með mér. Því að þetta var svona svolítil átök en þarna var svona flugmálastjórn að teygja sig til sátta og það má segja á þessum grunni hafi Reykjavíkurborg keypt landið af ríkinu 2013 og alls 112.000 fermetrar á skuldbundið sig til þess að flýta því að byggja. Það hafi nú ekki tekið nægjanlega stuttan tíma en enda lenti þetta í málaferlum en var afsalað af fjármálaráðherra Bjarna Benediktssyni í ágúst 2016. Skipulagið sjálft átti sem langan aðdraganda og hefur hlotið verðlaun bæði innanlands og utan og líklega verðlaunaðasta skipulag sem að við höfum unnið að. Það hefur hins vegar verið býsna breið sátt það innan borgarstjórnar. Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið á báðum áttum og klofnað ítrekkaði atkvæðagreiðslum skipulagið sjálft. Meðal annars vegna þeirra sem að vilja ekki þróa þarna byggð en allir flokkar töluðu fyrir því í aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga að væri skynsamlegt að byggja ef að það gengi upp gagnvart flugvellinum. Og þetta var skýrslan það. Hún sýnir, já, það verða breytingar, það eru áhrif að byggð fyrir, mest af flugskýlunum sem næst standa, samt hefur enginn lagt til að rífa þau. Ef við ættum að vera alveg að byggð megi hvergi vera nálægt flugvelli, þá það sem flugskýlin eins og skýringamyndirnir í skýrslunum sína sem hafa mest áhrif. Og hollendingarnir sem eru nú heimsmeistari í þessu segja að þetta geti verið ein lending einu sinni í mánuði. Í worst case scenario úttektinni þeirra. Efla vann þetta öðruvísi og ég vísa bara til þessara niðurstaðna. Það lágu fyrir í svona grunnmynd áður en deiliskipulag var samþykkt en svo voru kallað eftir frekari vinnslu frá Eflu. Það var athyglisvert að heyra í morgun að hópurinn taldi aðferðafræði Eflu ekkert síðugóða heldur en hollendingarna sem þó eru kannski vanari að meta svona. En þeir voru alveg rólegir með þetta og sagði bara já, það ekkert sem að ætti að tefja eða koma í veg fyrir að þarna byggt. Efla greindi þetta enn frekar og dregur meðal annars fram þessi flugskýla áhrif. Þannig að ýmsir höfðu áhyggjur af þessu, raunar líka einhverjir lýstu áhyggjur af Hlíðarenda sem alveg byggt jafn nálægt en hefur bara ekki verið rannsókað jafn mikið. En það kemur fram í þessari skýrslu ef við kíkið á það. Það voru svona 2-3 ábendingar varðandi kviku frá Hlíðarenda fyrst eftir að byggðin var reist. Svo virðast flugmenn bara hafa lært á þetta og engar skráðar ábendingar hafa komið síðustu árin. Og þannig það líklega með gamla Skerjafjörðinn að hann hefur sömu áhrif á nýju mun hafa en flugmenn venjast í. Og það að við séum að kafa núna í kvik og eitthvað slíkt auðvitað alveg nýtt vegna þess að þetta almennt ekkert skoðað á flugvöllum. Þetta bara einhver hluti af veruleikanum og þess vegna hefur þetta aldrei verið svona borið mjög hátt í umræðu um flugvöllin. Hins vegar erum við hér á þessum fundi að samþykkja svona breytingar á deiliskipulaginu í Skerjafirði þar sem við erum að tryggja það að þess verið gætt í hönnun á húsum, þökum, skjólmyndun og gróðri, landmótun, að huga að áhrifum og vindafar og munum líka setjast niður með Isavia og meta aðrar hugsanlegar mótvægisaðgerðir eftir því sem tilefnið til.
En það er ekki rétt að þetta sé eitthvað upplegg mitt og formanns borgarráðs. Þetta er sameiginleg niðurstaða innviðaráðuneytisins og Reykjavíkurborgar. Hún er farsæl og góð. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir að fara í andsvar og er þá andsvarstími minnkaður niður í 1 mínútu. Það eru Kolbrún, Kjartan og Marta. Kolbrún Áslaugadóttir Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér heyrðist að borgarstjóri ekki fara með rétt mál áðan varðandi flugskýlin. Ég tók niður orðrétt frá því í morgun og þú varst borgarstjóri á sama fundi og ég. Og það var rétt að hann sagt að flugskýlin hafa mesta útslagið en aðeins 1 til 2 sekúndur. En byggðin fer út fyrir þessi viðmiðunarmörk mikið meira, skrifa ég. Þannig að varanleiki tímans er þar mikil, hver sekúnda skiptir máli. Og svo var farið í að tala mælingarna frá Isavia frá 2012 og hvað til þess að það yrði unnið betur og meira úr þeim gögnum. Sem sagt að vinna úr þessum mælingum og aðlaga byggðina að þeim. Þannig að flugskýlin er sem sagt, já, það er hafa mesta útslagið en aðeins örstutt og mikið minna heldur en byggðin og nú er ég ekki sérfræðingur á sviði en mér fannst borgarstjóri orða þetta allt öðruvísi og ég vil að hann fari yfir þetta aftur og hlýtur að hafa heyrt það sama og ég allan skrifa þetta orðrétt niður. Þá hefur Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarstjórn, já ég heyri það sama þú og það eru sem mest áhrif af flugskýlunum. Það var talað það að við vissa kringumstæður verða í stuttan tíma en það er enga síður mest áhrif vegna þess að það gildir byggingar sem standa næst. Þess vegna erum við til dæmis búin að lækka byggingarna sem eru næst í 2 hæðir í deiliskipulaginu, svo það 3 hæðir til norðurs. Þannig að trappir sér svona niður, en mildari áhrifin, þar að segja að þetta hægja á meðalvindinum sem sumir hafa túlkað sem neikvætt, það getur líka verið jákvætt til dæmis varðandi bremsuskilyrði. Þannig að þetta er auðvitað hluti af tæknilegri og flókin umræðu, en það er ekki að lesa öðruvísi úr myndunum en það að flugskýlin skapa mesta útslagið, en það er rétt að formaður hópsins sagði að það væri jafnan í stuttan tíma. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvarir og veitir andsvar öðru sinni. Nei, andsvarum er þá lokið í þessari og næst til þess að veita andsvar. Ég veit það, viltu ekki bara hlusta á mig? Og næstur til þess að veita andsvar er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég tel mikilvægt bara í þessu vissulega ákveðna svona vandasama máli þar sem mjög margar skýrslur liggja fyrir að ræða málina yfirvegun og stillingu og mér fannst borgarstjóri gera það ágætlega áðan betur en í ýmsum öðrum málum og hann nefndi auðvitað til ákveðin sjónarmið, bara jafnvel sjónarmið sem ég hefði gert áður og nefndi til sérfræðinga og eins og við vitum það er hægt að nefna ýmsar sérfræðinga sem eru annarar skoðunar og þetta þurfum við bara alltaf að vega og meta. Það er alveg rétt að flugmenn geta örugglega vanist ýmsum aðstæðum en ég held að við erum líka að hafa í huga stórauki flug Keflavíkurflugvöll og að Reykjavíkurflugvöllur er þá fyrsti varaflugvöllur hans og það geti svo hæglega komið til þess bara í mörgum tilvikum að það séu flugmenn sem ætluðu að lenda á Keflavíkurflugvelli séu að lenda á Reykjavíkurflugvelli sem fyrsta varaflugvelli sem hafa kannski aldrei lent þar áður. Það þurfum við í huga. Nú, mér finnst athyglisvert þetta að hægja á meðalvindunum, það er eitthvað sem við finnum aðferð til þess sem við getum svo sannarlega notað víðar í Reykjavík heldur en á flugvellinum og svo heyrði ég ekki betur, ef ég skildi borgarstjóra rétt þá var hann að spyrða mig eitthvað við þau ágættu samtök 102 sem voru hér mjög öflug á sínum tíma og ég minnist þess ekki að hafa starfað í þeim samtökum en hann er eftir vill að rugla mér saman við bróður minn. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarstjóri.
Forseti, ágæta borgarstjórn, það getur bara vel verið að ég hefi að Magnússonum hafi slegið þetta saman eða ég hafi verið að rugla það saman við Eyþór Laxdal Arnald sem var einn af einstu koppmibúr og stoppfélögum í 102 Reykjavík, þessum annáluðu baráttu samtökum sem átt að gera það að færa flugvöllinn eitthvað annað kúl og tókst það bara nokkuð vel. En það er þetta með meðalvindin, já, hann hefur nefnilega breyst mjög mikið þó það tengist flugvöllunum ekki beint heldur gróðri. Þannig að nýjustu fregnir að það hefur hægt svo vindi í Reykjavík að núna sé meðalvindur eins og í Kaupmannahöfn en var tvöfalt meiri áður. Ef við myndum, þú veist, einhvern veginn taka þá umræðu og færa hann í svona flugvallarsamhengi, þá færi fólk að takast á hvort þetta verði jákvætt eða neikvætt, en almennt held ég að það sé rétt hjá þér að Reykvíkingar eru býsna sáttu við að hægja á meðalvindi og það fylgir meðal annars byggð, betra veður og minni vindstrengir sem koma af hafi og þjóta yfir allt. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi? Nei, þá er þessum andsvari lokið og næst til þess að veita andsvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér finnst alltaf athyglisvert þegar að Dagur B Eggertsson borgarstjóri fyrir söguna. Þá velur hann alltaf konfektmólana sem honum finnast bestir í konfektkassanum. Hann gleymir til dæmis að minnast á það að það voru 70.000 Íslendingar sem skrifið undir það að þeir vildu tryggja veru flugvallarins í Vatnsmýri og að innanlandsflugið væri þar staðsett. Þetta var 2013 og borgarstjóri var það formaður borgarráðs og hér var borgarstjóri Jón Gnarr. Þeir tóku á móti þessum undirskriftum. Þær hafa sennilega ekki verið nógu margar fyrir það vegna þess að þeir hafa ekkert gert með þær og ég hugsa hafa ekki lítið á þar að þeim hefur verið stungið til stól. Allavega er borgarstjóri búinn að gleyma þeim þegar hann fer í söguskýringarnar. Sömuleiðis þá verður honum ekki mjög tíðrætt samning ríkis og borgar sem gerði var flugvöllinn árið 2019. Og ég velti þá fyrir mér hvort að honum finnist sá samningur ekki vera pappírsins virði og hvort að hann hyggist brjóta þann samning. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara þakka borgarfulltrúnum fyrir þessa sögulegu upprifjun. Ég man vel eftir undirskriftunum, rétt, þær voru 70.000, þar voru 20.000 Reykvíkingar og í kjölfar þess að við veittum þeim viðtökum voru gerðar ákveðnar breytingar á aðalskipulaginu eins og áskorunin fól í sér og ég vann persónulega því að ná samkomulagi við þáverandi innanríkisráðherra eins og ég held að ráðuneytið hafi heitað þá, Hönnu Birnu Kristjánsdóttur, samkomulag sem að meðal annars leiddi til rögnunefndarvinnunar að því samkomulagi kom Icelandair Group eins og það hét þá með beinum hætti og þá var líka gert samkomulag að leggja af þriðjubrautina og gera nýjan æfingakennslu og einkaflugvöll annar staðar. Þannig að það samkomulag var bein afleiðing af viðræðum sem hófust í kjölfar undirskriftasöfnunarinnar. Samkomulagið frá 2019 höfum við líka virt og munum virða og þess vegna það var í raun meðal annars með vísan til þess sem við féllumst á að bíða með uppbyggingu í Skerjafirði á meðan þessi vinna færi fram. En þannig að það var sameiginleg ákvörðun okkar og innviðaráðuneytisins að á grunni þessara gagna að hefja uppbygginguna. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta var athyglisvert svar. Borgarstjóri staðfesti það hér að hann hafi notað þessar 70.000 undirskriftir til þess að fara í herferð gegn flugvellinum og leggja niður neyðarbrautina. Hann tók sem sagt ekki meira mark á þessum 70.000 undirskriftum en það. En þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar
og andsvörum lokið og Björn Gíslason borgarfulltrúi tekur næstu til máls. Gjörðu svo vel. Pontan þín. Take it away. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég fer undir þennan lið, 4. lið hérna og það er liður 9 Skerjafjörður. Sko, það er margt búið að koma fram hérna í þessar umræðu, mjög athyglisvert og hérna, ég fekk sá þessa skýrslu seinnipartinn á fimmtudaginn, fekk hann að senda og ég nú segja það, þetta er mikill hraði sem í þessu öllu saman. Því að hérna, ég náði nú ekki að renna alveg yfir hana 100% en þó sá ég það að þetta hefur áhrif á svona ýmsa þætti á flugvöllunum og rekstrargrundvöll félaga sem þarna eru starfandi og maður sá það nú í fjölmiðlum að þeir margir hverjir meðal annars forstjóri Icelandair og fleiri sem að vildu nú aðeins svona fá ítarlegri greiningu á þessu áður en það yrði ákveðið að byggja þarna og fleira. Og ég gat ekki lesið annað út úr þessu en sem sagt að hópurinn svona, sem að koma þessari skýrslu fyrir utan einn sem að taldi rétt að þetta yrði skoða betur. Með öðrum orðum gerði ítarlegri greining á þessum hlutum. Þetta þrengja vellinum og til dæmis að þetta skapar logn að hluta til á vellinum. Það þarf töluvera langa flugbraut til að taka á loft, sérstaklega þeirri stærri vélar hérna á vellinum. Og þá þarf svona best að hafa einhvern mótvind og það var ýmislegt sem ég sá þarna í þessari skýrslu sem að hefði mátt svona kannski skoða betur. Nú, við veitum það, Reykjavíkurflugvöllur er varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll og eins og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi kom inn á, það er mikil aukning á flugi á Keflavík og þetta gæti orðið töluvert mikil þá notkun á þessum velli hjá okkur hér í Reykjavík sem varaflugvölli. Nú, og eins hann sinnir innanlandsflugi og sjúkraflugi. Ég þekki það nú að eigin raun að sjúkraflugi, það þarf að vera mjög gott, hvað maður segja, ástand. Það skiptir oft þarna, geta nú skipt sköpum tíminn, þessna mínútur. Yfirvegun og stillingu. Menn brugðust röggsamlega við þessum orðum mínum og ýmis umarlega hefur látið falla síðan. Og mér sé að prúfmennið Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hann hefur sakað okkur að vera með bullræður og sagt að við nennum ekki að mæta í vinnuna og svo framvegis. Og mér finnst það mjög athyglisvert vegna þess að ég man að hann lagði hart að mér rétt fyrir jól að taka þátt í því að fellanir fundu borgarstjórnar virkan dag á 9 ári vegna þess að ég hlýt á mig að túlka orðans þannig að hann hafi ekki nefnt að mæta í vinnuna þann dag. Og ég held að segja að þetta sakar okkur sjálfstæðismenn margt en ekki það að nenni ekki að mæta í vinnuna eins og bara viðbrögð okkar við þeirri hugmynd meirihlutar sem að fækka borgarstjórnarfundum bera glöggt vitni Nú, og mér finnst svona umræðunar almennt hér í dag og í kvöld rauninni sannfæra mig enn frekar það að í þessu flugvallamáli og ekki síst út á öryggisatriðum sem ég hefur verið farið yfir, þá eigi menn að flýta sér hægt. Menn eigi að ræða þessi mál af yfirvegun og stillingu. Þetta er ekki fyrsta skýrslan sem hefur komið þessi mál. Ég segi allan að hvað mig varðar, það eru það langar í mér leiðslurnar að ég þarf ofta að lesa svona skýrslur og melta þar og fara síðan yfir þar aftur. Þarna er mjög sérfræðilegt orðalag, til dæmis þetta með kvikuna, sem ég var bara smá tíma að átta mig á og ég gerði umtalsefni fyrir á fundinum. Þannig að, og við erum auðvitað í því starfi, við fáum skýrslur með sérfræðilegu orðalagi úr öllum áttum og það er engin skömm að því að við tökum okkur tími að skoða þetta og melta. Og mér finnst ekki hægt að gera kröfu til þess, þó við endilega við mætum sem oftast í vinnuna. Mér finnst ekki hægt að gera kröfu til þess og fjölskyldna okkar að við fórnum endilega öllum helgum í skýrslulestur, þó ég vissum að við eyðum mörg tíma í þær helgar. En ég held að þessi ágæta skýrsla hefði að ósekju
geta fengið, við höfum getað tekið lengri svona andlega atriðin aðinni og kannski erum við ekki búin, þetta bara rætt hér undir fundargerðum og kannski verður nú seinna sér liður en þá hefur þessi fyrirliggjandi tillaga hér, þá hefur hún væntanlega verið samþykkt og ég held að, og varðandi þetta menn ekki mætti vinnuna, ég hef alltaf sagt þegar það reynt að setja mig á fund morgunin fyrir borgarstjórnarfund, ég hef alltaf sagt því miður þennan tíma nota maður til að undirbúa sig og hef alltaf hafnað því að taka, ef ég mögulega get, að fara á fundi á þessum tíma. Þess vegna fannst mér þessi fundatíma ekki vera góður og alveg til að setja svona fund en bara ekki þegar maður er beinlínis að undirbúa sig fyrir borgarstjórnarfund eins og við vorum sennilega mörg að í morgun. Og almennt held ég að megi sýna mér í tillitssemi. Ég séð að sko skemmtilegi hluti starfsins er að mæta á ýmsa sómaviðburði. Mér finnst bara svona undanfarið ekki hafa skrifstofa borgarstjóra hafi mátt standa sig betur. Mér fannst sérstakt í gær, 1. maí, þá er árlega sem sagt boð fyrir 70 Reykvíkinga og ég var eitthvað búinn að steingleyma því og leiti ekki í tölvupósti minn en heyrði svo bara frá öðrum borgarfulltrúa að þetta boð væri og ég fór þá sjálfsögðu brást við og fór í boðið og þá sá maður svo sá ég í tölvupóstin mínum að við borgarfulltrúar fengum boð í þetta árvisa boð klukkan 10:30 í gær. Og þetta er ekki eina dæmi, þar sem ég finnst að þurfa að standa betur á verki, það er eins og eftir því sem, því miður finnst mér að eftir því sem fjölgar meira hér í Ráðhúsinu, þá er verðstaðið að slíkri boðum til okkar borgarfulltrúa. Og nefni þetta framhjálpi, en eins og ég segi, mér finnst þessi mál má kanna miklu betur, maður getur lesað út úr skýrslunni, það vanti frekari rannsóknir, að mínu dómi þegar við lesum þessa skýrslu þá er flugfræðilegri úttekt ekki lokið, þá eftir að rýna í margvísleg gögn sem eru fyrir hendi, til dæmis Ísavía gögn vindmælingar á blautum, við bleitu og ákveðnu vindi og ég held að það sé nauðsynlegt að sinna þessari vinnu afskaplega vel að hún haldið áfram. Mér finnst meirihlutinn standa þessu með sleifarlagi, vera að ýta þess áfram í miklum flýti og þegar svo stórt öryggisatriði er að ræða eins og varðandi hennar flugvél, þá er ég hræddur að slíkt kunni ekki góðri lukku að stýra. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ef að mér bregst ekki boðalistinn að þá er mælendaskrá lokið undir þessum lið og þá höldum við áfram. Maður sækja okkar allra besta fólk í salinn því að það er komið að lokum. Við höfum nú rætt Þannig að við erum hér búin að vera í máli númer 4 sem er fundargerð borgarráðs frá 19. apríl, fundargerð borgarráðs frá 27. apríl. Höfum hér verið að ræða fjórða lið sem er erindi eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga og fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023. 7. lið undir sömu fundargerð viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023. 9. lið Nýi Skerjafjörður 1. áfangi deiliskipulag og 10. liður Einarsnes 130 hagkvæmt húsnæði, úthlutun lóðar og sala byggingarréttar og lið 22 strætó BS heimild til útboðs. Þannig að nú er umræðu undir þessum lið lokið. Við munum þurfa að greiða atkvæði 7. lið, 9. lið, 10. lið og 22. lið undir þessari fundargerð. 4. liður er lagður fram. Ég bið borgarfulltrúa nú að fylgjast vel með augun á forsetanum. Er það ekki? Gott. Svona. Og það er þá, við leggjum hér fram sem sagt 4. lið sem er þá erindi eftirlitsnefndarinnar en greiðum atkvæði núna 7. lið viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar frá
frá því 2023. Og þeir sem samþykkja það vinsamlegast gefi merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum, meirihluta Vinstri grænum, Flokk fólksins, Sósíalistum og Sjálfstæðisflokki. 23. Þá það 9. liður Nýi Skerjafjörður, fyrsti áfangi deiliskipulag og þeir sem samþykkja vinsamlegast gefi merki. Nýi Skerjá fylgjast með og það þá samþykki frá meirihlutanum og Vinstri grænum og þeir sem á móti kunna vera. Og það eru þá 6 atkvæði Sjálfstæðisflokks og 1 atkvæði Flokks fólksins. Til útskýringar og þá ákváðum við á forsætisnefndarfundi fyrir helgi að við myndum lesa upp atkvæðagreiðsluna fyrir einmitt þá sem heima sitja og horfa á og sjá ekki endilega hvað gerist. Þá atkvæðagreiðslan fór samþykkt með 14 og nei sögðu 10 og 2 sitja hjá. Og þá það 10. liður Einarsnes 130, hagkvæmt húsnæði. Þeir sem samþykkja það vinsamlegast gefa merki. Og það meirihluti og Vinstri grænir og þeir sem á móti kunna vera. Og það eru þá sósíalistar, Flokkur fólksins og allir sjálfstæðismenn. Og atkvæði fara þá þannig að það eru 14 sem samþykkja, það eru 8 sem segja nei. Og þá það ekki rétt? 2. 9 segja nei. Þá það 22. liður, fá hljóð í svalinn, takk fyrir. Þá það 22. Takk fyrir, hljóð í salinn. Það 22. liður, Strætó BS heimild til endurútboðs. Þeir sem samþykkja vinsamlegast gefi merki. Og það eru atkvæði meirihlutans og Sjálfstæðisflokks. Þeir sem á móti kunna vera. Það eru sósíalistar, Vinstri grænir og Flokkur fólksins. Og þetta eru 19. Þá eru það 19 sem sögðu já og 4 sem segja nei. Þá þessari atkvæðagreiðslu lokið, takk fyrir það. Og þá leggjum við hér fram fundargerð forsætisnefndar frá 28. apríl, fundargerð mannréttindar- og ofbeldisvarnanefndar frá 13. apríl, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 21. apríl, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 24. apríl, fundargerð stafræns ráðs frá 12. apríl, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 19. og 27. apríl og fundargerð velferðarráðs frá 27. apríl. Einhverjar bókanir þarf að lesa, allar konar inn í skjalið með sér gaggbókun meirihlutans og sérbókanir, takk fyrir það. Þá erum við góð hvað þetta varðar. Allt saman komið inn í skjalið fyrir svolítið síðan. Allir borgarfulltrúar hafa aðgang að sama bókunarskjali, þar sem allar Hvaða bókan eru það, Marta? Var það ekki komið inn í skjalið? Ég get ekki vita hvað þau eftir að senda. Eru þið ekki búin að senda þetta inn í skjalið? Nei, þetta var bara að gerast núna. En það búið að senda fundarinn. Gjörðu svo vel, endilega gangi frá henni og síðan þegar það búið þá ósku eftir að hún verði lesin upp. Fæðingu. Hún farin, Marta. Jæja, hún farin á stað, ekki satt? Já, en við erum búin að hafa, forseti minnir á það, við erum náttúrulega búin að hafa
hér langan tíma í dag, það ekkert nýtt að það þurfa að bóka Skerjafjörðinn og þannig að ég ger bara ráð fyrir því að þú lesir hana upp, Marta. Jú. Hvað er mörg orð? Hvað er mörg orð? Heyrðu, sko, þetta bara, ég sendi ykkur allt of mikið. Þetta endar hérna á, sko, áður en kemur enn í kafla 5-3. Forseti tekur 2 mínútna fundarhlé. Jú, er þetta ekki bara þessi?
Hver er að flytja þér? Ok. Sindri. Og fundi er framhaldið í borgarstjórn og við erum eftir að lesa eina bókun. Þetta er undir 4. lið sem eru fundargerðir borgarráðs. Gjörðu svo vel, Helgi Ás Gretarsson. Já, þetta er liður 9 og 10 í fundargerð borgarráðs frá 27. apríl. Þetta er bókun borgarfulltrúanna Mörtu Guðjónsdóttur, Kjartans Magnússonar, Björns Gíslasonar og Helga Ás Gretarssonar. Lestur hefst. Hér liggur fyrir í dag tillaga úthlutun lóða og sala byggingarréttar á flugvallarsvæðinu í Skerjafirði. Þá er hér einnig til afgreiðslu breytingar á deiliskipulagi nýja Skerjafjarðar. Það er með ólíkindum að þetta hvoru tveggja sig til afgreiðslu hér á þessum fundi borgarstjórnar þar sem skýrsla áhrif nýrra byggðar í Skerjafirði á flugöryggi og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar er nýkomin út og var gerð opinber áður en borgarfulltrúar fengu tækifæri til að kynna sér hana eða hún tekin til umfjöllunar á vettvangi borgarstjórnar. Skýrslan var lögð fram síðastliðinn fimmtudag í borgarráði en var ekki í útsendum gögnum. Öðrum borgarfulltrúum var ekki kynnt skýrslan áður en hún var gerð opinber heldur var send út einhliða tilkynning á fjölmiðla með túlkun borgarstjóra og formanns borgarráðs. Sú túlkun á niðurstöðum skýrslunar er röng og afar villandi. Í fréttatilkynningunni er skautað fram hjá helstu aðfinnslum skýrslunar en á sama tíma gert mikið úr sérbókum fulltrúa borgarinnar í starfshópnum. Vel að merka þá stóð fulltrúi Reykjavíkurborgar einn að þessari bókun sem aðrir fulltrúar í starfshópnum tóku ekki undir. Niðurstaða skýrslunnar er skýr en þar kemur fram í skýrsluna að byggðin muni að hafa neikvæð áhrif á flugöryggi og rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Flott, takk fyrir þetta. Þá er okkur ekkert að vanbúnaði. Fundi slitið kl. 21:31.